that's the talent that we need to see again. And now, with a lot more versatility, that's kind of what I'm excited for. Can they change up their compositions? Are we going to see some role swaps that really, really give talent the boost that they need? Yeah, absolutely. With all these changes happening week by week, being this flexible, it might be the key to success. I mean, we see PRX doing that all the time. We see DRX even starting to do it now. And Talon, they're already working on it. So this is a really good long-term play. And with that, we are going to start with our match one of today. This is going to be a good one. ก็ซับโบว่าดับทำไมเสียงดังเลยวะหูจะระเบิดที่อะอะไรแค่โต้ดีครับเบบี้สวัสดีครับเงาตั้งนานขอโทษได้ไหมสวัสดีครับโซแซดสวัสดีครับนี่ครับสุดหล่อริมาเลยปิ้วๆดีครับแป๊บนึงนะมาเปิดตัวหันเป๊ะต้องชนะนะเว้ยวันนี้ไอ้เหี้ยเจอมอนเยสอ่ะวันนี้จัดเชียร์คิวใช่ไหมไม่ใช่แอดตั้งแต่เริ่มไปจัดกูไม่เกี่ยวอุ้ยเท่อะมีแบนเนอร์ด้วยเหรออุตส่าห์รออยู่แต่ไม่ทาน is okay you texted me first in the morning เขาก้นผมนะจัดก้นยังเปิดโต๊ะได้เปิดโต๊ะWalking out to our undefeated soundtrack. I kind of miss Crew's little dances coming out that we used to do last year. But now we got Talon versus RRQ, and both of these teams are big contenders for playoffs. And every single match from here on out is super important for both of them. Yeah, it's very, very meaningful that Frost mentioned that, right? That you still basically have to kind of win. แมปแรกใครกูไม่รู้เลยว่ะ Make sure that you're getting into playoffs again for across both teams here on stage because there's no easy way out. There's only a limited number of spots, and playoffs will basically help determine who's making it to champion soul. สามหมดแล้วเบอร์โดนแอร์มาดูวินด้วยดิครับ Exactly right. Both of them tied up 4 wins each. If they can take this series home, they will get that leg up on the other one. But at the same time, that's why this first map is pretty important. RRQ, they have to show that they are able to adapt. Now, on the side of Talon, one thing that Coach Frost had talked about before in the coming days of leading up to this match, he was talking about spike talk. ไอ้เหี้ยน้องแปลก He does baby bang. Is he แปลกไปเข้าจนใกล้เหี้ยไปแชมเปี้ยนน้อง can play ISO ไอ้เหี้ย thinks this player is มุก suited สวัส to ดี play ครับ the ขอ game ลั่น really ละหมี well. จริง We only จ็อบ have โล it เดี๋ยว at ผ full ม strength here this week. Who is it going to be, and will we see it in this match? ไอ้ Because เหี้ย in my head, I'm wondering if he's like hyping this up as a secret. การสกิมหลุดเหรอ The likes of Jip Boys, who is very, ใคร very ทำหลุด capable of taking these 1v1, 1v2 fights, no matter what agent he's playing. Could it even be ban? ไข่แดงไปเข้าจนไก่เหี้ย We'll have to see. But 9,300 ทานเราหนาจัดปะไม่กระบฏสวัสดีพี่จ้าได้เปล่าสวัสดีครับปฏิวัติด้วยดีครับ Team showed us the wild swings on Icebox from last week. Hopefully that consistency will carry through this week. This is going to be very exciting. We also saw new things from RRQ, not just their roster, but Jemkin on the Gecko for the first time. And I'm very curious how both these teams are going to rework everything considering the new จำผมเป้าสวัสดีครับน้องชายจำได้สิจ๊ะ We're going to go to our first match up today. Let's go to our casters, Achilles and ทักมาใน IG เลยเพิ่งตอบไปเลยมันนั่นฮาร์ลอนฟิลไปครับจัดเฟี้ยวเลยครับโอ้สวัสดีครับตามสวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับเขาเลือก Ascent มาต่อรี Ascent ฮาร์ลอนยัง 0% อยู่เลยรอดูว่าจะเป็นไง Such a nice welcome to Twitch ฝากแหมมาดูวิน thank you ครับ for the 9 months bro ครับจัดพรุ่งนี้ดูลูกพี่ไหมน่าจะดูถ้ากูไม่หลับมันมาแข่งเช้าอ่ะจะพยายามตื่นนะอยากดูอยู่NRG แน่นอนสิไม่น่าได้นะไปข้างนอกอยู่ตอนคืนแต่เขาทำได้แหละไม่แล้วก็บ่าย 3มันมีแข่งอะดิบลีดก็น่าดูอยู่ตรงนี้หุ้ยกอเวอร์เนอร์นีออนมันมาแล้วไงแพท 8.11 มอนเก็ตนีออนแอสตราจิตบอย
Heads up, that's not exactly หมีเล่น breach the people who are piloting What is all the other what picks, the that's a little bit fuck shocking. Cruz as well, bringing out Sova, which is something that we haven't really seen on Lotus since โซว่าโลตัส Bash last year. Yeah, it's just very strange, and you know, it's a new patch, it's a new meta essentially for these teams, and they're going to be trying some new stuff here in their first match on this patch, and it's exciting to see some of the shifts around. I think both of these teams are primed to try to make it into เฮ้ย playoffs make sense and นะ try to really make that เพราะว่า big push here in คอม stage โบ 2. So นีออน we บรี even โซ saw in ว่า week 1 some big changes ใช่ปะ happening ล่ะ with the teams that did play โซ there, ว่า and โย now นหรือสแกนเจอปุ๊บ to continuing หมี with สตันกาเวเนอร์วิ่งใส่ More reps in as a duelist, seemingly RRQ ปะ wanting to utilize his เพราะเป็นกิโค flexibility. อะยูทิวมันคือแฟกต์ที่มัน make sense ใช่ปะการ We've ตี seen in a very, very long time from him, career-wise. You know, around 20-ish games played on อื Beyond. ม So, not the most played by any metric. That, of course, is going to be Jet for him from forever ago. But this is an intriguing แต่แอตตา agent เหรอวะ selection. I can't wait to see how this is going to be playing out. Elmi มัน Moore มี as ไว well, เปอร์รอบแรกเหรอเนี่ย moving บน back over บน into โลตัส this, อะ you know, sentinel role, put it in quotation since it is a chamber. Yeah, this is going to be exciting. I think this first นี่ครับ map จะ is รู้ really ดิครับ gonna tell ดู us a เลข lot จากหน้า about ชื่อ what กู we're ก็รู้ gonna แล้วเหร see อ for the rest of ข้าจิมสวัสดีครับ this เบคอนสวัสดี series. ครับ You and I did predict RRQ for this Governor one, Recon but Talon, Governor certainly Recon the stun coming side I'll do the rest in and actually take เปิดแทง some เปิด leads โพล here แล้วนะ right เปิดแล้วนะ on Lotus อย่าลืมนะ as, does แทงกันโพล appear กันนะแชท you're getting ready กว่า for จะมานะ this คุณจัด first อุ้ยขอโทษครับ round มาพอดีครับเบส Very slow start from him. แอตตาดูดหรือเปล่าถ้าตัน Lobby will expire, not going to be cleared out, but now เฮียมอนเล่นไวนีออนเหรอวะ นั่นไง ไอ้ที่นี่มั่วทรงโดนไปดิ โดนไปดิ Right now, it's just going to be Talon filling the kill. Phoenix Pharaoh able โดนไปดิ Now suddenly it's Elmi Moore on his lonesome. Does have 6 headhunter bullets. Can he put them to use? This is his moment. This is his moment to take down the pistol round in a big way. Governor just skirting on the edge of the เอา wall. จะเอ้ยเปิดแฮก More fun in the จอ first. ดำเอ้ยเปิดแฮก Screen's going black a little ไอ้ bit เหี้ย there. มี Not ขอ sure ง what's happening on the audience side. Hopefully not, but if it is, we'll try to get it fixed. ไอ้เหี้ยเอลวีมอร์ไอ้สัตว์มึงเล่นของเหรอ Yeah, he did get the 1 kill, which is not bad, but at the end of the day, 1v4 a little bit too much. You see on Nice this one, entry, Governor. just trying to all run through the smoke. เสียงเบานิดนึง คือเสียงมันเบาหรือว่าต้องทำให้เสียงเบา เสียงโอเคป่ะแชท Just kind of meant that the rest of the dominoes did fall relatively. ดาไวอกหักเลิกแฟนได้4 วันดาไววันนี้ไม่แข่งนะเว้ยจะยิงโดนไหมก่อนนะโบร See what's going to happen here in the second round. Governor, อยากเศร้านานนะ pretty วันนี้ happy. ต้องแข่งก่อนนะดาไว Say about ISO, but เป็นเกม also เบาเหรอเพิ่ม obviously the neon a big pick for him, and here on the pistol round starting off very nice. สมมติจำไม่ได้อยู่สังกัดทารอนแล้วไม่ใช่คนไทยแบบคนกลางสุดๆอย่างเชยร์ทารอนไหมถ้าไม่ใช่คนไทยเหรอ That's gonna be weapon on the ground. Didn't quite get to see what he had in hand. For the most part, across the board, I mean, fairly heavy investments here. กูก็คงเชียร์คนถ้ากูมาจากตรงไหนกูก็เชียร์จากตรงนั้นอะ Now, once again, sight's going to be turned over towards B, where Surf holding close, Stinger in hand, takes a couple shots, high. gets stunned up, the slide through. นั่นเนี่ยมันจะอะไรประ Go มาณ ahead เนี้ย and collect that weapon. I mean, that's just a fantastic. บุตเตอร์ดิครับ entry, and they ดาไวระเบิด caught พลัง him เหรอ so off เอาแล้ว guard. ปืนมึงอะ Just goes เอ้า down, and อ๋อ now Governor in the back here gets 1 kill, but Elmi Moore does trade it back. And RRQ looking to pick up an early eco in this map. What a turnaround here. Weapons now going to be scooped up. Spike already planted. Shots flying on the Hey! Guardian, but Van only able to find one. And that is a huge swing round here for RRQ. Winning out in the eco. Solid setups. And I mean, Elmi Moore just forever being so Okay. inactive when it comes down to it. I mean, we know he's just goated with the Sheriff. That's how he made a name for himself. And the Headhunter, no different for him. Yeah, RRQ ประเทศอะไรอินโดครับ I mean, he was the only one ไทยแท้แพ้อีโคโอ้โหจิตน้องชาย screwed. I mean, there's nothing really that he could do. He gets isolated and killed by a classic as the neon just slips เอ on in. สตรีมพี่ดีเลยกี่วิไม่มีดีเลยครับไม่มีดีเลย Get hit by the utility. So that's the end of him, and then the B site goes over, and then that just makes the perfect scenario for an eco round win for RRQ. So not to be outdone, here is RRQ at the start of this map. อะไรกันครับเนี่ย Wanting to have as much success here on this attacking side as humanly possible. As Elmi Moore creeping forward, Vandal in hand. เซิร์ฟตัวจริงนะครับหนึ่งเป็นตัวจริงนะครับ Just checking. หนึ่งจะเล่นโลเป็นตัวจ่ายของไม่กล้าโดนลิฟต์ครับ Out ผ here ม towards Mount. Looks like Governor was able to spot them. จิรายุสวัสดีครับ A lot of noise here anyway, and it looks like they will back out. 3 members of Talon currently sitting on the C site. Might have to rotate here as they have mostly classics to try to get some kind of miracle hold. And Smoke to try to keep him interested on C, but with that
deep push forward from all three of them just facing out. แพทใหม่ครับ I don't see anything in 8.11 ครับ mounts, and now the full rotation going to be beginning. So ที่ Talon นีออนปรับแล้วอะ ready to go เล่น ahead แผ่น and try to catch this ท่า aggression นหน้า coming ดี over ค to รับ Vegas band. เฮ้ย Pushing โอ้ up, โห 1-on-1, but he's ready for the shot. Was setting up the cyber cage at the same time. Yeah, the relay bolts and Van looking to push through, but immediately does get taken out. He was the one guy with the sheriff. The rest of this round is going heavily in favor of RRQ as they clean it up. Jip Boy's the only one to get a kill. กีฬาจะสปอนเหรอ Solid. I mean, Xvero, he เข้า goes ได้ down, ครับ but weapon's still going to be อัน recovered. นี้ไม่เข้า He's ปิด got แบน plenty of ก็ cash, แต่ก็เข้าได้นะครับ 7,800 to เครื่อง spend. ดื่มอาหาร Real economic damage ของ down ใช้ here. Now we เข้า get ได้ to ทุก see อย่างครับ pretty much our first full rifle round here between the โอ two เคนะครับ squads. แต่เรื่องเขาปิดโลโก้ก่อนนะครับ อันนี้ See ไม่ what เข้า kind of damage Talon can do as they try to turn things around, get some มันคือ rounds น picked ม up here on this นม defense. โย Odin เกิร์ now ต in play for Cruz. Yeah. Does leave him at half armor. Still do have a couple. เชื่อทารอนที่พี่ใส่กี่บาทครับ ตัวนี้990ครับ Here for Strand Jemkin. It's been building in popularity, so I don't mind holding on to those. True. ทารอนไทยเหรอครับทารอนทีมไทยครับ We do see some A pressure 3 No members problem. now Mali trying toล้วนหมด get over, but they are coming in from behind. Xvero Okay. is going to pick up that kill, and the push is coming in out to เอาตันไป sequence. กันเอง Good to be able to get the instant trade, but Jimboy's now going to be เฮ้ย spotted, dealt with as Jemkin ก็เลย finds ขึ้น the กันจิตวะ headshot. Getting those Guardians in play, as long as you're accurate, you're going to have a good time. ทำไมไม่ใครคุยในต่อๆเลย Shut down Cruz, able to find คุยกันได้ Jemkin, คุยกันได้ sit down with that Odin. ถามหมดคุยกันหมดได้นะเว้ย He and Surf to try to turn things around in a 2v3. Not yet holding close. จิตหลุด around the corner. จิตไม่เหมือนเดิม Hard line does get taken out, but there's the swing, and there's the finisher. Moniette with 2. ไอ้ RRQ มอน with 3. น้องไอ้มอน Now, Hey, RRQ Mon. very nicely done on that round. Just the open ult into the back line, just กูอยา not ก really หลัก paper expecting เหล็ก that, ว่ะ and the quick kind of โอ้ยมึงอยู่ตรงนี้มึงชื่อ false มึง push ดังเลย towards อะ A, มอน really getting a ถ้า lot มึง of ชนะได้ pressure อะ in, and then they immediately transition over to the C site, and they get in there แต่ very ถ้า quickly. เข้าอ๋อโฆษณาจะเป็นแบบไหนล่ะครับ It's solid stuff. And I mean, again, Ôi. RRQ more than happy to just go ahead and trade หิว off. one another. น้ำ They ว่ะ know that กิน they อะไร have ดีวะ cash aplenty that เฮ้ยอะไรอะ still several members of Ay, Talon hindi- quite far behind on trying to get these Hải Phòng, ultimates Hải online. Phòng. Critically Surf as well. I mean, he's ahead of Estrella, but still only halfway to that Rolling Thunder. Yeah, Governor here. แต่ไม่เสื้อไอ้สไปร์ทำดี Zaps ๆน้อง people down. We'll see if he saves ใช่มอน it คนเดียวที่เป็นบริษัทนี่ใช่ครับคนเดียวนะครับ Some waves here. ไอ้มอนจะเบิร์นลีนไหม As always, looking to pressure outside towards แพ้ความ Rumble. เล่น The นี่อ rest อก of the team กูเหลือ actually เชื่อ looking to pressure in towards B. อันนี้ขอบคุณสำหรับซับ 29 เดือนโอ้ย And there's that Boy! accuracy on full display. Moniette looking clean with it, Sủi. Governor at the same time. Sliding ขอบคุณ forward. ครับตาต้าดีครับ Play is able to find แพทย์ one สวัสดีครับ before ผม going to be taken down. Spike planted. Fast lane set up. The swing forward, but Xvero quick Damn. shut that one down. Tries to push forward. Denies him access. 2 players left, Cruz. Vandal recovered, but Thrash in hand. Jemkin sends it. Dives forward, gets the detain. Van now swinging out. Good timing for him, but can only find the singular kill. Decent damage dealt, but again, มัน it's โห going ด to be จังวะ RRQ มัน now โหดจังวะ stretching มัน the โห lead. ดจังวะ Honestly, not bad from Van. แม่นทั้งสไลด์ครับ Position to just get what he can in kind of a rough spot. เกาเนอร์ But เป็น yeah, คน as you เกาหลี mentioned, ที่ this เกิด is อเมริกา just, ครับผม you มี know, กี่คู่ this มี is 2 คู่ Neon ครับ on this current patch. Like you're sliding in, you're hitting headshots, and it just doesn't matter. Oh, There's not much hell that you no, can do. bro. And Neon is just showing off her strength in this Ay, one, hindi especially kang- for ay, hindi Moniette, who kang. looks very comfortable on this pick. Oh, yeah. Well, that's going to be a timeout call now here. As ฟ้อนเถื่อน Frost เกินเอาแล้ว pumping the โมโห brakes. แล้วเอาแล้ว To get อุ้ย further อุ้ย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  fairly animated into โค้ดเบาได้เบา coaching. โค้ด Frustrated with how things ไอ้ have ฟอน gone ทำดี thus far. ๆมึงสไลด์ยิงสวย Going back into being a ทำ bit more ดีๆ attack-sided here in ๆสวัสดี Pacific ครับ compared เรา to ได้ยินว่า last คุณ year เนี่ย where it มี was ลูกค้าวันนี้ very มี much ผลิตภัณ defenders ฑ์ใหม่ were อยากให้คุณรีวิวครับ But กินหน้าสตรีม เพชร letting ดี them ก run รี away like this on the attack is เห็น certainly กูเป็นไร not ให้ something กู you เป็นห want มา to เหรอ Yeah, I mean the eco really just แพทใหม่หรือยังครับ put ได้ it แข่งแพท into ใหม่แล้วครับ momentum, and then a couple of rounds went RRQ's way, but then that third round that RRQ got was just very dominant, and then again a fourth Tong one awa. as well, pretty obviously going their way. And you know it's ว่ารอ already ถัง attack แก๊สดีกว่า decided, but when that Neon is just sliding into เงียบ being, จัด nobody can shoot her. เฮ้ย It's คุยกัน just ได้ like- คุยกันได้ it's ครับ just ใครมาใหม่ hitting ยินดี two ต้อนรับ headshots. นะ It's ผมฝากกด what ไล are ค์ you กดติด gonna ตาม do? กันหน่อยนะครับ Especially when you're down on firepower. ลุยดูแข่ง It's ไปด้วย pretty กัน rough. So now Governor is gonna hop onto the operator. See what impact he can have. โฆษณาเสื้อทารอนหน่อยอันนี้ครับ Singular kill. เสื้อทารอนนะผมแค่นั้นไม่พอกางเกงทารอน X เปเปอร์เล็กนะครับ Set up at the Chop moment just outside of Pepper stairs in a Chop good Talon. position where there's a ซื้อ lot of ได้นะ presence ผม on the opposite side of บ the น barrier ช็อป from ซี่ RRQ. The Odin ทา as รอน well. อีสปอร์ต Provide some covering fire. Curious to see รา if he คา opens up immediately ดี or if he lets คุ them ณภาพ report. No, สวย he's going to pull the trigger. His first off shot. Going to be a bit of a whiff there as Governor. โอ้ Trying to reposition, gets himself set back Off on the low, site. In วะ the meantime, Cruz just fishing, sending out this
สวัสดีครับตามมาจากป้ายติดเสาไฟ damage he can deal so far. It's going to be Estrella who catches the worst of it down to 71. Yeah, Governor going to be kicking himself for that. At least he does get out without much damage. Actually, no damage done to him. เสื้อราคา990 บาทกางเกงราคา And he's gonna be able to repeat, ไม่รู้เหรอ traded back by Jemkin. He's traded back, but I'm surprised he almost had the collat. Seemed like he had the lineup, but it's not quite coming to fruition. Would have been solid damage, but instantly traded. Cruz though still entrenched here. Tree gets the reveals. They tuck back behind rubble. And they're just gonna throw some smoke in his face and maybe look to rotate จับ out ปื of นให้ this แน่น one. ยิ I งให้ mean, คม we still do have Jemkin Overwhelming pushing in. Double เฮ้ย push up ป้า timing here. ป้า Drops ส down วย the มี Vandal, but not going to be able to recover that one. Ends up getting taken down. Now the neural depth in play. Surf trying to delay them on this approach into B. You know that Cruz still sat here. 30 seconds left. Smoke coming through. So we go ahead, take out the wingman. Does so, but Expero with the counter spray takes him down. Now we're into a 3v3. And there's plenty of time. I mean, that taking down the wingman there, just I suppose trying to delay and trying to get your team over. But now they're just able to replant. And now you don't have Cruz in that critical spot and tree, as everybody else on the side of Talon just has to push. But they do have this play in on Rumble. They are going to be able to take out Estrella. มีโวดีไว Estrella getting caught. Now just leaving Jemkin and Expero. Cosmic Divide coming through. Jemkin trying to hold a tree. Snapping with the first. Second. Boys down to 85. Trying to clutch it out. ในสมองสวย Broken ban, able to claim it. มึงงี้ดิวะ Still a fairly costly round for the side of Talon, but a win all the same. Yeah, it's good to get that. มันต้องงี้มันต้องงี้ You know, you have a timeout. You get yelled at a little bit. some discussions. And Any play it out better. picker-uppers? เป็นไปเลยกี่โมงครับหลังคู่นี้เลยครับก็ประมาณ Pick it up, hands it back over. เรา2-0มันปะก็สัก5 โมงเย็นนะผม Good boys here. Pretty critical to isolate Estrella first. เท่สวยเท่สวยเท่สวย Push into tree. กูไม่ชอบสกินใหม่แต่ชอบฟินิชอะเอาฟินิชเชอร์มันเท่เนาะ Essentially, as they were one ก็ member ปีเตอร์ ahead. ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยว่ามันไม่ทันรู้ได้ไงว่าออฟมัน No อะ big celebrations just yet. วันนี้ You know, เชียร์ทางเรา they เฉ have a พาะ lot of กิจ work ไหม to do, ครับ and เชียร์ that ทาง round เรา was ค also รับ pretty close. So still must feel like RRQ are kind ไม่ of เจอ breathing แต่ down พูด the จริง Kind neck here. of like a mound crunch getting เอ ready อ to จิต come มัน through ถอดแว่น from ปะ Talon. ใช่ปะ How aggressively they want to try to push this. Seemingly very. This Governor rushing forward. วิทโอ้ย He has off his own โอ relay, but ดิน just trying to see if he can get any Odin. big reveal off that Silver Dart. In the meantime, we'll take it by Surf. ก่อน Following สวัสดี Thunder ครั down บ the line. Yeah, it's going to be pretty critical. Just in terms of even if they do Neon go push A, Odin. he's got that on the opposite side of the map for a retake. Elmore going to be spotted here as well. Having ใช่ the ครับจัด operator. อยู่ทารอนครับเป็นสตรีมเมอร์ทารอนครับ And now it's actually bound. Ying. Cypher I mentioned before. He's Ah, trying to no, hold no, the ying, angle, ay, but ow! he gets traded back by LB Moore. Yeah, and they know that he's been playing this site pretty much alone. Crew's going to be spotted there on the peak out its theirs. Still, RQ slow to scale forward. Jemkin just going to be taking the orb, gets himself a thrash. โอ้โหชิบหายละ And it looks like they're going to use it to try to clear out the site. นายมากกินมาอีกทีวันไหนครับเขายังไม่ประกาศเลยครับผม Backed out of here by Talon. They have left this site empty. Just ถ้า gonna ทีม look ไท for ย a ที่ไม่ใช่ retake ทารอน going เชี forward. ยร์ And Surf missing each other. He hears the neon, but neither's checking. Xero has not turned around now. The reveal is in. โอ้ยไอ้ They can take it เหี้ down. ย He gets a trade out, but it's going to be เชียร์ body ซันต้าแก๊งครับ dead because Xero just simply didn't look right. They're looking for the catch, gets a little bit of damage down. Has to pull back, but now Ow, he himself swipe. going to be caught as Shipboys arrive at the site with the headshot. สวยจริงไม่ได้สวย Elmore, this มึง round คิด is ดิว่า completely spiraled out of control. I don't know เชียร์ how ซันต้า they แก๊ง weren't ครับ able to handle ช him อบ on the back of น้อง the พี่ site. สวัสดีครับ Jip ผ Boys ม just surviving forever as I mean, there was a lot ตะ of กี้ chaos คืออะไร within ไม่ that รู้ Hunter's Fury coming through, and yeah, Jemkin has 10 seconds identified the situation, knows he's not going to push in there, and will just รอจิตตื่นก่อนจริง save. But yeah, nice hold from Talon. Not quite what I expected, and they เอา are เอ็ม going มันลงคือ to จบเว้ย hold on to that Rolling Thunder as well, I believe. I mean, still more money available here to RRQ. They have at least another buy-in, but curious to see if there's a timeout call here from หมีใส่แว่นแล้วมองไม่เห็น Looks like that's going to be the case. หมีขโมยแว่นในจิตมาเปล่า 30 seconds left. Not a bad idea. You see, Jip Boy's just able to take down Oh. Xero before he even realized what's going on, and yeah, Ying, nobody luckily, really is able luckily. to tag down Jip Boys, and the Không Hunter's Jing. Fury is coming from the opposite จะได้ direction. ฟอร์เซคันนีออนไหมกูอยากเห็นฟอร์เซคันไอโซ RRQ not really able to handle the Timeout, timeout. multi-pronged approach. กลัวแล้วไงเริ่มกลัวแล้วพวก Timeout call, still พวก ahead กู by ตื่น one แล้วพวก round, กูตื่นแล้วแค่นั้นแหละ Yeah, the round like that, getting away from them, being that scrappy. Xero not checking that opposite side of mound. Ewok, plenty to say, plenty of stuff to go ahead and remind his team that they should be checking corners. Yeah, definitely does feel like
more than one thing was kind of missed on their entry there onto C. It felt like RRQ were in control of that round, and then they kind of lost a handle on it, which is, I feel, a great timing to go for a timeout and just try to calm everybody down because it can be a little bit tilting in that moment. Frost also having a lot to say very aggressively, as he oftentimes does, just wants to get the point across before they do go into the next round. But a couple of good wins over to Talon. That first round win, not the greatest, but hey, a win's a win, and then they're able to string two together. ทันรอนเลยครับง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะ Talon in a decent position, try to run this one back. Elmi Moore going to be bringing the attack operator into play. คู่ต่อไป 2-0 เหรอ พอเซ็กขึ้นไอโซจริงโครบ นี่คือคำสวัสดีจากแชมป์มาสเตอร์เซี่ยงไฮ้สวัสดีครับลักกี้อะวอทซับโบรเลน่าโหดไหมครับไม่แข่งเหรอเลน่าไม่ครับ Keeps eating that Odin damage. จริงไอ้เหี้ยเอ็กซิโลกับมันยินน่ากลัวจัด Gonna get the info that they do poke in through B. โอ้โหหนีไปมา คุณหลงพาลอนไป60น้ำเมียถูกกระท้องไม่ว่า ไอ้เหี้ยนี่มันโคตรเมนอะ Stunned up here at the back. โคตรนีออนเมนอะ Able to get ahead of him. Finds the kill. Now seeking more targets. Try to keep getting this เหี้ย reset. มาก We'll see if he can do that. Elmi Moore back at the spawn. เซฟแล้ว And only 3 members left here from Talon up against the 5 of RRQ. So pretty clean entry here onto the site once again. It does look like Talon are not going to take the risk this time around. They're still holding on to that rolling thunder. And certainly one of these rounds they will decide when it's a little bit more even to actually use that and try to get in onto a site. Well, จูเดี๋ยวผม getting away from Talon, having to save now. Not much of a hunting opportunity here for RRQ either, though, so won't be able to take any of these other weapons out of their hands. So they will be retained, but RRQ keeping themselves separated here, not allowing for Talon to tie things up. ผมต้องสินเซน Not บร gonna happen, and I think that's a pretty good idea for Talon. Just ทางเรากำลังโดนว่าโอ้โหไอ้ยิงแม่งเมนจัดอะ very aggressive, takes สไลด์เข้าไปแล้วก็กดอันตี It's แล้วก็ส very ไลด์ดี aggressive on the site. เย็ดแค่ They could not handle the singular ดีไอเอาใครมาแทนสแต็กแฟ snapping น them แบ็คครับ all down, and that does kind of solidify RRQ's lead at this point in ทำไมเขา time. ตีมแต่ครับ3-5มันไม่คุ้มครับ Big committal เตรียมเล่นราวต่อไปดีกว่า to some big guns in this round once again. Governor going back to the operator. Spray again. This time it's Elmi Moore taking the brunt of that. Down to 9. It's okay. Off shot's going to be whippy on both sides. Trap wire. Spotted. Cleared out. Elmi Moore dead. Governor able to find that kill. Now Surf swing. ไอ้มอนบ้าไอ้มอนบ้ามากอุ้ยดูมันดิดูมันดิ Elimination. ดูมันดิ It looks like ปวดจิ๋มไหม they've allowed a decent amount of time for rotations to potentially come through to surround this B site. So they cut noise and they back out. Yeah, very interesting stuff. A lot of taps on the spike and stuff like that, trying to fake that they are actually going to commit to B, but it is not the case. And they're actually trying to get in onto Cruz, who is going to get this information, but now blinded and in kind of an awkward spot. But he does have Governor, but it's Jemkin. It's so close to nailing the flick. สวยพี่ดิฟ Cruz, he should be able to hold this one down, but Estrella does find the headshot. Picks him off TP forward into the A side from Xfero. It's going to get cleared out. Cage triggered. Once again separated here away from his teammate. Smoke set up, but this is going to be the B มันได้ยิน pivot มั้ in วะ all likelihood เอ็ here ก for ฟิโลมันได้ยินมั้วะ RRQ. See Chit Boys closing the distance, wrapping around in from behind. Yeah, he's going to get in 30 here seconds pretty left. quickly, and Spike they should be planted. able to have kind of a two-pronged retake in this kind of situation. But we do see already Estrella trying to push up towards the tiny door. Ban and him are going to butt heads One here. enemy สวย That's going to be Xfero taking down. สวย Out. มาดิเฮี Big ย round win here for Talon. Keep themselves very close alongside RRQ. เฮียมันแต่ละ Potential ราว now เนี่ย for them วะ to tie things up at 5-5. They can win the อันนี้ follow. คือแพทไหนครับอันนี้คือ 8.11 ครับแพทใหม่นะครับผม Operator. ทำไมเขาไม่เอาไวเปอร์มาเล่นเพราะว่า One off another cosmic divide ไม่รู้เหมือน here กัน is Chit Boys. อันนี้สแตทใหม่เลยครับ Building that back up. เอาบอลมาแทนกับบเนอร์กูว่าชนะเลยเหรอ Not a bad position เฮ้ยเชื่อใจใน here กั for บเนอร์ Talon. เชื่อใจในกับเนอร์ Round wins on the defense. นายมาเกมใหม่ที่เดือนไหนเขายังไม่บอกเลยครับยังไม่รู้เหมือนกันเลยมาเดือนไหนครับ Governor gets this first pick on the Elmi Moore, and then Cruz just gets so much value just hanging out in this corner. I thought they would be able to isolate him and just
You till him out and ถ้า eventually เป็นเบลเล stream ต้อง up อย่างใน one, แชม but เปี้ยน he พูดจาก gets ใจคนที่ two. เชียร์เป็นเบลเลผมว่าเป็นเบลเลต้อง And แก้ then เรื่อง Jit โอเวอร์ Boys, ฮีท as กับ we 1-1 จริง mentioned, ครับ gets towards the B site มึงเห็น very ข่าวนี้ยัง quickly. แจ้ง He's แจ้ง in แจ๊ด position แจ้ง before จับ they คือ recognize เหี้ย he's นะ behind them. แข่งเขานี่เอา Dizzy just not going just a little bit too แข่งคือ shallow. เอาดาบนี้จะส Doesn't ปีดออก clear มาใน that แรงไหม angle ครับ behind the ออก box, ครับ so ผ he ม ends up getting taken down. ต้องชนะเท่านั้นประจับมันน่า Watch จัด out, นะ though. Feel like maybe a swift take คุณ on ฝน that สวัสดี C ค side, รั but บ right ยู now สวัส it's ดีค only รั Jit บ Boys คุณโยสวัสดีครับ trying to defend it. So สบายดีไหม quick ครับผม rotation call going to be made here. English Governor's or gonna ship his Spanish? way over. See if they actually fully commit to this one. They have a smoke in the way, and here we อิน go. โดนีเซียน One do connects. ทำไมเขาไม่เล่นไอโซครับ With that grab well, they น่าจะ know คง they've แบบนี้ไม่ได้ slowed นะ up the entries. จะต้องพึ่งพลัง Again, it's พึ่ง gonna have to be a back คลื่น from พลังบุญแล้วเหรอ Yeah, not really. I mean, there is some utility. อันนี้คนในแข่งใน Some ยังครับ smokes, of course, in หิว the ข้าวดี doorway ค and รับ stuff like that. ให้ But ไฮ yeah, besides that, Liu Wei, not what do you too have? big of a deal. They still have two guys towards the middle of the map that can easily rotate over towards A if there is a full committal here from RRQ. But RRQ swinging back and forth. They're thinking about C, thinking about A. Now they're going back towards C, just trying to cut sound and แพทใหม่ pretend แล้วครับ like แพ they ท have ใหม่แล้วอันนี้ rotated. And currently, 3 ก็ people ไม่เลือก on เขามี A ช็อต here เท่ for ๆไหม Talon, มีโอ้ so เยอะ They've taken the bait. ปีที่แล้วเยอะนะ And this Governor เอ้ยสเตนหนึ่ง needs เย to อะอยู่ have นะ some impact here to try to slow things up. Flash coming out, catches him fully in the face, sets up the fast lane, but Maniac quick to try to hound him down. The slide in, the ไม่มึงเลือกออฟ shutdown. เถอะ Governor กูขอร้องนะ cannot นีออน escape. ออฟทำไมอ่ะ Aftershock early trying to lay the มันไม่ใช่ plan. เลือกทารอน Go เลือก ahead, change up the position, moving back over มึง to เล่นออฟมึงก็ถือช็อตตี้หน่อยดิ more of a default here. Quick slide down. I mean, Maniac so What's snappy up? with movement. And it could just be clashing Rolling Thunders on both sides. One going to be opened up. Maniac pinged. The Rolling Thunder not connecting ไม่โดน on anybody. ใครนะ Australia still now holding on to his, sending it. Goes in deep, catching 2 players here. ไอ้เหี้ยนี่อยู่ทุก Coming ที่ down the cyber ไอ้หน้า cage, อยู่ trying to นี่อยู่ keep ดู protecting มันดิ Maniac's ดูมัน body ดิดู from มัน the ดิ waterfall. Paranoia coming across. Oh, Elmore with the จัดโดนเลิก backstab. โดนเลิก Ivy โดนเลิก back surf. One enemy As remaining. this is going to be a cleanup call now. Jit Boys going to try to hightail it out, op in hand, but Maniat fast on his heels. Drops the weapon, trying to fix it out. Calls out the short, Somebody- shuts it down. มันโหดจังวะไอ้มอน มึงโหดแบบนี้ได้ตอนไหน He's so clean. He's just hopping around, and there's just no chance for Jit Boys there at the end. And yeah, the initial Rolling Thunder to try to get onto the site. I mean, it didn't really hit anyone, and you know there wasn't really any push that did come in. They tried to just get position on the back of the site, and it all starts out really well for the side of RRQ. They take out the fellow Neon Governor there on the opposite side, and then eventually Mania's just hopping around and being very annoying in space, and does ที่ short ที่ him เนี่ย down. สโมที่ชื่อว่าแอต Yeah, ตา the retake didn't come in, and then But it's go just on, held go, man. onto the site there by RRQ very, very nicely. And now 6 rounds under their belt. Not a bad attackers half so far here for RRQ. เฮ้ยนะครับอะไรอ่ะ Arn at the ready, up over the top. Being revealed on the one. Jemkin shredded down low. Oh! As well. Money gonna be finished off, Governor. โย Solid start here once again for Talon. They get themselves to 5. They're in a really good spot on this half. As Cruz looking to deliver it. Sreyat taken down. Maniet able to find Governor. Slides his way forward. Shorty ส not วยพี่ gonna ดีม cut it. อ๋อสวย Yeah, Cruz is pretty healthy too. 44. Staying Was alive. expecting him to be a little bit closer. มอนไม่ได้โหดทารอนมึงกระจอกร้องออกมาดิ โอ้ยแรงเกินแรงเกินน้องแรงเกิน ช่วยด้วย ถ้าพวกกูตบมึงนะ Keep them in this half. Man, you Get top- them to a top very solid RRQ spot. นะ Tap onto the door, but Elmore มันไม่ใช่ตบน้องนะไม่เอาไม่เอาเราไม่ Not seeing much of anything as it'sเราไม่ right รุน around แรง Rosie. Cruz plays around the door. Self a เปิดครับ 4 piece to get down to 5. ต่อตับแล้วนะ From Cruz, ว้าว just ทุก lining คนอย่าลืม up กดแชร์ด้วยนะครับผมอุ๊ยขอบคุณมาก vision, ครับ and he's just able มันจะมี to ขึ้น do คำว่า his แช own ร์มั้ง stuff. It ตรง does แชร์ feel ดัก like ใช่ไหม RRQ has really ตรง struggled ที่ to กล่อง you know, lock ข้อ him ความ down and not take damage from that. He's ไม่งั้น getting มันจะ so ไม่ much ขึ้น value นะครับ out of that one position from Tree with the Odin, and he got the most value we've seen all map so far on มอน that last นีออน round. ไม่กวนจริง So getting a kill, a พี่ bunch สวั of สดีครับ damage, ผมมี Governor ข่าวอะไร gets จะ the มาบอกว่าไง initial น้องชาย himself, and then eventually คือใครแดกเลยโอ้โหอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ so กินยาด้วย leading ครับ the team in more ways than one. They have เหมือน so ไม่รู้นะแต่ many ไม่รู้ ultimates to ไม่ try to รู้จริง utilize here. ไม่เคย Last round of the half. Yes, there's the ping. There's the Hunter's Fury. Governor going to be forced off an angle. Maniet getting ให้เร็ว tagged จังวะ up. Use a rush forward. Surf, however, sights turned in towards B. เฮ้ยมึงอย่าขำกันดิเฮีย Again, it's a little bit of space taken, some scaling from RRQ, but then the immediate บอสสวัส pullback. ดีครับเอาไปกูราวสุดท้าย Just don't want to commit on in there, and again, กูไม่รู้เหมือนกัน some วะ vision. Cruz just shooting forward and Này, saying bao you're nhiêu not mưa allowed à? to come towards A.
And already there's a double stack on B and a double stack on C here for Talon. Yeah, I mean, I believe it was an intentional ping there from Maniet, allowing himself to get recon, trying to sell that they're still maybe over on this side of the map. Then cut sounds and leave Xfero in a bit of a lurk position. Now that the Thrash is being sent over here on towards the C site, Talon should be well aware that this is where the spike is intended to end up as the sun comes across. มันต้องงี้ดิวะนี่คือนีออนเมนที่กูรู้จักเตี้ยมันต้องงี้ดิ Finish here as Talon tied things up at 6-6. ไอ้กอเวอร์เนอร์มันนีออนเมนนะเว้ย Way to end the half. They just get a flawless and nobody covers Jip Boys. They just essentially ป่วยเรียบร้อยวันนี้นอนเยอะมากแต่ตื่นรอดูพี่แจ๊คกับเป๊ปอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะยูอย่าลืมกินยาด้วยนะคุณบดอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับซับอีก1 รอบนะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะครับมันอาจจะไม่ต่อนะ RRQ ลองรีเฟรชดูถ้ามัน not really finding a lot of luck over there the last couple of rounds and yeah Talon should be very happy with their position able to keep it tied here at the half เวลาพี่ดีมีคลื่นไหมมีคลื่นหนักด้วยคนนี้ 59% for them the chance to take บอดี้เทนย้ายมาฮารอนเหรออิมเตนโม How the latter half of the first half ended up going Talon running back several rounds จัดส่งพลังให้ฮารอนหน่อยครับ 4 of the 6 that RRQ got ตอนนี้เรากำลังไปได้สวยอยู่ครับ got that eco win and then just were very streaky but from there on very แบบนี้ให้เลือกแบบนี้ฮารอนเลือกครับ there was some sloppiness on display 7-3-3 W bro Talon finding their footing and Cruz ให้ตามมาโบรสวัสดีครับเรียนจีดีครับผม I expected this well, they absolutely did they were so ready for สกอร์ 0-9 ตอนนั้นจำได้เลยจัดตินเซนเซนติเนอร์จะมีแข่งตอนไหนครับพรุ่งนี้เช้าครับ10 โมงทันไหมครับบ้านผมปลุกทันครับทัน decent luck on C as well a couple of plants there and wins ค่าตัวนักแข่งนี่เกินแสนไหมค่าตัวเหรอไม่รู้เรื่องค่าตัวเลยวะ ไอ้พวกบอกให้ทำนู่นนี่แรงเท่าไหร่มาสอนกูจะตบให้ราดหลับไอรอนเลยไอสัตว์ โอ้โหใจเย็นเฮ้ยโกลเนอร์ใจเย็นน้องไอ้นี่มีอะไรเก่งด้วยดิ completely abandoned here by RRQ ไอ้นี่พูดไทยโคตรเก่งไงอ่ะ they're gonna start rushing forward out of mount as well Paranoia as the door gets opened up Governor เฮ้ยมันโดนตามอีกนี่มันโดนตาม5 ตัว cannot find that kill quite just yet but Elmore swinging onto the corner comes up with 2 Governor and Surf อุ้ย one yet down to 6 เอลมีมอมันโหดจังวะ potentially easy kill pickup here for the side of Talon but they are taking their space now in C yeah, they're gonna get onto the C site for free ใช่ครับเซนเอนาจีครับ it's basically the spawn yet คุณ JJaz ดูแข่งจบแล้วตอบกลับ IG ผมด้วยนะอยู่ส่งหูฟังไปให้รีวิวขอบคุณ50 บาทครับได้ครับผมมีข้อความแล้วนะผมเดี๋ยวผมตอบกลับไปให้นะครับสวยโลมันโลเอามันโล gets it on top of Jim Boys and now Cruz a world away but still time still 2 shock darts to play with both Jimkin and Monyet at risk sends out the first they split off of it the second one lobbed in Estrella knowing that he can go ahead and tank it just goes ahead and sticks it we'll get the round win yeah I mean just that play outside of B was really what this round came down to Talon actually did get onto the C site pretty well and they got those first initial kills I like how Jip Boys was aggressive there outside of the back of the site but yeah ไอ้ยี่นี่คมมากน่าหยิบมาคมยี่อะไรมาไม่รู้เว้ย come out take a couple of heads off and then eventually just get the man advantage and get the defuse that's unfortunate for if he decides to just go for Monyet there in that exchange instead of Jemkin he puts the team in a much better position potentially because Monyet then can't swing the corner and get Jip Boys but the pressure of the moment trying to pull that off is so damn difficult but Elmi Moore with a great adjustment oh my god understanding the neon movement so well and finds the shot that was very impressive เอาเฮ้ยมึงใช้จริงๆ เอาปืนมายิงจัสนะครับ3อย่าพึ่งน้องดูแข่งก่อนน้องโอ้ยโทษทีครับน้องดูแข่งก่อนน้อง I see a full rotation coming out from Talon to go towards the A site they do have one sheriff here in the hands of ดีใจด้วยจับบูได้แล้วคือใครวะช่วยแนะนำการตั้งค่ายมองง่ายนะครับจัดปรับ4 ตัวให้ถูกกับตามที่เราชอบครับเซนติเนลแข่ง7 โมงเช้านะBut Monyet is waiting on this corner from the tiny door with his bulldog, and he's just ready for this pressure, just playing it safe, bringing in some util, giving them space, knowing that they can go for the retake if they want. But this will be a decent amount of money picked up with this plant here. ได้บอมถือว่าดี
นูเซนไหมถ้าจะตื่นทันดูจะพยายามตื่นนะ setup that you see often whatsoever is the push forward, not quite ready for it. ไม่ได้หรอวะ It's going to be Jemkin pushing forward. He's able to แล้วมึง find ดึก himself จังอ่ะเอ้ยเอา just like that. They're able to flush them out of the A site. ใช่พรุ่งนี้7 โมงเช้าครับ One away from that thrash and RRQ. วันอาทิตย์7 โมงเช้านะ Round lead here in the second half. วันนั้นจะจูนโยกดีครับ Pretty nice idea, I would say, from ถือว่า Talon, คู่ใหญ่มาจัด especially คู่ after เซน they ใหญ่ lost Governor เซ so นเจ early นา on. จี They're already on the eco, just กูหมด trying ไฟ to ในการ step เล่นดนตรีทำไงดีหมดไฟ there เพราะอะไร towards อ่ะ A. They weren't met with much resistance. มึงเคยมีไฟเพราะอะไรดีกว่าต้อง This ถาม is มึ the ง shot, just very nicely tracked to get that one down. And eventually, you know, Talon, they kind of got the most they could out of this round. They got the 1 kill, they get the plant. โอเคมา It's เอาจริงแล้วเว้ย not so bad, but RRQ NRG once ครับ again เซนเจ on NRG board ครับ after their pistol round win. A bit of a must-win round here, it would feel like, for the side of Talon. คนหนึ่งไม่รู้ตะแกวงหี่ Get it. Conversion here, very devastating. พรุ่งนี้วันเกิดผมแฮปปี้เบิร์ดเดย์หน่อยต้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์ในวันเกิดดิ Continues to try to turn this one แฮปปี้เบิร์ด around. เดย์ก่อนวันเกิดได้ไง Site again abandoned. As RRQ thinking that they were going to have a read, going to have a crunch. สวยแบน Not paying attention to A lobby at all. Ban able to come away with a รู้ free 2 ตัว kill. เลยโอเมนกับบีท Yeah, now Spike is already planted. They got to get in here ส right วย now. พี่ดีม Cruz is just so crisp with it. Going to take ส his วย head พี่ off. ดีมและพี่ดีมกูโคตรคมวันเนี้ย Lemmings to ส the วย good แบน side. กาวเนอร์สไลด์พอ Along the pieces here in the round is สวยหมี peeking, or Elmy more rather, trying to peek เอ๊ะ out. ขึ้นแล้วขอบคุณครับ2 เดือนครับคุณฝน To deny the bonus conversion. Much needed here คิด for ไงกับส Talon. กินใหม่อะ Yeah, we were talking about how this is a very Shay. important round for Talon. That went about as well as it possibly could have. อันนี้จัดซื้อนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับลงคลิปรัวๆเลยอย่างแจ๋วสวัสดีครับพี่น้องได้ครับขอบคุณมากครับทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะเพิ่งเห็นว่าใช่มาแล้วแต่โซนนะถ้าเป็นโซน Pacific ก็จะเป็น VCTP เป็นโซนอเมริกาก็จะเป็น VCTA โซนยุโรปก็ VCTE อะไรอย่างเงี้ย Still in the lead, but that round was kind of devastating. โอ้ยเซนซิมจีต้าคำถาม More though, off กูรู้จักคนหนึ่งอายุ6 ปีเรียนจบมหาลัยด้วย Had จั the ด shorting in hand. พอมันเกิด29 Sent กุ out ม the ภา threat to try to get the detain. โอเค Have been able to do so, but Jimboy's there with covering โอ้ fire. จิต and สวย Elmy rushing forward to try to เขา find เนี่ย that limb. ห่างกันสมองเดียวนะเว้ย Dearly. Girl depth now going to be สวย Fury crashing across. Jemkin into bad พี่ดี spot. มาได้ He's on เม the โซว่า second กู shot. It's a glass สวย one, จิ not ต going to be able to find him, but Jimboy's here's out Moniette. 5 members strong versus 3 and เอาของ RRQ. เอ็มขึ้นเอ็มเหรอ มันจะเนิร์ฟอีโซ่ทำคุยไรวะแท็กก่อนหน้านี้ตัวแม่ก็ขยันตั้งแต่แรก พักก่อนเนี่ยกูทำมาแล้ว มันเกิดพอมันได้มีที่ยืนไปออดแม่งก็เนิร์ฟมันอะไรของ กูรู้ว่ามึงมอหอ It's a couple of really solid rounds to the side of Talon. RRQ only getting โมโหอะไรไม่รู้แต่โมโห actually getting เดี๋ยวคุยกัน 0 kills in the last couple of rounds. So, that's Flawless into flawless. And อย่าเพิ่งโมโหครับ take down one of these เราเอา players ความโมโห that's นั้น Yeah. มา pretty much all of them. They all have plenty of cash. They know เชียร์ that ที these ม remaining players. The ที่เรา Thrashers ชอบ just ดี used กว่า Stray out only 2 charges. So if they give up a kill or 2, but are able to find the weapons in the end, especially that operator, it is very much worth it. ban. ตอนพี่จ๊าเปิดหน้าครั้งแรกรู้สึกเขินไหมแบบ On the ทำคลิป opposite เหรอ line, so weapons บอม will ขอบ be คุณสัมภาษณ์ retained. เรียนครับขอบคุณนะครับ Now tied up at 8 to ติด 8. บอยสโมกเหรอใช่ติดบอยสโมกอยู่แล้วครับ Chance to break away from RRQ. เอ๊ะ take รถไฟ the lead themselves. Jit Boys has just been so เอาความโมโห fantastic มาเชียร์ all ทีม map. I ที่ mean, ชอบ he's shooting แบบว่า through ban. มันเต็มที่ Able to get the headshot NRG anyway. คือม้า He ออก gets another ใช่ one on Moniette. He has just been so โค้ชใช้ reliable, ดิมอนวันไม่เป็น so consistent. They've ซ้อม got เอฟเอ Moniette, กลับมาครับ they've got Cruz who's putting ทั้ง up ชีวิตวันเราเล่น huge แค่เจ๊กับ numbers คิวจอย already. So in terms of, you know, members อะไร carrying ช้าง their อีก weight, 3 they โปร certainly อัพเป็นอะไรดีครับโอ้อัพ have เหรอ a ซุปเปอ couple ร์ไลท์ that นะครับ are doing that in a big way. อ๋อครั้งแรกที่เปิด RRQ หน้า after ในกล้องเหรอ those เขินไหม initial ก็นิดนึง kills, they just didn't have ไม่ much ไม่ left ขนาดนั้นเพราะ going แต่ก่อน in ไม่ that มีคน round. ดูเราก็ทำมาจนแบบว่าชินแล้วมั้ง Quick exit, not going to get caught there. กินอะไรดีครับ Ford, Elmy กิน Ford, a very ข้าวต้มไหม aggressive line. It's the TP Oh, setup sวย just behind the box. The drone in, still goes for the โอ้ peek. เชี่ยพระเจ้าคุ้มครองไอ้สัตว์พระเจ้าคุ้มครอง Lucky to be alive as Moniette pulls back. Lever cage forward. Elmy Moore has to go ahead and evacuate this position, but Governor sliding Yeah, out, Neon trying to Deep. take some space, Nah. trying to scale forward. Shut down by Moniette with that sheriff in hand. Now the เออ overdrive available. อย่า for นะ Barrel. Unnoted behind. เจอไปดิเฮีย Cruz. เย็นมากเครื่องโคตรแรงพี่ดีบอก Yeah, nicely handled by Cruz after being caught off guard by that one. And it's going to send forward. โหเหี้ยเครื่องโคตรแรงอะ Going that way. You see 3 members of RRQ on the C แล้ว side. สรุปเราไปไหนเนี่ยเราไป A หรือเราไป B They've วะ got Elmy Moore on B, but คุณ this โยกขอบคุณ Spike สำหรับ is ซับ going เพีย in. หนึ่งครับ So,
โยโย่อีเวลคัมเดอะโรตีแกงนะครับผมอุ้ยเวลคัมเดอะโรตีแกงครับผมครับ They should get some early information that this แล้วพี่จ้าขอจุ๊บเลยจุ๊บมั่วน้องชายทำงัวปกติสวัสดิ์เล่นหนานี้ได้ไหมครับเล่นเล่นได้แต่ว่าไม่ค่อยมีใครนิยมเล่นเพราะว่ามุมมันเยอะครับมันเป็นด่านใหญ่มุมมันเยอะของมันเลยจะใช้ได้น้อยครับประสิทธิภาพของใช้ได้น้อยครับน่ากลัวมากWaiting out that fault line, spots one, spots another. That's going to be Jin Boys taking down the swing forward. The flash fully connecting on the serve. Band suspected on the angle. Gets taken down. พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่อจังครับ And that is going to be RRQ turning this round on its head. Well, we knew this match was going to be close, but you know, 9-8, and it feels like anybody can win any rounds, even in a devastating manner. I mean, 4 members alive there on the side of RRQ this time around. Even with 2 sheriffs in hand at the beginning of the round. That's a great reply after having, being flawless twice in a row. Yeah, no, it's massive, and it all starts with Monyet. He gets that first sheriff kill, and then eventually, you know, as you mentioned, he's able to build up to the overdrive with that kill, and it ends up being critical to just clear out the site and tree. And that allows Elmimore to step up as well and get that aggressive operator kill to put an end to the round. พี่เคยถามแบนไหมครับว่าเวลาเล่นโปรคอมยังไม่เคยเจอแบนเลยเจอทุกคนแล้วยังไม่ได้แบนโอ้ยกำเนิดน้องเฮียอะไรเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ไอ้บอลเป็นเวอร์จัดสวย Why Sova? Because I think นะครับ Sova plus Breach combo and Neon ครับผม Sova หาข่าว Breach จ่ายของ Neon วิ่งไปเอาแต่คิดว่าใครชนะทารอนครับ They are going all the way back towards C, and they might just kind That's of why you don't go play in there because they suck on the map. Just ลายตามเมื่อกี้เวอร์จัดไอ้เหี้ยโหโดนยอมดิบจริงว่ะมันมีใครเล่นมันมีทารอนเลือกครับ For the side of RRQ, Talon is able to meet it very nicely. Everybody's ready for it, and they hit their shots. You know, Surf hasn't been putting up the biggest numbers, but he was able to hit some. ใช่ไม่เจอแบนเพราะว่า And once เว again, ลา he's ไม่ going ต to รง be กั able น to และ tie ตอน up มา this ไทย map อ่ะ here for Talon. ตอนนั้นเวลาจะไม่ว่างมั้งหรืออะไรไม่รู้อ่ะแล้วเจอแค่กาวเนอร์เจอกาวเนอร์เจอลินนี่เจอ2 คนไม่เจอแบนต้องแบนมันไปไหนวะหรือกูไปไหนจะไม่ได้แล้วตอนจะทำอะไรอยู่ไม่รู้เลิกใช้ไวเปอร์แล้วครับคือแต่ละทีมก็คงลองอะไรใหม่ๆครับผมอยากให้พี่ทำคลิปสอนเล่นแบบเล่นครับแบบวิธีเดินมุมอะไรแบบนี้ครับผมมือใหม่เล่นแล้วท้อเลยครับได้ครับผมเดี๋ยวทำให้ครับจิตพูดภาษาได้ไหมจิตพูดอังกฤษได้ครับ He's been bouncing around quite a bit, so I think it's going to take a little bit of time to be honest, bro, I'm not lying, bro. with things like this. These guys are insane. Losing out on that weapon. ใช่บุตรอย่างที่บอกว่าถ้าอยากให้ NRG แชมป์ตอนดิมอนวันมาลงเห็นละ For the most part, he is there for RRQ. That is still another kill going over towards the side of Talon. ตอนเราไปดูแข่งเหมือนวันนั้นไม่เจอแบนเพราะว่าวันนั้นทำอะไรวันนั้นแบนมันหายหลังแข่งมันไปไหนไม่รู้อะไรจำไม่ได้เหรอเจอทุกคนนะวันนั้นอยู่กันแบนกูอยากเจอทารอนอีกว่าอยากยิงให้ร้องเลยสับติงพอเถอะพอเถอะปล่อยพวกกูไปก็ร้องอะไอ้เหี้ยปล่อยพวกกูไปหลอนแล้วหลอนแล้วจริงถ้าในข่าวที่เชสจะหาทีมเพื่อกลับไปโคเซีย2ไปเห็นแล้วครับทำไมไม่รู้แต่คิดว่าโคตรแบดไอเดียเลยนะโคตรดักอนาคตตัวเอง I believe it's only Xfero on the team at the moment that is going to be lacking funds, but with the operator carried over, the money in Elmimore's pocket more than enough to go ahead and hand a rifle over to their Omen player. จะใช้สตรีมแลบเหรอครับจะใช้ OBS ครับไม่ใช้สตรีมแลบครับใช้ OBS ใครตัวแทนจริงดิมอนวันนะจ๊ะก็เอาดิมอนวันกับมาร์ฟออกแล้วเอฟเฟรสกับซอมเข้ามาแทนครับจะได้ดูนาวีบ้างไม่ได้ดูครับเมื่อวานไม่ได้ดูเอ็กซ์วันวันนี้ครับคือถ้าจัดดูแข่งคือรับประกันเลยว่าจัดมาสตรีมเวลาเน่าได้กี่ครั้งเราพิจัด1 ทีมได้2 ครั้งครับใช้ตอนไหนก็ได้บ้ามันบ้าเมื่อกี้มันบ้ามากเลยนะสวยกาวเนอร์มันต้องอย่างนี้ดิวะสวยเซิร์ฟน้องชาย
right off the rip. I mean, no now, more no win with the cash very much not on your side, RRQ already making the call to go for the เซฟ save. เซฟ Yeah. ต้องอย่างนี้ดี And they just saved in the last round. I mean, ถ้ามีแวว this จะ is เป็นดูเอลไหม absolutely ครับไม่ gonna ครับ be hunting จ้าแต่ชอบ season โกลเวอร์ for เนอ the ร์นะ side of Talon. They're gonna be ไม่ได้จะอ looking วยนะแต่มันเก่ง all เว้ย around the map as เร soon as ส they มันโหด identify that RRQ นีออน are มัน not โห gonna ด be going for this. เจนมันก็โหดไอ้โกลเวอร์เนอร์ Yeah, I mean, once again, pretty brave from the side of Elmimore. He tries to go for the punish. ถ้าเราไป tries ดู to stop เทียร์สองอะ the aggressive push มันต from บ the มาหมดแล้ว Neon ไอ้เหี้ย just by himself. And นี่เมื่อวานดรอปลงเหรอครับ just ใช่ gets ครับ taken out really quickly, and that's ใช่ a ตอน lot of their 13ได้ไหม pressure on ตอน the scene 13ไม่ได้นะไก่ eliminated just like that. And an ปุ๊กปิ๊ก operator สวัสดีครับ as พอ well. สวัสดี So ครับ here they are pushing out slowly. They're ทีวันชาร์จแก้ผ้าแปลก not going to push all the way towards the A ๆ side. มาสวัสดีครับผม Yeah, doubtful that they'll be able to get a catch. The glazing is crazy what up Looks like What's up once Chris again, weapons Who's gonna be glazing who Saved over here. Elmimore มวด likely เวล going ซ้อม to หรือ have วิ to ก go เตอ ahead ร์ and pop that toward the เขาบอก force แล้ว to วิ keep an กเตอ operator ร์ into the next ดูเอล round. Talon เซียโก้ once ยังมีแข่ง again อยู่ไหมมีครับ in a เซียสอง position ครับ to ไม่ใช่ have เซีย the โก้ lead. เซียสอง Looks นะ like Vandal's purchase still going to be coming through. เซียตูท่าคงสวัสดีครับ Yeah, we take a look at this replay. So it's Governor who comes ดู to เอ the ลใน fast ทีม lane ไทย and, ตอนมีใครเทียบหลี gets ได้ไหม the ให้ sight คน on เดียว him and just gets behind จะให้ him. คนเดียวที่ Elmimore, he's not เอ้ย superhuman. He can't จัดให้สองคนที่จัดรู้สึกว่า quite pull off the 180 no scope อยู่ and อยู่ในลี just กได้ kinda นะ gets จากประเทศไทย neons อ่ะ there. Essentially, nice play PDC from กับ Governor, identifying the situation. and John then Lawson Elmimore's risk does not pay off. They get that extra pick, and that eventually just leads to the round. There's no more action as RRQ make the call. ดู to อ๋อ save. ถ้าดูเอลก็ให้จอนอ่ะ ตอนนี้ดุมดับแล้วอ่ะ Now, looks like some pressure outside of B. Not yet. Gonna push forward, gets a little bit of damage down. สวย Governor pulling the เปิด trigger, โอสุด rushing ละ up. Gonna be both neons now traded out. Only more here at Mound, dealt with Jit Boy, snappy with a headshot, finds that kill, and then opens มัน up มี the มันอยู่ C site อยู่แล้ว quite ยั a งลีก bit. อ่ะ Cosmic Divide now gonna be invested. เซียสองใช่ครับ Try to เซีย pivot their สอง way ครับผม forward, but Extra จิตระวัง rather, จิตระวังน้อง gave จิต himself น้องโอ้โห a bit เดินแรงมาก but เดินแรง still เกง gonna ห be กไว้ dealt จิต with บอย Jit Boys. Now 15-9-3. Yeah, I mean, this guy is having an insane map. แล้วคนที่เคยอยู่ทารอน Cruz is trying to outdo ก็ him ก็ with his พี่รัก street ผมเอง play แหละ with แต่ the ก็ Odin and พี่รัก stuff ผม like that, but ช่วง Jit นี้ Boys รู้ has สึก just ว่า been super crisp. Extremely high falling. next out rate. Two players on the opposite side.รู้สึ He กว่า can't get either of them, but still, man advantage here for Talon. Cruz rotating มือ around. ไม้ back. สั่นนิดนึง Coming down, swing out. คุยถึงพอเทคเคนอินเดียไอ้เฮล Another เนาะ spike didn't end up on C. เวลาพิจารณ์ด้วยดิครับเลวิทานเหรอคม ถ้าเอมาสู้ได้จัดยังไม่รู้ว่าถ้าไปอยู่ในระบบ Fault line out the แข่งขัน ready. แบบ Cruz ลี still ก with อะ the recon. จะเป็นยังไง Up on the dizzy. They're reading this upper position. Estrella able to collect that one, but now full line across the rush forward. เฮ้ย It's Jemkin. ไอ้มีโยน He finds them both. ไอ้มีโยน He was stunned. ไอ้มีโยนไอ้มีโยนไอ้มีโยน I need to see the replay, but Jemkin he just nails the headshots on both of them. Someone who was going in there to kill the one member, he got the first kill and then he put his gun away. And he just got shot, and Jemkin just kind of went one and then swung over and hit the second one. In the hell. This is a great round from Estrella. I mean, he reads the positions of pretty much all of them, but yeah, I mean, weapons taken and Mike, Surface mi justไม่รู้ swinging หรอ out. He doesn't have the weapon ต้อง drawn รู้ดิ anymore. Yeah. It's almost like he didn't know there was a second person there, but Maybe he saw, maybe he just peripheral เล่น vision งี้ saw ให้ no 10 ติ๊ก problem เลย with the เฮีย view. เดี๋ยวก่อน Like, yeah, my teammate มันไม่ got รู้ it. เหรอวะ well, it's possible. I mean, they knew he was stunned. Probably, it's like, okay, this is a free kill. Maybe just assumed. Well. And you know what they say about assuming. Did not work out for them this time. And immediately now, Cruz is going to go ชิบ down. หายละ On yet. So ชิบหาย Pushing มี out, คุยละ in towards attacker spawn, finds that kill. No recourse available to get a reply kill. Well, RQ in a strong position as they miraculously tied things up at 10-10. yeah, this could have been 11-9 with RRQ on a really bad ออน economy. อีโค and, อ๋อ you know, attacker side for Talon, like they probably would have just been able to close it out. But now it's anybody's game. Like anybody can take this map from here. Pivoting over here towards A. Just Jemkin. Lingering back over in towards spawn. Thrash at the ready. Ban gonna be trying to go for a bit of a backstab angle as they miss each other. Doesn't matter. fuck Double face forward. Ban dealt with. A 5v3 now. Rolling Thunder still in play here for Talon, but do they want to try to commit that here? เซฟเหรอ It's a really Jit Boys can open things up a little bit more, but there you go. Yo, Two you guys kills. are fucking Straight insane. Jemkin Let's falls go. Thrash now. No longer a concern. Spike planted. that makes the call much easier. And it does. Boys again.
Wide swinging across Xfero, unable to find that punish. The slide forward, but Monyet with a third. Rolling Thunder now, crashing across. Much connecting on the damn near. Everybody's the away there on a Monyet. Takes him down with the overdrive. พอแล้ว 2v2. ชีวิตนี้พอแล้วไม่ต้องการอะไรอีกแล้วขอแค่ราวนี้แล้วก็อีก2ราวติดแล้วก็1แมป Ready. Quick turn on that one. Elmy Moore coming away with สวย one. ไอ้กอร์เนอร์นีออนเมย์ของพวกเรา Talent. ไอ้เหี้ย They reestablish the lead. โอ้น่ากลัวชิบหายเลยเหี้ย They know the pressure is coming in right เกือบ from แล้ว that มึง angle. The flash right through the wall from the ไอ้บอสมัน breach. 20 ตัวเลยเหรอวะ Peek it, and eventually, you know, even though สัตว์ Surf เอ้ย does ใจ go เย็น down, ถามรอคนเรามันผิดพลาดก็ได้เว้ย going to the neon, and it starts off เราผิดพลาดก็ with ได้ a really nice pick from Tip Boys. Governor gets one for himself, gets his ult down, and then โอ้ eventually กูนึกว่าไม่ตายกูนึกว่าไม่ตายตัวแรกอะไม่ไหวกันจัดสักคนโอ้โหวันนี้พี่จัดหล่อจังเอ้ย Ultimates to deal with on the ชมเกินไป opposite หมา side. หมาก็หล่อหรอไหม Elmy Moore though, just a Bucky in play. พี่ข้าว่าพิมมี่จะได้เข้าในคอมเมนต์เซลทาราพิม Value มี่เหร when อ this crop up from time to time. ยังพูดอะไรไม่ได้ครับ จอคนอยู่จากห่างจากเราเท่าไหร่ครับ Just pass the Vandal over and then use มัน the แล้ว overdrive แต่ to get เรา around. เลยครับผม yeah. บางคนที่จัดเคยเห็นเล่นอย่างนี้ก็มี Ability for that instant tap. Governor on the jiggle peak. Oh, let Bolt. Able to find the stun. That would have been a hell of a shot from Elmy Moore, but he cannot make it happen. Instead, he's going to deal a little bit of damage. Governor's just going to throw some stuff on a C, hit the door, and not commit. They're just going to take the orb. Spike is still at the เฮ้ยเปิดโอ้ Clear out on the cam. Monyet eats a little bit of damage. Hunter's Fury opened up. Pings here onto Elmy Moore now. โอเคโอเคเวรีน่ากลัวมันไม่ตายได้ยังไงอีกคนหนึ่ง Spotted moving forward here over towards rubble. Very nice reaction there from Xfero to get that trade back. Otherwise, could have been a disaster for RRQ. Pat ใหม่แล้วครับ Pat ใหม่แล้ว Get the mid grab well shot. Jemkin now trying to hold the line. ว่า Pulls back in the backside. Thrash at the ready. ออมมันดีช่วยด้วยโอ้ Is able to find him, but now Chit Boys picks up the spike, still not planted, and they have to commit to this site. 15 seconds remaining. Tries to send this one out. The Rolling Thunder crashing across, forces it back in towards Tree. The overdrive pop the slide in. The headshot. Chit Boys take it down, and Cruz just does not have the opportunity to get those kills. 11 to 11. These teams inseparable. It's insane. Make a wish. We had, you know, 18, 19, 10, 10, now 11, 11. And Xfero's there to trade this one back. The last match from RRQ, you know, opening map of Icebox ended up going 15-13. โอ้ยยึด We could be in for another long OT between these ตา squads. กระบินมันได้ Welcome in. And yeah, I mean, Monyet อันนี้เป็น was ใหม่ able ครับ to go overdrive and clean this one up right at the end. They use the breach lot ult of right ultimates. at ที่อย่างนั้นมันก็ไม่มีอันติแล้วนะเว้ย use it to just clear out the site, and Jip Boys is like, well, I'm มันผัดกันพลาดจริงอันเนี้ย Oh, 3 ult commitment, but Governor knocked แต่ out บอลนีออน 12 with โห the ดมาก offhand. โอ้โหกอร์เนอร์นีออน Cannot confirm that อีกแล้ว kill, but obviously no วันนี้พี่จัด skies จะ in เล่น play, ต่อ so เล่นแรงต่อไหมครับวันนี้พี่จัดจะไม่เล่นแรงต่อนะครับ ดูแข่งเสร็จแล้วลงสตรีมครับวันนี้ I'm checking Me around too, lad. behind the box. At least if you can เมื่อ note. กี้น่ะมันขึ้นนะจัด Clear on the drone. Elmy Moore TPing out. Let's try to reposition. We do have a big committal ต้อง over ให้แบน towards กด the อันติให้ได้ mount for เรา now. เนี่ย Just ถ้าจะคอนเฟิร์ม 3 members. A couple still in mid though. Ban gonna be pushed out. Chip Boys forced forward. Angle not quite cleared out. Tap on the Dora. Peek in. Nothing going to be spotted. จะดู2คู่เลยครับอันนี้แมปเท่าไหร่ครับจัดอันนี้แมปแรกครับแมปแรกนะทุกคน Curious if Xfero just pulls the trigger on his ultimate. เขาไปรับภาพกันยังไงครับผมไปทำไมผมไปรับแล้วมันดูไม่เหมือนเขาหมายความว่าไงวะ Paranoia at the ready to support Elmy Moore. ดู2คู่เลยครับ There's วันนี้ a bunch of spam out there. I mean, there's only 35 seconds left, and looks like Governor's gonna start it off. Does manage to slide across. Flash timing. จัดว่าไง Pretty decent. Governor still at risk. อ๋อปรับภาพ Find him. อ๋อปรับภาพ Still alive. คุณนึกว่าไปรับภาพกูงงอ๋อโทษที The monstrous backstab opportunity. Monyet though. Oh, Slides hell forward, tossing the no. weapon fast enough to find the kill. Now the relay bolts. They're trying to hold him at bay. Chip Time higher. is dwindling. Ban opening things up here at B, but now they're committing into the C โอ้ side. The neural แบน depth ความหวัง finds บ้าน himself a แทน second. บอม They're actually gonna get this planet on C. Just Ban! pulling RRQ from one side to the other. สวยอ่ะ Absolutely astounding. กอร์เนอร์ Is out the swing in. Come to Jemkin ye, hello. pulled in Governor. both directions. Ends up getting taken down. Cruz
Flushed out, Surf trying to hold his ground, but Elmore comes up with a second. Governor on a hard line, but only 12 HP, and Estrella finds that kill. Now suddenly it's all on ban. The swing out of Estrella finds the headshot. And RRQ take the round. Operator can be taken as well. And they get themselves up the map point. How did they manage that? That was insane. I got to see this replay. I mean, Elmore just coming up huge, just essentially taking a couple of 1v1s himself and a couple of headshots. It all comes down to this. Yeah. Oh, Governor! If he doesn't get that kill, rather, Oh. I'm sure the other players think they have time to react, to pivot, to turn around, but I mean, he's เอาแล้วอินโดมันตื่นแล้วเอาแล้วชิบหายแล้ว and they like to get the round. I think only one of our analysts. Overtime, bro. Overtime. They're expecting overtime. There we go. Here they come. Now Okay. Trover's walking back over to his seat now. I don't know, said, this is okay, going overtime. maybe You guys it's done. Stay over there. Hey, I think that this overtime, very much possible. The Chip Boys with the Cosmic Divide. แต่มอนมันโหดเกินเว้ยมอน thinks this is Call of Duty bro โอ้โหดูมันน่ากลัวมากไอ้มอน The piece, there's Monia just jiggling on the corner, trying to put some shots through onto Ban, but ต่อเวลาต้องต่อต้องได้ trademark cleared out. Mon is cooking hard. Just trying to clear whatever util they can, just trying to push in, but now we see the rotation coming over towards C. There are 4 members สกอร์เป็นยังไงบ้างครับวันนี้แมปแรกนะครับ11-12นะ They are ready for this push if it โอ้โห comes, and it is coming in. ชิบหายมีคุยแล้ว Fault line going to be Sanding Sparrow, just blind spraying across, has to backpedal the ส Governor. วย Able to กับ have เน it อ down, ร์ into the corner here. Finds ก็ปืนกว่านั้นอุ้ย him off, but yet it's just running at them, Standing. and he gets absolutely mauled. 30 seconds It left. takes out ข one, อ but ร้อง now it's ขอ all ร้อง on ขอร้อง Elmore. ขอร้อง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 เบาๆขอร้อง Attempt here, the blind อย่า shot. ยุ่งกับพวกกู Off, has to get a connection onto one. But now it's only 3 bullets remaining in the headhunter. อย่า Let's see if อย่า they swing อุ้ย out, ส they วย do it. เอาเลยครับ Finds a headshot. Strap yourselves in. อุ้ยเหี้ยชนะได้ไง We've got วะ overtime. I told ช you นะได้ไง guys. วะ It's happening. I don't know. It's just destined. กูอยากรู้เหมือนกันว่าเราทำมันเกิดอะไรขึ้นไหนเหี้ยนัวจัดเลยเย้นัวจัดเลยเย้ It was meant to be that we were ดี going ได้ to มอนได้ตัวเดียวอ่ะเหี้ย gets in the second the wall ไอ้มอนมันได้ตัวเดียวอ่ะ ready to บุญ go. เลยอะ Sparrow โอ้ and- โหเยอะมากกูนึกว่าไลน์อัพกูบอกเลยว่าไลน์อัพตอนแรก And it nearly worked out. I mean, you know, I ถ้า can ไลน์อัพคือ understand จ on บเลยอะ New Neon makes sense. เสี่ยว You เดิน just ซ้อน line up, มาก you're เมื่อกี้ not expecting it. You just kind of line up the headshots, but Yeah, if you very have aggressive. Okay let's go chamber again I'm more about it. It was very Yo confident. Cruz is Respect her, cooking you bro know? Some like, Sir? Odin, even. คือ Optimistic. ไอ้ perhaps. ถ้าไอ้หนีตื่นมันจบไปแล้วเว้ยถ้าไอ้หนีตื่นมันจบไปแล้วเว้ย Gonna have 2 glass cannons though in หมี play. น้องชายทำได้ Armor พี่เชื่อมั่น Elmore ด้วย and Governor. As I just here comes the Odin spray. ชนะนี่เรื่องหน่อยน้อง Welcome ชาย back to the attack ชิบ side. หายแล้วไงเอาดี Jiggle peek across. Moniette rushing forward. Governor able to avoid that one. Paranoia also gets dragged out. Hell of a util dump coming through. So he gets reset on the line, but Jim ๆ can't. why We'll find that why tell me why Governor now dealt with. So some some decent damage there onto Elmore. Could be an easy target for him, but man advantage for RRQ at the start here of this OT. Yeah, there's a bunch of แบ่งดูแลอุ้ยสวย able เหี้ย to trade it back. That is Not to pretty do- huge for the team to make sure they get on even footing once again. 4v4 with 2 players who are basically dead. Yeah. Still has all his util over towards C, and we do see that สกิมใหม่ลิเวอร์ไหนลิเวอร์ครับ travel over มีออนวิ่งไปรับกระ towards สุน A, คือ where กูไม่ดู it แล้ว is เขายิงเลยป่ะเมื่อกี้ Cruz ใช่ป่ะ with his Odin. They haven't had a lot of luck. You remember at the end of their attacking half, they were just kind of getting shredded by that Odin. But as we do see, Cruz is way back on the site. He's not in tree at this moment as they look โค to เนอ push ร์ towards กู A. มันออกเป็นนะเว้ย 30 seconds ออก left. มันคมด้วยนะเว้ย That's certainly very แต่ suspicious. กูแค่รู้สึกว่ามันคงนีออนออฟไม่ได้ว่ะ Well, Thrash built up. And sending it forward. Catches him here in the smoke. Cruz maybe trying to find a timing. Either way, all he finds is death. The Surf on the swing out. สวยหมี Yet unaware. Snappy with that headshot. Plant going to be coming through all the same here from the wingman. 3v3. Still an op-v-op. Creeping forward down here in towards the stairs. But Elmore on the hard line has the advantage. Mosh still available from Jemkin. Spot on the one. Surf
dealt with. Jit Boys now, everything to do. The time working against him. Another tap, the Mosh now. Drawn out. Jemkin rushing forward, looking for the readjust, the reload. In, but Elmi more. He's got the crossfire. He's got 3, and RRQ have map point. That they do. Very nice round from them. You know, some aggression on a B gets traded back by Ban, which is pretty huge towards the side of Talon. But eventually, this push onto A just gets so much value. You see the initial kill to Jemkin, but again, he's able to get his ult down, crash. They isolate Cruz, who is not able to hold down the A site as he's detained. And just gets way too much value with this operator in that exact position. Picks up 3 kills on the round. And that will ถ้าไทยแพ้ตกรอบหรือยังครับยังครับอันนี้เก็บแต้มใช่ครับผมเก็บแต้ม We're cooked. Will they tie it up again? It's over. Like I said, 15-13 the last series. Elmi Moore, knowing that he's going to be spotted out, has to just go ahead and เอาได้เว้ย They're just going to push on to C here, it looks like. Although not a full committal, they still have Ban over. No, now he's going to group up with the team. You want to try to ใช่ push ใช่ forward, get some ไม่ more คือพี่ information ดีมา over เห็น there. แล้วแหละเพราะมันเก็บออฟใช่ป่ะว่ามีอันตีอ่ะเลยพยายามจะจู้ครับให้เดาคือจะจู้เนี่ยสมูงแหละ Still the only person at this C site กะ for เอา the เนียน moment อ่ะ now. แบบว่าอย่างนั้นก็1 ตัวแบบไอ้ที่วิ่งเข้ามาเร็วอ่ะ Wrapping ไอ้ around, นี keep ออน himself ไอ้มอน situated เย็ up น on อ่ะ top of the box. Land coming ตาย in. ฟรีนั่นแหละสัตว์ Spray not going to be able to find the ดีแล้วมัน connection there. ไม่โดน Cruz drops down to safety. It's going to be a full 5v5 retake. Only more Ults available. Cruz finds 1. He does get himself a Hunter's Fury. See if that can come into play. Here's Jit Boy swinging across, able to spot out 1. สวยสวย There's 2 kills. บี Elmi Moore both going to be dealt with. แอบไว้ไอ้คอมมานเดอร์แอบไว้ไอ้คอมมานเดอร์แอบไว้เนียนไว้น้องเนียนไว้ They're not paying attention to it. สวย Governor strikes, but not before Jit Boys ends up dying. สวยมึงนี่ดิเว้ยเฮีย Spray had the swing out. He's dead. ไอ้คอมมานเดอร์ตีเนียนทำตัวเป็นคนไทยแต่อยู่แต่เป็นคนฝรั่ง Just the beginning of this overtime, ขนาด I แรก have to say. Can production เหลี่ยม check จั what ด the เลยเฮียเนี่ย all-time record is for overtime in VCT? I forget what it is. Yeah. Something ridiculous though. ผมกำลังอะไรแอปดีหรือไงหรอมันแล้วแต่เราเลยครับมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกครับ They just essentially get on เปล่า the scene เรา for ต้อง free because they ทำใน clear out the back of the ที่เราคิดว่า util น่าจะเวิร์คครับ and they get the plan for free, and then RRQ decide they want to try to go for the เฮียตีเนียนเป็นคนไทยเลยนะมึง just holds that angle so well. He's able to pick up, I think, เฮ้ย three อย่าเพิ่ง for ตีกันอย่า himself. เพิ่งตีกันสมาธิใจอย่าเพิ่งตีกันนะครับ Essentially just kind of giving up the site, and Talon will take all that room and take the round. Push out Odin and อัตราการเต้นหัวใจแม่งแบบขึ้นลงจริงเฮีย ไทยแพ้ตกไม่ตกรอบครับส่วนมากโดนด่ามาเสมออะไรจัดเรามาชนะอ๋อจริงมึงผู้ดูเว้ย Space clears out the cam. Has to remove this dart. เอาขี้นี่ก่อนอ่ะต้องเอาขี้นี่ก่อนอ่ะขอร้องอ่ะ Shock dart a little bit โอ้โห too deep on the โอ้โห bounce. เฮียนะ Doesn't find any damage, so Jemkin for now healthy, and Aftershock buys them some additional space. Drone leading the charge. Wingman sent out the Governor triangle for a Leon. case. Gets quick cleared. ทำไม Just ไอ้ trying to เก buy ว a เนอ lot ร์ of กูเล่น time โอ on ดิน that back angle, but it does look like ทำไม Talon อ่ะ have to push through there right now. Jemkin finding โอ้ one. Boys what the Governor. fuck สวย Fantastic มี apply สวย kill. That's the ไอ้บิ๊ก cleanup. มันตื่นแล้วไงเฮียมาดิ Now themselves up to map ไอ้บิ๊ก point เอฟ themselves. ดับโชว์ Pop up. 140,000ไม่ได้มาง่ายๆนะเว้ยไอ้เฮีย Yeah, you know, he's had mostly a quiet map, but able to Ma. pop off when it matters most tao at của cô đó many ơi. times in this map. And Tao yeah, của cô essentially đi they của use mày, tao so của many cậu. things to try to Của cô cái năng prevent gì? and delay this push from coming in, but eventually Talon were going to full set with all 5 members, and you know, they see barrels, Oh. nobody's checking this angle. I mean, Jip Boy's getting huge value. ไอ้หมีคมมาก So ไอ้หมีคมมาก hits a couple of พี่ headshots. บอก and รั it's ก just the อ้น full หวาน cleanup. ใจ It does อ้ look น like ฮะอ้นหวานใจ We're a little ผมนะครับ caught off guard. พี่บอกรักอ้นบอกรักอ้นหวาน And that's going to คือใครอะน้อง get the timeout out of them. แม่ใครหรือเปล่าถ้าไม่ใช่แม่ใครพี่ไม่บอก Final one. เฮ้ย Burned แปลก here. แล้วเจแจ๊เลิกเอาบุกปิดปากแล้วเหรอครับใช่ครับ Let's see though. Can they keep this one going? ว่าไงแชทปิดเกมมาปิดเกมมาแชทว่าไงครับปิดเกมไหมครับ Close it out as JJaz swiftly as mislead. possible. Oh hell no, Right now, bro. RRQ โอเชียสวัสดีครับฮัล at โหล risk. Dropping this opening map here. The same score line that they were able to beat DFM on ปิด Icebox. คอมอ่ะ Yeah, this is it's kind of intense. I mean, Talon, the retake there on B was very nice. I think that ทำไมแข่งเวลา Talon แพ้ did a great ต้อง job ไป to ตาย just ระ leave เบิด the เหรอค site รับ open and then เพราะว่า eventually ถ้า go เรา for that retake. And RRQ were just not ถ้า ready ตาย for it, ระเบิด so อ่ะคือ Talon has to
try to coach them for this next round. ต้องตายต่อเมื่อเราไม่มีปืนใช่ไหม They're going to have to หนึ่ง defend this one. และสองคือเราตายระเบิดเพราะ And เราไม่อยากให้อีกฝั่งได้อันติทีครับคือเราไม่อยากให้เขายิง They cleared out the back of the site with some utility, and they were able to get a free plant and essentially. เราไม่อยากให้เขายิงเราแล้วได้อันติไปฟรีๆครับเราเลยต้องตายบอลครับ Maybe Ewok just gonna say, okay, we need. พี่ตาครับถูกร้อนที่นักแข่งเขาบีบกันมาช่วยแหละครับคือแบบบางทีเรามือเย็นเรามือสั่นอะไรเงี้ยมันช่วยได้ครับแอมบอนที่7ตัวไอ้คิดบ้า Could be coming in towards B. มีคนจะโดนเปลี่ยนไปตาตรงนี้ไหม Oh, now Moore trying to swing out, not allowed any space whatsoever. Quick taps from แต่ Governor. กูหรือเปล่าที่เป็นอินพอร์เตอร์คนที่สวัสดีครับใครมาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดไลค์สตรีมกันด้วยนะครับผมรุยไปด้วยกัน Wow. เซบาสเตียนสวัสดีครับ Free franchising, but you know. ไปเลยไม่มีใครอยู่We're in EMEA now. See, going to be taken here by the side of Talon. It's going to have to be a retake, but still Xfero a world away. ฮัลโหลครับน้ำ3ตัวครับนีออนกำลังวิ่งออกมาครับ They're going to look to push. วิ่งเข้ามาแล้วเรื่องไซส์แล้วครับ Line in. สวยแบนมี2ตัวแบน Headshot, but Ban quick to trade it out. แบนได้ยินแบนบอกรู้แล้วโอเคโทษครับ Straya now gone. Talon want to bring this map. อีกตัวนึงตุ๋ยเอ้ยครูตุ๋ย Just 2 more plays to deal with Xfero. Noted. Finds the first one, but I don't think he's going to read this position whatsoever. สวย He's not going to be snapping up now at all. Fall down. คู่ MVP คู่ MVP Talon win their map hit. What can you say? Tooth and nail battle so close, so back and forth between these two teams. มันต้องบอกอินโฟเว้ยเราได้อินโฟเราก็ต้องบอกเขาใช่ปะเราเล่นกันเป็นทีมครับเราเล่นกันเป็นทีมละ6 คน Unreal. เนี่ยเอาจริงมันควรจบนานแล้วเว้ย Perseverance from Talon and a great recovery after a very shaky beginning from them. Got plenty to talk about though, so let's pass this over to the analysts who've been waiting for quite some time. โหสัตว์เอาสักเครียดเลยว่ะ Thank you, gentlemen. Yeah, kicking off. คนจะบอกใช้โอดินเกมผมก็เลยใช้ตลอดเลยพี่ผิดไม่ผิดครับเราเอาตามที่เราชอบครับสื่อสารยังไม่ผิดพลาดแต่ก็ทำได้ดีครับจริงครับผมคุณดูครับเมื่อกี้แบบ4v2จัดไม่ลุ้นหรอเมื่อกี้คือรู้แล้วไงเมื่อกี้โทรคุยอยู่เห็นบ้านที่จัดไม่ลุ้นน่ะพอจัดโทรคุยมีจัดไงถ้าไม่มีจัดเมื่อกี้แย่แล้วนะครับคือจัดบอกอินโฟจัดมั่นใจว่าทุกคนเชื่อมั่นในอินโฟของจัดแล้วก็ชนะครับ RRQ just can't get away from these overtimes first of all, which we can talk about that. ไม่แดกกูหรอกช่วยด้วยอ่ะ Both teams struggle to เดี๋ยว close ติ๊กต็อก things out. เดี๋ยวจัดขึ้นใหม่นะแมป2เจอกันครับติ๊ก Also, ต็อก I think having neons on both sides, it's a lot of chaos, throwing them a little bit off balance throughout this entire first map. That's right. I mean, what did you think ไม่ of ทำ this ทีมแล้ว one? ไม่ทำนะครับ How do you feel about the neons in general? Well, I mean, it's โวยใครบอกนั่นแหละเลยเดียวว่าเอาน้ำยาใจเย็นๆครับ has a little bit more impact on the agent เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งตบตีกันนะครับไปครับแชทอย่าลืมแทงนะครับแมป2เดี๋ยวเปิดให้นะครับ It's that chaotic, sense ไหนดูกันหน่อยเศรษฐีดูใบอยู่ไหนกัน At times when you go for a huge team fight like that, it's not gonna work out too well. You need to have those strategies, that tacticality, just to pull yourself over มอน the ดู edge. ดีไอ้มอนไม่ดวงดีมอนคมมากไอ้มอนคมมากจนหนีมาตื่นที่หลังว่ะเห็นป่ะไอ้หลังมันยิงเลยเนาะมันยิงทุกราวเลยหมีอ่ะ You want that C แต่ว่าจะลองในเอลเดนลิงไหมไม่ใช่ในเอลว่ะ I think there was a lot of chaos. ไหนโพสเศรษฐีดูใบเอาหน่อย Moments that made you face palm. Like why did ตาม that ผมเผลอ happen? รัวแชท And I มึงดี think ใจ a lot เกิน of ชิว stuff happened back and forth. ได้ขอแค่ไม่ตบตีกันนะใครจะเชียร์ไอคิวก็ได้จะเชียร์ทาเราได้หมดตามความชอบนะครับแชร์ตามความชอบนะขอแค่ไม่ตบตีกันนะเราดูแบบมีวุฒิภาวะเราเชียร์เหมือนให้มันเป็นกีฬาจริงๆโอเคป่ะแค่นั้นเลยแต่ไม่ขออะไรมาก And he comes right back, never missed a beat, right? 28 kills, 292 ACS, and a lot of บัฟกัน first มัน kills, บัฟ which กั is น very สนุก meaningful for a duelist. So I think you definitely give credit where credit is deserved. That RRQ has now showcased that they have this. พี่ตาผมไม่รักเอามาหายดูซิดูดิครับ who can rotate on and off. หนักแรงอะไรมาสอนกู putting in a lot more time into the เดี๋ยวกูเปิด get-go. เสียง I ให้ would ก่อน say สิริกู again ว่ามัน as เนี่ย an พูดมานานแล้ว individual, the กูเปิด get-go ให้ is ละ better today than it did last week, but team comp wise, you really needed to make every มัน moment ต่อ count ช้า for ชิวน้องหมี RRQ's มาละ composition because you chose to bring in the แต่ดู chamber สแตทหน่อย for some firepower. Whereas on the side of Talon, you miss a couple, you still got a little bit more leeway with the แต่เมื่อคืนไม่แถวมัน extra อ่ะ util, เหี้ you ย have a little bit ไม่ more ได้ไป leeway ครับ on ผ things ม like อยู่ the บ้าน flank ครับ with ผม the อยู่ lurk, บ้าน with the cipher. ซู So บิ I ทเบ think บี้บอย Talon perhaps set ไม่คือ themselves up กูไปแล้วมึง better รู้ได้ไง for เอ้ย success หมายถึงว่า in terms of the ถ้า agent กู composition. Yeah, agent composition, you can definitely see some of the effects. I mean, the cipher allows them to kind of sneak through. ว่าอาบน้ำจะเอาอะไรเปล่าเอา Wasn't too shabby, right? I mean, yes, Monyet
kind of eclipses him with that, 28 kills. But Governor, he was playing with an operator in the first half, and he wasn't doing too badly with it, also creating a lot of space for his team. But the one player that I really do want to highlight for talent is none other than Jit Boys. I mean, it's been a while since we see Astra, and he's actually able to provide a lot of value. Always consistent with the frags, always there for the trades, but ultimately, the way that he places some of these smokes post-plant is what throws RRQ off. They are facing so many more obstacles, especially with that one, when they want to retake the site. Yes, you have the Neon, yes, you have the Breach, but you can't really break through it that cleanly because Jitbush just places these site smokes that really block up way too much, and you're thinking about the 50-50s when you push out of those smokes. I really like that you mentioned the Astra as well, because we've always known that Jit Boys was a reliable player. He has a lot of punch potential, one of the best, quite frankly, etc. But Astra requires a lot of teamwork, right? This is why Astra is a very hard agent to play when you're solo queuing. So to be able to play Astra at this level and provide that impact, I think is a very, very good sign for Talon fans, because one of the biggest weaknesses this roster was working through was the language barrier. They've talked about it. That Jit Boys is putting in the work to make sure he's caught up to be able to calm smoothly in English. They now feel that they're at a comfortable level playing things like the Astra instead of the Omen. That, in fact, might have แนะนำลงมาม่าเลยเคยกินที่เมาปะมันไม่รู้เป็นแบรนด์มาม่าหรือเปล่าแบรนด์อะไรไม่รู้อะ two Neon players today, which is who are Monyet and Governor. โดนในทางไหนครับเข้ามาต้องใจโดนในแชทได้เลยครับผม Thoughts about their Neon players? จุดเข้าเพจวัน eSport CEG โลเข้าคอนเทนต์คืออะไรวะ Okay, Monyet's Neon is to be feared, right? I think Governor, again, both of them had some mistakes. It wasn't the most clean game for either team or any of the players, quite frankly, out of the 10. But I would say Governor was playing in a fashion that really his team needed him to, right? Really be that pure entry that's trying to create space, etc. Even if he gets caught, he's trying to just be the distraction and the bait. Whereas Monyet, sometimes he felt the need to go in and get kills, and that he did. คลิกเบสจัดมันคือพอตะเกียนวาวเป็นสตรีมเมอร์บราซิลไอ้เหี้ยพี่ตะเกียนพี่ตะกินโจ๊กรู้เส้นกินอะไรยังไอ้เหี้ยโคตรคลิกเบส It looks kind of fun sometimes, loosey goosey. I think is what RRQ goes for, and it does work out. But sometimes it's not the best thing either. Right? Sometimes that's what lends to that chaos. Sometimes you see maybe Sphero or Elmore. Hello, how are you doing? Monyet as well. I mean. นี่พอตะเกียนบราซิลมึงว่าไงวะ where their opponents might be, กี่วันครับ and that kind of leads them getting punished for it, and that's ultimately also แข่งกี่คู่สองคู่ครับ what puts RRQ good how about you I'm also good ครับผม but for Talon I mean yeah Governor doing this is something that works really great, but I think that's kind of what sets up for Ascent, because how you doing? Are we going to see any composition changes? Maybe not, but at the same time, Monyet still felt. I mean, that's why we had that highlight from the start of the day. I think that's what I want to focus on, is that Monyet is still just that good. Talent's Ascent isn't able to adapt to these changes, or they aren't able to find that kind of way to punish RRQ. It might see a third map. Well, like you said, we are going to be going to Ascent, and I like what you said about Monyet. I do like how he's coming into this stage too with RRQ. We saw him last year as a controller, had some really awesome plays, especially on Split. But this stage too, I feel like he's gone flashier. It is an absolute delight to watch him do what 3 months on PRX can do for you. Yeah, I know, exactly. Like you feel that energy, right? Player, just send him to Coach Alex for 3 months. He'll get him fixed up right away. If I stress you out a little bit. W Gaming, you gotta do this. อันตรายไม่ครับคนโดนแบนครับผมเลยไม่เอาขึ้นจอไม่ใช่ว่าผมเก็บไว้คนเดียวแต่คือผมกลัวโดนแบนครับมันอันตรายครับใช่ไหมครับแชทคือช่องมันบินได้เนาะเราจะไม่สุ่มเสี่ยงนะครับ do that today. ก็เลยขออนุญาตครับไปดูอีกจอหนึ่งคนเดียวแล้วกัน I'm very excited to see the potential of a new comp. Now, ไม่นัวเหรอเดี๋ยวนี้กลุ่มไทยไม่นัวแล้วเหรอ This question very difficult for our guest in game. We're all so high ranked right now at bronze. เดี๋ยวนี้กลุ่มไทยเขาไม่นัวกันแล้วเหรอ The question is which team will have a player with the highest ADR in map 2. Okay. So the player with the most damage. Yes. So for context, stage 1 it was ดีชอบ and at 151 น่ารักว่ะ at 137มันคอมมิตี้กลุ่มไทยครับ with กลุ่ the มไทยครับน่ารักดีครับ potential role สวัสดีครับต้องอย่างนี้นะครับทุกคน this things could be changing here. So ต้องทำตัวอย่างนี้แหละครับดีแล้วครับ Oh, this is so hard actually. This is actually really hard.
Easy. All right, you guys Easy. showed. I want to make. I'm Easy. gonna choose Oh, based on your arguments. That's how I'm gonna do this. ไม่สังคมไทยไงสังคมไทยแชทสังคมไทย Okay. สังคมไทย make ถื your อว่าน่า case. รักครับไหน Well, ดู I กลุ่ม mean, นี้ดิคุณดู you ก just ลุ่มนี้ saw ดิ it. Monyet, secret weapon. He just does everything, and at the same time, you also mentioned Jemkin was the one with the highest damage from stage 1. So เจ็ดก็ดีอาจารย์เอ้ย I just think the way เปิดไม่ได้ that เปิดไม่ได้ RRQ เดี๋ยว plays is เดี๋ยว gonna ระเบิด lend to ระเบิ one ดตึง person having a lot more of a high ADR ใคร win เข้า or ใจมัน lose. บอกกูด้วย Whereas Talon, what they just showed on Lotus was a very util-based team เฮ้ style. ย And I ดี feel ว่ะ like Talon might bring out the Deadlock Cypher comp as well, which has been เฮ้ย starting to run rampant. So แฮ that ป would ปี้ take อ่ะ a lot more ADR แฮป out ปี้ where you have to kind of just each get one kill. เฮ้ยเอาเว้ยอาเซนนี่ออนเหมือนเดิมบอกอาเซนอะ Right. Well, I'm gonna go. I'll do Talon. You guys are wrong. Why What do do you sound so analysts know? sad? What do they? you win the map. That's a whole other Okay. story. อ๋อ All ไม่ right. Well, I hope you guys are rewarded for your guess because อ๋อ Twitter the team ไม่เอา Jets Twitter comp เจอ was ของแปลก thinking ปลอมเยอะน่ากลัว classic, with the team comp เด็กมัน today. ยังไม่เลิกเรียนเฉยๆ Yeah, ว่ะ this is different for Talon. ว่ะ Band's หรือว่า picking เด็ก up มันยัง the ไม่เลิก jet. เรียนกัน So he ไม่ used วัน to นี้ be วันเสาร์ playing นี่ the KO in stage 1. วันนี้ไม่น่า But it เฮ้ย seems like ไม่ Governor's วันนี้วัน picking เสา up ร์ the KO a bit more wherever But theyมัน still ไม่ได้ need a bit of a shift. Surf gets to สัง stick คมเรามัน to ดี a ขึ้น sentinel role, โอ้ which he's always my been great god at. And Ban. ตบมือครับ Now, even last year on T1, whenever he picked Good up job, Jet was everyone. when Ban shined the most. So I have full faith น่ารัก that น่ารัก Talon น่ารัก Esports should be able to slot แก right เมื่อคืน in. ฉัน The ฝัน real ว่าอะไรก็ question ใส่ is ชุดนักเรียน Cruz อี and ก Silva. ว How good is it now on Ascent? กล้ามโต At the same time, I mean, น่ารักเลย I've been playing this ไอ้แบน on, เอ้ย split, ไอ้แบนเล่น but เจ็ต I'm แบ more นเจ็ต curious, ได้ you know, แบน is เจ็ตได้ Estraya's แบนเจ็ต calling ของ gonna ดี be good for RRQ on this map? แบนเจ็ตของดี Oh my goodness! With these two on the Jets, my prediction might be wrong. เรา for เคย the เห็นกันมาแล้ว Ascent แชท game. อย่าลืม All เรา right, เคย we เห็น are แบน gonna เจ็ตมาแล้ว go นะ to เว้ย game 2, Ascent between these two teams. Let's go over to our casters, Achilleos and Valdez. คนเล่นเจ็ตเยอะจังทีมทันรอเฟล็ก Thank เยอะ you ครับ very much. No overarching changes, still some standard compositions, but still shuffling in the roles. แชทอย่าลืมโพล especially อย่า for ลื the ม side แทง of นะ Talon. Now we haven't seen ลอง them ดู play ก on ลุ่ม Ascent ไม่ได้ครับน้อง since ชาย week เกมเริ่ม one. แล้วนะ Stage 1. เดี๋ยวค่อยไว้ Those ดู were กันนะครับ stingy. They kind of got blown out of the water. That was when we were seeing Governor pick up this KO. It was, or never mind. I was wrong. Governor was playing the jet. My bad. Okay. But สวัสดีครับ that was when พี่ they ดิ had มมี่สวัส running ดีครับ teams. สตาร์ทเจ็ต That was ดีหรือเปล่า him โอ้ playing โห the Sova. So แบบ because รวด Cruz เร็ว is the อะ one picking up the ปุ๊บ Sova, ปั๊บ the ปุ๊บ roles ปั๊บ get เลย shuffled around. มาถึงแดน Even นะ more here, so Ban's back over on แด the นเยอะ jet. มีแดนเยอะ Yeah. How about I Governor do Kill? think that Cruz did a pretty good job. As we do already have some action, they just run into B main and die. And RRQ will take that very happily. They certainly will. แม Monyet, ป well, 2 เจอ for กู those พว who กทารอน predicted for Emon. RRQ to have the highest ADR. Off to a roaring start. Collects himself 2 kills. This is going to be a long lurk here from Jit Boys, trying to swing his way around in towards B main, but turret still set up to note him. It's going to have to be cleared out unless he can bit of smoke to it. So it's going to be Monyet dealt with a serve. 2 quick taps. Shock dart not going to connect. Suddenly, a 2v3. It's definitely doable. There's not that much time, but Jit Boys hanged out there on the recon. ไม่เอาโค้ดโค้ด Grabs himself a ghost, but time is working against them. The drone to go ahead and check Paranoia. Going to be โอ้ connecting โหโดน all สามคน 3 เลย players สัตว์ here as they tuck back into bones. Bot onto 1. The flash down, however, getting the โอ้ full โห catch. แฟนสวยมาก Going แฟ on นสวย shit, มาก just เมื่อ can't กี้ get it done. Jemkin with a finisher there on 2. RQ collect himself a pistol round win. คุณมาสวัสดีครับทรงเป็นไงอ๋อเราชนะแบบแรกอันนี้แบบ2นะแชท อันนี้แบบ2นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร Heroics from กลุ่มไหน Surf, แต่เมื่อกี้ from กลุ่ม Spawn, Valorant but Thailand ครับ At the end of the day, it really just comes down to this. I mean, Spawn everybody's เป็นไง watching บ้าง this angle. They have a big stack ไอมอน over ตึง here. มากไอมอนตึง Talon's มาก try to send a flash and try to get over there. Why Oi! you come like talent, guys? What's that supposed to mean? What the fuck Must be good, right? สำหรับขออนุญาตนะ ขอกรอบสกอร์แป๊บนึง No, They have a, I mean, He they can have a gain. solid record at least. So. Yeah. I mean, they did just lose the first map to Talon, so couldn't be that bad, I guess. แมป2แล้วเหรอแมป2นะครับแมป2แล้ว Not นะ too much to analyze from that เดี๋ยว one. It's now มัน Bam แลบลิ้น trying to ทำไง get out จาน here เฮียหลอนดิมันแลบลิ้นนะ Damage อุ้ย already. There's the Sheriff shot. Huge from him. Looking for a second, but it's going to be LB more, but now Jit Boy's getting โอ้ involved. คลาสสิกจริงโคตรแรง It's going to repeat itself, albeit potentially inverted here. It's Sorrel โอ้มันโลนะเว้ยเอตลาเบบี้บอลด้วยดิครับ now at risk of losing their own anti-eco round here, RRQ. This Spike should not planted. have happened this way. Estrella low. Oh, Estrella able to hold on to that angle with the Vandal. And that's going to make things very difficult for Surf. I mean, if he isolates Estrella in this 1v1 and just right-clicks him, ยากว่ะ maybe. But now he's taking some damage. And
and could still do ในไทยน้องสวยแล้ว a สวยแล้ว little bit more here if he finds the kill onto Estrella. That would strand another weapon. เมื่อไหร่พี่จัดจะไปแข่งบ้างครับโอ้ไม่น่าเห็นครับพี่จัดกระโปงเกิน Both players get tucked back. ไอแบนมันกดผิดไม่ไอแบนมันเจนโหด Seems like มันถึงเล่น just เจน gonna โห make ด the call. Knows that Estrella is low. Would love to try to go for that kill, but doesn't want to give over any more ult charge because Xfero is already just 3 away from having that lockdown online. So we'll just go ahead and opt to die to the spike. Yeah, some little fun there as well. RRQ able to hold on to that. Definitely did not start out very well for them, but that one Vandal that Xfero brought into the round ends up paying in dividends. Starts out with Ban, just a quick, sharp sheriff shot, and then a stack. As you know, you see RRQ trying to จัดเจ็ดโหดป่ะจัดเจ็ดโหดมากเจ็ดเร็วด้วยมันเล่นตัวเจ็ดเร็วนะครับเอ้ยไปแทงอ๋อไปแทงแล้วนะลืม As I mentioned before, he's able to hold on to that Vandal. He holds on to the angles. ก็ฮาร์ลฟูบายจริง So no eco victory, no thrifty this time around, and RRQ will start off with 2. ไม่สูญแล้วครับไม่สูญแล้วเมื่อวานไม่ได้กดเมื่อวานสตรีมเด็ดไม่ได้กดต่อ Jemkin versus Ban. Who do you think is going to have? ใครนำครับฮารอนครับ Right now, probably Jemkin, as he is able to find the kill. But are going to be taken down. And that's going to be a weapon picked up for Estrella. Yeah, still with a sheriff in hand. Jip Boys tucked back behind Paranoia, not going to connect nor with a flash. Jip Boys collecting 2, looking for that third, can't quite make it happen. Jemkin keeps them in the lead. Oh, and Sparrow. He plays this so perfectly. Cruz now with everything to do, but he can't get anything done. Snappy shot from Melon. That's going to be a bonus conversion as RRQ start things off 3-0 on the attack. Yeah, 3-0 on the attack. It's a bonus, and they keep 3 people alive. It's a really clean bonus round from them. I mean, essentially, they just push onto the A side. Xfero, as you mentioned, he's in the perfect spot, just ready for the rotation, and then Elmore, everybody hitting their shots, just multiple headshots across the board. Really a nice round for the side of RRQ. ไม่มี That one if you're Ewok or any fans watching, because just very clean stuff from them. You know, outside of that push into A, I guess, in the second round, but this third round, famous last words, bro. Famous last words by JJaz. ไว้ใจแบนเจ็ดแบนได้ The thrifty potential is Governor. Oh my God! He just lined up on him. Just click. About to dissipate. He tucks back. And all noise cut across the map. Just hanging out in mid, just hoping that someone will jiggle. แม่งรอพวกกูพีกันดิแต่กูไม่พีไง Just a little bit, but he didn't really commit to a lot of information. And now โอเค he's over แต่ว่าไอ้แบนมาดิ With a headshot still. ไอ้เหี้ยคม Sparrow taken down. Weapon going to be snatched up. Vandal now in hand as RQ for the entry. Paranoia nicely timed, but Lumber. Cruz able to find the weapon. Jemkin going to be taken down. สวยมันต้องอย่างนี้ดิวะ Suddenly it's all on Monyet. The TP forward. Monyet finds the first headshot. Rushing forward. The 1v2. Plenty of weapons recoverable here. I don't know why it seems like the rounds where the opponents don't have weapons. Oh, he's going over to A. This is so good. He knows that Jip Boys has already used his ultimate. Now TP's across the map, suspecting that he was going to be surrounded. 0 point is well committed. Monyet with a fantastic reposition. The door now going to be shut, and he actually gets in front of it. If he clutches this, this is one of the most brilliant rounds that I've seen. เฮ้ยมันปิงเหมือนรู้อะปิงกันเหมือนรู้อะ He's about to double face. ปิงเหมือนรู้อะไอ้อ่านไอ้บอลขาดไอ้บอลโดนอ่านขาดเมื่อกี้ There you go. Oh, what a rescue of the round here from Talon. Yeah. Again, ฮารานี่น่าเหรอครับใช่ครับฮารานี่ของไทยครับผมเชียร์ใครครับผู้ที่ฮาราสิครับ They came into this one with, I think, a shorty. โกเนอร์นี่ตำแหน่งอะไรครับโกเนอร์ฟลิกซ์ได้แบนฟลิกซ์ได้ 100% 2 คนนี้เล่นตัวอะไรก็ได้ ส่วนครูซเล่นได้2ตำแหน่งก็คือสโมกแล้วก็จ่ายของเหมือนกับจิตบอยครับเล่นได้2ตำแหน่งก็คือสโมกกับตัวจ่ายของส่วนหมีเล่นได้2ตำแหน่งก็คือเซนติเนลกับโดลินครับไทย5เลยไหมไทย3ครับผมตอนนี้ไทย4แต่คนนึงเป็นตัวสำรองครับถ้าเราตึงกับ RQ คือไม่ดีแล้วจริงอันนี้แพทใหม่ยังครับแพทใหม่แล้วครับผมแต่มันน่ากลัวThere's the opening spray, and there's Elmore dropped.
Answering คนหนึ่ง open นั่งส fire, ตรีมอยู่ finding absolutely nothing. And Xfero ผมเอง also ครับ falls. Cruz comes up with another one. One yet wise to the angle here, suspecting the push out. Does find bad. So puts the operator down on the floor. The man advantage still เจ very สัน much เล่นได้ here ทุก for ตำแหน่ง Talon. เจสันก็คือเฟ And ก Jit ครับ Boys ส all วย the จริง way up at top mid. Spike down mid. Peeks out. Monyet not ready for that one. Yeah, I mean, they win the Odin duel. เราเลยต้อง and สูทำมุม picks บุ up กตัว a second one with the Odin and เราเลี้ยงหนังจ see ริง yeah, ban goes down. เมื่อ but ขอ then ไอ้ Jit เหี้ย Boys เมื่อ is คอย so ทาน pushed แกนใน down, แบน taking so much value, ส and วย now he's gonna pick up a ไอ้แบนมันนั่งได้ straight ไงไม่รู้ and นะเว้ย it's only Jemkin. I mean, he's taking so much of the map down, and RRQ they just kind of got holed up in this one ไม่ได้ครับ corner. ไอ้เจ็ดไอ้แบนเล่นเจ็ดดีเชื่อกูแชทเชื่อกูเชื่อ Doesn't feel very good for them now. เวลาพยายามยิงแล้วมันไม่ยอมโดนเกมมันซัด Now one away. ใช่ใช่ทันลอนฟิกได้หลายโลครับ Finds it, so no แต่ command เฟ gonna กซิ be เบิล gifted จนไป in death. ไปเขายิงมันก็ไม่เอานะไอ้คอมเบเนอร์ Jemkin would love to recover the Odin, but doesn't want to push forward, doesn't want to put himself at 30 risk. seconds left. Smoke down, wary that ส somebody วย could สวย be 3-2 bring up through แมป that กัน onto นะเว้ย here, the กู pick ขอ up of ละ the weapon that could just swing out of the เจ็ด smoke and try แป to ด find ลาว kill. อ่ะขอร้องละ Yeah, just gotta play it มัน patiently. น่ากลัวนะอาเซนน่ะ Maybe if this is solo queue, he pulls out the knives and tries to go บุก crazy. ไม่เข้ามีของจริงแบบพี่เนี่ย No reason to do that here. 10 In seconds this left. point in time, we're getting a nice little view on that operator on the ground in the middle of the map. Yep, in the last few seconds, Surf gonna get a smoke to เป็น go แมป ahead ที่ and work บา his ลา way นซ์ครับผม across to แต่ว่า recover that. ถ้าเจอคอมที่เลือกเข้าไป Carry อ่ะ forward. ส่วนไหนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Getting เอื้อยเหรอ themselves 2 round เอ้ย wins in a row. เอ้ยฝั่งกัน Cash เอ้ย shaky now on the side of RRQ. Stabilized for Talon. แต่มัน pronounce เนี่ย And once again, really เอื้อ just comes down to this. เอื้อฝั่งกัน Lineup wins against Sorry, sorry. Elmore. God, it's such engaging gameplay. He is the better My Sova, bad, bro. and he does it again, blind. The Odin King. The Odin King Odin King Achilles. Yeah, king of a บอลออก hollow เป็นประเด็นแล้วครับ cloud, ออกแล้วครับ as far as I'm concerned. ดูจากคอมแต่ว่าใครได้เปรียบ มันมิลเลอร์คอมมาถ้ามิลเลอร์คอมอย่างดีฟอลคอมตอนกันได้เปรียบครับ ตามหลักนะ Well, he's practiced that, I guess, or maybe he just, you know, picked an angle and just got lucky. And it works out. แพทใหม่แล้วครับแพท big ใหม่ way. ครับ And that's really all we highlight from that round because that was the biggest part that he's just able to get 2 blind Odin kills and put them very far ahead. They all Governor. get. Okay, for a second on the silhouette, I thought he was pushing out in towards ฮาร์ล pizza. ฮัลโลอันไหนกินง่ายกว่ากันฮัลโลดีวะพอดูนะ Peeks ตั้ม out, looks for the flick, but Estrella with a nice headshot. Shuts that down. Saw he didn't hit the shot and he was about to start the dash. I feel like I heard the noise. Oh, there's the reveal, and here we go again. No, cannot overstay. No, the pressure is coming through, and he will get hounded down. Surf now surrounded, dealt with. Governor as well, dropped to the floor. Spike As it is planted. suddenly just Jit Boys left. Last Peek out player Estrella there in front of him, will be able to Flawless. claim it. That's going to be flawless here in response as RRQ get themselves a 4th and stretch the lead even further. Yeah, they got that initial pick and then eventually just push in towards B and enough utility into the members that were on that B site, especially Cruz, who did not get any value out of his Odin this time around. Starts out with this initial pick and then eventually, you know, they shoot through the wall. They just essentially swarm the site. And Jit Boys actually does peek out here. See RRQ viewing ไอ้ party. เหี้ยกูกดอันติเลยใส่พวกแม่งให้หมดเลย Wherever that was, that place looked neat. พี่จัดว่า WL Mouse Beast X Max X Max เหรอโอ้ยไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ย Timeout already. 4-2. Casablanca. Casablanca. But yeah, timeout going to be กาง called. เกงมาส่งเราคนแรกครับ ได้มาคนแรกในประเทศไทยครับ I ผ know ม you haven't seen that movie. ไม่กูคิดเหมือนกันแหละแต่กูไม่รู้กูได้มาเอาไปถ่ายรูปก่อนอ่ะ That's the one that I เดี๋ยว have โดนเขาเปิด seen. ตีเคียวโอ้โหไปดูสถิติเฮดช็อตจัดมาก็โหดนะ แต่ทำไมในตอนสตรีมเล่นอย่างนั้นไม่ยิงเลย It was good, but then มันตอนสตรีมมันแบบเรามีแบบพูดคุยเรามีเอนเตอร์เทนเมนต์ไงไม่ยิงเพราะว่าเอาเป็นเอนเตอร์ this เทน is เมนต์ already 4-round Can't wins buy. for RRQ on the attacker side. And they're showing their dominance. They won that pistol round, and ใคร it's ข really ยับเป็น helping them เอาเข้าไปไอ้เคียโดนัท stretch that ถ้า lead. ชนะยังครับชนะไป Talon แมต got ช์ a หนึ่งครับ couple in a row, but then that last round was really one-sided, obviously being a flawless. So What a player man ban just damn some bro time to call a timeout and try to calm them down. Off again. เป็นเด็ก once เอ็น again, ไงครับ once again here in Entertain for ban. The peek
peek out over in towards tiles. ยังมีตำแหน่งดีๆเลยแต่ว่าคุณยิงตอนดูลิสได้เยอะสุดกูคนยิงตอนเราดูลิสเลยไหมก็มั่นใจดูลิสก็กดเลย Double setup here at bench though. เฮ้ยก็เลยขึ้นอยู่นะ A lot of damage dealt over to Manya. เอาตัวที่มั่นใจ Continues to swing out wide and gets a spot on the surf. Making his way in towards market. Overall, Talon getting the better of that เลยนะ exchange. โก้บอิสต์ล็อกเบอร์ Yeah, absolutely. Jemkin also very low on his. หายแล้วพี่ทีมปูระเบิดแล้วโอ้พี่ทีมกูตายพี่ทีมกูตาย In a bit of a rough position. Top of his own team's Nano Swarm and Pan catching a glimpse. He will find the shot. Only more going to be taken down, but now the lockdown in โอเค play. หมี They're flushed out of boats, ends up falling, and Ban just going to have to back ยัง away. ไม่ได้พูดเลยว่าจะให้ทำอะไรมันตายไปแล้ว Stop himself from getting detained, but still opportunities here for this 2v3 to come to fruition. Both Manya and Jemkin have been tagged up. มันโหลนะเว้ยเอาตามหลักชนะได้เนาะแค่ตัวเมนอะตัวเหลี่ยมเนี่ยตัวเมนอะมันสวิงแล้วมันสวิงแล้วน้อง Shot, another มัน one. สวิงแล้วมันสวิงแล้วมันจะออกจากสโมก3 2 Ready with the backstab is Xfero. If he hears anything. Oh. Drop down into the site. He swings up a chip boys with a readjust. What the Finds it fuck suddenly. That much more winnable. Smoke drops. Jemkin able to find คนละนัด one. คนละนัดคนละนัด Zell on Chit, and he just can't quite line it up. So close to being able to find Manya yet, but he will be the last one standing. แบบแรกไอชนะแบบแรกฮารันชนะครับฮารันชนะแบบแรก The ครับ smoke pushes out and then immediately just gets 180 no scoped in the head. That was kind of the craziest moment, but a lot of rotations coming in. Starts out with a straight here on top mid, and a lot of swarm grenade damage that does come down. The aggressive lockdown as well, and then just some really sharp angles. Manya barely winning with ตอน 17 นี้ HP. ผมไลฟ์ในต๊อกอยู่ครับที่ผมควรเพิ่มช่องทางอื่นดีไหมครับและถ้าเพิ่มควรไปช่องทางไหนดีครับ For the side of มันแล้วแต่ RRQ. ความชอบเราเลยครับน้องชาย ตามที่พี่บอก Better set they are. Going over to that defending side. มันขึ้นอยู่กับเราเลยครับมันไม่มีอะไรเลยครับไอ Dart เรื่อง at เนี้ย the ready. มันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์เรามากกว่าครับ If he reads where the ใช่ dart comes from, ก็ใช่เพราะว่าสตรีมที่ไหนมันก็มันได้หมดเว้ยมันสตรีมตรงไหนก็ได้สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์เรา clear it out. Cruz able to back away. ช่องทางที่ดีก็คือห้องพี่แดมเนาะ Bold time to try to use it here while they're in this thrifty round. ไม่คือเข้าใจปะ Pushing ahead, but no committal just มัน yet. คื But อ we do see the แผน rotation นะค coming รับ in from the entire team over towards the outside of B main. เราชอบตามครับผ And ม it's going to be เพราะ all อะไร up to Cruz here. เป็นเกรดมิ้นท์ไง See if he sends. เราจะโดนเหมือนคนแบบเอ้าก็ไม่เท่าไหร่นี่เอ้า Only spotted one. ก็ได้แค่นี้ Killjoy เอ้า doesn't really tell you too much. เสร็จปุ๊บเราพลิกเกม Flash over the top. Now should พลิ have ก a เกม decent แม่ง idea กระแส about ทาร it. อนปุ้ม Some shock dart เหี้ย set. โห Looks จัง like ว่า the คัม KJ แบ็กกว่า util. ทีมนี้แม่ง Just โอ้ take out คัม the แบ็ก nano swarm. จบ Cruz suppressed the null command, not allowing him to even try to use it should he have wanted to. Bam into the smoke. Push forward. ได้ Just ตัวห managed นึ่ง to ได้ find ตัวหนึ่ง one. Ends up getting dropped. Be able to ramp it. Yep,แล้ว Jemkin มันก็ได้ had อี a ก line ตัว of หนึ่ง sight. Takes him down. Jump มัน peek. บ้ามันโดดอย่างนี้อะ Damage dealt here over to Manya, but widely going to be fine in that frenzy at that range. Not going to be able to do a damn thing. Governor picks รีวิว up การ the ถอดฟันหน่อย sheriff. ต้นถอดไม่ It's a เจ็บเลยครับ headshot. อุ้ย Follow up onto Xfero. ต้นถอด That's ไม่ some เจ็บครับ fantastic damage อย่าไป dealt. เครียด Does he have more? ผมผ่านออดิชั่นค่ายวิดูเบอร์แล้วดีใจด้วยครับ Let's go ฮานามูล่าเนี่ยคนที่เล่นดูลิสแต่ไม่เปิดให้ไม่ขอของแล้วเบลมมั่ว Behind the boxes and he cannot readjust. บิโกเรน่าบิ Nice โกสวิง snappy shots, but not around win. จะให้ RRQ ส now ไล up ด์ to 2ครับ 6. Yeah, and it's just desperation. I mean, he's alone back there สวัส with ดี the ครับพี่ sheriff. โค He does กี้ครับ have โต the นี่สวัสดีครับ kills. It looks very ชื่อ nice, ว่า but ใครจะชนะ it's ครับ still a ฮารัน very ครับน้องชาย dominant RRQ มัน round ต้องหาม win. กันอยู่หรอ ถึง And แม้น้อง starts จะ out, เห็นว่าพวก Cruz เรา getting ตาม a อยู่ little นะครับผม spicy there. แต่มันแค่เป็นแผนครับ Boats with the shorty. เพราะว่าเราถนัดบุกครับ Actually, you know, just มี gets ทีใหม่ cleared out จะ by มาหลังหม Yoden ด as เวลา well. เลย And ปะครั Governor, บ you know, credit to him. น่าจะ Very มา good หลังคนหนึ่ง shots, นะผ but ม even able to pick up the Vandal, not able to do it, and Jemkin does take him down. รู้ว่าจิตเล่นนี่แต่ So ไม่ได้เล่นคนเดียวนะ 6-2 now for RRQ. Dan holding. ใช่เราอ่อนให้ก่อนวอร์ม Committed my updraft. คิดว่าแมปหน้าคือมึงไปแมปหน้าแล้วไง กูบอกอยู่ว่าจบ 2-0 Sova's gonna spot each other in a way. Ooh, กูบอกแล้ว Okay. เอาจริงแล้วนะเรานี่เอาจริงโชว์ just ไปรอบห like นึ่ง that. แชมเปี้ยนจับที่ไหน ปีนี้จัดที่เกาหลีครับแชมเปี้ยน Another null command on the way, just one away from that.
Good amount of ultimates to utilize here for the side of Talon. Lockdown, you can counteract only more Hunter's Fury with one of your own there from Cruz. มันเล็งสูงมากเลยไอ้แบนเล็งสูงมากไอ้แบนเล็งสูงมาก Takes down Surf. And immediately that, you know, they already did have Ban over there, but now he's the only guy on the site. And there's 3 members of Talon over on A, but as we know, it's just Ban to try to stop the entire ทำไมมันวางเป้าสูงจังว่าเล่นออฟอะ coming in right now. Flash off the angle. โอเคขอโทษครับลูกพี่ Moving in before that fragment comes into play. 30 seconds left. Damage taken here from Ban, but no closer to really โค making ลิ่ their ง way เล็ก into the เมาส์ site. ช่วยอะไรไหม Don't ค have รับ any smokes to try to just ช่วย cut off ส่ง this สัญ angle. ญาณครับผมเฮ้ยไม่ได้อยู่ในไซส์ Other than that cloudburst, but that's going to dissipate very soon. Second one going to be sent in. Gonna be looking for the timing shot. สวย All out ส in ว the ย open, all taken down. มันทำให้สัญญาณจากเมาส์ไป Break ใน the win streak. คอมเร็วขึ้นครับ Third round win. Yeah, RRQ really got themselves into an awkward spot there. บอก They แล้ว didn't have a way to เอา really จริง get แล้ว the นะ spike to เอาจริงแล้วนะ the plant zone and ends up, you know, even with that Killjoy kill early on, it didn't matter. Van was able to hold his angle, and they didn't really have an answer for it. แชมเปี้ยนจะมีทีมไทยประจำก็ทันแล้วแหละครับ Through market as well, they were able to shut it down. ถ้ามีได้ก็คือมีได้ทีมเดียวก็คือทันรอนครับ One enemy remaining. And then eventually they push in ถ้าทันรอน right as they know RRQ are แต้ม going ถึ to ง commit. And it's a really clean up there from แมป Talon. เท่าไหร่ครับแมป2ครับแมป2 Best situation วอลเลน for จะ them มี is that they tie it up มี and ทีม try to เกา have ห a ลีเหนือไม่ similar จัดวอลเลน attack ทีมเกาหลีเหนือแดมดู Still advantage RRQ น่าสน here. ใจเฮ้ย Your boy spotted out there. Going forward, full flash connecting it. Wait, Able to find one. The peek out from Ban finds one. Cruz covering โอ้ fire พี่ทีม before getting traded out. Ban on the repeat, another one. ว้าย Forward, One enemy but somehow remaining. goes unpunished. เฮียอะไรนะ Moment. On yet finding one with a shorty, but Governor able to just go ahead and clip him right through the floor. Talon starting to run things back, looking for another 6 เป้า and หมาย 6 มีไว้ half. พุ่งชนไอ้แบนได้ A บอก lot of flashes sent onto the site, and they do get a couple of picks, but Talon were ready Yeah. for this push. As we're going to see here once again, you know, Ban, second he gets on flash, immediately gets out of there. เฮีย Second kill. สมาร์ท Actually, แล้วไม่พุ่งกันไปเลยเฮีย rather, Talon straight onto the site, but still he's got some teammates to back him up. He already did pull his weight, and so RRQ going to take their first timeout after a couple of more rounds going เขาบอก the way ติด of ตลกหน่อย Talon. นิดนึง RRQ are still in เรา control, but เรา yeah, ซีเรียส definitely ไป couple เดี๋ยว of มัน very dominant มัน rounds เครีย here ด to the side of Talon. Yep, the last พี่ two จานเล่นไหมวันนี้ไม่วันนี้ไม่ได้กดเล่นครับ getting a little bit scrambled on these มา entries. เล่นเอาสนุกด้วย เราจะเครียดเดี๋ยวมันไม่มัน with it quite easily in the first bit of แต่ this ถ้า map. จิตเดินถอยใช้ปลาตอนเจอหน้าเอเมแต่กูอะเวลาเจอหลายตัวอีกหน้าหนึ่งของกูบอกว่ามึงเก่งกว่ามึงคงกว่ามึงยิงเลย As there's มันยิง always ไม่โดนหรอก plenty of emphasis behind แล้วเป็นไง false words. เบนนี่ครับเซฮายไฮ They say, they give them some credit there at the end. He's like, oh yeah, you know, that was pretty good. กูตายนั่น But yeah, I mean, there's always ว่างกับ stuff แก้ไหน to เล่น improve on. So เล่นง่ายกว่ากันเหรอครับ regardless of if those rounds looked very clean. คือไงครับครับไปแชมเปี้ยนยังไงครับมีเพย์ออฟไหมมีครับผม And man, going That's to an pick oh up shit, that bro. operator once again. Economy in a very good พี่จาน spot วันนี้ here เพื่อน for บอกขอ Talon. จับ As I ตู่ mentioned ได้ before, ไอ you บู know, 13 they พี่ว่า closed ผม this one out with 6 ให้มัน to ไหม 6. It's ครับ not that bad. And it's very possible. แต่ตอนนี้ผมมี iPhone เครื่องใหม่ละ Money wise, RQ still going to be in the แต่มึง middle จะ of ทำ the ทำไม position. I mean, you see it straight สวัส down. ดีครับโนตี้สวัสดีครับเขาเรียกว่าเอฟตักแดช Coming แอช into ลี play, but อันนี้เก็บแต้มนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเก็บแต้มนะครับเพย์ออฟ game ยัง plan ไม่ looks เริ่ม like here for RQ เก็บแต้ม for ก่อน now. แล้วค่อยเพลย์ออฟ Set นะครับ up, Jet Boys just peeking off this. It's ready to set up the next smoke. Yep. And we do it again. เพื่อนทารอนใครคมสุดเหรอจิต But บอย big rotation over here from the side of RRQ. Looks คน like กันได้ they're เท่าไหร่ doing a อ่ะ push towards A once again. ก็6อะอย่างน้อย ถ้าเอาเซฟก็ The angle. 8มันก็10อะ Moore was considering แปด setting คือ up เซ the ฟ drone. Opts to hold 10 on คือ to ดี this จ one ริง now. Smoke dissipating. 4-man creep up here into A main. Fragment try to buy some time. Jemkin there on the entry, but ๆ ส Governor. วย Fragment เกาเนอ actually ร์ takes down Elmore. Yeah, not sure how he managed that, but It wasn't like he wasn't even paranoid, so just ends up falling. มีทีมไหนการันตีไปเพย์ออฟเหรอครับ The lockdown available from Surf. น่าจะดีไอป่ะ And Elmore dead. สมิธขอบคุณสำหรับซับ3 เดือนล่วงหน้าครับ thank you bro Has a lineup. Fragment does go out. Thank you, Moving man. to the clear out. welcome to โรตี Right แกง on ครับ top of it. Gorgeously W. set up. Lockdown completely nullified. วันไรเมื่อวานจะมาตอนไหนเหรอเขายังไม่ประกาศเลยครับผม Oh, spot on the cruise. He's able to drift away. ส
push out the smoke yet. Going to be taken down straight as well. Falling. Xfero holding here at main. Sprays through Surf. Getting tagged so very low. Jemkin pushes back up towards heaven. Spots one. Spots them both. And Jemkin with the 3K. Will get RRQ up to 7. Well, that's one way to do it. I mean, they just anchor themselves on the sites. You saw Xfero with the Phantom getting huge value there through the smoke, nearly taking out 2 members. Gets the first one, and then nearly gets a bonus kill, and then Jemkin on the side. This is this first one. Gets the guy running through the smoke, and Jemkin just hiding in the smoke himself, peeks out, and nobody's covering him. They don't even realize he's in there. And, yeah, he's just able to do just huge stuff for his team. He's now up to 15-5 on this map, so I asked you before, Achilles, about who's going to have higher ก็เลยดูแข่งมาแต่ว่านักแข่งคนไหนมีอัตราเปลี่ยนทีมมากสุดหรอของโซนไหนครับ Yeah. พี่มีสวัสดีครับสบายดีไหมครับผม75ป่ะ Push forward here. I managed to get this KO out in the mid. We know that there's going to be someone there. Avoid the flash ban. Playing that beautifully. Finds one, but Jemkin continues to push forward with the knives in hand. Strikes him down. That's going to be a massive trade up here for RRQ. I mean, that's gigantic. Man, they want to send it into A right now. No command could be spotted, Jit boys. ถ้าสมัครสมาชิกมีคอร์สสอนทำโรตีไหมมีครับสอนแบบจับมือสอนเลย Peek forward, swings into tree, finds one, avoids the knives, but Estrella eventually able to find him. Odin spray. Run across, trying to find what damage they can deal. ตั้มไอ้แบร์ซื้อตลอดไอ้เหี้ยจริงกูไม่กลัวกูควรเลิกพูดตั้มนะ สวย Now all on the IGL Estrella to try to close things out. They know that it's going to be back gen. Wants to swing. Odin spray will dissuade him and bring a save Estrella. That's probably a good thing. Spotting the shoulder. It's going to be Surf who takes it down. 7-5 at the half. ขอบคุณสำหรับ Talon. น้ำหอมกับกุหลาบครับโซแม็ก thank you bro Yeah, absolutely. I mean, keep in mind this was เครียดว่ะ 6-2 at one point, and eventually 7-5. It's not fantastic for them, but they keep แบร์ themselves เล่นได้ทุกโลครับ distance as you แบร์เป็น mentioned. ฟลิกส์ครับผม RRQ though a very strong attacker side, just getting a lot of ถ้า momentum เราไม่ very ลง early จริง on. ชอบ They เป็น get คน that ครับ bonus round win. They were up at 3-0. จ้าตาทุกความจริงวันนี้ทุกคนนะผมใครมาใหม่แล้วใครยังไม่ได้กดไลฟ์สตรีมที่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะผมลุยไปด้วยกันนะครับอันนี้คู่แรกนะคู่แรกก็มันแล้วคู่ต่อไป PRX เจอ DRX 2 ตัวตึงในโซนบ้านเรานะครับผมจะมาเจอกันบอกเลยว่าวันนี้สนุกทั้ง2ทีมนะครับผม2คู่เลยก็ฝากกดติดตามมาเยอะด้วยนะครับพี่ชอบนักแข่งคนไหนสุดในบรรดานักแข่งพี่ชอบ Quick glance at it and see. 10 ครับผม How many games? But again, you know, I hadn't played it. Only played it once in the entirety of stage 1, and that was versus Gen G. Early doors, just after Madrid. So Gen G, that was when they were in their kind of shakier form. พี่ครับจ้าสวัสดีครับ What's still คู่ต่อไปก็มันนะครับก็อยู่ด้วยกันได้นะวันนี้ยาวๆ2คู่นะครับ And I always love looking at the coaches, just trying to feel the vibes, you know. Kind of a sheepish grin on the side of Ewok, and Frost kind of doing Frost things as always. Not a big mix up there. ทานเราเป็นตัวตึงไหมเหรอตัวตึง Do see similar pistol round wins, but we have seen it kind of go both ways so far in this matchup between Talon and RRQ. ผมชอบไอรอนแมนครับมันเลยดี RRQ did get huge value at the beginning of this map with a pistol round. Let's see if Talon can match that. โอ้โหกล้ามกูดูใหญ่ขึ้นปะ Now that I think about it, I think that 17% doesn't kick off into the equation. I think it's just stage 1. Yeah, it did say stage 1 and stage 2. Service Energy กี่โมง 7 โมงเช้าครับพรุ่งนี้7 โมงเช้า 2-0 ครับคำคมลานโอ้โหคนนี้โอ้โหช่วยคิดหน่อยดิ เริ่มร้องเช้าเนี่ยพี่ชาย JJaz with Muscle Flex. Last time they had a win was back at the beginning of kickoff versus Team Secret, I believe. Damn. Quickly taking some space, working his way down Cat, Monyet. คำคมเกี่ยวกับประธานร้อน The smoke. Peeks out as it dissipates and okay. able to find the kill, but quickly traded out. It's banned. Okay. Jemkin and Xfero both going to be dealt with. Tailwind over to the side, trying to keep himself safe. โอ้โหถ้ามันมีอีกสัก2 นัดนะไอ้ที่จะตายบอกเลย We'll find the finisher. That's going to be us tied up at ผมก็ pistol สวย rounds. พิสตอลเราสวย Yeah, I mean, what can you say? Just holding some really nice long angles there with some ghosts in mid. Also, flanked one outside a tree. And then immediately traded back. But it really just comes down to Ban hitting some nice shots, picks up 3 kills on the round. And we're going to watch his view.
โอ้โหเฮียคม And then eventually, I love this as well. He puts up the cloud burst, but he knows exactly where Elmore is going to stand and just knocks him down, headshot through the smoke. ผมไม่ได้ไปไหนครับ And then ฮัลโหลครับ ไม่ใช่ครับ does finish it off. So ไอ้ Talon, จัสอย่า that's พูด a มาก really วิ good กู start ไม่ for มี them. สมาธิ Could make this interesting once again. Overtime a second ลูก time. โป่งอะบอลลูน13-0นะครับเอ้ยแรงเกิน Hell no. ไอ้เหี้ย Swing out, Jimkin swings wide, man. The challenge, but not ทุกคนช่วยกันรีพอร์ตกับ Getting the เอ้ย angle, ไม่ but เอ้ย ultimately the turret แปลก still not cleared out. ๆทีมต่อไปจะทารอนคือเจออะไรครับ ต่อไปทารอนเจออะไรหรอ From จำได้เหร RRQ อ failed here. หามที่มึงนั่งดูดผ่านตูดกูมาJit Boys just jumping up over the top on it. ทีมคำโคริตอกล่าสุดโคตรโดนใจเลยน้องแน่นอนครับมันจะเป็นลูกครึ่งบ้ามันจะเป็นคนอินเดียกับที่ไทยครับ Jit Boys อาเซนควรได้รับเยอะหรือบุกเยอะควรได้รับเยอะครับ saw the barrel, saw the guy. He's gonna repeat him. แต่เกิดนักแข่งคนไหนเก่งแต่อยู่ผิดทีมเหรอ Absolute Again. menace, but ไม่มี yeah, will get taken down as the double swing comes through. Elmore was able to find one. Weapon, however, not picked up. No chance, no time to really อ๋อ go for that one. ต่อไป over เจอ B main. DFM เหรอเจอญี่ปุ่นวะ So น่า just กลัว have อยู่ to นะ start working DFM their อ่ะ way ไอ over เหมยมันโหดอยู่นะ towards this A site. Yeah, they clear out every corner. พี่ว่า They เอ็นอา clear ร์จีได้เป็น wide. แชมป์ไหมหรอ Elmore Oh. though, another Finds one. another. I mean, this guy with sheriffs is just something else. Does get picked up. Shot turns สวยค right รับ top, and that's just going to be the shooting range ใน set up ที่ here สุด for the remaining เรา players สอง in town. เราก็ได้เว้ย Overall, not ในที่ too สุดเราก็ bad. ได้มา Then on maybe ชนะพิกเติลชนะเราสองสวย plenty of money banked up, and that's us now tied. Yeah. See how this 13 bonus เดี๋ยวเล่น goes. เกม If เบา Talon could also match a bonus win. I mean, they already won the first map. It still does feel like, even with RRQ's strong attacking side, that perhaps Talon have the momentum as, yeah, easy kill right there. ได้แค่นี้แหละยอ But eventually, yeah, they just have to จะเอา find ด a อกก็ lead เมาส์ไว้ altogether. ตรงไหนของโต๊ะหรอ จัก And เสียบตรง they คอม just เลย get อะ mowed down by มันแค่เป็น some USB อะ rifles. And it's แล้ว not เสียบ very เลย close. So let's see how this round is going เขา to go. คุยด้วยก็ตอบดีๆที่ใครคุยกับกูอะฮะ Player set up. Quick clear on the turret. ไม่ถึงใคร Sparrow เป็นกูเหรอ pushing forward. Nano at the ready. Only more off the angle. Try to send out the dart. Waiting for one as well. จะพูดนี่ได้ไม่ได้ So ครับ far, ได้ Sparrow unnoted here at switch. Now decides to strike. Swings out, finds one. Paranoid crashes across. One He's in a bit of a enemy. rough Almost spot, hang. but there's no way for anybody trying to pay attention to him. Very swift and clean response here from RRQ. Themselves พี่ on ตา the ครับ board, เวลาเล่นเก defending มแล้วร้อนคนรีเซ็ตไงครับ I mean, the issue is, they're trying to push into B. They don't have much firepower, and เอ่ the smokes are in their face. They อ don't clear out switch, and then there's just น้องห้าม way หัว too ร้อน much กับเกม value. ครับ เกมมี Also ไว้เล่น getting ให้ that สนุก kill on ค the รับ man who's in the cloud burst. แต่ถ้าเราหัวร้อนก็เปิดไม้ด่าไม่ให้หมดเลย Yeah, เฮีย just Sparrow as well, just sitting on switch. มอมาคิวแล้วเหรอครับใช่ครับอ่ะมอมาคิวครับ 13-0 แล้วกูไปเฮดช็อตพ่อใคร ว้า มา ย That it was kind of over ไอ้ before กำมันเนอร์ it began. น้อง Saw จริง that น้อง RRQ very ปิดก่อนเลย well เฮียกำมันเนอร์ไม่พูดเยอะ push to come in. เฮียพูด So ไทยเก่งชิบหายเฮียเนี่ย Talon gonna have to reconsider ตั้งแต่ their เรียนรู้ภา options ษาไทย as they นะ go for their ด่าทุกคนเลย themselves. See how this one does go for them. They are looking to go down ผม catwalk แอบ here ชอบเอ้ย early โนตี้ on. โอ้โห But อินเดียพูดง่ายอีกอย่าง as ไม่ they ไม่ say ใช่ละ that, they decide, hey, let's not do that. ไม่ใช่ละ And maybe look to go towards A, where there are 3 2-0 members ง่าย of ไป 2-1 หน่อยจะได้ตื่นเต้น nearby. งานเลยครับไม่ค่อยจะชอบความตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ Still has a 0 point. If you opted to send it, it would just be the tell-all. Oh, is he gonna swing off this? จัส Goes อย่า in มั่ว solo วงเลย bam. บอกกู Right out RRQ in ช front นะ of him. Take him 2-1 down. ทำได้ไงอะ Man gonna be invested เฮ้ย in มัน your มาคับ full สิริกู governor. พูดได้ไงอ่ะ Charging his way into this A site. He'll push เฮ้ out ยเฮีย through tree. They want to take a glimpse. ไอ้จัสทำไมมึงไม่เชียร์ทีมไทย Nothing going to be spotted, and Plant can now come through. Spike planted. ไอ้เฮียมันทำกันเลยวะ All commands expired. Here. 4v5 on the retake going to prove to be quite ถ้าเรา difficult ทีม here. ไทยเป็นถ้าเราทีมไทยครับ Broken. And is backing away. Playing right here in hell. Why does Church Mouse ready to strike? Shocker going to be locked in, but Jit Boys comes up with 2. Jemkin now here on the side. Cannot make it happen. Cannot find that follow-up kill. It's only Jit to die. It's Talon. Once again. จ้าเคยไปใช้ปูราไหมใช้ปูราคืออะไรวะ I mean, Ban just kind of running around on the site, throwing แป cloud ด bursts. แปด There's a lot ไอ้ of เซิร์ฟมัน smoke. 6 There's คิว a อี lot กแล้ว of อะ chaos, and he's once ต้องหนี again เกิดอะไรขึ้นวะ able to put up some huge ข้า numbers. ไป So ทำอะไรน้อง maybe หมี he มา heard us talking. He definitely didn't. ล่าสุด but ใครเห็นไอ้หมีเล่นแรง he ปะ decided he really needed to turn up the heat here
on the attacker side, and he is playing the duelist role excellently. He gets flashed. คนไปเยอะดิครับคาร์ลก็เหมือนคนที่ไม่ใช่เพราะแข่งไปยังไงก็แพ้ He's got some support from Jip Boys, อันนี้แรงเกิน and then eventually he's just able to stay alive the entire round underneath. And they hear him the whole เปล่า time. แค่ยืนเพราะจะขายเสื้อครับเสื้อสวย Just a ดี very ใช่ nice push on ซื้อ today ได้ after they get that ไม่ initial มีอะไรหร pick. อก Fury being popped here from Elmimore, fishing for something, but nothing going to be spotted. เรื่องพี่พล Just ปะ around the corner. Dash about to expire. Rushes forward. Sends on the right click, but Elmimore still standing. 2 HP. Couple shots in, but it's going to be the shorty that ends up claiming him. Doesn't manage to put some good damage down on Governor and Jip Boys all the same. That's the one player without a rifle dealt with on both sides. Yeah. มันคืออะไรอ่ะ Is Odin maybe looking to push towards A by himself. คาร์ล The ก็ entirety เหมือน of the team สำนวน is ไทย moving ยิง over. 1 นัดได้ไก่ได้2 As โอ้ we โหอันนี้ speak. 5 ตัวเอ้ย Decent B main stack from the side of RRQ, but that's not going to be where this push ไอ้แค่แบ comes น in. เป้าหมายวิวพุ่งชนจริง Straight up, are we going to have some flashpoints thrown in So they this got the time? one. Yeah. They have a 0 point. They're going to use the recon just ส to น check ใจ away เป็น towards แฟนผม one. ไหมครับ Smoke ไอ้ starting เฮ้ to ย come เส้น down. เลือดไอ้เหี้ยเส้นเลือดโตเหี้ยเลยน้อง Everyone. หน้ากล้ามเส้นเลือดโต Flash sent out, but a blind spray through puts him down to 5. Monyet now. เสื้อสวยครับเชนรถนะ Fragment, I believe. Ends up taking quite a bit of damage. 30 seconds left. อุ้ย Swing out เหี้ยอะไรของตัวเฉยไล่หีฟุก quick kills. Instantly Oh, dealing with he an impossible spot. As RRQ, pendulum swings back in their direction. They regain the lead. Yeah, I mean, essentially they were able to do so much in terms of doing damage to Monyet. They ไม่ also คื were อ able to กู do เครียด a อัน bunch นี้ of ไม่พอ straight กู up, เครียด but โดนจับอีก the fact กู that รู้ they แค่นี้แหละ kinda lost ban early on กูเครียด2 อย่างเลยตอนเนี้ย certainly did hurt them. And กู then เครียด they ทั้ง kinda เกม slow กูเครียด pushed ถึงโดน through จับ the อีก smoke, trying to cover every single angle, but then eventually, you know, right when they go for the swing on the side of RRQ, that's just you're not going to be able to cover every single angle. And saw that they were able to get the drop on JJaz that slow push did not work out at all for the side of Talon. RQ were able to get over there in time. ช่วงนี้ปืนผิดจริงหมีอ่ะไอ้หมีเกิดอะไรขึ้นวะอยากได้หมีคนเดิมกลับมา Talon, maybe they ใคร will ทำร้าย commit หมี to catwalk ใครทำให้น้องหมีเจ็บปวด this time ผม around. รู้ว่า They do LGG have a มาอยู่ที่ spike 2 ของ with ซี them, and ลอง maybe แต่เป็นระยะทางที่ไม่ได้อยู่ some ลีก mid pressure this time around. เราดูอะไรเนี่ยเราดูหัวข้ออะไรครับคำถามชักกี้ Drawing the check here into mid. นั่นยังเรียนอยู่ไหมเรียนอยู่ครับปี 4 ครับทารอนทีมอะไรทีมไทยครับทารอน Time being, Tail went at the ready to swing it here from Bad. สวยแบน It's a headshot. Let's take a little bit of damage there on the entry, but still standing. What the fuck Spirit gets cleared up, and now Xfero, only one here on this B site. All of his util Found them. already set up, already burned. Bad taking quite a bit of damage up over the top. Xfero able to find the headshot Spike anymore. down B. He's from Alley. He's just spamming into the smoke and finds 2 kills. Spike's now stranded Okay. backstairs. เริ่ม Surf, however, I believe has gone unscouted, but he wants to drop down. Yep, noise is going to be made. They're pushing forward now. Noted. The drag across the spell eventually stabilizes it. And once เริ่ม again, แปลกละ 4 players alive as RRQ get up to 10. Yeah, I mean, what are you going to do about that? แต่ละ They're ยี่ trying สิบ to ครับ push smoke. The initial part of that push was great. I think they get in ตอนนี้อยู่ onto the ไม่โดน site ครับผม pretty well, but they don't ล clear งคอร์ส bonus. ทำโร They're not ตี able to clear เท่าไหร่ alley, ครับ and พี่ eventually, ไม่แพงครับผมแค่กดเป็นเมมเบอร์ครับสมัครสมาชิกก็ได้ลงคอร์สเลยครับ kind of spamming through, and nobody's So able to damn deal เรา with สอน it. เมมเบอร์เราทุกคนครับผมให้เป็นหนึ่งเดียวกัน God, Odin plays like the Citizen Kane of Valorant. พรุ่งนี้กินข้าวยัง Yeah. วันนี้กูไม่กินเลยโอ้แม่ขอโทษครับแม่ผมยังไม่ได้กินเลยครับ Timeout วันนี้ after that one. I mean, ครับ yeah, Oh, I put feel that like back, these man. executes could be slightly more decisive, Oh, but damn it. overall, I feel like Talon are doing pretty good at the start of the pushes, but not really able to kind of swing for the fences towards the end of them. เสื้อ They สวยใน start ไทยมี off ขายไม่มี well, ช้อปปี้เลยครับ but not able ช้อป to ปี้ทารอนอีสปอร์ตครับไป get ซื้อ the ได้ round นะ wins. ตามในความคิดมึงคิดว่าเปาเล่นเก่งไหม Tough to tell เก่ง what they want to go for. They've tried a lot of different angles as well. They haven't pushed too often into B, but when they do, เป็นอะไรดีไอ้จัดให้ใครจัดให้เป็น Ban's เร็ก up in the air and he 3 gets แผน head ที่ taken ว่ะ off, and it เล่น doesn't 2 go all 1 too well for them. So มีราคาขึ้นหรอจัดหน้าจ่าย maybe reconsidering. Yeah, really nice adjustment from Xfero. Util timing on point. How did Forces Jack Band to Bishop have fall the half updraft over off the the nano. Just Placing swarm overall, grenade. very, very nice setup from him. Placing swarm grenade. So now we'll see if that timeout does help them at all because they have lost. เมื่อวานผมเป็นพี่จัดอยู่เดินกับแฟนหนุ่มพี่คือเมื่อวานกูไป 3-4 ที่แล้วนะเดินอยู่กับหนุ่มอยู่ห้องใครก็ไม่รู้อยู่บาร์เกย์อยู่ Do Talon อยู่ทุกที่ That นอกจากบ้าน is ตัวเอง about it. ไอ้เหี้ย Jemkin just going
very far มาส่งพลัง forward. ให้หมีเหรอ Only the turret really set up for any น้องลาว่าไง notification อ่ะ of น่า a ไป push. อยู่นะ Drone แพง though อ่ะ from ไม่มีตังค์ Cruz, very wise to the potential positioning here. And แต่คนทุ it's ก going ที่ to force him away. Ban in the เชื่อ meantime. ป๊อปกี่บาทโอ้โห Entering over towards A, finds the first shot. Manya going to be taken down. Spike, however, is still on the opposite side of the map. It's still in Cruz's ไม่ใช่เห็ hands. นปะเราเปิดได้ They can't just go ahead and take the site. ตัวแรกตลอดเลยเว้ย Yeah, again, just they get this pick, and from here, Talon, they just really need to lockแล้ว down. เรา They ก็ need แพ้ to be able to check those corners, not get killed by ทำไม some ไอ้ open นี่ spam เล่น as เหมือน they ตอน make their way เหมือน onto ยื the น site. เล่นเลย They're วะ pretty ท่า much นั่งมัน golden. อะ Again, as I said เหมือน before, ปะ the early parts of these rounds have been good. They've been getting the picks กู21 and having the right peak timings, but getting the utility very solid and onto the sites is going to be the next important step. Well, now that 0 point tells ใครว่า Jemkin เมื่อ that กี้ Ban's ไอ้ going to be เอล set ม up อวะไม่รู้ over ว่า towards Wine. Usage there is Cloudburst to try to work his way out. Paranoid connecting, so Jemkin can't peek off of that. Nice 30 recon seconds value, but now with Ow. 30 seconds left, Talon scrambling, start working their way over towards B. TP forward, but Xferro already able to deal with one, clears at the nano. ชอบเรา He doesn't TP into the site, he TPs into B main, and ผ now ม Jim อยู่ Boys ผม held ไม่ at ได้ไป bay. ไหนครับ 15 seconds ฮัลโหล remaining. ครับ Smoke set up, he tries ส to วย get ahead จิต of it. จิตความหวัง Jim หมู่ Boys บ้านเว้ย finds that headshot, takes him down, 30 seconds left. keeps him in จิต and ความ out. หวังหมู่บ้านเว้ย Straight out, last man standing, swings out, finds a headshot onto one. Spike planted. Single shot from either would do the trick. น้องน้อง Jim Boys มันอยู่ในใจอ่ะ misreading the approach. Estrella Lugo will me ball. bail them out. He'll clutch it up, and RRQ will get to 11. Yeah, that might be the nail in the coffin. That one was getting pretty close. I mean, he was able to Come on, clutch it out, Mubanku. it says, Come on, but you know, there was a bunch of sheriff kills that went their way. เกือบ They ไม่ได้ were หกครั้ง held นี้ at คุณต่อไป bay แล้วเว้ย here. Even 5 versus 4 เฮ้ย just by Estrella จิตบอยมึงเล่นตัวเองแล้วนะ towards the side, Damn. and eventually Estrella. Very happy with the way that one went, and perhaps a lot of relief as well with that reaction. Euphoric moment for Wait Estrella. what ไอ้สัตว์ He certainly enjoyed it quite a bit. So now a bit of a split now, maybe looking for, they have been getting some nice peaks onto A, but a bit of a switch up in terms of RRQ's defense. Actually, Xferro over here towards A. Oh dear, man, it's just dead. Damn. Not yet. Just reading that beautifully. Jit Boy's now spotted. Sparrow just dancing around. Bricks here. Start at the ready. Just again, angle a little bit too off. ยากมากเลยเว้ย Jemkin working his way forward and cannot find the shot. Ooh. Surf able to win that one out. The rare เซิร์ฟ killjoy ความ taking หวัง down ห the มู่บ้าน gem with พิ the กออเปอเร opposite เตอร์ B. มายิงให้หมดเลยน้องชาย คม Surf finds more damage dealt. How many more going to be taken out now? That's going to be 3v4 advantage here for Talon. You should Sweet run. Odin revenge as well. Just Mira, trying to tiro. beat that one, and Damn. Surf just holds the angle. And he's able to take it down, and so เรามีสโมบ้างมีสโมอยู่ yeah, lockdown coming in, and this is going to get them to B site. This could be huge. สโมเลี้ยงสโม Clutch เลี้ยง from the side of Surf to bring Talon another round and a chance in this map. 30 seconons left. Now coming through. พี่ทีม Cruz พี่ทีม trying to พี่ hold ที the ม angle here from พี่ behind. ทีม Estrella going to be noted. It's recon. เชื่อไปทุกอย่างให้เธอแล้วนะ Have to be สแกน cleared ทางซ้าย out. ดูทางหลังคมมาก But พี่ทีม Cruz winning out the fight. มันมาแล้ว On the ground. Monyet now challenging forward. Puts him down low on HP, but cannot confirm the kill. There's still 3 players to deal with here on the site itself. Swing in, Jit Boys. ขอร้องละไอ้ And เหี้ย softened เอ up, อ not dealt with. It's going to be served. สวยมันต้องอย่างนี้เว้ย Gets taken out, but Jit Boys with the finisher. Will เรา bring เปิด Talon ตัวแรก to ได้ none. ตลอดเว้ย Yeah. สักส่วนใหญ่แล้วเรา I ชอบ don't แพ้ think that round was supposed to go the way of Talon, but Surf just kind of lurking in B main. They don't expect him there, or at least Jemkin is expecting if there is a killjoy that he would win the duel. But he just gets his head taken off, and then Surf, he knows somebody's going to recheck it, takes Elmi Moore's head off, Enemy remaining. and he picks up a 3rd kill as well. So really, หมีมันไม่ highlight ไฮป์เลยวะ on him เกิดอะไร to ขึ้น bring วะ that round over to Talon and ราคา save เมื่อกี้ it นะครับมาเอามา for them ที่ and ห้อง keep this map interesting and give them a chance here. นอนน้อยอ่ะ Thought RRQ were just going to close it out. I didn't think that was Come on. actually going to happen, but all credit to Surf. As Oh, now, so bad. Dan, he's had a couple of rough rounds, but he's going to open up with another big pick. ใช่ตัดได้ก่อนแล้วแพ้โดนตัดก่อนแล้วชนะ Must have จริง been there. วันนี้มีกี่คู่ครับวันนี้มี2 คู่ครับวันนี้คู่แรกนะฮอลวินนี่สวัสดีครับผม
Huge kill to be found. เว็บเด้งแล้วครับคาดว่าแหลมไม่พออุ้ย Swing out, Jit Boys. เยอะ To back away. Yeah, don't mind that. I mean, Elmi Moore's out here. He's just trying to jiggle peek it. Here's the drone, has to run away. Talon gonna hear that as well, as they look to push in pretty quickly. Oh, what a shot! Oh my god! Jemkin find the headshot as well. That's disgusting. Surf now tagged low, the Odin. Oh hell no, bro! Finds himself another. Spike down mid. Cruz dead, Spike dropped, Hunter's Fury now. Crashing across, but Elmi Moore a bit off the mark. มาไหมครับเห็นแต่มีผู้ชายมาจีบแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมมีแต่ผู้ชายมาจีบโอ้ยเฮียกำเป็นนมเลยมึง Swing in ahead of that one to try to find that kill. Surf now lingering, waiting to try to see find a backstab. Chip Boys gets dealt with. Spike still over a tree. Footsteps heard. Elmi Moore conscious of this position. Oh, they know, bro. They fucking know, bro. They know, bro. They know, bro. They know, bro. Guys. โอ้โหกำลังตกใจด้วยไม่ตกใจในชีวิตจริงด้วยเฮียใครดีครับ Very likely at this point. I thought that Ban's initial pick and then the follow-up would have been good enough, but eventually Jemkin just shut the door in their face. ทำไมเราไปเจอเลยบ้าๆบอๆวะ What? Oh, are we really not? We're not gonna see the first kill. We see number 2 and number 3. Have to take Odin. No. แต่โอดิน The pile was corrupted. It was too disgusting. สี่ดาวทำได้ปะ Maybe we'll see it in the highlights later on, guys. But yeah, that as you mentioned, headshot as well. Just insane drag on over from him. Okay, What well, the Elmi fuck? Moore being called back สวย full แบ fire. น It's gonna be a kill gifted over to Ban. สวยแบน Cannot set the aim for another one. Ban down to 2 HP, however, still puts them in a very rocky position. But man advantage found for Talon. As they need 3 consecutive rounds to take us into another overtime. I don't quite ไม่ see รู้ it เหมือนกัน happening เดี๋ยวจะลองกอ at ให้ this นะ point, but hey, you never know. You never know. Can't zoom in with your telescope. Yeah, I can't quite see. อีก5ราวอีก5ราว We're going to see this drone over here just to re-clear out B main. And Oh, okay, yep. That's the double check. Fragment in the smoke, just trying to bail him out. Jemkin positioned over in wine. that was Pushes off Ban. Yeah, Ban was 2 health. โอ้โห Okay, well, you know that he's going to be in boats. Straya, however, trying to stop trade, the spike good trade, from good getting into trade, the good site, trade, but good trade. can't find the follow-up. Surf and Jit แผ่น Boys ที่เท่าไหร่ครับ still แผ่น at ที่ full 2ครับ HP versus Jemkin and Monyet. Never say never. 2v2 มี here, ของแล้ว Spike มัน is ไม่มีใครมีอะไร planted. Will this be the spark that starts the comeback from Talon? โอ้ยแล้วคนแล้วคัตเตอร์พูดทำไมอ่ะคัตเตอร์เจิมนะ From Talon. They keep themselves in the map. Huge for them. Fake on the TP. Baits out some spray. Still don't know Surf's position though. There's the swing forward. Jemkin finding him. ไอ้เหี้ย But it's เจ็บ all down to เวอ Jit ร์มากเลย Boys. เว้ย Jemkin low on HP. Shots flying. โอ้เจ็ดบอย Another โอ้ red bull เล่ clutch. Delivered by Cross Jit Boys. king, bro. Talon stay in the map. เย็ดมาก Unbelievable. I mean, they do come in 1 by 1. They have to clear out boats, and they got to do it quickly. And he just doesn't miss. I mean, Jit Boys is just Oh so my on point God. today. It's kind of insane what this guy is able to ปัง do. ปังโอ้สโลว์ด้วยเฮียสโลว์ให้ดูด้วย I've said it multiple เย็ด times. แม่มาดิ You clone Jit Boys เอ็นไอ 4 เดียซันต้า times. แกงวันไหน You ครับ have a world beater. ซิตี้นอลครับน้องชายพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้7 โม The งเช้า guy ครับ is just insane. Yeah, and Ewok's going to call this one early. He's not going to wait for 12-11. He's going to say, okay, เที่ย103 calm เท่เหร down. อเหมือนอย่างกูต้าเลยป่ะเฮีย Take a deep breath, everybody. Jit Boys, some insane stuff there. But again, you know, they had to kind of get into Boathouse really quickly. They had to peek in 1 by 1, and Jit Boys just doesn't miss. Like, you can't take anything away from him, and he's able to clutch it ไอ้ there. ทำไมกบเนิ่มมันจะร้องไห้เลยอ่ะ Very back and forth มันดู round. เศร้าจังวะ Barely clutching at the straws to get that round in their favor. ก็เลยที่มัน Timeout could take ปอ that แขนมัน momentum ซื้อที่ไหน away เท่ from จังปอแขน I like this call from Ewok, just to make 100% sure we see Icebox today ได้อยากสั่งไหม for this match. ไม่ค่อย See if they can deliver on เปิดไป that. เล่นแข่งวันไหนครับน้องจ้าวันนี้ครับวันนี้คู่ต่อไปนะ I believe RRQ, their own economy, ไม่รู้ว่าจะสั่งตรงไหนก็รู้สึกว่าหน้าไม่เท่อะ fantastic. สำหรับจันนะ Especially if they lose out on this round. It would be the setup กู for เช็ค that เว็บ overtime ทารอน to fruition, but 130.com แล้วมันขึ้น got the null 2-1 command, they've got the lockdown, so some critical ults here.
ผมเปิดในทีวีแม่ผมตกใจหมดอ๋อเบาหน่อยครับอ๋อโทษครับสวัสดีคุณแม่ด้วยนะผมถ้าคุณแม่นั่งดูอยู่ก็สเต็ปมอม did see some success from talent ใช่ราคากี่บาทแล้ว990ครับวันนี้ดูหม่องๆกันจังวะวันนี้ดูไม่ไฮป์เลยเฮีย worked initially ถุงที่นักแข่งเขาถือตอนพักคืออะไรถุงร้อนครับ Jemkin suspecting the push up. Cloudburst pretty much tells all. Now the null command going to be coming through. Spray going to be sent fragment up over the top. Governor trying to flush things out here. Sparrows, he's stuck on that right hand side of Jemkin. Will just spray through the smoke, finds that kill, puts the bot down. Opportunity of a recovery pretty much impossible. Standing ahead. Start gets sent. Surf does get pinged. Pulls away and Governor bleeds out on the floor. Now answering null command. At the ready, that lockdown still can be used as Jemkin is ready for the push-up. Shuts down Ban. Should boys that much more pressure put on him. Shots across Cruz, eventually able to find the kill, but now the lockdown coming through. Lockdown ด้วย They have no way to clear this out. They have to push forward. They have to go aggro. Just try and destroy this one. Swing in and Shit Boys cannot get it done. Cruz now just rushing his way across mid. Revealing area. He's going to try to pump fake back over into B. It seems like that's going to be a yes. Recon sent up over the top. He gets the spot, but he doesn't have time to play with. Grabs the weapon. He's going to sprint his way back into the B side. Yo. Plan. Yeah, he really wanted one initial pick first. It's just not going to happen. He doesn't have time, so he has to plan it. And now he's got a 1v4. How do you position for this? You play spot worked for him earlier with the shorty. It's going to be lumber, but I mean, this is still so risky for him. To get into the site, then he's going to have to play retake, and now the bot is set up as well. They know that he could be anywhere. There's the drop down. They suss it out pretty damn quickly. Moniette will find the final one. As the defuse comes in, 13-10, RRQ. Extend this series, and they take us to Icebox. Yeah, really nicely done from RRQ on Ascent, especially their attacker side. Able to make that 7-5, really just putting the pressure on early in this map. Not giving Talon much room to breathe. Talon sticking it in. You know, they almost came back there, but at the end of the day, RRQ were the better team on Ascent and will bring us to that icebox. ไอ้บล็อกเหรอ Exciting series so far. Plenty of action, plenty of play between both these squads, and I think that very well could continue on Icebox. But for now, let's go ahead and give the players a breather as we pass it back to the analyst desk. RRQ brings เกมที่แล้วเฮียตึงเพราะไอ้เฮียมอนยิดเกมนี้มาตึงเพราะไอ้จิมคินเครียดว่ะ Nice box there, especially with how they played everything out. It was, it was quite clean, especially in that first half. Bringing it to 7-5, like Valdez was saying just now, and it was a little bit back and forth in the second half. How are you guys feeling now? Now, going from that very ไอ้แบนมันเอาให้นะเว้ย23ตัวมันเฟิร์สคิวไป8รอบอ่ะ I think we're gonna get like TikTok เดี๋ยวจ้าขึ้นใหม่นะครับ no matter who wins that's my feeling yeah the next guessing game มันเอาให้8ตัวเลยนะเฟิร์สคิวอ่ะเยอะนะ It was very close but I would say on Ascent you could tell why each team picked it, right? It was very clear that there's going to be a little bit more discomfort from your opponents. 13-0 I think RRQ was much better playing a bit more of that decisive, a bit more aggressive style here in Ascent. I would say that they maybe had a couple more rounds where I thought the overall macro play from a team level, like the timing on both sides of the map, things like that, were maybe better than RRQ at times. Yeah. But once RRQ really picked up the tempo, Talon just wasn't able to keep up the entire length of the whole map. Bro, I'm not doing anything, bro. Like keeping up that consistency because แชทไปห้องน้ำแบบเปิดแฮกแมป3 Can you skip the watch paper ratio chill out start of that first half where RRQ managed to chain up some rounds แป๊บนึงมีคนบอกมันไม่ตรงป่ะใช่ป่ะที่เราดูอยู่อ่ะมันไม่ตรงป่ะมันดีเลย์เหรอใช่ป่ะ Timeout I think it's one of those things where Talon just wasn't quite able to anticipate what the play was, where that Odin was going to be, and RRQ was able to gun them down as soon as Talon tried to approach the site. But that said, not too bad from Talon, right? Like ban on that jet is kind of what we've seen before from him. He had some impressive moments with the operator as well. Yeah, I think a big เข้าไปเข้าน้ำแบบ screen was the 14 for skill. ไม่ชอบเกี่ยวกับวิเคราะห์แข่งเหรอโอ้ไม่รู้จักเลยแซมมี่เข้าไปเข้าน้ำแบบเดี๋ยวกลับมาดูผู้ชี้ More than half of the first skills on your team. ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
However, what that tells you is that RRQ is winning rounds with 4v5s, that they're trading their positioning after that initial duel is going to be a little bit more successful. And I think we saw that a bit with Talon, where the follow-up or the trades perhaps not as good, or once they did lose, Ban or Surf, on one of these extreme ends of the map, it starts to fall apart just a bit here on Ascent. Yeah, that's right. We can also see the ACS right now. It's probably going to hint towards the ADR. We'll talk about that later. So here are some of the highlights from Ascent just now. I think Will has a really good point. It's really what that is that sometimes Talon's game plan, starting things off with either the opposite end of the map or at least on defense, I think that's where, Ben got a lot of his first kills, but once that starts to get going, once they start to try to go in for some of these firefights and trades, it kind of starts to fall apart because RRQ is just able to kind of play around the site a lot better because they're able to figure out and suss out the positioning at that point, and it's just that much more difficult from Talon. And it's just you're not really quite feeling the impact sometimes, especially on a map like this where RQ's able to figure things out, to play around some of the rotations and timings, trying to set up some of these pushes, split pushes as well. Yeah, again, a lot of relying on the default to push and pull across the entire map from Talon on their attacking side, whereas RRQ, again, a little bit more focused on setting up for those entry kills to go in, get the spike planted, and then focus on the post plant, because if Talon's going to have to play default, you're going to have the numbers advantage when you're on the attacking side. So a lot of it, I think, once again, comes in from the preparation that RRQ had on how they want to play the attacking half. Obviously, as we saw from the highlights, I don't think it was necessarily like an aim diff or anything like that, especially, again, on the side of Ban. I mean, he slotted right back in on that jet. That's right, and I definitely want to, have some predictions about Icebox and how this is going to play out. But first, we need to cover, I guess, game and see if we rank up or rank down. Gosh, you have to rub it in like that. Jemkin with 200 ADR. Not surprising? Nope. None of you guys are surprised. Were you surprised? Were you surprised, Victoria? I'm not. I'm really not. I did say it going in that I kind of regretted it. So. Yeah, I am curious who was the second. Like, I am curious about that. Not sure if production's going to be able to pull that up for us in our ears, maybe. But was it not Ban? I assume it was. You can go ahead and do that. Hey, yo. Say what you have. Look at what's below iron, though. ใครวันนี้โดนไหนดูลืมไหนดูนี่ดิ Facebook ว่าต้องมี Facebook ว่าต้องมีแพ้แบบนี้ว่าต้องมี Jemkin had so many highlights. Really, his positioning when it comes to these firefights. This is what จาน58 นิ้วผมมี and he's getting to showcase that once again. จาน58 นิ้วมึงรู้ได้ไงว่าอย่างแรกคำถามผมมีคำคมอะไรไว้13ไหมครับพอดีพรุ่งนี้ผมต้องไปหาแม่เพื่อน Russian duelist, so again, also not surprising. But going into Icebox. น้องคิดดีแล้วเหรอ Now, there's a taser. แม่เหรอ Going into Icebox. With the patch changes. เห็นข่าวมันนั้นใหม่ไหม What do you guys think? We've heard whispers on the streets. นิวโพสโทษทีครับยังอยู่ RRQ, historically, a very short season of this year, has performed well on Icebox, but they've come close a couple of times. นี่ไงทรงถึงจะมั่วทรงนิดนึงแต่ก็กลับมาได้แต่หมีโยนจบ I think we're going to see comp changes on both sides, probably, but I think much more ให้ดูแค่นั้นที่เหลือไปดูกันเองเดี๋ยวบิน The rules they played last week was kind of ไม่ได้นะครับเราเคยคุยกันเราไม่ได้ครับแชทแบบนี้คือระวังนะครับบินกันได้นะครับแบบนี้เดี๋ยวผมไม่ต้องดูครับผมดูให้คนเดียวเองนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวผมดูให้คนเดียวครับไม่ต้องเป็นห่วงครับโอเคนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยผมดูคนเดียวพอมาถึงดูคอมเมนต์ด่ามันไม่ดีครับเราไม่สนับสนุนคอมเมนต์ด่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่ดีครับไม่ดีโอเคนะครับมันไม่น่ารักครับ On the side of RRQ, I don't know if we know if that's crazy as ISO, but again, like we saw Monietta on Neon, like there's some options here. Yeah, actually, RRQ showed their no duelist comp last week already. I don't know if they're going to be shuffling this round with, 75% วินเลทเหรอไอบล็อกอะ
again, it was the first time I saw Jemkin on a Gecko and like that potential there. What do you make of this, Quack? We are going to go into agent picks really soon, but like any thoughts as we go in? I think basically Will said everything. Yeah, just ISO. There's บอกแล้วจัดอันดับ3เหรอคือเราเอาแมปเราเอามันไงเขาเรียกว่าเราเอาแอร์ไทม์จะได้ขายของหน่อยช่องหลักกำลังยับเลยโอ้โหไม่อยากดูเลยช่องหลัก RRQ 46% I don't know. I mean, 40 we might not even see that 5 overtime that Will was talking about before. เท่ากันอย่างนั้นเหรอไอ้เหี้ยเท่ากัน 5 overtimes with ISO ults, kill contracts. How many overtimes, Quack, if any? Oh my gosh. Oh, baby. They're doing it. There it is. They're doing it. เฮ้ย Okay, so Ban เฮ้ย used to play เชี่ยอะไรเนี่ย as well. So now going on to the ISO, very similar style. If anything, you have a bit more agency in being aggressive. Governor continuing to flex around, but again can be aggressive. So no dive here from either side. But TLN correct identifying that RRQ is also going to run with a no dive. So them having the ability to trade Ban on ISO is going to come hit pretty hard. Yeah, this might be a huge comp diff right now. I mean, ISO, you got the Clove, the Metal can do so much, and at the same time, you still have Chip Boys on Harbor, who's always solid. Yeah, the only thing is that Harbor, right, versus the Viper. Now, obviously, Viper's been changed a little bit, so you're not as flexible. But I do still wonder, solo Harbor comps can sometimes get a little wonky if you're not really getting a lot of control off of the initial utility. Oh, this is going to be a good one. I feel kind of good about my predictions. I hope Mika's feeling the same. I love spicy stuff here. ไอ้เหี้ยวันนี้ขอให้ดูเป็นบุญตาหน่อย final map for this first match. Let's go over to our casters. Tell us how you're feeling about this brand new comp. ขอดูเป็นบุญตา To be honest, I mean, we have to see it in play. Yeah. This is a big gamble from the side of Talon, bringing out a composition that we obviously have แผนหนีคินหรือเปล่า given that it is ISO's debut here in Pacific and pretty much globally. Haven't really seen ทีมแรกที่จับในทุกก่อนทุกทัวร์นาเมนต์เลยก่อนทุกโซนเลย Talon wanting to try to take advantage. เฮียวันนี้สร้างตำนานแต่ไม่รู้ตำนานเนี้ยจะเป็นตำนานที่ดีหรือไม่ดี spoiler, I think, when Jen did her interviews. แต่กูรู้แค่นี้แหละตำนาน Governor was talking about, oh yeah, you know, ทีมแรกที่จับ It's really strong. It's Don't nerf him. totally fine. Revert the changes. And Ban is gonna push on forward. Get that wall in front of him. Yep. As that's gonna เฮียได้ใส่ได้ง่ายมากเลยนะมึง very quickly here. And shielding will get broken. A little bit of spray across there. วันนี้กูรู้สึกว่ากอมเมนเนอร์ฟิวเครียดมากเลยอะ Risk, but ทำไมวันนี้กอมเมนเนอร์ดูแบบ on this retake. ไม่ค่อยแฮปปี้อะไม่รู้ทำไมอะ Yeah, I mean, spending a lot of time just waiting, and now they're going to push in, but Oh, big setup here from the side of Talon already. Starting to flood. Governor eats a little bit of damage there สวย from that. มีฮิวกดดี Able to find one. Estrella going to be taking down Jemkin dead. Elmi Moore as well. Traded out as now suddenly last ส player วย down. It's not very long. Governor will find himself a second kill as Talon win the pistol round. Yeah, they essentially just ran onto ตัวเรา B. They เป็น put ไปได้ up แค่ a ตัวไหน wall ครับพูดต่อไปครับบด in front of them, and it didn't seem like, Cause you know, bros okay the serve side of icebox RRQ wanted is to charge yeah through that harbor wall, and so they refreshing got the plan down. no and just a really nice peeking setup there defensively refreshing to keep hold of no the spike. peeking And eventually, one by one, เคลียร์พอลิ they อุ้ย did fall as they flood in onto that Ui. one. So Talon starting off pretty nicely here on the attacker side of Icebox. Gonna maybe แมปสุดท้ายของคู่นี้ครับแชท and we do see ไป Clove and the ISO over there looking to potentially ไม่น่า push, พลาด but RQ เอาให้ taking things slower this time around and ฮัลโหล trying to push up and get some information is Elmi Moore. โคบคือบึ้ม As เฮ้ย his only cruise โคบคือบึ้มเลย to try to make some noise and try to ว่าแล้วทำไมกอมเมนเนอร์ sell กดโค้ง that มา they might be pushing towards A with 4 members of ว่าแล้ว RRQ sitting on the A side. ว่าทำไมกอมเมนเนอร์กด The โค้ง turret to play ว่ากู contact รู้ละ over at B. พี่ครับปิดมินิแมปหน่อยครับเดี๋ยว RQ สตรีมสไลด์เฮ้ย Kitchen. จริงน้องพี่ปิดทั้งจอเลยไหม Ready to strike. Smokes coming พี่ชาย up. เชียร์เปเปอร์เล็กคู่ต่อไปพี่ชายเชียร์เปเปอร์เล็ก There's the contingency pushing forward as Ôi, well.มึงไม่ครบ Plant ด้วยเหรอ down the corner once Damn. again. Jit boys Spike planted. trying to fast track that ult กูปิดสตรีมเลย quickly เจอ as กัน he นะ can. These two fucking characters come I've never seen yeah I've never seen anything like this For RRQ, This is the question do insane. you try to play this out at all, or do you just cluster up, wait for the spike to go off? It's like bow in hand. They are going to try to make a play for this. Recon
สวย nice nice POV yo what the fuck what are we watching PUBG เราดูอะไรอยู่ PUBG หรอเราดูอะไรเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย will end up falling. Cruz able to clean it up. Just one player lost, but Vandal recovered. Talent starting things off 2-0. ดูเหี้ยเนี่ยโหลกูดูว่า PUBG อะสัตว์ You know, you send the blind forward and you just try to ตะกล้องครับ ลืมสิ่งคน initial picks, maybe you roll it เน้น into ให้เห็น something ภาพ else, ที่เหลือ but มันดูเอา second, เอ you ง know, a couple kills go the way of Talon. You know กูดู that PUBG this เหี้ย retake is kind of over. Holding the long angles here, even กล้อง picking up จ a อ couple ปิด of those skills. กล้อง will ไซเฟอร์ serve. เมื่อกี้กล้องไซเฟอร์ Not even needing the rifle. And Cruz getting a ghost kill of his own as well to finish it off. เจนจีวันไหนอ่ะเจนจีแล้วพรุ่งนี้วะ Decided Talon here to start off Icebox. Feeling pretty good about this so far. Well, spam out does go ahead and just deal with that double tap very quickly. Chance to refresh it if you can find a kill. So far, not being able to really put the full effects of this new ISO on display as far as the snowballing and around is concerned. Still has an undercut available to him to try to get that vulnerable across here onto the players of RRQ. แมป3ใช่ไหมครับใช่ครับแมปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ Scout him out. คู่ต่อไปเป็นเล็กเจอ DRX นะคู่ต่อไปก็มันนะครับมาดูด้วยกันได้ พี่จัสแรนไรแล้วครับวา Damage โล not really gonna เป็น be จัด down. อิ่มหนึ่งครับน้องชาย Maybe set in conjunction with one another, but Van สวย able to แบ find น two เนี่ย kills. กด Now กอก more both going to be taken down so far. Cruz the only casualty. สวย Cove and Van will be able to find สวย someone fourth. Now suddenly on for the air. yeah Welcome to the stage. fucking ace bro man The ace found and Talon convert the เย็บ opponents. แม่โคตรโก Yeah, ง what ไอ้ can เหี้ย you say? He is just putting on a show already on this ISO pick. ไอ้เหี้ยจะบอลเย็นเบอร์ลินหนอนเดี๋ยวเจอแบนกู Stickiness is so hard to get rid of him once it gets going. The snowball ไม่รู้เหมื nature อนกัน that คิด you ไม่ did ออก mention, and initially it's just a couple of kills, but then โคตรโกงอ่ะโคตรโกงอ่ะโคตรโกงไอ้เหี้ย stays alive, gets this kill, just trying to poke through the cove there, and eventually does pick up the ace. The classic Bam maneuver low across the stage. Here he Whoa comes once again. Has that double tap up and ready. And also does have. เฮ้ยในสโมกในสโมกในสโมกครับในสโมกครับทุกคนในสโมกครับฮัลโหลครับ Nope. มันไม่อาบน้ำมาไอ้มอนน่ะ Sheriff and what? โอ้ what what the fuck Whiffy maneuvers. I don't know. ปืนปลอม Oh, well, Cruz is dead. at least he did get one kill. Sparrow finds one with the sheriff shot of his own. There you go, 1v1. Doesn't have the shield. Sparrow gets the first shot in. Wall falls and Sparrow wins it out. Our first gulag doesn't go the way of the ice. Sparrow เอาดีๆไอ้เหี้ย ends up running เอา out of เหี้ย bullets อะไร coming เนี่ย out. Barely left standing. I mean, very solid damage dealt here, all the same from the side of RRQ, especially considering how things began. But it is going to be Talon 4-0. I mean, Don't. No. I kind of No. just want to erase the beginning of this round from my memory. I mean, ไอ้ yeah, จิต it's มึง like, ใส่ผ้าอะไรวะ over he's planting the spike is kind of an awkward angle, so you kind of understand it. And then Xpero, he ไอ้จิต wins มึ the งใส่ผ้าอะไรอ่ะ 1v1. in We the always ISO been bro ไอ้ duel. จิตมันใส่ผ้าอะไรจิตมันห้อยผ้าอะไรฮัลโหล Big Sheriff. Oh, what a And then he round. gets another kill and nearly clutches it for the Thrifty, I think it would have been. But doesn't matter. It doesn't happen, and it's just a clean 4-0. Nothing to ไอ้ see จิตไอ้ here จิตมัน from เปิดไอ้โหม Talon. ด invulnerability หรือเปล่า Sarcastic, of course, but มัน yeah, มีอะไอ้โหมดที่ยิงแล้วเลื่อนไม่ลดอะ they're still feeling pretty good about their position. Yeah. All things considered. ไม่ยิงจิตบอยไป5 นัดไม่โดนหันไปยิงพี่ทีมนัดเดียวโดน Players. มึงว่าไงวะแชท Ultimately, I'm sure chat's going wild. yeah, I know. Chat, you want to get involved. ฮาร์เบอร์ตัดรองทรงเลยยิงหัวยาก Still worlds better than you. ไม่ครับ คือที่ยิงฮาร์เบอร์ไม่โดนหรือว่ายิงจิตบอลไม่โดนนะครับผม สัมพุทโธ โหนั่นเลยสัตว์ พระ คนบนละ พระ เหี้ย เจ้า เป็นพระอรหันต์ดับ Things เพลิง going through. พักก่อนเลยเฮีย Wall goes up. ไม่ครับจริงๆนะครับที่ยิงฮาร์เบอร์หรือว่าจิตบอลไม่โดนนะครับผมเพราะว่าฮาร์เบอร์ครับมันก็คือตัวของผมนั่นเองนะผมสถิตมาจากร่างผมครับนี่ครับผมคือเนาะฮาร์เบอร์ And they're just going to back away. I คน mean, อิน they เดีย get ทรงผม that เหมือนกัน initial หนวด pick. ก็เหมื They อนกัน don't overstay their แล้ว welcome. ก็ They see the retake พลัง plan. ทำลายล้างก็เท่ากันครับ They didn't even plan it, so just going to rotate over เขาเรียก to ว่า XP เกาะ with คู that ณ pick in hand 10ไคจู and try to make it ร่าง work ที่ on the แป B ด site instead, where they have had a lot of success already. We spot him to one. Governor going to get dropped, but he does have not dead yet. Pops it immediately, but can he find a killer and assist is going to be the question. ป๊อปปูล่าดิครับไม่ไปลงแข่งมาจัดโอ้กูไม่ไหวกูกากเกิน And RRQ being aware of this can just play back and allow him to bleed out. So
Clove will just fall, leaving them on the ground. Smokes can still be offered up, obviously, from beyond the grave. Revealing area. พี่ดูคลิปใหม่ทันเรายังเอายังเลย Providing that value. คลิปล็อกเหรอ There it is. Oh, Manya, wide swinging out. Flips there up and shock dart. หลบมาได้ไหมนะโอเคครูซโอเคครูซเยลโล่เยลโล่เยลโล่สีเหลืองเยลโล่ Arriving at that Cruz. green. One gets Oh dealt my with. God, Chipพี่ทีม Boys ผม has มาก the angle. 5-0 start now. พี่ทีมคม Talon มาก running away with this attack half. Yeah, 5-zip. Again, they get the pick on A, and from there Yeah, they just control okay. the round. They back off. They move towards B. And initially, Monyet, he gets a couple of picks of his own. This is his first initial ลิง one. โดเนทอยู่ไหนครับเข้ามาต้องใช้โดเนทได้ครับ Very เป็นภาษาอั crisp งกฤษ from นะ him, just able to readjust very quickly, and then Cruz lines up a couple. โอ้ Solid defuse. สีเหลืองเยลโล่ Three on the ยิ้มเลย rounds. He's having aยิ้ม hell of เล a ย time so far. And that'll be the timeout here called ติ๊ก by เกอร์ท็อก RRQ. เธอ Wins จริง so วันนี้เธอ far this ใช้ year. ของจริงครับ Actually, to go ahead and สวัสดีครับ call คุณ this ฟ้า one. เฟิร์นสวัสดีครับผม Hoping that ฟ้า they เฟิร์น could สวัส kind ดี of ครับ settle down and pull this one back, but so far จัดไหน 5 บอกใหญ่ kills. หนูแค่ Five หนูเห็นแค่ rounds สิบ rather. น้องคือน้อง More แต than งโม 5 ฝั่ง kills นี้ครับ here in the lead for 43 นะครับมันคือ So we'll go ahead. ไอ้ยังมาพูด Slow things up. I'm curious to see what the economy looks like from RRQ. Didn't get much of a glimpse before สภาพอา the กาศครับ round มัน had ขึ้นอยู่กับส ended. ภาพอากาศนะครับผมพูดได้แค่นี้ See what they have to work with going into this one. And right now, Talon. พี่จ้าไหวกับมาโกะไหม They need overall, these rounds to get racked up on this attack. Defending win rate. มันรองเท้าไง with them. ใช่ใช้รองเท้าสภาพอากาศถ้าร้อนนะรองเท้ามันก็จะยืด The more that they set themselves up on the attack, the the youth. better they will be. ก็ใส่ได้ ช่วงอากาศหนาวมันก็จะหด Some critical ultimates Nah. available here for the side of RRQ. Lockdown, Pit, Hunter's Fury. คู่ต่อไป all แพ้ ready มา to เอา go. สาระถ้าแพ้ไม่กดกัน Because they do ถ้าเป็นเป็นลีก KO เว้ย in play once Surf gets his own lockdown. They do อ้าว potentially ไม่เฟิร์นนะครับ have สวัสดีครับ especially if it's ฮัลโหล gonna be for standard pipes เห็นจุดอยู่ทุ lockdown. กที่ Yeah. I will ใส่รองเท้า say, ใช่ใส่รองเท้าแต่ก็พูดอย่างไงใส่รองเท้าอ่ะ so far, it รอง does เท้าก็ feel like Talon's ขนาด pacing จะ with เปลี่ยน this pick เปลี่ยน has ตาม been- สภาพอากาศครับ It's been อันนี้ what จริง you kind of need to do. ขึ้นอยู่กับเนื้อผ้า with ด้วย this. นะ You send the shield forward, you've โอ้ got one ทำไม on ตอนอยู่บน yourself, เตียงเขาไม่ double tap, and essentially you're creating a lot of space and forcing your opponents to either back away or to challenge in a spot where you know you're going to have the advantage just because of ISO's kit. And Van has been utilizing it to a really high level ใส่ so รอง far เท้า from จับ what ไป we can เตะ tell, น้อง very ครับ nicely practiced. เล่นบอลกันไง Now he's kind of lurking over here with his teammate. It's a fake push onto A. They Acting- do not have Ui, the spike สวัสดีครั here. บ Spike is going towards B. He's rushing up and a hell of a lot of space. Now being rewarded for it. We'll get traded out, but now the เปิด strike แมปเป็นเบลเตรียมสัญญาที่ตัวกลับบ้านเจอช็อตเมื่อกี้ไปเลยบอกพอกันเลย ถ้าเชียร์เป็นเบลเดียเขาต้องจะเชียร์เป็นเปรก เพราะว่า DRX ก็มีสแต็กแล้ว Teammates earlier if they were whipping. He's got a question. แต่ชอบ himself, DRX but เพราะสแต็ก eventually คนเดียว finds เลย the kill, แต่ตอนนี้ keeps ไม่มี himself ละ alive, and also does have that pick me up to go ahead and get a little bit of that overhealing going through. All things considered, still a very good spot for Talon here. Come on, yet. Dad, Jemkin able to find a second. Spray across Jim แต่ผม the แทง attack ตู low, ดติ but ด now it's all on คือ Jemkin. จะเล่นกูให้ได้นะพวกมึง ส Round วย once again getting away from RRQ. The timeout not working its magic here for Ewok. ใหญ่ไหมครับใหญ่ครับผม Jemkin just has to try to hold on to this weapon. 6 เลยครับ 6 นิ้ว Making เอ้ย noise, pushing 6 his ฟุต way up in towards ค kitchen. วามสูงครับ 6 ฟุต 183 เซนครับ Might have been out of audio distance, but a chance to สแต็กออกเพราะอะไรเหรอเขาออกDRX เอาสแต็กออกเลยครับ Continues to swing out, but instead he's just going to tuck back inside of the spawn. ไม่ใช่สแต็กออกแต่ DRX เอาสแต็กออก Now ครับ starting to run for it. We can't see. โยพี่ทีมคมขึ้นมาก He can see a 6-0 lead. สเตจ2คมขึ้นมากกว่าสเตจ1อ่ะ I mean, what can you say? It's just a very nice play from the side of Talon. They push ต้องให้ the เขา two คอเกมกัน members. ไหนๆไม่รู้เหมือนกันครับ Over there for a little bit. แล้วไม่ได้ทานเอามึงออกโอ้ย Eyesight โอ้โห from the top and Van able to peek, and that just leaves. You เอา know, ไป it's เถอะ very whippy, but at the end of the day, it's still Xvero totally caught พี่ชอบ unawares. เดชั่น Likes มัน the วะ pushes going เดี๋ยว in. แดงชื่อทีมไหมครับ He's ทานรอน going ครับ goes down, องศา and that just opens up the B site entirely. And eventually, เอาออก Seekers ทำไมไม่รู้เหมือนกันครับ happy with that kill at the end as well, just to add insult to injury. Running ahead. Already had 113-0 on this map. DRX versus Zeta. Talon นักแข่งตะโกนกันอ๋อ to join the club. There's double tap shielding coming through. Full push Make it under no two. way. Chip Boys working his way into it. And Surf, okay, we'll have the timing swing there. Chip Boys, however, able to go Right. down to off screen. ข้างบนกับข้างล่าง Finding Monya สวย in the corner, Elmi more dead, and that's just going to be round over. Surf the only มินิ catch. เยอะดีครับ Cash plenty. Talon now 7-0. เอาสแต็กออกเพราะว่า They are มี so แผน rich เหร at อ this point. I mean, we แข่ง could แผ่ go นใหม่เหรอครับ towards แผ่นใหม่ the ครับ end of the half, and maybe they'd โอ้โห still ถ้า have
some money left ทำไม over. ต้องกลับไปเนิร์ฟวะ Well, at least ดู here ส่ on ง the นี้ side ดี of นะเว้ย RRQ, you know, that round they weren't on a buy, but now they've gone full half armors and vandals. They have 3 ults. เชี่ยจิตคม See, just popping out here. กินอะไรอะยังจิตยังไม่กินเลยคุณใบเฟิร์นกินยังครับ Very solid round again here from Talon. And for RRQ, I mean, you desperately want to be able to, use that second time out to try to readjust. But having committed already 1 in the half. Yeah, this is like a fucking rank game, dude. Fire off the second one. You and me. Becomes very อ้า difficult. วน้องบอลจังหวะนี้น้องบอลยังไงครับแลบลิ้นใส่หรือโดน Maniat able to find the headshot ban. Not able to win out here in the gulag, it would seem. ไม่ทันได้พลาดเลย Scope does provide a little bit of cover, but now Maniat out into the open, wins out the second fight. Governor going to be taken down, but Maniat falling down to the Hunter Shiri. Man advantage here for the side of RRQ, and it looks like they should be able to get themselves on the board, barring a monstrous clutch from Cruz. Well, he doesn't have the spike, and he's expected to be rotated on, so he's looking. Well, I say that, and he does not expect the positioning of Xfero, who does take him down and puts an end to this. We don't have to wait a minute for the save to come through. So finally, RRQ, they exist in this map. รอบนี้เล่นเพย์เซฟเงินมากไม่นับด่านมันไม่เห็นอยู่นะหลายรอบเซฟบ่อยมาก Read the push on the B, and ไม่รู้ว่าเขาคงเป็นแผนตอบไม่ได้ 1v1 gets another kill, dies to Cruz, but at the end of the day, the rest of the แบน series ออฟ right แบนออฟ there, ตอนกัน round by round. Round by round, indeed. That's what it's going to have to be. I mean, แคมป์5เราอยู่ประเทศไหนล่ะครับมีหลายประเทศครับมีที่ไทยมีที่เกาหลีมีที่ฮ่องกง Thrash to start things off on the hunt over here towards B. Going to be found, but there's plenty of covering fire. Maniat decides to swing, still finds one. The shield in. Clears Maniat collects 3 kills. There'll be more with another, and now it's all in surf. What's up, Icy Now 2 boy? for his troubles. A third. And 6 HP. Does he have his ass in a moment? จะถ่าย He's there in 2, but Xfero eventually will นี่เลย swing พี่ out. น้องแตงโมครับน้องแต Damage งโม dealt, stopping the economy from really scaling up on the อา side หาร of แตง RRQ, โม but เนี่ย still a decent amount of cash for them going into round 10. Yeah, we just saw the push come out of the B site. สู้มา Maniat's right พี่ there. Knows there's ดู pressure. เอล They ลิ push น it โล at ไป the ที่ same พี่ก็ใคร time. พอสู้ 10% ของพลังพี่ตาล พี่ตาลโดนหรือพี่ตาลโหด so perfectly. Yeah. ครับน้องชาย Got 3. ตามนั้นครับ Obviously really helping as well. The ISO not really ฮ่อง part ก of ง that. เกมอะไรนะครับ See, ฮ่องกง double tap เป็น down. And now เขาเรียกอะไรอ่ะ Talon เป็น gonna call a timeout. They เจ้า say 2 เจ้า rounds. แม่ That's too many. I don't like what I see, says Frost. Yeah, don't mind it too much. You're in a very เขาเอาสแต็กออก solid เพราะเขาชอบ position แบบอยาก overall. มากกว่า We'll see how they fare. เฮียบอลมันคมบริษัทแม่HQ ใช่เจ้าแม่บริษัทลืมบริษัทแม่ ใช่ครับ HQ อยู่ฮ่องกงครับ Yeah, it could definitely happen. I mean, those 7 rounds were very dominant. บอม RRQ ตัวไหนมาตั้งแต่เริ่มนะครับ RRQ looks like they didn't เริ่ม really ซี have ซั่น a นี้ chance. 3 members, 4 members left อด alive. กินไข่ต่อเลย It's RRQ จริ getting ง down very consistently. ถ้าเราเป็นศาสนาเหรอมีเจ้าแม่ด้วย ใช่ Really does feel like the pressure is all on RRQ, ต้องนับ even ถือ though ครับ they did pick up the last ไม่ couple งั้น rounds pretty ไม่มีแดด one-sidedly. So let's see what Talon has. แบนได้พอแล้วนอนดีกว่าเฮ้ยทำดี Still 4 ultimate ๆแล้วบริษัท abilities พ่ออยู่ไหน left. กำลังหาอยู่ครับ พ่อบอกไปซื้อนม RRQ เลยยังไม่กลับ haven't มาเลย really had to use many of them outside of the Thrash, which we did see Jemkin get value out of แข่ง in แพท that ใหม่ครับ last วันนี้ round. Just throwing it out and isolating the ISO with the detain. Still แบนมัน0-2นะเว้ยอันตีอะกด2 รอบแพ้ 2 รอบนะพี่ยันหน้าใครโคทัสเราเหลือเอาดีแต่ฟลอสมันหล่อนะเว้ย Not a bit too shallow. I'm not going to find much of anything. Flash just to try and deter the push ส forward. โกโก้ดีครับ Slow up โค this โก้ approach. Look at อ่านห RRQ. รือเปล่าวะ Misreading this, It's suspecting there's going to be Coco. some more mid presence, so they evacuate the A site. It's completely now handed over to Talon, who could have a very solid post plant lockdown in play. Making cover. Yeah, just gonna smoke it off. They have the harbor wall as well, and they even have this lockdown just to make sure. Coming through, just to try to go ahead, play this one out. Lockdown gets Daddy, destroyed. to joy. For ult, but can they get Xfero into position? Because Governor is up over the top. He's able to find. โอ้มันตีสวยหนีไปเกาเนอร์ Already. คม Surf in the meantime, holding things down. The lockdown still committed, but they are falling to pieces. It is now just Estrella left. Whoa! Over and, oh, What Governor, the air fuck? Classic click. Estrella falls, and Talon, they call the timeout. It might have seemed unnecessary, but it gets them up to 8. Yeah, and it could be the difference between them, you know, kind of struggling and having it be even, and
potentially them just kind of closing it out. Bro, Superman, bro. So Governor's here. Superman like King by Governor. And that's really rough because, you know, pressure's on RRQ. They have to push into him, and he's able to just, of course, get so much more value out of that res. No. The timing of it all because they misread. เดี๋ยวนี้ปาซิฟิกมีรีเพย์ทีมที่แพ้แล้วเอา You know, they take the information they're given. They say, hey, nobody's here. Let's just go ahead and plant it. And they really put the pressure on RRQ, who are not. ถ้ามีแข่งเกมอะไรบ้างตอนนี้มีวาโลมีพับจีมีRV มีอะไรอีกวะ on that push. Mania just taking some pot shots. HOK. But yeah, I mean, RRQ. That's why you choose Talon Classic. Sense of how this composition. That is why you buy Talon Classic. To try to rotate around to, so all of them evacuate that site in the last round. See if they get a better read. ถ้าเราพับจีมีครับเป็นของอินโดครับโดต้าเนี่ย spot sends out the vulnerable. พี่จัดจะเลิกแข่งเมื่อไหร่กูยังไม่เริ่มเลยแค่กูเลิกแล้ว HOK ก็คือ RV ครับแต่เป็นแบบ RV ของจีนเสื้อซักบ้างไหมซักเมื่อวานไม่ได้ใส่ตัวนี้มี2ตัวด้วยเสื้อตัวนี้มี2ตัวมอนนี้คือคนที่เคยอยู่เป็นเล็กป่ะครับใช่ครับ Still hanging out. Still gonna. ใช่อันนี้ฟอร์ด HOK. Create some havoc, and the spike is over here as well. Swing out of the corner, ban. Okay, ban. Finding Jemkin. They look for a little bit more. Cove now gonna be broken. Whoa! Open and ban, so snappy. Fucking insane. อ้าวไม่ถึงหรอ This time not getting a catch. ไอ้ย่าไอ้หมีเอาคิวไปเมื่อกี้ Left standing. The last round of the half, Cash in a bad spot. They're gonna have to make the call to go ahead and save these weapons. Governor will get pounded down. Xpharaoh able to jump out of the window, but it matters not. Yeah. Talon have so much money, and they're gonna get themselves up to 9. พี่จะเรียกมออะไรพี่จะเรียกไม่โดนครับ expecting this from the side of Talon, but they have brought this comp in and they have executed. เมจิของทารอนนับเป็นทารอนไหมอันนั้นจำไม่ชัวร์นะใช่เป็นมาแข่งในลีกไหมครับตอบยากครับนี่ไม่รู้เหมือนกันอยากพี่จัดจะลงอยากเห็นพี่จัดลงสนามสักครั้งเหรอจะมีโอกาสไหมน่าจะยากครับยี่ไอแบนคมมาก And any damage that they find is monstrous. Xpharaoh taken out, and that's no weapons retained. Talon very well poised for a 10-2 half here on Icebox. ไม่อาถรรพ์ซื้อกี่บาท990นะครับ990ไปซื้อในบนทารอนช้อปปี้ได้นะผม I mean, full armor hasn't mattered. Talon has just been so crisp. สามารถสั่งเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับอันนี้เป็นกางเกงที่ไปคอลแลบกับเปเปอร์เล็กมานะกางเกงช้างคอลแลบกับเปเปอร์เล็กสามารถไปซื้อได้บนช้อปปี้ทารอนนะครับ Hello. He's just greeting him. ทารอนทีมไทยครับทารอนทีมไทยแม่จะเก่งแบบเอาวีสักทีจัดโอ้โห Map so far and he knows it and for sure he really wants to ไม่ต้องเรียนสายอะไรหรอโคดดิ้งครับ He wants to put it into it. Here comes the peak, the double tap shielding set up. โอ้โหเฮียมันเซตอัพไว้แล้วว่ะ Clear that out very quickly and collect the kill. พร้อมนี่ไหวกับเปเปอร์เล็กมันพี่ตุ๊ดโดนไปแล้วครับ2-0 Praying for a 9-3. ขอให้ดูหน่อย Are real. Is Governor going to be spotted, but undamaged. Well, they're going to get onto the site here. It's only Xpharaoh who is waiting nearby. โอ้วางเป้าคมมากเอ้าเฮ้ยมันมือเหรอ Maybe watching the mini map either way. Damn. Taken down, and that equalizes the numbers. IC ครับจะเรียก IC. I mean, he's had this pit, but has not been able to get into มี any โฟโตล่า position เรียน whatsoever ไม่ to โดนกันหรอ utilize it. As Jit Boys suspecting they'll rotate around the back, is able to find one. Elmore going to be taken down now. Cruz trying to hold the line. All eyes paid in this direction, and all players falling on the side of RRQ. Maniata top of the spike, clears out one. ไม่เอาขอร้องไม่เอา 1v1. Clear on the recon. The orb comes up. Shock dart lobbed in. Just looking for the timing swing here. Cruz makes his way around the opposite side. Now time dwindling, working against them. Cruz, the jiggle peek, the re-swing out. Maniat finds it. But does he have the time on the defuse? I don't think he does. Maniat This guy's insane. This guy's insane. Cannot find another round win. It is Talon way out in front at 10-2. Yeah, not very close in this half. Talon just dominating อ๋อนี่ them. ICT เหรอจับไปเรียนตึก ICT บ่อยอยู่ เพราะว่าคณะจับไปโคกับ after ICT their dominant attacker side. And I think you mentioned it before, no duelists here on the side of รู้จัก RRQ. น้อง They gotta รู้จัก try to ปอก make it ไม่ work รู้ on จั the ก attacker side of Icebox. ปอก We'll see how that goes for them. But right now, the mental damage has been done. พี่เคยเล่นโอวัตไหมอ๋อเคยเล่นแบบ Multiple ผ่าน rounds in Talon's favor.
ใครมาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเรายังมีคู่ต่อไปนะ PRX เจอกับ DRX นะครับคู่ต่อไปก็มันอยู่ด้วยกันได้นะครับยาวๆนี่2คู่หนักจะต้องกลับบ้านได้ไม่เอานะเนี่ย I mean, and it has to start there. ถามว่าจะต้องการแหละแต่อายุเท่า21ครับผมเฮ้ยทุนแบนออนไอโซแดบายทารอนบัตโด W bro W มาครั้งแรกครับสวัสดีครับแจ็คสวัสดีครับผม comes in next. สวัสดีครับเราตื่นมาดูไทยแล้วสวัสดีครับคุณพีนพี่จ๊ะเอาเสื้อเป็นพินมาใส่ทำไมเพราะพี่จ๊ะจะแปลงร่าง Who I would hope have already bought the talent bundle. Forearm But if they haven't, buy it. ตัวตีเริ่มเรียนละคุณเริ่มเรียนละแต่ต้องเกณฑ์ทหารไหมฮะไม่ครับเพราะจะเรียนรอดอครับ Spanning Governor up there at the top, playing the two newest agents in the พี่เคยเล่น lineup. เอพิกไหมเคยเล่นจริงจังอยู่ช่วงนี้ Patch and W แปลว่าอะไรอ่ะ W แปลว่าแบบวินหรือว่าสวยแบบมันย่อมาจากคำว่าวินครับในกล้องข้างขวามือหน่อยครับ but had some big clutch moments on every map and has been very serviceable. Always ทีมไหนโหดที่สุดในโลกตอนนี้เหรอจินจี KD just ตั้งสนิทใครสุดเหรอทารอนอาวีเหรอ to a high degree at this point. สนิทกับสตรีมเมอร์มากกว่านักแข่ง Sent out, no one getting clipped by it. Good to พอ see. กูเข้าไปแล้วกูไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรกันอยู่ Plays. Ready here แต่ก็ from คุย talent. พี่ฟ็อกเล่น Put a decent amount of time into this one. ก็คุยกันนะไม่ได้สนิทแต่ถ้าสตรีมเมอร์สนิทปอดันอะ Can't see much else. So turret เป็นนัก still พากย์ standing อะ for นักพากย์ now. วีอะฉันน่ารู้จักปะ Will he พี่จันเริ่ม make เป็น out สตรีมเมอ again? ร์ได้อะพี่จันเริ่มช่วงโควิดครับ Will, yeah. The end of พี่ his จัน double tap. เป็นคนทำ YouTube มา7 ปีแล้ว7-8 ปี Push is coming A. ทำตอนแรก Minecraft แล้วก็เป็นซิทโกแล้วช่วงโควิดก็เล่นเกมก็เลย Back here from Cruz at the ready with a shock dart once he hears the ผสม plan. สตรีมมาด้วย Flash just connect with Surf, able to hold the line, taking down Monyet first and foremost, re-swing. อันนั้นคือคร่าวๆนะจริงๆมันมีอะไรมากกว่านะเดี๋ยวค่อยไว้เล่าแล้ว Gonna go ahead and เดี๋ยวจบแบบนี้ก่อนจบแบบนี้ก่อน Governor pops that heel. Picking up coming Swipe. through, finds himself another one. Astray now swinging out from behind the box. เพราะนั้นอยู่ทารอนครับ 2v2, but he's low on HP. They're aware that that turret had been cleared out before. เปิดประวัติไอโซดี Know the Chip Boys is here. ทำคลิ They ปเล่า haven't ประสบ heard การ from ณ์ the ได้ ISO. น่าสนใจนะ Do suspect that he's going ทารอน to be ความโหด approaching กี่ after ดาว having อะ cleared out the turret. เต็ม5 ให้ 5เพราะคือไก่ย่าง5 ดาว Straight up ready for it. Finds that shot. Xvero counter swinging out. Leads up the kill, and that's going to be a pistol round 3-3 in the series. There's RRQ. Put their right foot forward here in the second half. ชิบหายแล้ว Yeah, Van got some ถ้าทีมไหนบ้างบ้านแดงบ้านม่วงครับ Still, the entry here on the A side was pretty good. Stray and Temkin get a kill piece, and that one was just. โอ้ย Sometimes you get lucky. Yeah. Stray picks up 3 and. ไก่ย่างเลย Let's เฮีย go, เมื่อกี้ guys. Pistol round secured. RRQ ตอนแรกกูจะพูดว่าเหยี่ยว5 ดาวกลายเป็นไก่ย่างเลย has to start here. Do you think they have it in them? Scanning ahead. I don't know. That round was still so close that I feel like for some reason Talent's going to come back in this one. So few teams have been able to pull off recoveries of this caliber. RRQ. They need Talent to be the heretics to their G2 if they want to pull it off. The Billy to their DRX. ราวนี้ไม่หวังอะไรอยู่แล้ว Well, they มัน should 14 secure ใช่ this ปะ round. We have seen ขอบายแล้วนั่น some eco wins so far, some thrifties. ราวนี้ชิวๆป่ะ And here comes RRQ onto the site. Talent just gonna พี่ตามครับ พี่มิกกี้ก็โอ้โหรุ่นพี่อ่ะ is swinging in. Xvero แต่ ready นั to บเป็นรุ่น go. พี่เลย Alongside of Temkin ตอนนี้ความคิดคุณจ้าว่าทีมไหนเข้มๆทั้งสามมาครับโอ้โหเป็นเปเล็ก DRX เจนจีไม่มีสแต็กเสร็จกูแล้ววันนี้อ่ะ Cruz dealt with. Boys noted here. ทาร์โดต้าแข่งอโรล่าอยู่พิจัดเชนนะครับจะไม่ได้ดูอะโดต้าดิดูไม่เป็น Collect a kill for himself, but inevitably พี่เล่นเกมผีหน่อยเดี๋ยวมีครับเกมผีเดี๋ยวมี lurk to try to find these. JJaz เจอนี่ EP Zero อ่ะ Governor. Oh, เฮ้ย oh. มี Monyet dropped. That would be เกี่ยวตูไป1 ที now has the weapon, a chance to do some more damage, but Elmy Moore will be able to take him out. รู้ก็รู้ว่าน้องฮีรู้จัก Time though. รู้อยู่อโรล่าแต่ว่าไม่ได้ดูโดต้าดิ Today, Yeah. don't worry. There are other ways. Well, คลิปเกมผีไรคลิปคนหนุก Yeah, the backstab coming through ได้ at แล้ว the มี end of that one. เนี่ยแต่ถ้าตีไมค์คราฟได้แต่อยากทำอยู่นะแต่อยากทำซีรีส์ไมค์คราฟอยู่อะ And ซีรีส์ไมค์คราฟลง YouTube อะ utilize ใช่ว่าไง those วะ rifles to
a great degree. They clean up everybody. มีทีมไหนจะไหวกับทารอนไหมเป็นประเล็กแล้วนะครับ1 Yeah, some chuck. จะได้กินตอนนี้ผมลง ควิสวิทยาศาสตร์ไปแล้ววิทย์คณิตวิทย์หรอคณิตวิทย์ไปแล้วหรอสู้ๆนะน้องชาย24 ชั่วโมงจะมาตอนไหนโอ้โห100 วันคือ100 วันในไมค์คราฟใช่ป่ะ Maybe on the side of ban. I mean, this guy has been very reliable. กูรู้แต่มึงเล่นไมค์คราฟได้เฮี้ยเกิน for Talon. Playing the jet on Ascent. 3 different agents from him here today, as well as the debut on ISO, which has looked damn impressive. อ๋อเล่นเกมผีแต่ข้าวฮาร์โมนิก้าเอ้ยน่าสนใจ We've talked about this multiple times, but somebody who was under much scrutiny last year. Took a while to heat up as he was shifted back over onto the jet. You know, it was kind of like the fracture special for him with T1, but was improving with every single performance. And though we haven't seen much of him on jet this year, that Ascent was damn clean. Got a little bit whippy, but then he would just turn around and just, you know, outdo the shortcomings with some big performances. ชอบตอนที่พี่เล่นเกมอื่นอ่ะได้ So เอาชนะดิจับปะ very solid day from him here. มาขนาดนี้แล้วใช่ไหมจริง Yeah, no, it's really nice to see. I feel like he's made a very nice spot for himself here on this เอา Talon มีดฟังเขาแล้วเราข่มขู่เขาไปแล้ว Might be one of the big reasons why they do pick up today's win. ใครทำคอมพังก็เลยเฮีย Which at this มัน point, หัวร้อนจะคอมพังเลยเหรอคิว it's ไม่รู้กู looking พูดเหมือ pretty นกันเลยนะ likely still, especially if they can deny the bonus away. We're not sure how long this issue is going to last, guys. So stay with us to see the ending of this one. We've got the end of Talon versus RRQ, and then up next we also do have PRX versus DRX, which ไอ้แบงค์ข้างเกินคนละพันเฮีย always seems to be. Oh yeah. I mean, ประเทศไหนครับเกาหลีครับอันนี้ Yes. Several new faces on DRX that are kind of inheriting the Pacific El Clasico, but I'm sure that they're going to be looking to step up and challenge against PRX. กูอยากสปอยบางอย่างมากแล้วกูยังส Still ปอยไม่ได้ reigning Pacific champions. กูอยากให้ First, we have to get through แต่ this มี one. บางอย่าง Hopefully ที่ not จะอยากให้ much แชทรู้ longer. มากเลยเว้ยแต่เขาบอกว่าอยากบอก Once more. ทำไงดีวะ You know, a bonus conversion here from RRQ, and all bets are off. So we'll see if they're going to be able to get that one done. Yeah, that's really the question. ใบแล้ววะ As the players, they just kind of wade through this. You know, kind of unfortunate for RRQ. They're just beginning to get their momentum going. And then we have this unfortunate tech pause. บทดอ AE เปล่าเฮียแบงค์บอกว่าบทดอ AE อ่ะอันนี้เธอรู้ไหมรู้ครับ At a very high level นี่แค่เธอรู้ with no พิมพ์เอา issues. เดี๋ยวอ่านเองเอ้ยอันนี้น่าสน So อยากโดนฟ้องบอกมา maybe just 2 or 3 minutes. Seems like it. เอางี้ So should be underway once again here pretty soon. We don't have to worry too much. T1's not playing. Did you see how many what? เดือนหน้า You see how many waters Surf has drank? Hey, man, stay hydrated. เดือนหน้า Yeah, but like Chat, compared be to like Surf. everybody else, like I see like 2, maybe 3 at most, and he's got like 7. พอจำไม่ได้เลย You haven't had, you know. It's one of those players who plays better under duress. Just chug water. Yeah. You can't leave the stage. And you start เฮ้ย popping off trying to สวัส get ดี the ครับ game as fast as จัด you ทาน can. ข้าวเนี่ยครับสวัสดีครับ พี่สัมภเวสีสวัสดีครับ So if that จัด is if that was going to be ยั the งครับกำลัง strategy, ทานอยู่ครับ I พี่กิน think กัน it ครับ would ผม not be paying off for him, just considering, you know, 15-13 into a 13-10, and God knows what the ตลก score เวี line ยน will วัน end เย็น up แอน being เฟร on น this one. เฮ้ยคลิปใหม่พี่ปล่อยยังอ่ะไอคลิป Seems ที่ like ถาม this ไป man อ่ะ did not expect to be เซนเจแจ๊ดกำลังมา on ครับเฮ้ย camera, but ไอแบนมันมาเจอวอดดอทอีก4ปะเนี่ย cute little doll there. แต้มเท่าไหร่แล้ว10 ต่อ It's a good moment 4 ป่ะ you know, if you're watching at home, go get เท yourself คพอ some สคุยกัน water, เอง stay ได้คุยกับคนไม่ hydrated, ได้ check คุย your กันเองได้ครับ posture. บอกแล้วตกฝึกงานนี่ที่นิ You ทาน don't เลย wanna- นะ don't copy the posture of a lot of the players. Also, 'cause- you're now manually breathing. Oh, you have to do that to them, huh? Yeah. Oh, in that case, all right, you ไอ just แบน lost บอก the กำลัง game. ลั่นๆเลย Just throw that out there. อย่าเพิ่ง I เช็ค already ข้อมู had ล it ค in รับ mind. I wasn't gonna say it, but yeah. All these boomer high school, middle school references. Nobody. อะไรผ่านไม่รู้เหมือนกันนะ Not a ว่ามันยิงเยอะจนจอ single ระเบิด We're in บาง our เฮียเนี่ย 30s now. Yeah. Our mortality is ไอ้ becoming ที่ยังไม่เน้น more ที่ and เหมือน more กันครับ apparent. The stuff that Tech Pause 10 ต่อ 4 ครับ 10 ต่อ 4 That is Let's true. talk about this. What's the longest tech pause that you've been through? Because we've both been around the block. แม่เปิดโปรโดน Stuff จับ you've ได้ been ว่า here กำลัง for a lot longer than me. Yeah. มีมั่วสุม Not gonna name any names, but there โคตร have อา been ร์ some คิว other โปรเฟสเซอร์ games เนี่ยมันนี่ where ไฮ I เซอร์ใช่ป่ะ have จริง been waiting for like an hour and a half. Hour and a half. Okay, that's Yeah. not bad.
compared to some of the ones that I mean, we're being told about 3 minutes out before we get back into the game. This one won't be an hour and a half or longer. ไอ้เหี้ยมันเปิดไอ้แบงค์เปิดของเหรอ I think for me, the longest was in the range of, and I don't even actually remember. โอ้ที่พอด8 ชั่วโมงนี่จบเลย like the exact duration because it was ถ้าเราไม่สิบเป็นเวิร์ไหม about 5 years ago. แต่ But I ครั want บ to say it เฮ้ย was ได้แล้ว around 2+ hours, maybe 2.5 hours. ไอ้แบงค์บอกรอดไปเหี้ยไม่เจอแฮกกู Unco pause for those of you who know what I'm talking about. เกือบเจอเหี้ย Never a fun time, but Ben did put his headset on. So. Granted, I mean, I guess we did have the opening day pauses. So there were those. อ้าว I mean, เหี้ย it มัน just เช็ค depends เหรอ on วะ if you're talking พูด about เปลี่ยนคอมเลยเหรอ total time, Yeah. or if you're talking อ้าว about straight. แล้วที่โหลดเข้ามาละแบงค์เอาแบงค์เหี้ยเลย Longest that I've ever basically been on camera for the entire time of the pause was an hour and 45. Yeah. And that was LCK Summer หมายถึ Season งหนังโป๊ะที่โหลด 2016. ไว้อะ Yeah. Piggyback broadcast. อีกครึ่งนึง KT versus ของดีซะด้วย Jin Air or something like สาว that. เจอมา Sounds right. ทำไง No อะ one could get into the lobby. Yeah. We're still fixing things down there. You got multiple people on the case. ที่สตรีมครับ KZ สตรีมครับ It's funny because everybody has to deal with the tech pause, but it's เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ Ben เปิดคอม who looks the คอม most แบน stressed พังมั้ง about it. Well, needs to make sure that everything goes back to working the way that it should. เหมือนไอเดียโอเวอร์แอคเลยป่ะแซค Thus far. Yeah. เหมือนปะ I do wonder what the Mate, issue you're is way there. because doesn't seem to be a headset issue. Just based on, you know, he had it off. I think he would have had it on the whole time if they were checking the sound. And there's a lot of fiddling around underneath the desk there. Rewiring the entire computer while we're at it. Yeah, I think the admin just realized that the cable management of the PC was just not คนเดียวกันด้วย somebody had messed it up a little bit, so he's just going in there, just getting some zip ties. อาจารย์ไปซ่อมคอมเขาดิกูขี้เกียจรอแล้ว 4-hour project. Yeah, get the compressed air. จะเรียกเรารอแล้วเคยโดนน้อย A little bit. Computer is literally being ripped out คน from เดียวกันเลย underneath the เฮีย desk. Hell yeah, that's ไม่ what we ทำนัก love ซี to จี see. Yeah, that generally means that the tech pause will be longer than just ก็เพื่อน 3 พี่ more บอล minutes. อ๋อเพื่อนพี่บอลไปส่ง Alright. เก็บบอกโอ้ Just how long it'll take, guys. Yep. เป็นแผน We'll แต่ใช้แผนหลงมารุ่นไหนอ๋อ keep โล you กา guys X Mice Bot ครับเป็นคอนโทรล update ครับ as we get some more information, but for now, I think it's coming back to us. แบนกันดิแบนเฮลนะ Always a good sign That'd be when you can fucked. see the casters again. ฮะ Good สวัสดีค sign รับ for more pause. อย่าบอกนะ We were ว่า almost through the series. I mean, Talon was. อันนั้นไม่ได้เป็น they ตัว were จริง like, ครับ alright, เป็น the แค่ first ซี two จี maps were จริง too ครับอันนี้ผม long. ว่าเชื่อ Let's win เชื่อ very เป็น quickly. And then they were like, you know what? Also, let's พี่ put บอ on ล the สร้าง tech pause. ซีจีขึ้น Go มา and do this We've on been doing this purpose, a but little too quickly. Yeah. Kick the PC or something, you know? Maybe he did accidentally. Probably not. You have a pop off. You never know. Yeah. You go to stand up a little bit too fast. Yeah. Foot comes out from underneath you and you just end up He kicking was a little standing PC. up a lot. Yeah. Well, we're being told that we're going to go to a break, so we'll see you guys on the opposite side of this one. Hopefully, it won't be too long, and then we'll get through the rest of the series. Don't go anywhere. ฮ่าเอาไงดีนวลจิบเลยทีวันเราเดินมาดูมิตาบีไม่ใหม่เหรอก็อะไรขึ้นเทคบอสครับเทคบอสให้ดูคลิปนี้กันดูคลิปนี้ A lot of the decisions I have to make is very tough because, you know, this is the most important part of the year. And if I make the wrong choice, if I put him on the wrong role, if I put people on the wrong role, if somehow we don't work out, it's going to be my fault. After the match, you could tell people were, you know, sad, but specifically Surf kept apologizing and saying, I'm sorry, my bad, I whiff a lot. You know, as a teammate, or even if you find yourself saying that, apologizing, to just shut the fuck up. And that's what I told him. I told him it's a team loss. Everybody played bad. I'm not going to praise you, but I'm not going to say you played bad. Because at the end of the day, we all fucking played bad. There's no scapegoat here. W, bro.
it's one game, and there's a lot of things that goes into your head during the matches when you play bad, or like when you miss a crucial, kill. But at the end of the day, you just gotta go next, and I think that's the most important mentality, where you just go next. Like even if you whiff a whole clip, like you have to get ready for the next round. โอ้พันสี่วะใครนำครับทารอนครับ Welcome back to VCT Pacific Stage 2. We're gonna jump straight into match 2 PRX and TLN Esports. คะแนน10-4ครับนัด3 I mean, again, they were able to rally back after going ก็หวังว่าดีครับ versus PRX. They were able to push the squad. They've had a lot more time to get things prepared. Isn't this the first time that we're going to be seeing Talon actually have Surf as part of the main roster now that I believe Lene has, exited the team? How the players kind of move forward since they've been so used to this switching. So I don't know, just putting it out there. As soon as stage 1 ended, after our playoffs games, we made a decision to put Surf on the starting roster full time. So we had to fix a lot of maps that he hasn't been playing. So this one move has changed a lot for us, actually. Cruz is now picking up Silva. Surf on some maps is Duelist, on some maps is Controller, on some maps is Sentinel. Governor on some maps will not be Duelist. So it's created quite a mix-up going into this next season that can certainly backfire. So I definitely feel like I have been tested a lot because a lot of the decisions I have to make is very tough because, this is the most important part of the year. And if I make the wrong choice, if I put him on the wrong role, if I put people on the wrong role, if somehow we don't work out, it's gonna be my fault. It's just part of the job. I just wanna win. I can't be always correct. I just need to know that my gut feeling tells me that this is gonna be the best for us. And if everybody trusts me on that, then I think we'll just work our way to make it happen. And regardless of the results, same script? No, I just like in this moment of time, that's the best decision I could have made because out of all the knowledge I have. Hey, for fun, bruh. Have fun. Let's go. I'm gonna be hype man. You need to be hype, man. Okay, man. Spike plant. Yeah, but he spots one on Cruz. Can he get the kill? Not gonna be clean. ก็แหละคือมีเทคบอลนะเทคบอลนะ Yeah, man. You get it, Chris. You get it. Well, me and Surf are definitely on new roles. I moved to Initiator on certain maps, and he moved to Duelist. In practice, it was going better. It was the best iteration of what we tried. I think after the match, he pointed out an issue with comms because me being on KO, where I was, trying to throw util for him. But he said he just didn't understand me because it was heat of the moment, and he's entering a specific round 9-3 on Icebox. I was trying to throw a flash from CT, and I don't think he understood me, and that really bit us in the ass. And there's a lot of moments like that. Go left. I'm flashing left. พร้อมยังมีปัญหาอยู่ว่ะ Cruz will get the opening kill here on the main site, but that's the rest of PRX just answering right back. And now it's just an operator Surf not able to land the first shot. They're chasing him. They want the knife, and he says no. Jing will get the kill with a shorty. Their breach counterpick was something that we did not anticipate, which obviously resulted in a 13-0 on Lotus. So it kind of taught us that we need to go back to the basics with certain agents that people don't normally play. So for instance, Sage and Breach are two agents that we really don't get to see all that much. And then when PRX bring them out, it shows that we don't really understand how to play against those agents. So those were big reasons, I think, why we struggled. He's looking for duels. Yeah, he wants isolated. He gets one. Shit, boys, he's done quite a bit in the past. Takes a little bit of unnecessary damage. He's rushed for it. Can't worry about it right now because you just have to win every single duel no matter what. Jump on top of the box and Mind Freak sees the kneecaps and will get the kill. แข่งใหม่ไงกดไป10 ราวมันต่อได้ครับเขาโปรแกรมวาโลของเขามันไม่เหมือนของเราครับ Something scrims. Just play like Exactly. What do we dry run? What do we practice? And what do we sim? That's what we should be running. Because she's gonna wall B. You're gonna have to break the wall like normal, force them to use slows, count the slows, talk about the slows. If she doesn't have any slows, the next time you blitz her. Like if Sage doesn't have slows, you blitz her every time. Every time you catch it, just go. Now you play retake, bro. The A retake, we went over it. Fucking piece that shit together. It's free, right? It's so free at that point. A lot
last 2 times we played PRX, the whole crowd is, you know, walking in. กูไม่เคยเห็นมันเลยไม่รู้ว่าใคร jerseys on. เป็นอะไรพี่เป็นเป็นคนครับ You just hear the crowd through everyone else's ไม่ได้ mic. เพลงพอนะ If you know if we kill them, you know, it's Different crickets. But I mean, it definitely doesn't help. I don't know how much it affects us, but ไม่ให้แบนมันสายคนที่มันพูดอ่ะใครก็ไม่รู้ Raise rocket, guys. All five. Buddy. It's been read by Mindfreak. He gets one, cannot quite connect onto the second. จะเอาวันนี้วันเกิดผมอวยพรหน่อยนะเอ้ยกลับบ้านแฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับน้องชายขอให้มีความสุขมากๆขออะไรก็ขอให้สมหวังนะครับเป็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเว้ย แฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับบูติโอออกเมื่อกี้คือบูติโอครับ On the hunt, wants to get the kill. I don't know if you have time for the knife, but you will have time for the headshot. I know that some people lose confidence or get nervous once, you know, like team like PRX where they're mechanic heavy, like kind of like, you know, shuts them down early. But at the end of the day, like I gotta do what I gotta do to win. If our 3-man team can't take a fight or can't look for a fight, I have to take the fight, and I think that's sort of the reason why sometimes. เดี๋ยวขออนุญาตดึงไว้ก่อนดูว่าเริ่มเลย Times I have a lot of first buds. Mindfreak takes this opportunity to push out mid. พี่จ้าพรุ่งนี้วันเกิดใครไม่รู้อวยพรหน่อยครับใครวันเกิดพรุ่งนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับใครชนะครับเท่าไหร่คิวยังไม่จบเลยครับ He's already losing teammates. There's a crack in the wall, but the weapon. เทคพอร์ตอยู่นะแชทเทคพอร์ตอยู่นะ Mindfreak gets the read. ปัญหาทางเทคนิคนะครับเขากำลังแก้อยู่ No escape for Governor, and it's gonna be the snappy shot of something dominating the mid lane of Sunset. Surf, we praise him. Coming back online here at ลงในไหน YouTube บอก We win this round. We win this game. We win this game. Damn. 5 monsters that Surf has to battle through. 1 down, but can he make sure it's all 1v1s from here on out? It's just too many. There's the thrash, and it's a triple swing as PRX start off stage 2 strong, right where they left off. After the match, you could tell people were, you know, sad, but specifically Surf. He's somebody who, you know, coming to the match, we're really trying to get his confidence up. But after the match, you know, the loss, he kept apologizing and saying, "I'm sorry, my bad, I whiff a lot." You know, as a teammate, it's important that whenever you hear that, I've learned, or even if you find yourself saying that, apologizing, to just shut the fuck up. Like, nobody wants to hear that, and even for himself, like, why are you saying that? If you want to be the best, and you want to be confident, you saying that stuff is just gonna manifest it into the opposite, right? And that's what I told him. I told him, "Sir, shut up, shut the fuck up. Don't say that again, okay? It's not your fault. The team lost. Everybody played bad." And I told him, this is what I told him word for word. I'm not gonna praise you, but I'm not gonna say you played bad. Because at the end of the day, we all fucking played bad. There's no scapegoat here. คือนี่ก็คือมันพยายามจริงจังแล้วเว้ยแต่หน้ามันดูกุฏิชิบหาย Everyone says just enjoy playing the games, but it's hard when you're losing or if you're not playing well. But at the end of the day, it's one game, and there's a lot of things that goes into your head during the matches when you play bad, or like when you miss a crucial, you know, kill. But at the end of the day, you just gotta go next, and I think that's the most important mentality, where you just go next. Like even if you whiff. เกิดอะไรขึ้นครับเทคพอร์ตครับปัญหาทางเทคนิคครับผมที่เราดูคลิป10 นาทีไหมยังไม่เริ่มเลยเนี่ยมึงใส่ไฟไปเดี๋ยวกูเป็นคนที่ไม่เคยคอมเมนต์ที่อะไรเลยนะเว้ยตอนกูคอมเมนต์ที่นึงกูไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรวะเฮ้ยกลับมาแล้วนี่ Maybe 2. All right, well, with the stage shot, that means that everything should be good to go. Should. โหแล้วแบนที่ลั่นอยู่อ่ะจะกลับมาลั่นไหม As a reminder, 10-4, Talon still way out in front. RRQ, they've been able วัน to นี้มีเอ hit ท the ยัง pistol มี here นะ in ครับ the second แบน half, เอท as ครับ well ผม as the กับไอโซ Eco. Can they convert a bonus? He's going to be Drake. pushing a decent amount of firepower with which to try to make it happen. Welcome back to the game, ladies and gentlemen. Thank you for bearing โป with หาย us. ไปเนี่ย Let's see if we can go ahead and close this out. โอ้โหไม่ดีนายออฟเร็วสัตว์ Yeah, well, you know, losing the pistol round, losing the eco, were Talon, but they still very much feel in control of this map. The ISO coming out for the first time here, and of course the Clove once again. And this combo, this duo, has been working wonders for the side of Talon. Both Ban and Governor up on top of their scoreboard.
in terms of numbers. But okay, it's going to be Governor to start us off here. Off to a solid start. Governor finding the headshot there onto Xfero. Push forward though, over towards B. Rotations coming through from Talon. His wingman goes to the plant. No util to try to interrupt that one, so was plant situation found here for RRQ. Now let's see how they're going to push. ว่าเป็นไปเลยก็มีไอโซกูว่างั้น Foremost and how they're going to clear out ไม่น่าใหม่ฟรี here นะแต่กูว่าต้องมี with this ไอโซเป็น composition. ไปเลยครับ Arbor wall at first to cut them in half. Push forward, flash coming out. โอ้ Double tap shield. อุ้ยไอแบนมึงเก็บไป2 ตัวเลยเหรอ Return damage, though, as Jemkin able to find 2. Trash going to be set. From Ban, though, is keeping the shielding. Retain was out on the Jit Boys, but now time dwindling Ban. 10 HP, Jemkin at 5. มอลลี่ The ฟ้า bomb's going to be set, and that should ตายไปแล้ว all but confirm it. Jemkin with a 4-piece will get the bonus conversion. RRQ halfway to tying it up. Spike detonating, but he just survived. Yeah, hanging on. I don't like this, bro. I don't like this. Any amount that you can, that's going to feel really good. And that was an extremely นี่ว่านัก close แข่งคนไหน round. อีโก้เยอะสุดเหร You อ have to know that if Talon picks that up, they get some momentum in their favor. But Jemkin is able to line up a couple, gets แต่เยอะสุด another, ไม่รู้ว่าคุยไม่เคย and เจอทุ then กคนนะ finishes it off here for his 4th. Not sure what he said there, but he was getting pretty excited เอ about อ the คือไม่ชอบเลย situation. As yep, I was gonna say he said something about sound. I see. And here comes the wub wub. ไอ้หน้าหี Whoop, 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 whoop. Audio issue, Yep. unsurprisingly. ไอ้หน้าหี Manya able to find the clutch, or Jemkin rather, able to find the clutch all the same. Yeah. มึงไม่ทำพร้อมกันวะเฮ้ย Maybe didn't hear the ทำเหี้ยคนละราวเนี่ย or something to that effect. It's possible. I ให้เรา mean, เปล่า maybe his teammates able to yell and give him the cue, and then he just throws in the mosh and finishes it off. ๆจงใจไอ้เหี้ยเนี่ย Chat, I know that you guys hate this, but no one hates this more Hello. than us, the players, the production staff. Yeah. So at I least think the players hate it the most. be at rest with the knowledge that You can't we are possibly hate it the most in the world. yes, that, and we are always fervently working to เกิด correct อะไรขึ้น things ครับเพิ่ง when มา they ดู do go wrong. And I ใน think คอร์สครั for บ the most part, across stage 1 and the latter part of kickoff, everything's been pretty buttery smooth. Looks like already though, โอ้ยโอ้ยโอเค audio แก้แล้ว issue แก้แล้วที dealt พอร์ต with. ทีพอร์ตเมื่อ We're กี้ right back into it. Look at how fast they cleared that up. Our production staff. โอเคถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีแก้เร็วแก้เร็วถือว่าดี How good they are. Dizzy does get the spot on the 1. Yeah. Did they register how far forward he is the question. Looks like they're not even going to give it the time of day. ไอโซเนิร์ฟแล้วได้แข่งเนิร์ฟด้วยเปล่าเนิร์ฟครับในแข่งเนิร์ฟอาทิตย์หน้าครับ Silently forward here into A. Jit Boys, has he been spotted? ดิมันวันกับไอโซ่ Place the gun น่าสน barrel. ใจอยู่นะ And up over the โอ้ rope. จิตเอิร์ฟ Not น้อง yet ชา going to be able to ย take it down. Just eats the one singular sheriff shot. น้องชาย Now A side primed here for the taking. And this is เนิร์ฟ basically เกาะครับใช่ครับเมื่อกี้อยู่พอ possible ปัญหา for เทคนิคครับ Talon, ผม but they're going to have to try. เนิร์ฟเกาะไอโซครับ Have to send it in, but let's see how it does go. Elmy Moore is going to spot him with the drone. And here's a bit more. So many angles. Up on top of pipes. Push forward. Governor going to be good for one. For the cleanup. Look at Swift here from the side of RRQ, and it is. And just Monyet lost. ไปดูช่อง JJaz มาบอกเนิร์ฟไอโซหนักมากพี่ไปดูยังเฮ้ยจริงเหรอเดี๋ยวต้องไปดูละ Looks familiar. RRQ, they say, hey, take it one round at a time, and also do exactly what Talon did. Monyet just up the rope, takes him down. 16กูไม่ค่อยเท่าไหร่เลยว่ะ Picks up a couple. Elmy Moore and Xfero want a piece, and it's pretty ขอเถอะ textbook there to finish off ขอ the เถอะ round. ขอร้อง Just the slow and steady approach onto A, and eventually, somebody's got to check for vision. Somebody's got to check for information, and they get their head taken off. Down on firepower, they lose not the me round. bro okay not me not me not me Up in not hand, the but me slow start here from RRQ, taking their time. Do they drone to clear? This is the big question. If they don't, แบน very แบน dangerous ขวามือแบน position. I'm also curious to see a ban. แบนขวามือแบนขวา Enough to go for that kill contract while he has the op in hand.
Swing out's going to be coming through. เออ Maybe not expecting the re-peek or not registering that his head was just clearly on display. No. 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 He's able to collect that kill now. Thrash going to be online once more. เฮ้ยมอนเยสเบาๆน้อง Second of the half already. Just 5 rounds in. อย่าเพิ่งรู้ลิ้น Our Xfero now. bro I did not do anything bro okay bro Not working his way up towards the window. sorry man Uh-oh. Knife going to be drawn out. สวย Get the shots through, but cannot make it happen. Man advantage going to be there for Talon. Smoke comes up. Man plant comes down. Dizzy ready up over the top. Push สวย forward. Trying to find a timing, but ends up getting gunned down. Governor swinging around back. สวย Elmore not ready for yeah it. governor alright let's end this shit boys Don't end fall this the shit end this wayside. shit Talon not going to allow RRQ to ต่อ continue ให้ this จบเลยเว้ย streak. ขอร้องละไม่งั้นมันเสียวเกินว่ะ Up to 11 now, just 2 rounds away from closing out the series. Yeah, that one looking much better. I think แต่แวนดอล RRQ พี่หลุด just มาผม very ซื้อเลยแวนดอล persistent พี่หลุด to พี่หลุด try ของ to ดีเลยน้อง push onto this B site, and it all starts out, you พูด know, เสือผม the กัน top peak, and then Bad just comes out เทคพอส around คือ the ปัญหา corner. ทาง They เทค don't นิคไง expect ครับ that aggression, and then of course in mid 2v1, ปัญหาทางเทคนิคคือ nice เทคพอสครับผม isolation from Talon, and Governor able to peek all the way around outside of yellow คือเราไม่รู้ว่า and clean up มัน the คือ rest of them. So ปัญหา that อุ will ป be กรณ์อะไร now หรือ a เปล่า หรือว่า timeout. อะไรอย่างนี้แต่เขาเรียกจะเป็นปัญหาทางเทคนิคนะครับเทคพอส Alarmed. And so ก็เหมือน 11 to เทคนิคอล 6, พอสอะไรอย่างเงี้ย as RRQ really need to ซึ่งไทยอินโด get ใช่ไหม back ครับ on ใช่ the ครับ horse right away. ไอ้ Right ที่อะไร this อ๋อ next ไทม์เอา round, so they gotta กูนึกว่า go เทค timeout พอสอีก here. หนึ่งรอบ They certainly do. เล็กซี่ดีเป็นพี่อะไรซี่ Second ดี one อยู่นะ committed. Talon still have one in their back pocket. ทำไมกอร์เนอร์ไม่เล่นดูเอลหรอครับกอร์เนอร์เล่นได้หลายโลครับ ทุกคนใน 5 in a ทีม row. ทารอนเล่นได้หลายโล Tie ครับ things up. Prevent Talon from getting up to map point. Match point. Can they make it happen? It's already been a decent start for them, but it's felt like just given the gap between these two teams, they basically needed all of these rounds to be consecutive for it to be a perfect half. 50 As you can see here, 65โล will be some Vandals Let's cross go the na board rin for low everybody. solo, That may. Thrash still online for them, เดี๋ยวมันโซโลโชว์ Over there. but Đảo half armors Hàn. abound. บ้านยังอยู่ครับบ้านยังอยู่ And ยังอยู่ Bad, ทารอนครับ very ขอคำคมใน rich at TikTok this อีก point แล้ว in ชอบ time, ได้ actually has an operator and a hand บ่อย still เคยเล่นอะไรมาก่อน บ่อยเคยเล่นลีกสูงสุดของอเมริกามาก่อนครับ Should it not be อยู่ recovered? 100 ทีมครับผม 2 ปีที่แล้ว Set down. ถ้าจะไม่ผิด Boys นะ just wanting to get that ultimate online. Now does have it. Hunter's Fury opened up from โอ้ Cruz. ไม่ได้เลยว่ะ Takes up Jemkin once down to 70. Kill cannot be confirmed. Double set up here at Garage. Governor in a far forward position. เซนแข่ง7 โมงเช้าครับวันนี้พรุ่งนี้7 โมงเช้า Question. I mean, that's where the spike is. It does look like they still want to เล pressure เน่ on โดนเอาออก A, แล้วผม but at the same time, maybe eventually swing back over towards B and then go for that push. ปาร์ตี้อยู่แต่จัดอยู่ปาร์ตี้ก็อยู่ด้วยกัน Shielding now gone. Boys setting up the wall. Thrash again going on the hunt. เฮ้ยโดนลงมาเลยเหรอไม่วัดเหรอ Here. The dive forward. Không biết đồ Not nào. quite going to be found. อย่ากดมันไม่บี He's been displaced. He's still nearby. He's still on the site and can still do some damage. Play this a little bit more aggressively as he's got the ult online. เอาเลย Gonna go for the push. The answer's gonna be เอา no. ไอ้เหี้ยโดนเพื่อนเอา The planter. 30 Quick seconds. spot. โอ้ยก็เลย Able to find Xfero. Spike still Importer not planted, กันเอง now ไอ้เหี้ย RRQ sent packing back over here towards A. But Estrella, he's got himself into such a good lurk position. Van setting up the wall, but not ready for this angle. Governor bled out. Shit boys able to respond. โอ้ย 3v3. VCT ไปตายโซ่แย่ Spike can be planted. Monia going to be one away from 10 having that pit seconds left. online. Now we more if he can play further back. Does have that Hunter's Fury ready to go. This is Now going to takes be out one. crazy. Up with the Boy, top. did- Boys finding the shot off the Boy, did- Masters. Finds himself a third, and now it is all on โยธา LB1. เจแจ๊สยูสวัสดีครับ 1v2, the Hunter's Damn. Fury. So damn risky. What the fuck Sends out the single pump. Doc Dart lobbed in. Wall. Yeah, right now. Cross. Tucked away here on the corner. Swinging out spots one. Gets the other. Elmi Moore. Bails him bro out. guys Red Bull what clutch in his hands. What? RRQ win a 7th round. Another Red Bull clutch goes their way, and this time it is to Elmi Moore, and just barely able to hold on to that one. The Hunter's Fury, I was getting really worried. I thought that might have been the cherry on top for the side of Talon, but no, it is RRQ sticking in this one. And it all comes down to this. Yeah. This moment here, a bit of miscommunication. Just joining this between Ban and Governor. What can you say? I mean,
They do get the kill. They do stop the plant, but it also allows just a free ทำไง rotation ดีค over รับ towards สุ A for RRQ. ดหล่อไม่ได้ And ไม่ that ได้ essentially does ห้าม lead เบื่อ to นะครับ them winning the round. I mean, just leaves Governor with ไม่ the คือ pants down. He's looking for the planter angle. ให้กูเดา Back นะเว้ย yellow. เพราะว่าโซว่ากดอันติใช่ปะ Talon in the driver's seat still do have. ไม่มีใครคิดว่ามันจะกดอันติง่ายขนาดนั้นนะเว้ยเขามันกดข้างหน้าบอมเลยอันติอะงงมากแชท Operator not really going to be. ซึ่งไม่มีใครจะคิดได้ว่ามันจะกดข้างหน้าเว้ย Drop down. เพราะว่าปกติกดอันติจะกดที่เซฟแบบที่แบบไม่อันตรายอะ Go to the floor. เอ The อ drop is quickly cleared out before he can see much of anything. It comes up right as that null command comes through. Governor is trying to play anti-flash, but it turns back. It connects right into his face. 3 swift kills found. With the open play, no opportunity to try to go for a retake here. Looking like a damn near flawless. Somebody drifts into the crosshair of Ban here for the side of RRQ, who will get up to 8. Yeah, kind of insane stuff. Just really nice flash timing, able to push through the smoke and isolate a couple of duels and take them down. Talon aggressively trying to stop that push. They wanted to stop it right there, right then. They weren't looking for any kind of retake situation. But the second that fails, RRQ will win the round. And they are going on the hunt quite a bit here. They want to get some more information. They want to get these guns out of the hands. As Van, oh, he's going to miss it. Jemkin immediately takes his head off. Hell no, bro. Now still on for that flawless surf. Also tucked back here. He's going to opt to actually challenge in for this. Finds the kill, but Jemkin quick to counter swing out. Finds the kill. Nothing retained. Nothing carried over here for Talon. No cash to speak of at RQ. Now just 3 rounds away. Yeah. Their own bank being built up. Yeah, it's really what it is. You know, the flash outside of the clove smoke, and eventually, 3 duels taken, and then they clean up the other 2. A pretty straightforward round by the end of it, but extremely good execution from the side of RRQ to actually make it happen. And now, they've got this pit, they got the lockdown as well. If they ever get onto a site, it's going to be so difficult for Talon to have any opportunity to take down the spike. Locking the back wall, keeping them protected from the dizzy. It's recoverable, albeit in a somewhat risky position. Good boys now, 1 away from having that reckoning online. Surf the lockdown as well, nearly there. Push forward, feel on the 1 going to be dealt with. Lockdown still committed. Damn, they locked down. They know that they need every single round possible. As Cruz is just in a far too committed position, no real way out. Trying to play for timing, trying to play for a kill, do some damage. None to be found. Yeah, none to be found, and you see that Ban now he's going to have to rotate all the way over. Just try to get whatever they can at this point, but Tip Boys has got to clear out like 5 different angles, and Surface is going to follow suit. Here comes Ban with the classic. Stopping his way forward here is LB Moore. Okay, we he go does on. end up falling. 20 HP, another shield going to be gained, but unable to find any further damage. RQ now 9. Yeah, this was 10-2, and now it's 11-9. No shit, Only bro. conceded 1 round so far to this Talon defense. I mentioned at the beginning of the half, Talon started their streak, how overall poor the defense statistics have been this year on this map. And right now, that statistic is rearing its ugly head. Yeah. I mean, in terms of what we've seen a little bit of miscommunication. We've seen also very nice executions from the side of RRQ, just like Talon was able to do on the attacker side. This is a comeback. So both these Let's teams see, bro. feeling much Let's more see. comfortable We on can the still do side it. and making it work 2 for rounds. them. But RRQ with the overall momentum and a straight up once again. This here point tells him all that he needs to know. He knows that somebody's in a far forward position. Sprays the angle for the retreat. Gets rewarded with a kill. Reckoning lockdown still available here for Talon. Still could try to turn this round on its head. Jemkin has another thrash. 3rd of the half, I believe. If not the 4th. Oh yeah! Monster on the loose! Now it's being sent out. Doesn't send it too far though. Brings it right back around to himself to get the pickup. Wait up 10 seconds to be able to use it again. But for now, still silence. As quick jiggle out, and I'm not even sure if Ben had been spotted, but either way, they pull off the angle. Well, not yet. It looks like he's being pretty careful and does want to slowly check this angle.
Thrash being sent once again. Now they know that the operator is back over at Snowman for sure. Cruz up over the top, waiting to try to hear the plans. He's trying to go for the spray, but instead, he's got to be taken down. Monyet actually saving Elmimore's life in that position. His RRQ can just continue to play this attack to absolute perfection. And again, with 2 players left alive and an op in hand, this becomes a save call. Sparrow, he's in a position to deny this one away. Yeah, I don't even know if they're going to be able to save. Does he wait for the second player? No. Opposite just open fire. Surf down very low. Van just holding the angle, but now Monyet arriving. Swinging around the back, just holding their attention is Xfarrow. ถ้าใครใช้จอกี่เฮิร์ตครับ Hearing the rope, not ready for the bottom approach. Another flawless, another round where Talon lose out on all of their weaponry. Yeah, just losing everything. I think they should be able to buy up here. I think this is where you got to call the timeout because these last rounds have been really rough. Australia just keeps on getting spray kills through smokes, and RRQ, watch this. Yeah, saves his life, has that angle, and then eventually it's just, you know, it's hunting season. And Surf with 11 health goes down. And, well, guys, I have some news for you. What the I thought it was a timeout. It wasn't. All right, looks like maybe something with the in-ears here for Jemkin, so just going to be swapping those over. The last one was quick. This one should be quick as well. Yeah, I mean, in terms of audio issues, especially at this point, it's essentially like, okay, you just swap out the headset. Okay, that didn't work. Swap out the earbuds. Yep. If that doesn't work. And chat, trust me, you guys don't have PTSD like we do. So when we hear that music start up, we are panicking way more than you guys are. Also, Demkin, I mean, he has ไอ้เหี้ยมันเอาคอมของไอ้แบรนด์มาให้จิม I พิ mean, ม he's พ์ still winning and he's still putting up big numbers, so ไอ้คอมที่มันมีแฮกมันไปอยู่ตรงนู้นแหละ but of course he wants to play it 100% like anyone else. But yeah, just gotta hope that this in-ear swap fixes it and we can just finish off the map. It's currently 11-10 with Talon still in the lead, but it has been 4 rounds in a row for RRQ and 8 rounds out of the last 9 for RRQ. So big comeback that was brewing and is now a reality for RRQ and no timeout. All right, let's go. Frost just going to be waiting in case this does get tied up. As a last-ditch effort to get themselves up to 12, but it is puzzling. Again, operator in hand means that Van not much more risky to try to use that kill contract. There are 4 members right now heading over towards the B site, and again, it's just Governor over here holding down B, and do have a couple of guys in towards mid that can rotate over pretty quickly, but you know, he's really been the key man, as this does look to be a set play, as they will head on to the B site. Recon cleared out. Governor just eating some decay on the wall. Now the Dizzy coming through. They know that somebody's going to be playing up in front of that wall. Oh, Shock Dart also going to be sent his way. Double push-up peek in towards mid. It's a Cruz on a bit of a linger, but now working his way back over towards B. RRQ selling this B hit decently well. แผนเดิมเลยครับแผนเดิมเลย For the side of Talon. Van, the operator able to find the first kill. Australia going to be taken down. Yeah, that's going to be huge. I mean, this isn't the first time they've done this. And it is still going to be Monyet just waiting, and he has a pin, so he can drop it on B. And essentially say, okay, I'm going to secure the site for my team, even down a member. Will get set. Cruz up over the top of the pit. His lockdown going to be coming through, and Monyet going to be detained, and that's going to drop the fuel. As there's finds himself a second. Oh boy. Forward. The clear out is Elmimore now, last one standing. Standing ahead. Sends out the dart, the pink, revealing 2. Spraying across, trying to stabilize this one. The cove now broken, but the push up coming in. They cannot find Talon. They will get the round win. They will break the win streak here. They will get themselves up to match point.
Match point. Yeah, kind of insane the way that works. I mean, Ban was just waiting on A the entire time with the operator, and he was waiting so many rounds to get value out of this, but he gets this pick, it stops the A push in its tracks. W Ban. Got his ult ready. He's able to isolate one more kill, and essentially that makes it, 5v3 in their favor. The Viper's pit denied. And one more, boys. One more. Clean up there from Talon. And crucially, Talon now making themselves into a position where they have enough money for the next round here. Governor just quickly clearing out the drone, backing off. At least attempting to. This Ban now set up here in mid. Going to try to intercept these rotations. มึงนิ่งๆเถอะกูขอร้องละ ไอ้นี่มันชอบดึกดักเว้ยมันเฮี้ยอะไรไม่รู้ Now it's just absolute silence. นิ่งไว้เดี๋ยวมันก็มานิ่งไว้เลิกสโคบอลดิ Man is just praying that someone peeks him right here. Oh, the jiggle peek out. Sparrow. He hadn't caught a glimpse. Not the second one. And he pays so dearly for it. The reposition, Ban working his way. Now up at top mid, push coming through here on towards that A site. 0 point to check forward, nothing noted. Also no ultimates to work with here for either team. Ban at an angle. Just waiting, watching. The drop down, tries to go for the flick. Jemkin in a bad spot. Continues to try to challenge, continues to be spotted out. Spike planted. The pull back with the for now. Spike going to be planted. They don't even have information on if they're swinging around from behind either. Does it come to an end right here, or can RQ keep the map going? Now Swarm going to be locked in. Elmi Moore playing forward, unable to find the kill. Monyet challenging, managing to find Shit Boys. Now into a 3v3. Up over the top of the round. He's got the angle. Monyet falling. ขอร้องละไอ้เหี้ยขอร้องละ Wall falls. Ban going to be taken out, but Surf able to find Jemkin. สวยเหี้ยมาดิ Continues to come through and Talon เว้นแรกของทีมบ้างมันมาแล้วว่ะ Hard fought by RRQ, but they fall shy. Yeah. As it is 13-10 once more as Talon. Oh my God, เอาซะเสียวเลย Yeah, what a close one between these two teams. I mean, we didn't have multiple overtimes, but it was just about as close as it could get. แม่งมันวิ่งยิงเลยเหี้ยนะหีเมื่อกี้ Too much of a lead. I mean, เมื่อกี้ไม่ใครพิมพ์เหี้ยกูเคืองมากเลยว่ะ so much momentum on the attack. เมื่อกี้มันมีคนพิมพ์อะไรมันมีแชทกูไม่รู้อะ Towards the end, Ban is able to step up, hit a couple of crucial operator shots that get them in the lead and gets him an ultimate, gets them that extra momentum to just drag a couple of rounds across the line. And also playing ต่อไปเป็นเล็กนะครับเป็นเล็กเจอ DRX นะครับผมดูต่อกันไหม and that's going to bring another win here to Talon as they will sit, I believe, at 5-2 in terms of their score line over the course of this year. We believe so. It's been a hard-fought season here for them, and this victory helps get them in a pole position ดูจัดปะ for those playoffs. For that top เดี๋ยว six ฟังสัมภาษณ์ก่อนนะ finish. ขอฟังสัมภาษณ์ก่อน DRX เดี๋ยวรู้ confirmed ว่า the lead, but Talon now ตอนสัมภาษณ์จะ one step พูดอะไรกัน closer. I mean, Frost was talking about it, the match versus PRX, not that big of a concern. Blundered some of their preparation, but ultimately they weren't battling PRX for a playoff spot. Getting a win there would help them, obviously, but it was the likes of RRQ, the likes of T1 that they needed to beat. คอมเมนเนอร์สูงเท่าจันเลยนะ So ถ้า now จำไม่ผิด one step closer. We'll go ahead and pass this back over to First, Alice. ขอบคุณสำหรับ There is plenty to ซับ break เทีย down ร์หนึ่ง across ครับ the ยิน series. ดีต้อนรับสู่โรตีแกงครับผม Plenty indeed. This was a really exciting Good call, how- yeah, and we it won, did 2-1. not disappoint. And Yeah, like we Khalid can is saying,ลุ้นจัด they're เลย one step yeah. closer to staying in for playoffs contention. Now, Ban, we have to talk about his performance on the ISO, and it was really interesting seeing him come onto the operator versus using a rifle. Yeah, I mean, basically, this is now a aggressive chamber for Ban, right? You can pick up the operator, but now you can swing out a lot more confidently, not with the thought that you're going to reposition and escape, but with the confidence that you're eventually going to get the kill no matter what.
And having that operator, whether it's going into the ultimate, whether it's holding an angle, it suddenly makes ISO even stronger from a team aspect because you're shutting down a lane. So all in all, I think a very, very well-crafted composition and also agent roles here for Talon that really suits their individual strengths. We could definitely see it happen in so many of these rounds, especially on the second half where Talon's on their defender side. That's where that operator really shines. I mean, Ben pushes out, past two, watches mid and ensures that nobody's able to cross that safely, and it's a lot of information at the same time, even with the kill contract. ถ้าไม่รับไอ้ช็อตห้อยพระ ไอ้เหี้ยช็อตห้อยพระไม่หาจริงเลยเหี้ยกูลืมไปเลยนะช็อตห้อยพระยังหา Hello Monyet on that one. Yeah, it's a lot stronger. I think ไอ้เหี้ยนั่นหาจริง at นั่น the หา same จริง time though, I mean, RRQ at the start, they had กิน some เลยดีกว่า ideas จะกิน as โจ๊ก to ไหม how อ่ะ to กิน deal โจ๊กหมู with the ISO shields. They tried to go for some wall bangs here and there, but โอเค ก่อนที่เราจะดูสัมภาษณ์ Valorant Community Thailand มีอะไรไหมไม่มีเลยวะ How do we get rid of the shield? But maybe you run into ISO before that, and that's when the ISO can shine. That's when Ban and I would say Governor tag teaming with him, being very aggressive with the Clove, helped a lot for Talon. Oh, definitely. They definitely have been working on this, and it seems to have paid off, even with that tech pause. Definitely didn't ruin too much of their momentum moving forward. And I want to talk a bit about RRQ. They did have good ideas. They had amazing individual plays from the side of RRQ, but they really needed this win to. ไหนดูสกอร์รวมกันหน่อยเนี่ย That's gonna be really tough for them moving forward, Quack. yeah, pretty tough, especially if you consider their ทุกอย่างอยู่ช่องValorant Thailand Valorant Thailand รับจบไอ้เหี้ยโน่นนี่ไงนะเข้ามาต้องเจนโดเนทครับ It's faded. เป็นจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับครูริวสวัสดีครับ ไหนดูตารางดิตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่วะถ้าตรงนี้เราอยู่ที่4อันนี้คืออัพยังเนี่ย1-1อ๋อมันก็1แล้ววะแดมเราต้องชนะ2รอบอ่ะอันนี้รอบ1มันแต้มบวกไงเฮียเนี่ยคู่พี่น้องแล้วมั้งเนี่ย PRX กับ DRX เจอกันทุกรอบเลยอุ้ยขอบคุณครับเสีย BYT Square ขอบคุณครับผมจริงครับอันนี้คู่ X เจอกันนะครับผมคู่ต่อไปเดี๋ยวนะมันต้องดูแรงกิ้งเหรอไม่นี่คุณพีเดียปะไม่คะแนนรวมสำหรับแชมป์หรือวันเก่าครับตาเชียร์กูไหมถามแค่นี้เชียร์ไมฟิกผมเชียร์ครับอกหักมาทั้งทีไม่เชียร์ได้ไงYeah, Shazam is back. Trying to use the Hunter Sphere and a bit of a shock dart to try to pump a bit of. ก็เลยดูแต้มวะ It can work out sometimes, but ultimately, when you zoom out and look at everything from the big picture perspective, it's gonna struggle a little. You can definitely feel it on this icebox, especially when the ISO and the Clove were brought out together. Yeah, I mean we saw. มึงหาโทษทีหน้าที่3เหรอ Statistics experimenting with the strength No. of the patches, really working with what the hand that This they're one? dealt. And now we'll have to wait and see, of course, how they continue with that once the ISO gets some extra changes next week as well. Yeah, that's right. How much do you think these changes? Overall standing คือเหี้ยวะจัดดูเลยจัดพยายามดูแต้มอยู่ If you're a pro player, ISO is just something else. But with the อันนี้เหรอคืนนี้เหรอ I do think, in my opinion, that ISO will be a bit more balanced, and I think it's okay. I think it's absolutely fair, but I don't know how much that would actually change potentially, even if their consideration of using him in certain maps. I think if you're already using it here in this patch, โอเคตอนนี้เราที่4ละ willing to use it after he gets balanced a little bit. But obviously, it's not going to be as strong. Maybe it turns into a bit more of a pocket pick, a bit more of a surprise pick, rather than a W bro first. Thank you, bro. For 20 seconds. So yeah, it's really the shield thing. I mean, I think that's a major factor. If it's
that useful, they'll probably keep using it. But if not, I'm gonna be looking forward to more like those neons, Reynas, and maybe slight raise adjustments. But that's about it. I don't know if the ISO will stay in. Okay. And RRQ, you know, William Wait. was talking a bit about ตอนนี้เรา their comp and that เรา you're อยู่ใน okay qualify with to it. champs I don't know. Last wait week, wait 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 the what idea of it is okay, but they're มันนับแต้มหมดเลยเหรอ Icebox. And just now, it looks like there's a lot more they need to work on. I don't know if it's as simple as, you know, putting อ๋อไม่ duels ถูกละ like you guys were qualified saying, but, qualified to champions through stage 2 which means looking at for Icebox. ในสเตจ2พวกนี้ที่1ที่2ที่3อยู่ Also, again, with the existence of agents Ah. like ISO, yeah. the best idea. Maybe it's a bit more future-proof, right? But like Coach Frost said, no matter whether you like it or not, you're dealt a hand and you have to work with it, and things have to be tough. You're in a race to get to champions. So for our อันนี้อาเซียวกูชนะไม่ต้องสอน กาวเนอร์ไม่ได้กูบรกูจับเปิดเสียงให้กันสิริกูตามมานานละ VP picks backstage as we always do before we go into the interview, and I think there was some debate here. กูเปิดเสียงให้ละ Who is your pick? And พี่จูนครับมอนิเตอร์180 เฮิร์ตซ์ต้องขนาดไหนล่ะครับมันไซส์จอเหรอเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะสัมภาษณ์แล้วกูอยากฟังสัมภาษณ์ละ For me, it's first of all, even though they were losing, the ability to เขาเอา1 ถึง 4ไหมคือไอ้1 ถึง 3อ่ะใช่ปะ1 2 3เนี่ยต้องเป็นที่1ที่2และที่3ในการแข่งขันสเตจ2นะโอเคปะคือที่1ที่2ที่3อ่ะมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเว้ยมันไม่ขึ้นอยู่กับคะแนนด้วยที่1ที่2ที่3อ่ะมันขึ้นอยู่กับคนที่ได้ที่1ที่2และที่3ในสเตจ2 only I was on the fence. I was on the fence thinking about, you know, Cruz or Jit Boys เนี่ย who always has the ใครชนะทัวร์นาเมนต์ที่นี้ได้ที่1ที่2ที่3เนี่ย quite a bit, right, on that neon. But once you look at things overall, although it was a little bit shaky, คือมันอาจจะเป็นเฮีย DFM ก็ได้สมมติเผลอแบบอยู่ดีชนะหรือ bleed อะขึ้นมาเป็นที่1อะไรอย่างเงี้ย right there. มันก็จะดันตารางนี้ลงเว้ย Maybe a little bit more to be desired, but still หนู solid. อยากรู้ว่าคิดแบบนี้มันท็อกซิกไหมอะกังวลตัวเองมากเจอคนละเหมือนกันเป้ามองเท้าแต่อยู่เข้าตารางแล้วหนู เชียร์อัพ PRX วิทมีครับจัส คุยคำสับร้อยบาทครับจับไปครับ PRX all the way ครับกังวลตัวเองมากแบบเจอคนละเหมือนกันเป้ามองเท้าแต่อยู่ท็อปตารางแล้วหนูที่ตานั้นวางเป้าดีแต่ฝั่งนั้นโคมไปวัดไม่ค่อยได้แล้วสมองคนนั้นลัคกี้ไปทั้งเกมเลยอะแล้วจะกลับมาคิดว่าตัวเองโง่คิดหนักมากพยายามไม่ใส่ใจแล้วแต่ก็แอบหน่อยคนมันมีดวงครับน้อยได้ปกติแล้วก็อาจจะน้อยว่าไอ้เหี้ยทำไมกูวางเป้าไม่ได้มันได้แต่ก็อย่าไปลืมครับว่าดวงเรามันใช้ทุกเกมไม่ได้ครับสุดท้ายการที่เราวางเป้าการที่เราเล่นอย่างนั้นสุดท้ายอาจจะเกมนั้นอันลัคกี้แต่เกมนั้นมันก็ต้องมีประโยชน์ใช่ไหมล่ะเกมหนึ่งจะบอกทุกอย่างไม่ได้อันนั้นไม่เรียกดอลอันนั้นไม่ได้เรียกดอลแล้วเรียกออร่าที่4ได้ไปมาที่4ได้ไปครับยอมมาดูฉากคอยพาไม่อย่างหายเยอะชนะหาจริงเนี่ยปุริวัติครับอย่าไปคิดมากเจ้าก้อนหวานเรากดดันตัวเองครับShould I get 24 or 27? I prefer 24. But it depends. We're not seeing today, right? Sure, there's other things to brush up. คือไงนะครับยังงงที่ผ่านเข้ารอบอยู่ที่เราแข่งขันตอนนี้อยู่ใช่ไหมครับคือทัวร์นาเมนต์นี้ Pacific Stage 2 แล้วทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะมีที่1ที่2ที่3ที่4อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไล่ลงมาเรื่อยๆคนที่ได้ที่1ที่2และที่3อ่ะที่ชนะรายการนี้นะครับจะได้ไปแชมเปี้ยนและทีมที่4อ่ะที่จะได้ไปแชมเปี้ยนอ่ะคืออันเนี้ยจะมาจากแต้มครับมันจะแต้มรวมอันเนี้ยก็คือ3ทีมได้ไปแชมเปี้ยนแน่นอนที่ชนะรายการสเตจ2ก็เหลือ8ทีมใน8ทีมนี้ใครคะแนนเยอะสุด1ทีมก็จะได้ไปแชมเปี้ยนรวมกับอีก3ทีมนับแต้มหมด DRX already qualified to play off because they 6 โอ้ใช่อันนี้ qualify อยู่แล้วCruz is great. Cruz is great. ไม่แล้วสัมภาษณ์อ่ะ Did great today. Let's go into the stage for that interview. มาสัมภาษณ์ละไม่เล่นแข่งกี่โมงเดี๋ยวแข่งนะครับ Welcome down to the stage. เฮ้ย Now สัมภาษณ์ we've got Governor ว่ะ Governor joining me on standby
เหมือนไม่ได้เจอกันนานเลยเจลี interview with Talon Esports taking the win and looking literally electric doing it. So congratulations, Governor. Now I first want to ask you about the neon battles between Mia and Monyet. It's been 391 days since we last had that neon versus neon matchup, of course, versus RB and Forsaken. That's a long time ago, but how much did you enjoy facing neon? You experienced it in ranked. I've been experiencing in ranked a lot for sure. Never in a match, I think, have I played another neon, or it's been a while at least. I think maybe when Fracture was still in the pool. Yeah. But you know, right away I noticed this guy's playing like really fast. You know, I'm used to like abusing neon and like the tempo, the speed. But to play against that yourself, it's like, oh crap, this is what I've been doing to people all this time. But you know, he played well, and overall, like I'm just happy we got out to win. It was like a little bit of taste of your own medicine type of thing. Yeah, exactly. ก็วันเนอร์ที่เป็นนีออนเมนยังต้องยอมรับในนีออนของบอลเย็นเลยว่า looking too OP. บอลเย็นเล่นนีออนโหด Honest review on the updates of like neon, neon updates. So I think she's more fun for sure. Her mobility got like buffed hard, but something that a lot of people don't talk about is like her stun got nerfed. You only have one stun. That's like kind of it was a big deal for us at first. We had to do a lot of workarounds with it because like we really appreciated having the 2 stuns. But overall, like I would say she's more fun, and you know I guess you could call it I don't know yet. Honestly, I don't know yet, but it's like a buff nerf, you know. All right, we have to wait and see. But what about the no error movement? นีออนยังเป็นบัฟเนิร์ฟอยู่เพราะว่าส่วนตัวชอบสตาร์ท2 อันเหมือนกัน Honestly, like I am not fully used to it yet, but when I get kills sliding, it's just the funniest thing because like you know, because you know the enemy POV they don't stand a chance, but there's definitely like a skill scaling to it. It's not like it's not completely easy to like to get that kill, but you know maybe more time. Maybe she'll have to get nerfed again when people start mastering the slide one tap. Is that a bad news for you? Because you're like the neon master, and now everyone's kind of getting a. Oh no, I like it. I think neon. I've always thought like neon should be played more. True. You know, it's fun playing against other neons. Like playing Manye today was like that was a fun game. All right, so we're going to see a lot more neon. I'm expecting, but you know, with such a huge update though, do you feel like she's now in a place where she can even replace Jed or Raze in maps that they've been dominating for so long, and maybe on maps other than Lotus that you know we don't really see neon on? I think maybe a Raze replacement. Okay. So maps like Bind, you know, Lotus, Sunset, maybe like some maps like Haven, I think, or not Haven, sorry. Ascent? Yeah, Ascent. Couldn't think. Did we say Ascent? Yeah, Ascent. I think. I mean, the Jet KO comp is still like kind of the most like broken comp in terms of like it's just so balanced. So I don't know if it'll change on that, but I think on a lot of the Raze maps, she can be a one-for-one. ผมรู้สึกว่านีออนน่าจะแทนที่เลดได้เยอะครับผมในหลายแมปที่เล่นเลด with besides neon, you know, ISO update, ISO buff was the big headline this week. แต่ตอนหลังกล้องที่เอ๋อนะเว้ย You guys ran it. Some teams still have feelings about it as well. Do you feel like you know people are insta-locking ISO all the time in ranked, but do you feel like he offers the same value in pro play? พี่นั่งเขย่าเท้าหรอไม่ครับพี่นั่ง as like we displayed, I think. Maps where you kind of just go fight, Icebox, maybe Breeze, like sort of the aim maps. When you have like on attack a player that can just put it on a shield, have full confidence, control the tempo, and just take fights. I think it's really strong. I think he's in a right now, especially for ranked, he's like really broken. Yeah. Maybe in pro play you can't like do everything you can in ranked, but in general, I think the nerf that's coming out is much needed. But I feel like ISO plus Flow, that's like ISO right. As we got to see. ทางนี้ไทยล้วนเลยไหมครับไม่ล้วนครับ Governor, with คนนี้ใช่มีโบเตอร์มันไม่ใช่ครับผม for your time. ไม่มีฟูลเซนหรอกไม่มีครับฟูลเซนอยู่เทียร์ 2ครับผม Thank you so much. And that was Governor, everybody. Now with this match 1 wrapped up, we are going to head to a short break. But stay with us because we got another banger coming up between PRX and DRX, and that's the one you do not want to miss. กิตเตอร์เหรอไอ้นี่เขินละเขินไอ้เหี้ยแบบเอาแล้วกูทำอะไรต่ออ่ะไอ้เย้ย
ตลกยังไงกันได้วะผ่าดิไอ้เหี้ยเนี่ยพี่เติ้งรวยอ่ะน่ารักแบบเนี้ยมึงจะใส่เหรอไม่เคยถ้าพอไม่แชมเปี้ยนแล้วครับพี่จัดถ้าพอมีหวังว่าต่อไปเราเจอใครวะแชทเราเจอ DFM ใช่ปะแป๊บนึงนะต่อไปเราเจอ DFM วันที่29วันเลยวะวันเสาร์โอ้ DFM มันดูชิลนะแต่ว่าไอ้เหมยอ่ะมันโหดจัดเลยเว้ยไอ้เหมยมันโคตรโหดอ่ะต้องระวังไอ้เหมยว่ะแชทเดินไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะแป๊บเดี๋ยวมาห้องน้ำแบบเดี๋ยวมาแล้วจ้าอย่าลืมยืดเส้นที่สายกันด้วยนะเรานั่งด้วยกันมา3 ชั่วโมงจะ4 ชั่วโมงแล้วแชทพักก่อนอย่าลืมยืดเส้นที่สายนะอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะกี่โมงแล้วเนี่ยจะทุ่มหนึ่งแล้วโอ้เย้gives you wings.ตื่นจากว่าเฮียเฮ้ยแชทมีใครรู้จักมีใครต้องจ่ายใช่ครับเป็นเมมเบอร์มันเป็นสมัครสมาชิกครับผมมีใครทำงานร้านกล้องเปล่าวะมีใครรู้จักกล้องนี้ไหมจะต้องการสำหรับเดือนหน้ามีใครขายมีใครแบบมีร้านไหมมีไหมกล้องช้อปปี้มันอัพราคายึดแม่มันขาย 30,000ไอ้เหี้ยโคตรแพงความลับหรอเดี๋ยวไว้บอกเดี๋ยวบอกยังบอกกันไม่ได้ใช่โอ้โหมึงอ๋อนี่ครับใครถามว่าเสื้อซื้อจากไหนนี่นะครับผมช้อปปี้นะครับคาร์ลอีสปอร์ตเจอร์ซี่แล้วก็กางเกงไปซื้อกันได้ ขายหน่อยดูช่องแจ๊สสนุกพูดคุยอินกับการดูขอบคุณที่โอ้ยขอบคุณครับนายแดงแห่งยุค thank you bro ไม่คือตะแหลกแดงเนี่ย
You think you know, bro? I need it, bro. For you know, right? Pocket 3 อ้าว เนี่ยมึงดูนะ ไม่ มันอันเนี้ยมันมีใช่ป่ะ แต่กูอยากได้อันเคเตอร์คอมโบไว้ยมึงดูมันขายอัพราคา ไอ้สัตว์สมมติกูอาจจะผ่อน พ่อมึง มันอัพมา 6,000 ไอ้เหี้ยมันเจ็บใจว่ะมึงแพงเกิน พี่ประกาศผลติ๊กต็อกยังครับยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวพี่ประกาศครับ ความลับเราจัดเดี๋ยวไว้บอกไม่รู้ไม่มึงกูผ่อนแบบโอเคเดือนละ 2,000 มันนึงได้ไงแต่เฮียมันอัพมา 6,000 อะคิดอยู่ว่าคอมมูเฟสอะใช่มันไม่ได้เป็นกล้อง360มันเป็นกล้องล็อกแบบกล้องล็อกเลยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันไว้ใจได้หรือเปล่าไม่ต้องบอกก่อนแล้วอุ้ยเดี๋ยวไว้บอกแชทบอกเลยว่าเดือนหน้ามีอะไรสนุกให้ดูแน่นอนเว้ยโอเคปะ Yeah official store ออกหมดแล้วอ่ะไว้ใจได้เหรอลงแรงให้ดูหน่อยครับเดี๋ยวดูแข่งก่อนนะครับซีวีคใช่ครับต้องมันเป็นแบบว่าเป็นแบบสมัครเมมเบอร์ครับน้องพีมีนัดรับเยอะนะใช่หรอไปซื้อที่ช็อปจะไม่ปลอดภัยช็อปมันหมดเลยครับประเทศไทยมันไม่มีเลยเว้ยเดี๋ยวมีซีวิกเดี๋ยวไว้กดแรงนะวันนี้ดูแข่งก่อนนะครับซีวิกวันนี้ดูแรงก่อนเขาอยู่แล้วเขาอยู่ในกลุ่มเยอะมากเลยในกลุ่ม Facebook อะแต่เขาแค่ไม่ไว้ใจอะซื้อกลุ่ม Facebook มันจะรอดหรอมันจะไม่โดนโกงหรอเนี่ยคอมโบเซ็ตมันหมดอ่ะไอ้เหี้ยตามร้าน Official อ่ะสวัสดีจ้าต่อปอมนัดรับออนลี่ไม่กี่นาที15 นาทีมั้งหานัดรับจัดอย่าหาแบบส่งไม่คือสมมุตินัดรับใช่ป่ะโอ้ไม่คือปัญหาหนึ่งใช่ป่ะคือถ้าแบบเราซื้อนัดรับใช่ป่ะหรือเราซื้อจากคนแบบคนแบบคนที่ขายเราอ่ะมันไม่เกี่ยวกับไกด์เว้ยคือกูต้องจ่ายเขาเต็มจำนวนไงแบบทีเดียว 20,000 อ่ะไม่มีตังค์ไม่มีคือถ้าเป็นร้าน Official มันผ่อนได้มันเดือนละ 2,000 โอเค 20,000วอสกอร์ 2-1 ครับทารอนชนะครับมันก็แรงไหมโหไม่มันต่อให้เสร็จก่อนในแชทก็ได้นะพี่ไม่คือต่อมันก็คงขายหลักแบบ 20,000 ใช่ไหมล่ะคือใช่กูจะผ่อนคือมันก็ประมาณ 22,000 อ่ะมันคือประมาณเนี้ยราคาเนี้ยอันนี้ราคาพี่เท่าไหร่อ่ะปรากฏดูไม่ได้อีกได้หีแต่คือกูอยากผ่อน 21,000 มันได้ทั้งเซ็ตมันได้ไมค์มันได้กล้องมันได้ทุกอย่างเลยแต่คือไม่คือคอมโบมันดีตรงที่มันมีไมค์เว้ยเป็นไมค์ที่เชื่อมแล้วอ่ะก็เลยถ้ามีใครรู้นะครับที่กูขายแบบนี้ผ่อนได้เหรอใช่เหรอก็ถ้ามีใครทางบ้านดูอยู่นะครับแล้วก็มีร้านกล้องหรืออะไรเงี้ยกรุณาทักมาหน่อยครับจะซื้อครับจะซื้อของเคเตอร์คอมโบนะอยากได้เคเตอร์คอมโบใช่จะซื้อ Osmo Pocket 3 นะครับก็ฝากนิดนึงนะใครแบบว่าใช่ก็จะเป็นวล็อกพูดว่าวล็อกก็เดี๋ยวรอมันจะมีคอนเทนต์เดือนหน้านะครับบอกเลยว่าสนุกแน่คอนเทนต์สำหรับเดือนหน้าหารุ่นอื่นที่มีเขาเท่าที่จัดอ่านรีวิวมากล้องนี้มันดีตรงที่ว่ามัน
ไม่เอาไปถ่ายบล็อกไงถ่ายบล็อกแบบข้างนอกไงคือกล้องนี้มันดีแบบมันเล็กแล้วมันถือง่ายมันมาพร้อมไมค์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันชัดเลยอะแล้วมันเอาไปทำเป็นเว็บแคมได้ด้วยจะชอบตรงนี้คือมันไม่ได้เอาไว้แค่แบบถือบล็อกข้างนอกมันเอามาต่อคอมได้ด้วยมันคุ้มอ่ะมันซื้อทีเดียวมันได้ทุกอย่างเลยไงเนี่ยใช่การสั่นแสงสีมันครบทุกอย่าง tracking ด้วยใช่คือมันซื้อตัวนี้มันครบทุกอย่างเลยแต่เรียกว่ามันคู่ควรในการลงทุนถ้าเราแบบทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะเนาะก็เริ่มแบบแล้วว่ะเฮ้ยเฮวินได้ดูเฮวินแล้วที่จองคุณแลนใช่ไหมน่าจะใช่อ่ะชอบกระจับไปอะทำไมไม่เอาคือ I followed it for 2 hours what do you mean wait ก็เทนถ้าเขาเปิดร้านเทนช่วยจัดได้ไหมแบบว่าพ็อกเก็ต3ก็ถ้าแบบผ่อนได้อะไรนิดนึงก็ฝากด้วยนะผมอับบิสยังไม่เข้าครับอับบิสยังไม่เข้านะชุดเท่มากครับพี่เลยทักเดี๋ยวทักคุยให้แล้วทักไปใน IG โอ้ได้ครับฝากหน่อยเพราะว่าจะช่วยจัดได้มากครับกูว่ากูลืมไปตัวใช่อับบิสมาอาทิตย์หน้าถ้าจำไม่ผิดสปลิตยังอยู่อับบิสมาอาทิตย์หน้าครับหนวดพี่เหมือนจริงขอบคุณครับมันเป็นฟิลเตอร์ครับน้องชายThey're only going to get possibly stronger, and that's why we're looking at Flashback and what he can provide to DRX is that if ก็เผื่อใครคนอื่นก็มีร้านอะไรก็ลองเสนอกันมาได้นะคุยกันได้ครับคุยกันได้หลังไมค์นะเซจูคุณใครสวัสดีครับฮัลโหล flexible, right? Mako as the IGL now, he's still able to sit comfortably to hold an area like vents or ropes as that Viper. But the rest of the team being able to, function and flow around the entire map, rotations coming through, they'll be able to kind of adapt and play alongside whatever this gameplay might be. So it's very crucial that DRX, kind of shows us a new composition and finds something that allows him to flex around. Yes. Who was the guy next to Alex? Yeah, so I think this is going to be very interesting now. Now, we have to talk about predictions. Now in the patch, etc., etc. I think it's like a but it manager. has been a long time. I think so. Or like is this cursed? Is I it have a feeling assistant coach. When he's the only lone remaining believer, it doesn't really seem to spell a lot of hope for DRX because I feel like it just comes straight out of... เปิดแทงแล้วนะเปิดโพลแล้วนะครับอย่าลืมแทงอย่าลืมโพลนะ Okay. He's gonna hate me for this. หนวดจัดซื้อมาจากไหนครับเป็นฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์ But it's okay. I do think it's ยิงก็สู้ลูกพี่จัดผมไม่ได้โอ้โหเบอร์เกิน ถ้าเราRRQใครชนะครับถ้าเราชนะครับดิมี่2-1พี่มีวิธีออกจากแรงโกไหมครับยิงให้แหลกครับพี่พูดจริงเดี๋ยวผมส่งกล้องหลักร้อยให้พี่ลองครับจะได้เข้าตีมของคีย์บอร์ดโอ้โหน่ารักที่สุดของชายเชียร์ใครเหรอคู่นี้จะเชียร์เป็นปะเล็กใช้เชียร์ใครกันใช่ร้านมันอัพจริงคนใน YouTube ที่ชื่อโลฟิวคือใครเหรอจัดทำไมเขาชื่อเป็นสีเขียวอันนั้นคือกดเป็นเขาเรียกว่ากดสมัครสมาชิกครับเจเลนใน YouTube นะถ้าขึ้นสีเขียวคือกดสมัครสมาชิกครับ But whether or not DRX comes out on top, that remains to be seen. Right? I mean, even Paperthin abandoned Achilles. 21,000อ่ะจะว่าราคาปกติถ้าจำไม่ผิด We'll have to see. เชียร์พี่แต่ฟอร์มดีกว่านี่ก็ใช่คู่ที่ 2-1 เหรอ3แมปปะรวมมันเชียร์เป๊ะบอดเป๊ะเล็กว่ะสมัครได้ครับเซเลสมัครได้ครับผมเป็นลูกจัดครับเป็นรูปกูด้วยเฮ้ยมาเปิดตัวแล้วก็ฝากนะเทนฝากหน่อยนะเทนถ้าได้ครับฝากนิดนึงนะอย่าลืมนะครับช่วยนิดนึงมึงอาจจะอยากได้ช้าไปไม่คือมันก็อยากได้มานานแล้วเว้ยแต่คือก็ไม่รู้จะไปทำอะไรไงใช่คือจัดทักไปหา DJI แล้วขอจองไปแล้วเขาบอกว่าได้หลัง3 เดือนครับกูต้องใช้เดือนหน้าอันนี้แข่งไปแชมเปี้ยนใช่ไหมคะใช่ครับแข่งไปแชมเปี้ยนครับช้อปปี้กูเห็นแล้วช้อปปี้ผ่อน28,000ราคาปกติ21,000ใช้ทำอะไรยังบอกไม่ได้
finals last year. ยังบอกไม่ได้ And here they are facing off again, but two very different squads, especially on the side of DRX. Yeah, I mean, that was kind of the start of DRX never quite reaching the same peak ever ใช่คือ again. มันหมดเร็วมาก PRX goes to the grand finals of champions. ใช่ every week ได้ไว picks อ่ะ up the first trophy for Pacific. DRX not having เลย gone เดี๋ยว to ปรับ a สกอร์ single international event yet in 2024. This might be a league play match, but a lot is on the line for the Korean squad. Just so much. I mean, DRX might be on top of the standings right for now, but this could be that first match, that first loss that PRX delivers to them. And PRX is certainly เอาไปถ่ายบาเกได้ไหม hungry มึ for งรู้ได้ that ไง win อ่ะ because they want to go into playoffs, being in that top seed. They want to be the ones to take มา DRX เข้ามาโรตีแก๊ง down. นี่มาจัด Because อุ้ย DRX ดี continue on this momentum. I mean, this is สมัค something รได้ครับ that you would not want them to go in because you're going to have to face them at the very end. But DRX on the other side definitely gearing up to face PRX. They don't want to lose yet คือกู again to ไม่อยาก PRX. ซื้อ Yeah, ของ and กับ I รา think คา we all มัน saw the mechanics absolutely มัน leveling เจ็บ up ใจ at an อ่ะ individual level คื for ออัพ DRX. นิดนึง But กูยัง again, พอ the เข้าใจ question is, นะเว้ย can you keep the แบบอัพ composure, the 1,000 นึงก็ได้ teamwork that you've มึง always อัพ been known 6,000 for น่ะ in such a short amount of 7,000 เลย time? อ่ะ Well, PRX has been going through a trial by fire on international stages already so far this year. มาเอาอ่ะ All right, well, we're all very excited for this ตั rematch ดแต่ against ลุง PRX SDC and เลยเหรอ โอ้ DRX. ไม่เอา We're going to go over to the casters, Valdez and Achilleos. Take it away. ถ้าเป็นไปเลยไม่คนเดียวมันแล้วแต่ Thank you ที very ม much. ครับ Yes, this is the series that we've been waiting for. Granted, RRQ แล้วแต่ทีมว่าทีมจะจัดการยังไงครับ went to the end, almost had the run back from RRQ, but this is the one when we saw it on the horizon, we said, okay, mark our calendars, set our alarms. We need to watch that. We did, and we're here. The time has arrived. PRX versus Thank you, Howard. DRX, the two old rivals battling it Thank out you, once Bang. again, and Bang, all of us Babadi. have voted for PRX, right, Achilleos, except for one. Except for me. มาใช้อย่าลืมโพ All อย่า of ลื my มแทงนะ lonesome, and you know what, William? He said that I would hate him for the words that he said. Doesn't matter. I hated you well Whoa, before that. Cole, No, Cole. just kidding. But Cole, let's man. go ahead and take a look because we have some interesting stuff happening here. DRX sticking ปกติ with เป็นโอ that เมนไวเปอ single ร์นี่เป็นโอ duelist เม here น with Buzz, but Flashback gonna be bringing Clo forward onto Split. Not something that I was โก anticipating โปร at ก็พอ all. ไอ้เหี้ยคือโกโปร You know, it's pretty กูไม่ชอบตรงที่แบบว่า New picks. We กูชอบ already กล้อง saw อันนี้ the ตรงนี้แบบ Clove and the ISO together. มันมี on จอ Icebox ด้วย for มัน our มี first กล้อง series, and แบบ you guys กล้องห missed มุน that, ได้ด้วย so คือมันดีอ่ะมันดีแบบมาครบเครื่องอย่างเงี้ย himself. And we'll see how that does go here up against on the มา side ครบ of เครื่องตัวเนี้ย PRX. Just the double duelist, kind of what you would expect to see on Split. ทำไมอยู่ดีวันนี้ That's เซน kinda what กู they ดู like ช้า to ลง do. วะ Same มึงยังไม่ players ตื่นหรือ on เปล่า the same picks. แบบยังไม่ยืดเส้นยืดสายหรือเปล่า Duelist here from the side of เชียร์ทีมนี้เล่นครบ DRX. จัดปะ Obviously, they'll have done their research. They'll know. that มา this ครับ is สวัสดีครับผม they อ like นุ to พัน do. What's up Maybe bro they anticipate that this is going to be the โค composition แบบ coming from PRX. โคแบบ No เบิ่ม changes ๆเลยครับ really วันนี้จริงครับจริง whatsoever, but for DRX, they continue to mess เกี่ยวนะ around นอน to นอนพัก innovate here พั a กน้อย bit. ก็ไม่ติดครับมีสิท Flashback ธิ์เกี่ยวนะ bringing out this Clove. Let's see how it does fare versus PRX because while DRX in the ครับ past มีคนนั่งอเล็กว่าดีเว้ย this squad, เพราะว่าเป็น they คน have ที่ not ต้อง beaten การ them ไอเดีย in quite อื่น some แล้วอะ time. ไอเดียเดิมๆมันไม่รอดเว้ย And that just adds to the excitement level to see if they can do it this time around as the stakes go ever It's higher. all sold as we out. do near I called playoffs them and all already. that. The DJI So, stores Exciting stuff I here. called like 3 of them Jumping all sold out onto Split, which was PRX's choice. And then we will immediately พี่ go ครับ over to Haven, which was พี่จับเมาส์แบบไหนพี่แบบยกมือไม่ให้โดนแผ่นรองเมาส์หรือลากไปกับแผ่นรอง DRX เมาส์ going back ไม่โดน onto แผ่นรอง that เมาส์ map after a bit of time. โดนแค่ข้อมือครับ A push เพราะ towards พี่ B เล่น at แค่ this ข้อมือ point. ที่เหลือไม่โดน Flash in, not finding much. There's the cage and dash out from something, but flashback. ไม่กินข้าวกินโจ๊กไปแล้วตอนแรกอะ From up in heaven. กินโจ๊กหมูไปแล้ว Poison orb is made. Hey, now. Oxy, Gonna be what's set up, bro? flying, See now, landing Oxy, right damn, here. bro. On top of Forsaken, who is able to get away. Flashback finds the second to buy. Will fall, but Forsaken and Jin getting one apiece. We'll get back Ui, now into ôm. parity, but HP bar is falling a little bit low. But Mako Damn. ground. Forsaken with 3. PRX They will go ahead and close things out. He and Mind Freak barely scraping by with those HP bars. But โอเค PRX เปิด find มา the ดี pistol. ว่ะ Yeah, that they do. You know, it's difference between a couple of shots going ได้ here ครับ and เป็น there. แทง The นะ entry ปิดแล้วนะ itself was pretty straightforward. You know, อะไร just เนี่ย slow push on in. แม่งมีคนจะสแกม Revealed กู a เฮียอะไร little เนี่ย bit, but at the end of the day, it's still, you know, Forsaken throws out the bird. He's able to get the flash, swings out here in the smoke, and he's able to line up 3 kills. So big from him, and even able to save himself there right at the end and deny the kill. And yeah, PRXอะไรวะ starting
off with a big cheer from the audience as well after picking up that first round. โอ้ยเหี้ยไม่รู้เหมือนกันนะแม่งแบบคอมพิวเตอร์ไอ้เหี้ย
able to find one กด kill, ดิฟ but กูส่ง otherwise ให้ it's a เฮียไม่มี massacre. แฮกก็ได้เลยเฮียน่ากลัว Flashback ends up getting caught by the full อเล็ก flash สวัสดี there. ครับ That's just วอทซับ Foxy โบ to see if he can try to deal โคตรอเล็กก็มา real damage here to the side of PRX. Showing off the gun. It is cool. I do like those colors, but นวายมานั่งชิวไป doing ป่า his วะ best plat chat นวายมานั่ง impersonation ชิวไป saved ปะ by the bundle. จบเท่าไหร่คู่นี้จะว่า3 bad bundle. Foxy 9 coming up here in heaven and seeing maybe if anyone is going to be lurking ขายลูก around แต้ that ม area of the 5 map, ได้ but กับ otherwise กล้อง he's แด just ม bro going to slowly and surely trying to donate to the spike. PRX off นี่มึงโกงไหม to วัน a นี้ไม่มี roaring ครับวันนี้ start ไม่มี here. Not really taking their time. This is what you would expect from them, pressing W towards that B site. เฮ้ยดูไปดูมาก็สวยนะ Foxy 9 just hiding. Damn. Yeah, I think the RX just maybe not expecting that there was going to be that much presence in garage from them. They triple stack it to try to just go ahead and get the orb. Fast track a showstopper, but ตอนมัน I อิส think เปก maybe they were expecting, you know, a lurk player แล้วก็มันแบบ might 2 จะไป get อั a พเซเลน vibe, might poke their head around. ไม่ถึง but 10 วิหายหมด all of a sudden, there's just multiple players from PRX in their faces. Only able to trade one back, so in the end, not really going their way. Is nice collection to their 4 Jing. ที่เขาวิ่งปาดกับ Getting ติงวิ่ง dropped ปาด in the end, but still going to be multiple charges ฮา for รอน him. อาร์คิวใครชนะฮารอน Build ครับ towards his own showstopper. Seems like they were วันนี้ล่าสุดจารณาขอบคุณครับน้องพีได้ยิบโหลคู่แรกเป็นไงบ้างครับทารอนชนะ 2-1 ครับ all good. วันนี้ getting ชิ ready วไหม for วัน this นี้มันอยู่ next ทารอน ใคร play, ไม่ได้ which ดู does ก็ look แนะ to be นำ a ดูย้อนหลัง big ได้ hit นะ at this point in มัน time. อยู่ They're มันอ gonna ยู่ throw down a โอ้ smoke แทบดีแทบดี and a paranoia Man. on the way through, but something is going to มึ be ง spotted. ยัง Doesn't รอด really take much. Just continues to get away from these. มึงรอด Very Trap getting the fluid. catch, but just not ready for the swing to actually find the punish. Well, that's bad. แมตช์วันนี้มีอะไรบ้างสปีดเฮเว่นไอบ็อกครับ Trap wire now going to be จินจีแข่งพรุ่งนี้ปะพรุ่งนี้นะ เป็นกูตายไปแล้วไม่เหลือ to try to play off this one way. Foxy setting up another one, but as the dog dives forward, มึงยังไม่ดาวเนี่ยน้องชาย backside. See if he tries to reposition, but reveal onto one, but ไม่คือแท็บไซเปอร์โอเค face forward to get that kill, but Jing ไม่มีใครยิงให้เลยเฮีย able to find it. น้องจริงโดนแท็บไม่พักเลยสัตว์ Yeah, just throwing with out the a goods. bunch of sky blinds there in their face as they were taking a lot of time in that corridor. Marco's got Right. a sneaky position, but it seems like the Right. guy has Check a back. Wait, check. suspicion about it until this very moment. Marco ถ้ารอ now เป๊ปเชียร์ใคร having to make some noise, เชียร์อะไรครับ backpedaling, เชียร์ทารอน himself ค out รับ of safety. ผมไม่กบฏผมไม่กบฏ Very solid damage done here อาทิต from ย์หน้า side เจอ of บี DRX. เหรออาทิตย์หน้าเจอดีเอฟเอ็มนี่ Try to shut down opponent's conversion in very clean เซรี fashion. ไอ้ห่าวก็สวยนะว่าเท่ Not very close at all. All of กู them เมื่อกี้ทารอนครับ pretty ทา much รอนช full นะ health as here comes Timing there. something. Yeah, made his way across. Buzz, maybe not ready for it. Never mind. He's ready for it. Gets himself a second kill. Forsaken now. No time เหี้ย remaining. ปืน We'll ปืน just เรือง hold แสง on เล to ย the ดิ Phantom. เย็นแม่ Opts for the save. 10 seconds left. Look at this KD player. 3-0-1. He doesn't want to die. He doesn't want to taint the 0. Makes sense. No, he's just going to back up here, save the gun. มีแชทถามมาให้จารณาใช่เหรอ 5 members, so เฮ้ย essentially a เข้าไปทับ flawless round เดิน here ตะ to ข the อ side กอบไป of DRX, who will not let the bonus happen. And you see the replay here, flashback up top. They get the vision on the one guy, and then eventually, they throw a bunch of blinds as they're not able to push the garage. เฮีย And โคตรแปลก lurks there from Mako to clean up the rest of the members. And that does put DRX on the board here. So now it looks like PRX considering a hit towards A. อ๋อให้กลุ่ม A bit of จั a นอยู่ split จันอยู่ at this point. Spike over towards A, but a couple of members maybe trying to lock down garage นั่น first. คือแจมอย่างงี้พี่ว่าไม่มีเทพพอดีไหมพี่ว่าไม่น่ามีละ Double smoke off here on main. ไม่ควรจะมีละ Marco playing into this one. Jing getting past that Trailblazer and nearly getting clipped in the head. Those bullets were whizzing right past his ears. พรุ่งนี้ก็น่าดูนะพรุ่งนี้บลีดอะน่าดูคู่หนึ่ง Against Bane, Mako. น่าดูคู่เดียว Gonna run it เนี่ย down โอ้ on the back โห of บลีดไป Paranoia. Bane with covering fire, able to find Forsaken. A. เทพพอไปกี่นาทีเหรอวันนี้เทพพอเป็นรวมๆ15นาทีมั้ง Yeah, very nice stuff. I mean, just อันนี้โครบแรกหรือเปล่าครับไม่ครับคู่ที่แล้วโครบแรกครับ knows ผม that there's potential for another guy to peek out and try to get พี่ that ตารู้ไหม return ถ้ามันส kill. แต็กแกป Doesn't ดีกว่า allow ไม่ it. รู้ครับ รู้ And วิ picks ธี up คือ a second โดน one เด้ง with ละ a crisp headshot. And smoke for smoke here. Try to cut off main. ต้องถามที่พี่ผมเชียร์ดีไอแต่เป็นเล็กอะเวลาคุยกันต้องมีปากเสียงนิดหน่อยนะมันเอามันไม่เอาเลี้ยงแต่เอาแบบสนุกเหมือนดูกีฬา Something on the hunt, trying to see if he can spot anything out, but DRX not really giving them any opportunities. พี่จ๋ามาดูครับพรุ่งนี้มาเชียร์พี่พลครับ Something just kind of running in
เนาะมันก็ลุ่งสแต็กก็ลุ่ง doesn't seem to want to challenge him just yet, but here comes Devi as well. 30 seconds left. พวกคิดถึงสแต็กคดีอีกอะ Tucked away, but ไม่รู้ทำไมนะ suspects it. Trying to swing out from this smoke. Mind Freak able to find one, but now something dead. Devi finds himself an elimination, but still in a bad spot. Mako collects a third. TP's back in here, but behind the screen. There's Mind Freak in an impossible position. Spike stranded up. They haven't looked to try to do a little bit of extra damage here, and will be able to do so. เทสกายลุ่งไหมเอาจริงว่าบลีดูดีขึ้นนะ player just holding on to a rifle as DRX tie things up at 2-2. Yeah, not bad value there at the end. ใช่เป็นการลูกเกาหลีอ่ะ Obviously, still a ทันนะเป็นการฮาราแบล็กกว่านี้ครับผม to the side of DRX. You see that this initial trade is really a big one. So Bane's watching the off angle right as Mako pushes, makes some noise, and then eventually comes their attack. And talking about some strategy there once ใครมาแทนสแต็กล่ะครับคนชื่อแฟลชแบ็กครับผมคนที่เล่นโครบอะกินอะไรดีเหรอคิดอยู่คืนนี้กินอะไรดีวะอีดัดคลื่นตดพลังพื้นตดผมไม่โคตร what the fuck Bo's just jiggling out of vent. Jing gonna be spotted here by Bane. Just swiftly pull back off the angle. สวัสดีครับจอห์น what's up bro Couple stack here in heaven. PRX drifting their way in towards garage. 4 players nearby to this B side of DRX. Really fast reply from them, and it looks like Devi not going to try to lurk forward up in towards A. Just cuts back across through sewers. normal มากเลยวะoh this guy bro something always just pressuring ใช่แฟลชแบ็กไอเจียครับเด็กใหม่ไอเจีย will not be allowed a ไดโนเสาร์ร้องไง this อ่ะ time around. The Trailblazers spotted him. See a ping coming down. So no he's way. Unnoted, but Bane able to find something here. Okay, Jing. Yo, Jing is insane. Flashback. Showstopper online for him. Push up here in towards Heaven. And Devi wins out the fight. And now Foxy, the last one standing. Nothing else to do. Spike planted. Just to go ahead and sit back. Sets up the trap wire to give himself some added. ยี่ยิงไป2 ตัวได้ไงวะนะ We got some time. Yeah, just hanging out, waiting for that spike to explode. Foxy's sitting back. Let's do some housekeeping. Let's go through some stuff that we know that the chat is asking, because we know them so well. Okay. So to start, Mako is IGLing. Ow. Because you know that there's people who haven't caught that news yet. So with stacks out, Mako has been IGLing, is what we're told. Bane likely doing some side calling. If you want to know whose map pick it is, it's in the top left. The little icon next to split, that's the team. Now people are going to ask in the chat, just to troll the people that, you know. Mako IGL. Yeah. แล้วมึงไม่สลับตำแหน่งวะ Hey chat, who chose this map? Probably. And then someone will react like, Achilles just said it, aren't you listening? And then just troll face, you know, got him. Mako IGL อ่ะ You know, we all know at this point, you know, the Iron เว้ย Chat แต่นั่ง moment. แก้คำสกิลที่นักภาคพูดผิดตลอดในคลิปล่าสุดแล้วคนเป็นนักภาคแต่น่าตื่น They're putting the question marks in just to try แต่ to แค่รู้สึกว่าถ้าเป็นนักภาคก็เป็นสตรีมเมอร์ไม่น่าได้วันปาร์ตี้ไม่น่าได้ Joke's อ่ะ past. It's no longer funny. Yeah. Well, Jing gets in there. Very nice. โอเมนครับโอเมนเล่นได้เกือบทุกด่านแล้วยกเว้นแบบบรีซแต่ไม่มีละบรีซตอนนี้ Not much that DRX was able to do to stop that is something. Once again, just คู่ที่แล้ว swings ทารอน out of ช the นะครับ smoke. Doesn't get any damage done. Oh, did he not notice? Oh, I had to have noticed now, yeah. Say Forsaken It's just a showing his random face floating twice. head. It's เคยกินไข่เต่าไหมขอกินไข่ค่ะสัตว์เด้ Forsaken playing with fire, but doesn't get burnt there. ใครพิมพ์แบบนี้ครับ PRX ครับแบบนี้ PRX แบบต่อไปดีครับ There's a triple stack at top mid though. ไอโซมอนแบบไหนอ่ะเอาจริงมั้ยคุณสวมมันเหมาะทุกแมปเลยว่ะไอโซ This is going to เฮ้ย get มันดัน messy เหรอ real quick. No flashes available. Try to score this one. Okay. Divine take it down. Showstopper now drawing out flashback. Trying to res himself back. Oh. Shuts down Jing, but something comes up with Ray Forsaken. Wait, what the finds fuck has flashback. happened? And in the blink of an eye, we have a 2v3. A lot to unpack there. I mean, it's just a lot of จะกินข้าวยังเลยครับงานกินยัง instinctual maneuvers there. Jing, you know, holding on to that, not able to fire Showstopper. แต่เคยอมไข่ไหมครับผมเคยอมแล้วแต่เป็นไข่แดงผมเคยอมไข่ทอดครับ Now Mind Freak is very far forward. Oh, this is a really good position. ซัมติงฟอร์มเมื่อกี้มันยิงไป3 ตัวนะ This is going to be a shift อุ้ย back over, but ไอ้สัตว์ต่อยคีย์บอร์ดนะมือหนึ่งเมื่อกี้เกาหัวอยู่เลย
Not prepared enough to go ahead and find that kill. Now Mindfreak just drifts his way back over onto the rafter. As Bane has his work cut out for him. I see many skills are underrated, or is it just new skins? I think it's just new skins. Low creep forward. Near the angle wide enough to spot Mindfreak. No, he does not. Dog in from behind. Slows him up. Tries to send a pop flash, but swings around. Finds that kill. Now คืนนี้อัมมาฮิโร่บ้าน่าคืนนี้นะ 4 ทุ่มคืนนี้ครับมาฮิโร่หน้า Just the timing, they wanted to push out from the defensive side, get some information. Meanwhile, PRX are in rotation, and something catches Flashback trying to run away, and he just kind of lines them up. Meanwhile, Jing is essentially just distracting for the rest of his team. And Forsaken and something getting 1 and 2 apiece, respectively, to win out on that trade, and then eventually, Mindfreak is able to position very far forward. Get that. Calm down, It's a 3v1 and they get the round. So PRX already showing that here on split. ก็ขนาดไหนวะเฮีย comfortable. Push up now in towards Mail. Bane. Okay. Take it down. Something is just collecting too. Judge here from Buzz. We'll be able to find 2 kills in response. Showstopper now out. Something right here in front. Tries to get away from it, but can't. Spike now stranded here in mid. Buzz not going to be ready for this angle. Not Mindfreak able to find it. Now it's all on Foxy 9 with the stinger in hand. Man, Buzz, he just has these moments where he's like, no, I'm not going to let this round just go by the wayside. โอ้โหแล้วสติ๊กเกอร์มึงแรงจัดอ่ะ Surely. พี่โอมประเทศอะไรพี่โอมประเทศไทยครับ Setting up a smoke with Mindfreak already well ahead of this one is basically going on the hunt here. Will go ahead and get off the trail. เมื่อกี้ผมไปซื้อของคนขายเปิดช่องพี่ดูเอาดีตลกแล้ว Recover a weapon. What ผมเชียร์พี่จัสเสมอมาโอ้โหเพียว Doesn't have the cam on him. น่ารักไปไหม Set up for the retake. But a Vandal in hand. 30 seconds left. With a headshot. It'd have to be ก็ swift. ใครมีซื้อสกินไหมไม่รู้สกินครับอยากดูจัสทำล็อกได้เร็วๆนี้มีครับขอรอซื้อกล้องใหม่แป๊บนึง The drop down. พูดจริงพี่ what the fuck Right back up. Okay. Oh, but he's not ready for the repeat. Mindfreak closing it out. เป็นปลิกไม่โหดจริงเลยแบบนี้ Well and truly in the lead. ปลิกเป็นเมื่อไหร่เฮีย Nice try from Foxy 9. I mean, getting the first kill with the stinger is already a lot to ask, but it's all แต่ about ลูกเลยแต่ว่าเรียนกับที่ไทยครับ ไอจัสมองกล้องหน่อย 3 2 1 English or Spanish Not to be outdone. Meanwhile, Oh, Buzz was hell no, trading with bro. the judge and got the showstopper kill onto something eventually. Damn. Just to make this round interesting. Indonesian but bro it's still with Indonesian the way of PRX, and that's gonna เซนเป็นปลิก it's gonna get this timeout. ใช่เป็นไอเจลทีมดีไอครับมาโกครับ Yeah, I mean, Split, a very in the past at this point, but very much their former stomping ground. People talk about แชทว่า 2-0 มั้ย even, but Split was where they นี่คือ had, 2-0 มาวันเนี้ย I believe, their longest win streak. 25 maps played ผม of เป็นไง Split, ผม something ดู to พี่ that เลยลอง effect without ลอง ever ดูจับนะน้อง dropping it. ปูติ้งมีสีขาวด้วยเหรอใช่เหรอ But ล้างนะ English or Thai แดม roster's different. จัด Right เกิด now, ที่ไทยครับ เรียนที่ไทย Termy wants to try เกิด to ที่ไทย turn โต around ที่ the ไทย rest ค of รับ this half. We have seen plenty of teams come out and just really excel on the attacking side, but you have this Cypher อ๋อ in มันไม่ play ขี้ for แขนสี this ขาว round. พี่ด้วยดิครับ Expect to have a bit ต่อ more of ตัว a stable ตัว defense. นี่เป็นสีดำเหรอเป็นเบอร์เลน Yeah, ที่ it ผู้ does ช่วย feel ได้เหรอ like for ใช่ the ครับ most part they have been avoiding Foxy 9 on the map. อันไหน It คือ feels ภาษา like ไทย he's oftentimes คือไงวะ left alone as they push sites where he is ภาษา not. ไทย or Thai language And damn bro it's the same bro So he's going to set up the trip แข่งเลสเนิร์ฟยังเนิร์ฟแล้วครับผม set up on A for himself. เป็นเบรสตอนนี้มีโค้ช2 คนนะครับโค้ชหลักก็คืออเล็กซ์แล้วก็มีโค้ชรองอีก 1 คนครับผมซึ่งชื่ออะไรแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน PRX here on the attack, but this time around, maybe looking to pressure through A, but again, more utility in their face. ไอไอเหรอชื่อไอไอ Jing just rotating through sewer, something with attack up in hand. Pushing his way ใช่ forward มีก็ over สอบ towards มี B. ก็สอบซ้ายให้อเล็กแล้ว Picking up. ชื่อไอไก่ Pull back away from the angle. Trailblazer in the meantime, chasing up towards ramp, checking. แล้วเรียนภาษาไทยที่ไหนอนุบาลครับ Foxy just taking some pot shots, trying to see if he can get to เมื่อ timing คุย it. กับโค้ชได้กี่รอบครับ2 รอบต่อเกมครับ Seems like ต่อ1 แมตช์ PRX just gonna start อุ้ยยิงออฟ working ยิ their งห way มาไม่โดน over towards this B site once more. เดี๋ยวชื่อไอไอครับ Yeah, I mean, just full rotation over. Maybe some pressure through mid too. You see Devi อาจารย์เป็นคนอินเดียครับคนอินเดียที่เกิดที่ไทยครับ Oh, hello. Being able to escape.
Mako, Paranoia at the ready. Tailwind forward, Divide. Already finding one as Buzz. Ends up getting taken down. TP in from Mind Freak. สวยมาก Mako. Not able to Yo, find yo, that yo. shot. Oh my god. Hello. They're drifting. Finding the kill. Foxy เกม catching ที่ one, แล้ว trying to re-challenge ไอ้ double face กอร์เนอร์กระโดดยิง Can't even ซัม find the ติง first บิน one. แล้วยิงตอนนี้ Three players left standing. Ob still in What hand. the PRX fuck? now 6-2, and that is just disgusting from something. Yeah, I mean, you know, Bane, he's back there. He's making noises, running around. Something just finds the angle, hops over to the air, and you can tell he's feeling it today. I mean, just unbelievable stuff. Damn. From something as we're going to take a look once again. ทำไมไม่ตอบฉีกเป็นคนอินเดียที่กำลังเรียนภาษาไทยกูพูดได้ขนาดนี้แล้วกูยังกำลังเรียนอยู่เหรอวะ Phantom and able to float through. I mean, it's a Phantom. ประสาทเป็น You're basically เฮลิคอปเตอร์ just barrel เฮลิคอปเตอร์ stuffing. The shots are going to connect, so mid-air or not. เพื่อใคร Away เชื่ with อ that one now. รัสเซียพี่ Towards mid with the op in hand. Buzz once Yeah. again with that judge. What? It's just going to get อ้าว spammed เฮ้ย out. ซัมติงเอ้ย for second I mean, เกม Buzz ที่แล้ว has ใคร been ชนะ playing ทารอน mid a ครับผม lot, and he has had the judge. He did have that one big round where he จริง picked นะ up ไว้นั่ง 3 หิวมา kills. เล They ย still lost it, but they kind of know that, พี่วิน you เน know, ฟฟัง with หน่อยเหรอ that forward smoke, perhaps one of เดี๋ยว these พูดไม่ rounds ค่อยได้ Buzz แล้วอะ will try to เดี๋ยว play ไม่ a ค่อย bit ได้ more พูด forward, and they just spam it through. Oh, Okay. Yep. Catching a glimpse before the smoke does bloom. Mind Freak. Caught up with one. TP forward. Flashback. Hearing that and noting it. Sitting here alongside the box. A Bane to try to offer up some covering fire, but cannot. Stinger collecting one. Gets the dink on the Jing to put him down จะ to นับถือ 6. ศาสนาอะไรจะนับถือศาสนาซิก Again, asked to pull off the impossible. Forsaken has the op now, staring in towards Alley. Yeah, and Foxy, he's going to go up here. He might meet ไม่มีทรง Mind เลย Freak. เกิดที่อะไรขึ้นวะ ว่าเคยไปทรงกว่านี้นะ At that range, it's not that much damage in the scheme of things. Paint Shell and Paranoia. เดี๋ยวนะผมจะไปเที่ยวอินเดียเพื่อนเหรอ โอ้โห อินเดียมันใหญ่มากเลยวะ So they're just going to go กู storming ยังเที่ยวยังไม่หมด downstairs. เลย The drop กลับ down. ทุกปีครับ The jiggle peek. The shot. 7-2. PRX. Yeah, these Back rounds. and forth at the start, but this is now very one-sided. Yeah, these rounds are getting kind of stompy at สอ this นให้ point. ช่วย I คน mean, PRX are just rolling over them. And ให้ช่วยทุกคน I ที่ mean, ช่วยได้ what are you going to do about this? ที่เล่น Particularly ลอเรียล just โช like, ว์หน่อย yeah, well, that's แต่ where เข่ง Buzz ศา has สนา been, เป้าสุดบนแต่ไม่ and เข่ง I'm just going to spam it. Buzz was แต่ there. ที่บ้านจัดพ่อแม่ That's what เชื่อ happens, and then พ่อ they แม่ really แบบ push on a B. There's not a lot of firepower here ก็พ่อ for แม่เชื่อ PRX. เราก็เลยส่วนตัวไม่ได้เข่งแต่ว่าก็ให้เกียรติพ่อแม่ก็เลย Just ทำเท่าที่ทำได้ from them. Well, from the PRX ตามที่บ้านครับตามที่บ้าน I should say. they have their own book that they refer to. A little bit ส่วน different ตัว from จัดรู้สึกว่าตอน everyone นี้ else. คือแบบ Now จัดก็ they แค่ are รู้สึกว่า running through the garage. Cage setup. Foxy just trying to get himself repositioned here on the site. ไม่ได้อินอะไรขนาด Find a นั้น little bit more time in this time. They're prepared for the TP play. Give it back Flashback to the collects side. 2 kills. Does end up falling, but Jing answering back to in kind. But now arriving. อุ้ย swings จริงมัน out, โหด but จัง Jing วะ not bothered, not เจ็ด distracted เค at all by the boom bot. Cleans up a third. Defy once again with the operator in hand. Finds that shot. Okay. Now it is all on Bane. 1v2 Upstart, but there's still even a showstopper on the opposite side. The swing Damn. on the angle. Defy ready, waiting, striking. You eat beef? I do. 2. That is not wrong eating beef noises is not I'm wrong hearing for the in crowd as well. It Sikhism almost feels like a boxing match where one guy is getting beat down and everybody's like, oh! ซิกมีข้อแตกต่าง Like, พู some ด of ยังไง the บ้างครั shots บ that they're hitting are kind of insane. Flashback does make it prettyมันก็มี interesting, อ but ยู่ eventually he gets taken down, and Jing is really the hero of this round for PRX to keep the streak going. จัสพูดอินเดียได้ไหมพูดให้ฟังหน่อย พูดให้ฟังหน่อยเอาประโยคอะไร จะกินข้าวยังเลยครับยังไม่กินข้าวเย็นเลยครับข้าวเจ้ากินยัง And he is on top ดีไอ right คิดผิด now. มากที่ปล่อยส 10 แต็กจะให้ kills. คิดอย่างนั้น PRX at 8. ทีมไหนที่ได้แข่งระดับโลกแล้วยังไม่มีครับยังไม่ I มี mean, they're not wasting much time with these pushes either. ขอประโยคด่า Mother Jode 4 sheriffs บอก and ว่า a vandal. ยึดแม่มือ Nero carried over here from Flashback, and again mid-presence on this push from DRX, but nothing spotted. Yeah. Just Foxy alone here at the site as he's trying to work his way in a little bit ต้ deeper. อง But กี่คะแนนล่ะครับ spray ก็ again. ใครได้เยอะสุดครับ Really เก็บไปเรื่อยๆครับจนกว่า push ใครได้เย out อะสุด something good for the off shot, draws the shorty, but he ends up getting full flash, but he's still able to exit. น่าจะ back มีสิทธิ์ to ทันเรา safety. มีสิทธิ์ได้แข่ง Push forward, Mind Freak collects 2. Flashback now with a backstab. โอเค Stu kills himself. Oh, Third does shit. have it. He's got the res as well. Just he and Foxy, and he needs เอา to แบ try to บวั hunt ย for รุ่ the น kill. อินเดียเขาทักทายกันแบบไม่ To ใช่ the ส corner, วัส looking ดี for the vulnerability, and flashback right วัย back รุ่น into เรี the ยน game. ทั He ก looks ทาย for แบบ the ไม่ ace, ใช่สวัสดี and he has it. Yo And what a What way to break the win streak. Flashback has been the constant here for DRX so far on split. And
he is able to deliver a third round victory. Well, if you're going to stop them in their tracks, that's the best way to do it. Just ace to the face and flashback. He lines up three, gets the res. They're trying to hide. They're like trying to play the corners, but that just gives an opportunity for flashback to peek them one at a time. Bro, got a highlight, bro. Holy. I carry the weight of that round on my back. อีกกี่รายการถึงจะแข่งโลกครับรายการต่อไปครับ Series back since his departure. And we were curious about how he was going to look, but if it wasn't evident already from that first series, to beat Buzz, however, not having a great time, taking down as Jing collects 2 kills, going to be traded out, so Pit not going to come into play here in this last round of the half, but Seeker certainly will now let loose here by Forsaken, and they're going to identify that there's only one player over towards this B site. A little bit of whipping back and forth between the two. They're over at A. Bane able to win that one out, but Forsaken now opens เป็น ลูกครึ่งถือว่าได้เปรียบไหมแบบสมัครงานเรามีจุดเด่นพูดได้2 ภาษา Utilize. ก็2 ภาษาใครก็พูดได้ He's gonna line it up. He has the knives, and not ไม่ able จำ to เป็น get ต้อง the เป็นลู kill, กคือ but กับ he knows something. He's looking โอ for เค it. พูดได้ Does not matter. This shorty claims it all the จั same. ด It's ก็ going to be 9 and 3 in เกิด the ที่ไท half. ยโตที่ไทยเรียนโรงเรียนไทยไม่เคยเรียนอินเตอร์เลย Doesn't feel like this map จบกับมหาลัย is cursing it. I'm not feeling it. Although from the attacker side of split, the double duelist, it's Paper X. I mean, this is it kind of all lines up in that พูดภา sense, ษาอินเดีย So ว่าเป็น let's ประโย see คคำขอ what ได้เลย DRX ครับ have ว่า prepared for อยาก this อมคุยส attacker ตรีมเมอ side. ร์ As โอ้ยเค very high rates. These are 2 of our most winning teams here. ไอ้เหี้ย But 89 greater than 71. มันกลับมาแล้วสัตว์มันกลับมาเรือแล้ว So heckin' good at math. Yeah. กูไม่พูดด้วยไอ้เหี้ย So we throw those numbers up once again. กูไม่พูดด้วย Don't lose many rounds. Let's put the heart together. Quick in the side. อ๋อ Oh. น่ารักว่ะ Love to see that. We got the respective Damn, bro. jerseys on as well. One of those signs is larger than the other. That kind of bothered me. Sorry, something is Goku. เฮ้ย something เป็นโกคูอะ Oh man, That is. look at that jawline. damn Oh, that's so funny. A for effort. ที่เราไม่กูไม่ได้สตรีมติ๊กต็อกอะไรเงี้ย Look at the amount of fans ไม่ we เหมือน have สตรีม here. ครั้งก่อนอะไรเงี้ยไม่เอาอย่าไปนึกถึง We knew that this one was Meow, going to sell meow, out. meow, Not meow. only is it, DRX, of course, the OG Korean team, but also Paper X have just built up such a global fan base. Well, nice to see the fairly split representation here in the เรื่องก้าว audience. ไปเฮียโคตรน่ากลัวจริง Both เนี่ย teams neck and neck as far as pistols are concerned, but Paper X were able to get the opener. DRX, they want to try to claw it back. They need to get this one here. สวัสดีครับจ้านัทวัฒน์สวัสดีครับโบร So let's see what this attacker side looks like for the side of DRX. จะมี3แบบไหมดูทรงท่าหนีไม่น่ามีเลยแต่เฮเว่นเราไม่ได้ดูเฮเว่นเคยมานานแล้วเว้ย Towards A and towards ไม่ mid. ฟีลั่นเหรอลั่นบทอ่ะจินก็ลั่นบทอ่ะลั่นบทอ่ะเนี่ย Something off to a roaring start. Jing as well getting involved. หมด Everybody แผง taking a หมด piece แผ to ง find. เฮีย Mind Freak finds 2, and well, you blink, you miss Okay, it. bro. Bane's the last one standing, and Divine GG. instantly cleans that up. Had a perfect read on that lurk. bro And that is not going to be TRX getting themselves a pistol round win. Paper X will get the double digits instead. Yeah, I mean, both teams are ready for a mid showdown. And something starts it off. Very crisp. Gets a little bit caught off guard by the rest of the members, but then there's just so many people there. That Mind Freak comes in, Jing's there, and eventually the one tap from Devi. Headshot 2. เริ่มเรือละรัสเซียเริ่มโหดละ Very happy, and understandably so. แต่ That ถ้ามีคน might ถาม have กูว่า just locked in this map here for Paper X. อาจารย์นัก Certainly กา feels like it. No forced buy here from the side of DRX. อาจารย์นัก Only the shorty really purchase here for them. Mind Freak up over the top. Spray into the smoke, and already Bane going to be taken down. Now the drop down, the paranoia infested. Buzz finds one เขา with ถาม that shorty. ชื่อ Swap อั over ฟกา onto the น้ำ ghost. ยาแฮดอะไร Flashback from เฮ้ย เฮ้ย Divine just slashes him across the face. นี่เหรอ Oh, what? Giving him some scars. As Let gets go. the Sheriff out to finish off Mako. 3-piece for Devi and 11 for มึงอย่างนั้น Paper เลยเหร X. อ I don't even know. It's just insane. Paper X, baby. Yeah, that's pretty much all you can say. Well, let's take another look. First แต่ดู off, สปีดสองนี่ให้ไหมครับดูครับ I'll ดู spam through the smoke, some low health bars, and then จะใช้เมาส์แผ่นอะไรจะใช้เมาส์แผ่นของโลก้าครับ and he's like, you know what? มันไม่ลังเลด้วยอ่ะ I'm just gonna go get มัน it. ไม่ลังเลด้วยอ่ะมันแบบ The กูเอาแม่ง epitome อ่ะ of กูไม่สน W gaming. You don't need a gun.
to do that. Well, Divine has been incredible in the series that we've seen so far in stage 2. Something trying to hold things down here at a ramp. Clear it on that Trailblazer. คิดเดวิดแม่งของจริงเฮียบูลลี่เด็กสัตว์ He's going to be jumping over the top though, knows that he's not pushing forward. On Fox, yeah, I think probably มึงหัน better ลึกจังวะโคตรแปลก back off a little bit there. A couple of members of PRX nearby. Some cover going out, some smokes here, but an angle spot through. มันโมโหแล้วเหรอ Freak just holding on to the Sheriff to deal with this. Smoke dissipates. Paranoia connecting on the Divine. Flash here on towards Mind Freak, but that dissipates as well. And now he finds the headshot. Mind Freak, yo! With the third! Down B. And with Forsaken swooping in. It is another bonus conversion. ไปดูมาผู้ช่วยโค้ชเป็นเล็กชื่อเลสลี่โอ้ขอบคุณครับ who just continue to speed run their maps played. Yeah, and Mind Freak up on top has only died 5 times. Just I'm gonna watch VCT America. This time around doesn't miss a beat. I'll try. I want to watch it. By one. I'll try to do as much as I can. Down from Mind Freak, and you know he's hyped about that. Him and something have been hyping each other up this entire time. And what are you going to do? I mean, when the Sheriff is just beating out rifles and you can't attack. เช็คเก้าอี้ของ Secret Lab ครับผม Let me say this: is Chobra walks past me and gives a right smile. I didn't know that they got Alex some help coming into this one. Yeah, not fair. Might have changed my expectations. It's like 7 a.m. But either way, split clearly. PRX is now something. Ready to look. Mako at the same time just managed to find 2. TP across map, though, now Mind Freak here entrenched on the site. Swings out, finds the first, finds the second. Yo! Continues, but Buzz will shut it down. 20 HP from him. Jing. มากกว่าเจียวบ้านให้ครับ Standing here for PRX to try to close out the map right here, right now. Paint shell still in hand. Lobs into the back. Buzz. Oh, never mind. Shorts it. He comes flying through, and Buzz cannot get away. Now flashback at risk, but still does manage to find that kill. DRX holding on by a thread. Yeah, I mean, if not for flashback, like obviously multiple members making stuff happen there. We didn't get to see Mako with the 2 Guardian kills to start it ถ้า off. พี่เจอเป็นบริษัทจะแบนแบบอะไรบ้างครับถ้าเกิดก่อนพี่ไปเจอพี่ไม่ได้แข่งกับเป็นบริษัทพี่จะแบนทุกแมปเลยครับไม่อยากเล่นกับแม่งดูมันยิงกันดิโหดที่หมาย Eventually flashback to clutch it here. Also had an ace earlier. And just trying to hype up the squad. I mean, it's rough. It's already been a rough map so far, so just gotta maybe look towards the future. มากกว่าเดียวแต่ว่ามันไม่คือตามหลักอะมันต้องเป็นคนกลางเว้ยอันนี้มึงเห็นใช่ปะคือฝั่งขวาดาวายไอเจียวถูกแล้วแต่ฝั่งซ้ายอะมันไม่ได้แก้เว้ยแล้วมันไม่รู้ว่ามันอาจจะเพิ่งเปลี่ยนหรือเปล่าอะแล้วมันแคตเตอร์พูดว่ามาโกเป็นไอเจียว coming through, and this does just give more time for PRX to get into a position for potential flood retake. ขวามือถูกแล้วดาวาย As the jiggle peek comes through, that's going to be Mind Freak taken down. Buzz now on the hunt, plays that anti-flash quite nicely. Rocket gets sent out. That's going to be Forsaken. กูไม่รู้เหมือนกันเนาะอันนี้ทำไมเขาไม่แก้ 3v3. หรืออาจจะเพิ่งมาเปลี่ยนไหมเป็นไปได้ Proved to be a little bit difficult. Something could just go ahead and retrieve the weapon. จบไปฮะ Mind Freak. หรือว่ายังไม่จบ Spike planted. Catching a glimpse, Buzz tagged up a bit. Fight going to be coming through. Paint shell locked in the back as well. As no chain, getting full flash. Does get taken down by Pain, but now he's traded out. Something with that kill. Okay. The Guardian flashback to the res. Divine finds one. Yo! The finisher. The shorty of all guns to put him down. PRX not allowing any kind of comeback to get started here for DRX. They close things out very dominantly here on Split. คนละฟีลลิ่งเลยอะคู่ที่แล้ว Stomp. I mean, yes, DRX did get 4 rounds. It wasn't a 13-0, but you know, one of them was a flashback ace. There were a couple of extremely close rounds that DRX barely got. But
PRX, huge performance here, and we're going to throw it over to the analyst desk to break down that first ไม่ match. แค่ถามว่าเขามองเห็นหรือเปล่าเผื่อมองไม่เห็นไง Oh boy, what a way to start. PRX starts off this match keeping their crown, at least between these two teams, in place, and they're looking that choke, that top spot from DRX, and they're well on their way. Judging by the looks of it. Yeah, I mean, just absolutely in the swing of things for the entire ไอเดียคืออะไรครับ map. in game leader ครับ Proving เป็นคนวางแผน that ครับ so ผม far in that map one, they were dominant both individually and as a team as well. Like the trading, the timing, etc. Much more clearer from PRX compared to DRX. Much tighter teamwork. It's just หน้าพี่เสียตัดโอ้โหมัน acknowledge ตึ the งเกินนะ Nukar dropped the Singlish a little bit, choke the spot. Singlish words, yeah, gotta choke it. We need to choke the You should be the table up. Chopra, and he could be Chopra. ชื่อเหมือนกันเลยเหรอ What is going on? Yeah. But yeah, absolutely right. I mean, PRX playing a lot more tighter with the teamwork, and everyone's just like really flooding these sites. That's what I was talking about. This is that pressure fighter style that PRX has, which is why it makes you wonder, like, what was DRX's game plan? What were they, really trying to do against PRX? There were so many rounds where it almost felt like they were just trying to fight them head on, and it didn't quite work out. But there were also moments of brilliance where, you got players like Flashback really coming through with these insane mechanics, going up for that ace on the Clove. That's insane. Yeah, I mean, the Clove ace, very, very impressive. I thought it was it was a good example of what Clove can do. However, on that defensive side, most of the time, the Clove also wasn't providing that much value on the map. I mean, you're playing a double controller comp, but neither controller is really specific in just stalling. Omen has a little bit, but outside of that, you're much more about setting up better fights, but you're not set up for that in a very, very traditional 4-1 type of setup like Gen G does either. So there was a little bit of a mishmash going on for DRX. I think DRX expected maybe smokes a little bit, which we all know that they do, so... a bit of a question mark. I think Achilles also pointed that out again during the cast towards the end where, all right, well, PRX, got some help for Coach Alex. They've been playing with more discipline. Things are looking up and up for PRX. And Mindfreak topping the board as Yeoman. I mean, this is everything you want to see from this squad. Absolutely, and you're going to see in the highlights now, again, how comfortable PRX looked on this. I mean, yes, they're doing their very aggressive playstyle, but it just looked seamless, very smooth, and DRX didn't seem to know how to react in a way they normally do, actually. Yeah, I'm glad you brought up the aggression because, yes, while I would say that they were playing more aggressive than they did against Talon last week in terms of PRX, it was always with someone else. Anytime I saw someone like Jing peeking again for the fight, I would get a little worried, and then I would realize it's because he knows he has the timing for someone to trade for him. It's not that he's just stranded going for the peaks like they used to in the past matches and past seasons. So that's a very positive outlook. Yeah, he would always have his teammates right there next to him. I mean, something is going up right next to Jing as well. And that always keeps PRX in the fight. And DRX, you can kind of sense that the idea behind this composition is aggression. You want to play along with positioning as well to try to pinch some of the PRX chokes. But it doesn't quite work out. I mean, you don't have the stalls, and you're always just trying to fight pound it. PRX is just going to beat you outright when they're playing together this tightly. So it's very tricky, it's very difficult, and you can see that Clove, but again, you're just missing a little bit of an extra thing. I mean, we always saw Mako performing so well before, but now on the IGL role maybe, or in the past he would have played a Viper, but now on the Open, it's just kind of missing a little something. กดเข้าได้นะครับช่วงนี้ดูแข่งก็เยอะครับวันปาร์ตี้เยอะ Oh yeah, well, he's สตรี already ม on ทุ the กวันนะครับ favorite side. ก็ I don't even know ใคร how to ดูอ save ยู่ก็ that. สปอนเข้าได้เข้าได้ครับ I'm like, that's so bad. It was so bad. I've จริงอุ้ยวันนี้ดูแข่ง6 ชั่วโมงเลยเหรอหิวจังกินเลยดีBut I'm really liking what PRX has been doing. Now, last week, that's what we saw, and we're like, well, it's just because it's Talon, but we're seeing it again against DRX. It looks like they went back to their fundamentals and just cleaned a lot up, and that's really, at this point, might have been that missing last piece for PRX to really, finish across that finish line. I mean, like the big trophy finish line. So if they continue in this direction, I think it's a good sign. But we are going to be going into Haven. And Haven, we were just talking about earlier, historically not a map for PRX. And it is historically a map for DRX, but this is a different squad. Yeah, it's a very different squad, and I would actually say, as we see even in the stats from last year,
if you really look at the Red Bull dab. long-term grand Boom, scheme of things for bro. Dab DRX, on Red their Bull. win rate on Haven actually wasn't as dominant as it used to be in the สรุป very, เข้าหลาย very ชิ้น old โปรโมท Vision แบบ Striker เดิม days, คน right? ยก Before เลิ we ก all ไม่ went ไม่ไม่ international. So it เข้าได้ actually ครับ started to get จ really ริงๆ even ก็เข้า out ได้ closer บอก to เลยว่าไม่ 50%. ชน Still, you แน่ know, นอน obviously แล้ว they ก็ have their bread and butters. ไม่ But ซ้ำ now, ใคร you know, you don't have two people who have constantly working with something like the Breach Jet combo, something that you can always rely on. What do the comps look like? On the flip side for PRX, I mean, across all the different challengers regions, we've been seeing Neon show up on Haven. We have been seeing ISO show up as well. Deadlocks could still show up. That could be a thing. There's a lot of options here for change. Yeah, it's a lot of question marks, especially, I โอ้ mean, แต่โดนยับจริง DRX, ว่ะ you know, we're thinking about how things might change up, but meanwhile for ถ้า PRX, กูยิงคม it มา almost ก feels as เฮ้ย though คม they คมจริง don't คมจริง actually need to change all that much. The only thing that kind of improved was just their teamwork overall. จบ Like, เกม nobody's มันก็ใส่กัน picking ยับ out ชิบ individually, หาย not a เลย lot อะ of ego fights, and they're just able to make that work because of that. เปิด So แบบเราไอ้นี่ we're ครับ kind of ผม going into this map a little bit blind, and both teams really need to be able to adapt on ใช่ the เลย fly. มึงทำแบบสอง Well, แต่เป็น speaking ล้าง of เปิด going in blind, that is definitely the theme เล่ for นเกียร์ Guess แบบอะไร and ย่อมมัน Game จะ Game น็อ because ต that's ตอน how ละ we ลาย always go into this กู game. ไม่อยากจะโม้ It's very นะ stressful, and I'm about to hit wood rank again if I do not win this one. Let's throw up that question there. พี่โน่ดิครับไปล้างมือแป๊บ For VCT, หาส it ปอนเซอ looks ร์กล้อง like I'm จริง just ครับเข้าได้ครับ gonna รับ be มือ really ทุกอย่างครับ horribly ranked. The question is actually the kill death difference between two players like Forsaken. Difference. So not ratio. Yes. Right. Although, So yes. like a 1-2 is worse than a 2, or 2-1 is worse than a 4-2, because a 4-2 is plus 2 kills, whereas a 2-1 is plus 1. We're like casters. No, I'm just Like, saying, are you I just but want yes, the viewers If to anyone's know. going to math it, it's going to be... It's already, they already been voted. chosen Forsaken, They which is already an voted. interesting pick. Because I want to let's talk through this right now, because Buzz actually had the higher difference when they used to play Haven back in the day. Yeah, by, like, but a lot. listen, I know exactly what the viewers are thinking. But TRX listen. just got bodied on map 1, so PRX, any player on PRX is going to have a higher KD is what they're thinking, or a KD differential. But that's... Don't logic it. Don't logic it. Yeah, I think it's going to be... you guys go first. so lonely And then I'm going to pick. ไม่เขาเริ่มวะ rationale. จะรีบจบไปเงี้ยจัดว่าไง 3, 2, 1. Go! Oh! Ooh! สกินใหม่เหรอ We'll continue to work hard on making more skins for all of you, I no don't- I matter don't. your taste. Miss Bloom is just our first. สกินใหม่ มาจาก Star Guardian Universe ที่เป็นของ LOL จะมี4 สี มีจะเหมือนกันสำหรับทุกสี แล้วก็ นี่อาจจะไม่ใช่สกินต่อไป แต่ว่าจะมาในปีนี้แน่นอน ก็เป็นคอลแลบกับ L โอ้ เป็นคล้ายๆแบบคอลแลบกับ L รับมาทำงานสบายคือละ15,000ตั้ง โอ้โห Is this $500? What the fuck, man? Star Guardian Universe มีใครรู้จักปะมีใครเล่น L ปะโหโอเค อันนี้คือ เอาอีกแล้ว อะไรโอเมนโคบอีกแล้ว ยูรุไอโซPRX, are we really looking at the... I am very curious because, man, the คุณจ้า set คอลแลบ plays have to คุณ be จ้าคอล so เพลย์เป็น5 สาว intricately คอลแลบ L เมื่อกี้เลย Clove is not as long range as some of the ไอ other โซดีครับแบบนี้ initiators แต่ว่า per se. โยรุ Oh boy, guys, you ready for some Valorant? Achilles something and on face Valdez. like Let's what the head fuck over to โซ you. เวียตอะ Thank you very much. We have 2 firsts for PRX. Obviously, the ISO. It goes ไอ without โซ saying. โอเคเข้าใจ But something playing Fade. something He เล่น has เฟด for never second done โยรุ this before. So we get to see how he looks coming into this one. And Forsaken is back onto Yoru. PRX. โอเค They've gone แชทอย่าลืมไม่อย่าลืมโมนะ crazy with this one. Yeah. ไอโซเปิดโลโยรุปล่อยตัวปลอม You know, not sure what to take from it. You know, it's a new patch. There's a lot of moving parts and stuff like that. But Alright, let's also see, they just bro. kind of stomped on the first map, and maybe they just want to kind of try this out and see
I doubt this would be like first time trying on stage or anything like that, but obviously, but I do think that maybe trying to bring in some spiciness. Oh, Divide, creeping out, takes a bit of damage, still finds the headshot though, and Flashback not in a position to try to jump up. He'll swing around the back, finds something, taking him down, dropping the spike for the time being, and now creeping across to the opposite side. Vulnerability does crash across, but Bane pushing forward here into A lobby is able to find one for the double face in. Mindfreak just going to be able to win out in that fight. So now a 3v3, Mako and Divide both tagged up. มีคนข้างเสียงอะไรข้างไม่รู้ Right behind them. Buzz good for the first headshot there. Mindfreak will find one and turns back to find a third. โอ้ยตัว Now ท้าย it's โล going to be an Omen ตัวท้ายโล battle, ช็อต both one town away from death. Mako creeps his way up. Sat here in sewers, Mindfreak in the cubby. Spike in hand, but eventually one of them is going to have to make a move. This is on Mindfreak. Yeah, I mean, Mindfreak probably just going to wait. Calm himself down. He เชิง already หนา has ไม่ 3 ฟิก kills เชิงหนา in มา the โกะ round. ก็เชิง This หนา guy has been the main carry, actually, so far as the sight lines cross. Yeah. เล่นกันเป็นเพื่อนเลยเหี้ย Mindfreak, where does he try to set up the smoke? Sends it over towards B. Mako now on the move, and they are just absolutely in parallel to one another. Time, however, dwindling. Mako tucked it in short. Oh, the swing out. And Mako has it. DRX will pick up their first pistol win of the series. Yeah, as you mentioned, I mean, the onus is on Mindfreak, so he eventually has to push in. Doesn't have any idea where Mako is. Mako probably knows that he's probably lurking somewhere around long A, so gives him the slight advantage. Starts out with a lot of aggressive pushing from the side of DRX. You know, Flashback is in there, gets the flank here. Not to mention the earlier kill. Mindfreak is the only reason why this round is close in the first place at all. As they're really hyped up after that one, as they should be. They want to get it started on their map in a big way. I mean, Haven was always a bread and butter one here for them. เอาเป็นแทงเลย Not ว่ะ spotting out anything as swing in. Jing utilizing that shield, keeps himself protected. Push forward, Bane having to backpedal, sends out the shock dart. Being able to wait that one out, push up into the smoke, and Bane does take him down, but also eats a decent bit of damage, and the Bulldog's going to be recovered now in Forsaken's ซัมติงไม่ได้ hands. ดวลลิ้นหรอครับ เจสันเอาไปแล้วครับ Like maybe a pivot, but ใช่ว่าภาษามันเทไปเกาหลี around the เฮีย state lobby side. Buzz with the outlaw กูอยากพูดอะไร in เหมือนกัน hand. เฮีย Posted up on a line, staring over. Or short as the drone, just going to get cleared out. Oh, Jiggle peek, da-eh. flashback spotting one, challengers in, Divide going to be taken out. Now smoke, looking for the setup. No, it's the Marshal rather, not the outlaw, I should say. Get your egos, get your egos. Mako on the floor, frenzy in hand for something. See if he can deal some additional damage. That's really the only question. Foxy just going to pick up this orb before he goes down. This is the trap wire, and they already have one at B. He enters in through garage. He's got a big smile on his face. Oh, I mean, team pretty much always going to be having fun. แย่งกันเล่นด้วย Here ว่ะ in the regular season. Won't be able to get the dart, but does get the spot on him. Something around the back, double push up through a lobby. Bye. Going to be heading back the opposite way as almost เกือบละ gets a little whippy there from Foxy. เกือบละ Freaking out a little bit on the back end, but เกือบแล้วมึง still standing. TRX and 2-0 start. Yeah, good start for them. As initially, you know, the first frenzy kill from Jing are getting a little worried. We're like, oh god, here comes the ISO. And doesn't amount to too much in the end because there's just too many people on there. Foxy 9 giving us a little. I hope you guys don't have motion sickness. Yeah, I'm like, whoa. กินชานา Kind of got กิ me น there ชา on the นา second one. แต่งเล่งเล่งเล่ง Yep, an out full buy here to the side of PRX. And it looks like they want to go for a fast hit here onto A. Yeah, I mean, the nice thing about, you know, this ISO for Jing is that he basically can play this like he แม่ plays งเดิน Phoenix เปิด on ไม่ส Pearl. นเฮียเลยน้องจริง You know, นะ put up the shield, go rushing in, except this ตัว time ปลอม you โด can น do แท็ it บตัว every จริง single round. As Forsaken trying to Ew, enter the concept, Jesus. and that's being able to find Whoa. one, cleans up two, shield out activated, but Delpas take him down. Thought burst swings out of it, finds a headshot onto the buy. Mako with a sheriff, and the town tries to swap over to the classic with something down to 10 HP. DRX looking for the bonus conversion. Fuck? As it would be a work of miracles here for something to try to get the win at this low HP, but Flashback will just go ahead and kneecap him as DRX start things off 3-0. Yeah, I was that was kind of crazy from Buzz, angry Buzz, as Trevor was saying there on the desk, talking about what this guy can do after a big ตาเลยไม่ loss. รู้อ่ะ
And it does start out with Jing, you know, he's got the extra shields, he comes on in, but eventually they do take him down. ไอ้นี่คมจริงไอ้นี่คมมาก Buzz gets to work. ไอ้นี่คมมาก And Hand picks up 2, and eventually they've just done enough damage. เอ้ยว่าปาร์ตี้ในออฟฟิศเหรอ party as well. And that's going to be a very early timeout from PRX. โอ้ยทำมาเร็วมาก Goes the way of DRX, and PRX do not like what they see. เฮียอเล็กดูใจเย็นจังวะ First timeout call of the series so far here for PRX. You can see ก็อาบน้ำตึงตัวแล้วไปเลยครับ a few teams, to be honest, that อันนี้แบบ does สองครับ typically lead to wins after the timeout calls. Granted, this one, be curious to see if it does. Would be แต่ในพูดคนเดียวปกติครับ เพราะว่าไทม์เอาท์มันมีแค่แบบว่า to really force up and spend down. 1 นาที ไม่ดูว่าไม่ถึงนะมั้งแล้วคือภายในนั้นเราต้องพูดทุกอย่างให้ได้ Surprise me too much because it is PRX. Sure. ดิโอเอลกลางๆใครมันจะขึ้นไงนะ Position on Haven against DRX, perhaps not. And for now, you know, it's relatively early on in this match. เดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวคนข้างๆตื่นตระหนกว่าอ๋อเนี่ยคุยด้วยอเล็กดูใจเย็นมากเลยคนละคนเลยว่ามันกดโดนต่อยอยู่เนี่ยกดต่อยคนข้างๆ No, they have to hang up the phone. ใช่มีผู้ช่วยแล้วครับมีผู้ช่วยแล้ว during timeouts. เป็นผู้ช่วยอเล็กซ์ครับ But yeah, it's going to be a bunch of sheriffs and half armors here ผู้ที่รับกลางเหรอ for the majority of เยอะนะ members of PRX. เพราะว่าพวกคนโหดมีน้อย Just going to be a quick key into backside. เทคเจอร์จริง Now he's just out into the open, and he's going to be taken down. อันนี้โหดๆอะไรเงี้ย Decent damage, but มีน้อยแอสปาส now at risk as something finds a headshot for the flashback. That's the fake out. Full flash connecting on the Buzz. Tailwind's over into the side. Cloudburst going to be sent something. Finding his own second kill. And it's going to be a flawless. Wait, what? A flawless Thrifty to get PRX on the board. The percentage goes up. Yo. These guys are just insane. อเล็กซ์ทานเป็นของจริงเหรอเฮีย Flawless Thrifty. Hope you enjoy ISO 4. ผู้ช่วยจะทุบโต๊ะด้วยหรือเปล่าน่าสนวะเฮีย Yeah, well, I mean, this starts off with Mako trying to take a 1v3, and, you know, understandable. I mean, he's got his vandal, he thinks he can tap on some heads, but unfortunately he's going up against 3 sheriffs. That is unbelievable. And, you know, the first one, sure, okay, Mako, maybe don't take the trade or whatever, but then the fact that they get 4 other kills without anybody dying. เฮ้ยมึงคิดว่าตัวโอ้ยโอ้ยจริงเก็บไปแล้วเนี่ย He gets the isolation pick. Oh, Oh! no scope. Shorty draws out. Buzz able to find one. Flashback. Only able to collect Jing before getting taken out by Forsaken. Now TP's back out here in towards C lobby. ถ้าเกจริงไหมไม่จริง Double approach. A 2v3. Mako working his way. ไอ้เหี้ยวันนี้กูว่าวันนี้เราเจอแต่อะไรแปลกๆปะวะตั้งแต่เกมแรกกันเกมเนี้ยไม่จะมีราวแปลกๆหรือคนทำเหี้ยอะไรแปลกๆบ่อยสั่นเลยวันเนี้ย Does get the spray down now into the 2v2. คุณจ้าชัตเต้สวัสดีครับ TP going to be sent. Paranoia not going to be connecting. And Mind Freak Snappy with a headshot takes it out. เหี้ยแปลกมันมีคมจัง Forsaken วะ not going to be necessary. มันคลีนอะแบบ Just one away from tying things up. Mind Freak So is clean. just locked in today. I So mean, this cold guy and clean, does bro. not miss a I mean, headshot. yeah, Just yeah. Look at this. Now starts off with that ISO kill, and then Mind Freak lines it up. Oh my and god, unfortunately he's for Mako, he insane, stops man. right in that side. อยากให้จัดไปเป็นผู้ช่วยทันเราจะได้เอาประสบการณ์ที่แข่งรอบจักรวาลมาพาทันเราได้แชมป์โอ้มันถึงเวลาแล้วสินะครับ Now there are 4 พวกมันทำกันไหม ultimate abilities here for the ทำ side กัน of คมกว่า DRX. So ขอบคุณที่ชมนะจัดไม่เป็นไรเว้ยไมฟิกคมจริง Not spotting out anything. ชอบพี่จัดพูดเรื่องกี่มาเอาให้ขอบคุณ On the ครับ entrance here as Bane is getting very aggressive. There's the on, there's the reveal, there's the ไอ้ kill. เหี้ยเจออย่างนี้สู้ไงสัตว์ทั้งสแกนทั้งแฟลชตอนเป็นเบรกเซียสตึงไม่เหรอจัดไม่ชัวร์ A pain point to try to clear these out. Jing already finds one. Buzz lost a bit here in the sauce, pushes out of that ของ cloud. กูมากพี่ว่าใครชนะหรอ Quickly dealt with his flashback. PRX Now last ครับ one standing. they're fucking insane 3 to 3. And ชอบเลยจ้าตอนพูดกี่เหมือนกันเลยฮะโอ้ยขอบคุณครับพี่เนท he's 2 away from having it again. ไว้เล่นเกมด้วยกันไหมครับหรือทำคอนเทนต์อะไรด้วยกันก็ชวนกันได้นะครับพี่ชาย The round win. They're all tied up now, and there are ults aplenty available to the side of PRX and DRX. So things can get even scrappier from here. มาไว้เล่นวาโลแล้วครับเอาตัวไหนดีอ่ะ Everybody's got sheriffs who's trying to take an aggressive angle if they're not gonna run in and check that new กับเอวันโมบ้าเอวันโมบ้า
โอ้น่ารักจังอะน่ารักจังอะ Good old Jing. เป็นผู้ชายหลงเลยเฮียหรือเดี๋ยว Let's see. It looks like PRX are gearing up for a push on a C once again. The noise being made. Mask about to come on it. There's the wall. Leads the charge. Couple shots through, but Forsaken now spotting him out. Nightfall crashing across. Gonna get the catch here onto one. It's Foxy 9. มันถึงเวลาบอกความจริงแล้วสินะ There's the drop out. There's the shorty, but instantly kills found in response. Flashback with two. Bane finding Mind Freak off the back of the Hunter's Fury, and now suddenly it's all on หย Divide. อกหยอกมาถึงน้องจริงน่ารักโอ้เฮียนี่น่ารักจะตายเมื่อกี้มันไม่น่ารักหรอ Just sat here on top of Stack. Mako gonna come wandering forward. Does find the headshot. DRX able to ทัฟ break this M4 จะไม่เคยใช้เมาส์ streak from ไม่รู้จัก PRX. เมาส์ทัฟเลย Establish a lead. Yeah, this is what we like to see. I mean, back and forth play, a competitive map. ผมมีจริงเป็นไอดอลผมควรตั้งชื่อว่าปอมดีไหมครับ That one, ได้ค you รับ know, we were following the yours vision, and ถ้าเขาถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าปอมบอกว่าเขาบอกครับว่าเรามีเอมตรงข้ามของจริงครับผม He's like, I'm just really good at ต้ shooting. องเคยต้องคนอินเดียกับที่ไทยครับ พี่จัสชอบผมเหรอ เอาน้องกินเกลือเอาน้อง Those were a couple of really nice shots in a row. ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ Gasp from the crowd as we got to see from โอ้โหรับไม่ได้เลยอ่ะ this time around. Two outs? What do you mean two outs? So they pick up that orb, and now it looks like they are not going to head towards C. Maybe not wanting to go into Foxy 9's setup here. Prowler gets a spot. Fly with the attack operator once again. I really love that he's been picking this up more and more. Oh. See that shield? Not going to be able to do much about it. เฮียก่อไอรอนแมนเลยสัตว์เจอเขาไปดิยิงไปมุกไม่โดนเลยเลย I mean, you look at the util dump, everything being sent forward. Alarm bot notifies them of this push from behind. Divide able to find one. พี่ปาเต้ของมันเยอะพี่ปาเต้มีใบ With this kill. พี่ปาเต้คม He's going to get shut down again. Divide punishing him once more. Forsaken makes his presence known, setting out some shots. Blanco is only at 1 HP. TP down, reinforcing this position. The drone trying to lead the charge. What the fuck are you doing? Taken out. พี่กินเซฟยัง โอ้ยน้องชายยิงเยอะเกินน้องชายเขาก็น้อง Towards Buzz. Freak swinging around the back, finds one. Buzz over the top. Gets the shot through, but now knows that he's being encroached upon. The swing in, and he goes wide right between the ไม่มี two. ทรง 4 to พี่ปาเต้คือ 4. ใครวะจัดไอแอมซัมไทม์ครับ Yeah, pretty fun round that time. Davai. Just so it feels so troll when you're like holding an angle with the operator and the ISO is just running straight at you. Like พี่จัดลองเดวันให้ฟังหน่อย making เด a วัน ton of ของ noise ใครวะ doesn't matter because he just knows that, especially if an operator's holding that angle, it's nothing that you can really do. And yeah, น่ารัก really จริง nice ครับหมายถึง swing จัด here โอ้โห from Forsaken, just a little เหมื bit อน too เนาะ close on the drone angle, and then ของปันอ๋อ eventually gets cleaned up. You should make it that an op headshot kills through the shield. Yeah, I like เขา that. ซัมติงผมส้มต Although it's ำส่วน pretty กู difficult to ซัมวันที่เธอไม่ชอบโอ้โห All being sent. I mean, this is one of the other annoyances. You can send out that wall and just collect these orbs for free. Yeah. Especially on maps like Haven that just have like a very thin แล้วกูซัมวัน corridor. ของเธอซัมเดย์แดม The wall's gonna cover it all. สองออฟ Okay, flashback เอ้ย push มือ forward, ค้าง able to เฮีย find one. มันเล่นได้ครับสองออฟ That movement speed. คิวเฮเว่นนะ Spam เพราะว่า across the เรา scene, ฆ่า just ตัวหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็ hears เปลี่ the ยนปืน drone เลย coming, and he just spams through the door. Bane gets dropped. แบ Just บ like นี้ตัวเลิก that. เล่นออฟได้ The efforts from flashback off the rip, completely nullified. See site now open. Device still lurking, hanging ข่าว back. ซัม Makes ติง two แต่ผม ops in ติ่ม play ซัม here as Buzz gonna get caught. เนี่ย Trying to มัน himself มัน in the มันเป็น garage. คิวอะเล่นได้ออฟสอง Fight กัน now อะ planted. Jing just one away from having another kill contract. โอ้โหคมอะคมมากเลยอะลองจริงคมมากอะ Foxy cannot. โอ้แล้วไม่ตีไง Jing finding the last shot. Now gets that ult online once again, and PRX get themselves into the lead, 5 to 4. Yeah. ข่าวเจจัด Very ผม nice เก round once จัด again. You saw that flashback trying to do Okay, what he did in bro. the pistol round, which is essentially just push up mid and trying to catch them off guard. But something lines this up. แดมในช็อตสัต And ว์ then, as you mentioned before, just kind of knows exactly where Bane is going to be standing. Very unfortunate for Buzz. He was holding that angle and then spins around right as Devi swings out. And that's going to be a timeout for DRX. โอ้ as they GG do bro lose ชัด control of the lead. 2-0 ป่ะ ดูทรง 2-0 เนาะ
แม้คะแนนมันจะสูสีนะ Obviously, we're แต่ going ยังไง to ก็ start ดู being ทร able ง to 2-0 collect this ว่ะ data now that Haven is back in. How does this map play out from here on? You know, has it changed up? Is it still going to be fairly favored on the attacking side? ทุกอย่างที่เป็นไอออนคือทุกอย่างเลยป่ะใช่แต่ก็ Put รู้สึก their กัน feet down a little bit more. Minor sample size so แต่จะ far. ไม่ชอบวันเดลอะแต่ชอบฟันทอมแต่ชอบเชอร์รี่แต่ชอบ does develop throughout the rest of stage ออฟ 2 as well แต่ as วันเดลฉัน into รู้สึกว่า champions. ไม่รู้ว่ามันไม่เข้าตีม But now PRX looking like it's still decently good for the attackers. Yeah. มีแพลนทำ vlog ตอนไปเที่ยวอินเดียมีครับ ก็ถ้าไปเที่ยว Also enjoys pretty much every map. He does right now. I mean, but there's a lot of like มี long ครับ sight มี lines ครับ where the ก็ operator's going to be holding ถ้าไป oftentimes. เที่ยว We already talked เมื่อไหร่ about ก็เดี๋ยวไปถ่าย the มาให้ wall and its usage with the orbs. แล้วก็เดี๋ยวหากล้องกัน especially on the long position. DJI Osmo Just Pocket feels 3 like นะครับใคร Just in ไปเที่ยว general, ไหน just นะอิน getting เดีย a lot ถ้า of ได้ไป value ก็เดี๋ยวไปถ่ายลองมาให้แล้วกัน from its base kit as a agent in the game, regardless of some of the changes on the way. But we'll have to wait and see, as you mentioned, as we get more and more data. As here comes PRX right down the middle. Mako spotted. ผู้ชายใส่เสื้อสีเขียว Drop back vulnerability sent out, not คื finding อ the มึงคิดว่า connection there. กูเป็นผู้หญิง Paranoia does catch onto a couple members here. PRX ไอ้เหี้ยเฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะ still with op in เขา hand. เรียนที่ไหนเนี่ย Mako pushing up into the smoke and something is Oh, ready and waiting for it. Aka. Brings out, finds the first, looks for the second, can't quite make it happen, but now flashback in such a bad spot. He's going to be detained here by Jing. It swings out. โอ้โหทงจริง3-0แล้วป่ะ King of the Gulag. โอ้ย As Foxy will also die. One enemy remaining. Just like that, the cleanup is swift. The timeout doesn't mean anything at all for DRX. Yeah, not quite yet. And อันตี3 รอบเลยป่ะ once again, 10 ราว 3 รอบ Just a fun game of ISO, getting some huge value. Throws out the ult and ถ่ายดีที่สุด he's โด able น to บ win นกล้อง that โอ้ trade. แดมเลย Mako just kind of looking at the wall. We see this one. Jing has ดักอยู่อย่างนี้ไม่ตาย hold ดูดิ onto it right as he comes out. Right as he snaps Yeah. out. Yeah. He's just so ready. I come out, dude. I come out of my ulti. He shoot. น้องจีบอกว่าเฮ้ยมึงกูออกมาแล้วติกูมาดีกูไม่โดน Flash sent, recon destroyed. No pings coming through. Stuck away, push up into the 20,000 ไหน smoke. วะ Running gun. 28,000 Double tap available once Okay. again. Taking hounding down Buzz. As Mako Oh, no. trying to just get himself TP'd into a position, just instantly felt. One enemy remaining. Ching is just on a tear. Foxy cleans up one, grabs a weapon, finds 2 kills. Suddenly things start getting a little bit. Hey! It's going to be the K down. The neural depth now invested. Something going to be noted. Plant is in. It's going to have Hello? to be a shot here from something. อเล็ก Or โต onto พัง something, I อะ should say. แพ้เรานี่คือโต Foxy, พังเลย he's only at ไอ้เกี่ยวคน 20 ข้าง HP. ๆคอหักอะกูพูดจริง แพ้เรานี่คือคนข้างๆคอหัก And he's โอเค not เกือบแล้ว quite going to ร be อด able ไป to make it happen. รอดไป Solid from Foxy ไอ้เสื้อขาวรอดไป 9. ไม่งั้นเกือบได้ตาย Out front now 7 to 4. Yeah, it almost just feels like PRX are having a bit too much fun charging into Foxy 9 there right at the very end. And Nice show, man. He lines up the shots, picks up 4 kills, but still, you gotta feel like Jing is really enjoying himself on ISO. He's just able to run them all down. Here's Foxy 9. คอหัก Speaking of running down straight into Foxy 9, and he's just able to take one by one, just saying, Nice try. Yeah. And it Which was. It was. Fortunately, it's, 4 of Foxy's 5 kills were that round. Yeah. It's been a bit more of a quiet game Right, compared to what we were seeing Akio. from him versus Zeta in the previous matches in stage 1. Yeah. The tempo brought here from PRX, as always, difficult to deal with, especially when they're winning. Just seem to non-stop will get in your face and never give you time to breathe as well. Buzz gonna get this first kill. Wait, what happened there? Taking, Ow. getting a bit turned around. Buzz able to find that kill. Something trading it back, but now Ow. Brain holding things down. DRX wanting that 5th round here. It's now all on Divide. Tucks back. I believe North made. Jiggle peek out. Bane knocked down to 70. See if Divide try to pull this one off the swing out. Looks for the first, but Yeah, Maka but will be able to put it down. DRX, 5 How you rounds here on doing? the defending side. We'll see how they fare on the Hey, attack. Oh, what the fuck happened?
Yeah, for all Nami, the craziness, DRX did start off pretty well on this map. They did get 3 rounds in a row, including that first bonus. And then since then, just able to pick up 2 rounds, which was a bit unfortunate for their sake. But all things considered, 5 rounds on the defensive side, not half bad. And you got the lead on. ไม่น่ามั้งไม่ลงคะแนนนะ over at this point in time. Excited to see DRX from the attacker side of this map and see what they have prepared for this. I cheer for DRX, but DRX. ใช่เห็นปะเขาเขียนอะไรเมื่อกี้เห็นปะ That's fair. DRX ดีใจมากที่คุณเจแจ๊สกำลังวอตปาร์ตี้อยู่ขอบคุณนะครับโอ้โหซึ้งว่ะซึ้งใจซึ้งใจ Plenty of fans out ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร to show their support. พร้อมเสมอครับเป็นกำลังใจให้ทีมครับในแปซิฟิกนะครับผม When it comes down to these two teams, is I mean Buzz being able to get as much value as he had in this position while tethered. Very much a solid performance at the end of the round. Now let's see how the pistol does fare. มีคนที่คนช่วยอะไรในเกมบ้างแต่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองครับเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ทำให้มึงรู้ว่าเขาไม่ชอบมึงไงสัตว์ Doing that math. 10 more pistol rounds. There we go. Had a long day. 25s are the สวัสดีครับสวัสดีครับคุณฮิเมะซัง ถูกไหม Had a long day in the coffee. ฮิเมะซังซี่ Not doing its job right now. Yeah. ฮิเมะ Getting later here. We just passed 10 p.m. in Korea. Where we are casting from. ฮิเมะน่าถูกฮิเมะซังสวัสดีครับผม Yeah, I mean that first series went for a while, and we're making it here เล่นแค่ on to พ the ก second ลิฟต์ series. มันขึ้นแข่งเลยไหมครับ powering น่า through. ได้ครับผมไม่น่าห้ามนะ My wife might have also trolled me. She's been สวัสดีครับเรียนายเรียวสวัสดีครับ What's up man might have made decaf. Setting out the vulnerable. Foxy able to get away from that. Does got a nice deep cam setup though in sewer. Prowler coming in and will be able to go ahead and get the spot out there on to something, but Forsaken creeping forward. Foxy. Well, there's multiple other players. Shield comes up. He still gets a take on the chin to put it down 20. He cannot find that kill. ไว้เขาแลบเขาลงเขาแลบได้นะครับผม And looks like PRX maybe making the call to start rotating across, at least over in towards B. Paranoia goes across. No one to be caught by that. Same with the ใช่หรอ dart. ใช่หรอ See sight opened up, and PRX not far เฮ้ย off. กูไม่รู้ Yeah, they're swarming in as fast as they possibly can, just getting ready for this retake. ต้องให้ชื่อขนาดนั้น And a lot of utility พร้อม already เขาแลบ used เลยค to รับ try to get onto สวั the สดี site, ครับ but ผม nobody ชื่อ was กัน there. นะครับเป็นสตรีมเมอร์ที่เล่น Valorant นะครับโหดมากอันตรายมากครับไว้เขาแลบด้วยกัน Walker นะ with the dink buzz. Well, put down 2 with that sheriff in hand. Wall now raising. It's an easy shot for him as Buzz finds himself a 4th. แนะนำตัวไง Collecting ทำความ both รู้จัก pistols here on Haven. เขาเรียกว่าทำความรู้จัก Not just 1 round separating. Yeah, that was pretty crazy. I mean, that is the angry buzz you expect. Just brings out the sheriff for the first round, for the pistol round, and it really just comes down to him lining up the shots. Just trying to drive me through from garage, and he is โทษ able นี้ to ไม่ pick ว่า up อะไร 4 โมงอันนี้ beat มา just ตอน finish นี้ it พิเศ off. ษพอสู้ๆนั่นเองยูกอนดิสบรู Very slight acknowledgements. Vibing a สู้ little bit. สู้ But pretty good. ทางเราเป็นไงบ้างทางเราชนะครับ 2-1 the bonus แต่เกือบ conversion โดน from จริง DRX. We did see กูเห็น PRX ผู้ชาย the มา first เมน round ไม่ lead. ทำความกูท The first ำกูว่า half อ๋อ was ขอบ all คุณ the สำหรับ first. เลดครับ We have a little bit of firepower behind him. 2 sheriffs and a marshal, so there's still damage that can be ท dealt. ำไม่เราทำความรู้จักกับทุกคนนะครับแมปนี้ฝั่งไหนเลือกล่ะครับแมปนี้ Quick peek over towards sewer. Not going to be spotting เปเปอร์เอ็กซ์เป็น anything. คน Push up here from DRX. หมายถึงว่าเลือกฝั่งใช่ไหมเปเปอร์เอ็กซ์เป็นคนเลือกฝั่งครับ Yes, here, Buzz. Looks for that vertical flick. He does manage to get a connection. Buzz going to be knocked down to 49, but DRX เป็นคนเลือกแต่เปเปอร์เอ็กซ์เป็นคนเลือกฝั่งไง the advantage now here for DRX, but PRX once again getting everybody moved over towards this site very quickly. Looking for a potential flood retake. Flashback into the corner. The wall goes down. And เห็นกูแพ้ๆแต่ตัวจริงกูติด Something taken out. Buzz able to find that one. ทำสิ่งที่ดีหน่อยอ่ะ Now for PRX, how do they try to get themselves back into this one? The marshal on the force. Still do have the 2 sheriffs, but divide 35. Makes it markedly more difficult for them to try to คน find ส some มัคร additional ใหม่ damage. อยากมีสกินปืนเท่ๆคนสมัครใหม่ Jing also แล้ว now เติม whittling หรือซื้อ away ไอ at ดี top ของหวาน down. ครับสมัครใหม่แล้วเติมดีกว่าครับ 22. ซื้อไอดีระวังโดนดึงนะเว้ย Seems like the call. The กู dive ทำไม่เป็น may เสียง just เท be สดี made. อ่ะเสียงกูเทสดีไม่พอเหรอ Everybody วะ just pulls back over towards connector and คือเสียง spawn. ผมมันหล่อไม่พอเหรอครับสำหรับทุกคน PRX now can make their exits, hold on to these weapons, and it's going to be a big carry forward
into the bonus. Two bulldogs เสียงเหมือน guarding the phantom. ไอ้เสมอเนี่ย7-7เอาไง Definitely will be pretty huge and chance. เสียงพี่เหมือนพ่อผมเอ้ยเว้ยได้ทำไมโมเต้1,000 คิว Get themselves up to 1,000 kills. สวัสดีครับไลเตอร์ดีครับ It's huge. I mean, Divide definitely one of แบบ the พี่จักลงแข่งวันไม่ใช่นะ big names here that has been around for quite a while and does make Calculus sense. 2 exam is coming up soon. What the fuck should I do? Bless you. I hate that shit. So many great players on his team. แข่งที่ไหนครับอันนี้แข่งที่เกาหลีครับเฮ้ยวอเตอร์เมลอนดูดิครับเพิ่มเมินเอาโทษทีไม่ตั้งใจนะ sorry bro Foxy pulling away before the C's can come through. คราวที่แล้วนะ something มากSomething just grabbing the orb. 3 charges เกม towards 3 เหรอ Nightfall. มีใคร 1,000 คิวแล้วบ้างโอ้ยเยอะอยู่นะในบ้านเราอะ The Y 1 คิว JJaz 10 คิว Damn. He gets the dink again. Putting up that damage, but unable to confirm the kill for taking down the 10 HP. By holding here in garage. Finds the first, looks for the second here on the Bane, but Buzz pushes up, managing to find that kill, but man advantage still here for the side of PRX. เฮ้ยถ้าเราฟอลเป็นไงเหรอเกือบแล้วเกือบแพ้แล้วเฮ้ยทำดีๆครับ Will find for Sig finishing off the order into a 3v3. Jing here. A window. Bane is ready for it. Strikes him down. โลมาพวกมึงรู้มันเหลี่ยมกูไม่เคยเหลี่ยมครับโลมันต้องจำไว้นะผม Looking like DRX. โลไม่ได้เหลี่ยมหรอก Another bonus, but they're going to be actually cutting over towards A. แต่แค่เพื่อนสนิทมึงเหลี่ยมมอนที่เป็นไงมอนที่คมมาก Towards heaven. 30 seconds left. Do they read this? Ooh. On the top, Buzz is prepared. Map Sam, bro. It was looking like something was going to catch a nice timing. Bring it back into parity, but now it is all on Mind Freak. And he is very much in a safe spot. Yeah. Just waiting to see if anyone does go. ตั้งที่ไม่กดเจ็ดได้ไงมันทับไปดิ Does look like โรมันทับ Buzz is already on the chase just a little bit, just clearing out A long, maybe looking to see if, you know, if he was going to push in. Might be pushing through A long, but that is not the case. มันจะเป็นสบายดีครับเราสบายดีไหม And it doesn't seem like จ้าก็แหล่งต่อไหมวันนี้ไม่ได้กดครับผม anytime soon. So เดี๋ยวนี้ดูแข่งเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องลงสตรีมครับ Push towards him though. วันนี้ไม่ได้เล่นนะวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นครับ Footsteps going to be heard, but yeah, decides to just go ahead, tuck back even further into that attacker spawn. Spike detonates and DRX find themselves back into the driver's seat. Just one lone rifle carried forward by PRX. Can they do it again is the question. จบช่วงสิงหาถ้าจำไม่ผิดผมนะ from the defensive side. เห็นแชทไอ้ไหมเห็น Attack here from DRX. It's been Bane and Buzz all the way. เข้าไปเลย The two of them แพ้ตาเสีย check สุดนะครับเฮ้ย what the position. And เกือบจะสบายดีแต่มาดูพี่จัด I'm so heckin' excited. เดชาเจอกันครับโบรโอ้โหนี่พอโอ้โหทำไม Well, ทำไม some more in-ear swap outs here. DRX ไม่มีสแต็กแล้วเป็นไงเละตุ้มเป๊ะ Changed up right back into the game. Yeah. พี่จัดมีเอ็มรูทีนเลยครับไม่ใช่เด็ดพี่จัดเด็ดแค่เดียวครับ We had this happen with Temkin a little bit earlier if you guys weren't watching and took a couple of very short pauses. เฮ้ยเท่อะโย่คือใคร Last Airbender ตกไข่วะเนี่ยไอ้เหี้ย something เหรอถ้าซื้อเสื้อ DRX ต้องเตรียมเงินกี่บาทอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันวะ The art game here in Korea with the fans is ขอทำนายว่ามึงแบบ3จัดไปครับ True. ขอเป็นอย่างนั้นครับ Very true. หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะ And a lot of them are making these บอล signs right 50 near เก่ง the venue. แก้ไงบอล50หรอคืออะไรวะ 2 จำไม่ hours รู้จัก before the match gets started, grab their tickets. ถ้าขายเสื้อทารอนมือสองตอนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่จัด Get started. คือถ้าตัวที่จัดใส่นะครับผมซื้อมา990ก็น่าจะขายได้ประมาณ9 ล้าน9 แสนครับผมนะครับเป็นโฮลลิ่งก็99 ล้านครับ Because we saw the same timing from them dropping the bonus. กางเกงทำกับเอาไว้ซื้อข้าวผมเลือกเลยซื้อข้าวเถอะน้อง They started their own streak. Does that happen again? เสื้อทารอนในช้อปปี้ราคา100ไม่ใช่900ครับ990 บาท I mean, มาเป็นจ่าเพิ่งเลิกงานลูเซียนสวัสดีครับ entries are denied เป็นไงบ้างวันนี้ from the side of DRX. โอ้ยที่หมายโดนไล่ออกมาไหนก็ไม่รู้ They have been pretty clean with it. They เฮ้ย essentially หวังว่ากูจะได้อยู่4 ปีเต็ม
หรือมากกว่า4ปีก็ยิ่งดี And I mean, we'll just see how it does go. 15 seconds left on this timeout. Alex and his new buddy there in the coaching booth getting to work, trying to ถ้ามีเงินใจอยากใช่เสื้อเซ็น another potential thrifty. So ได้ far, อยู่ไหม the mood is เหมือนไม่ได้ decently calm. เพลงกินอะไรยังตอนนี้ไม่ได้กินเลยรู้เส้นกินเนี้ยครับผม9 บาท bro like 9 million บาท bro Level-headed, not angry. We saw him get, practicing himself, just trying to, เสื้อพิซซ่าแมคโครวางขายจัดแมคโครแล้วเสื้อในตีเหรอเสื้อเซ็น on top bro เสื้อในตีสวยนะเว้ย The fans are still going crazy. เสื้อในตีซ้ำสวยมากสี but like four-player stack at A. กินอะไรดีเหรอกินซุกี้ไหมแจ้งกินซุกี้มันเหมือน everyday look นะหรือว่าสตาร์โดนเตะออกสเตย์โดนเตะออกเพราะหล่อไม่เท่าบีนเกี่ยวเหรอวะเอางั้นเลยถ้าเซนเทนขายเสื้อที่ใส่แข่งจัดซื้อไหมไอ้เหี้ยก็ขอไม่เอาแบบตัวละ10,000อย่างเงี้ยกูก็ไม่ซื้อหรอก Yeah, they will enjoy free entry. กูชอบแต่กูไม่โง่กูซื้อเสื้อธรรมดาแล้วหลอกตัวเองก็ได้วะเนี่ยบางคนใส่ Just gonna have to rotate over and try to go 5-man into the site with 4 sheriffs. And Mind Freak has been crazy today. ใช่พี่ได้กิน And he is the one that holds on to the Vandal. ถ้ามันสเต็ปโดนเตะไม่รู้เหมือนกันครับโอ้โย่ Drops down into the smoke. Looking for more. Shorty not going to be rewarded quite ยิง just โคตร yet. ไม่กูไม่ได้ยิง YouTube ยิง Shots here onto the corner. พี่จะให้ดูสาวบาไม่เคยครับนานละ Forward finds one. Mind Freak takes him down. Something finds Buzz. Suddenly starts becoming a little bit more questionable. Mind Freak eventually will fall. Something. Phantom Recall finds himself a kill, but just does not have the ถ้า time ให้ to หาย try ก็ to กิน win ใน out ตัว the เองที่ round. ให้จะซื้อโอ้โหเฮีย Just makes his exit. DRX continuing on their merry way. Yeah, another round in a row here. That is in total. สแต็กไม่ได้ออกจากทีมตลาดที่ออกจากสแต็ก So they play a big ค่าย swing อื่น of ฉีกสัญญาโน momentum. ค่าย This will ตัว be เอง the ฉี buy กเอง rounds here for เฮีย PRX. You know, something able to take some guns out of their hands alongside a Mind Freak at the end of this push. It starts off with ที่ดีไอเตะสแต็กออกเพราะถามว่าตอนนี้ทีมขาดอะไรสแต็กตอบว่าขาดเตะ4 คนออกแล้วหาคนใหม่เขาเลยตัดสินใจเตะสแต็กแทนแดม You know, some traded back, but the economy here is very healthy, obviously, for the side of DRX. So it doesn't make a big dent by any means. ไม่คือตอนนี้กูขอละ Their work cut out for them. ให้มันจบที่รุ่นเราเว้ย They do get ping revealed. Oh, once again, DRX showing some presence over towards A, and then just ขาดถ้วยเหรอเปล่าหรอกขาดความรู้สึกให้มึง อุ้ย incredibly solid for the team thus far. Paranoia gonna buy himself a bit of time. Buzz now winning forward. Mind Freak still playing back plat. Buzz taken down as Jing arrives. Trade out by Foxy. Mind Freak still here, but the rest of his team starting to fall. Comes up with one. ทำไงถึงจะมีสังกัดทีมกันเหรอครับก็เขาก็จะมาส่องๆเลยครับผมแล้วก็ You would think. โอ้โห10 น้อยไปมึงพูด100เลยดีกว่าถ้ามึงจะโกหกขนาดนี้ If he picks up a weapon, I mean, they're just gonna spray into this thing. Yeah. ผมใจก็ถูกชวนครับก็ Spray starting to fly. ทำไปเรื่อย Now the op stranded. ในผู้เล่นไทยมีอยู่ทีมหนึ่งมีใครบ้างนอกจากทารอนสแกรี่ TP sends the fake out, clears that. โอ้โหแล้วถ้ามันเป็นปืนอ่ะทำไมเอ้าเฮ้ยจิสันเฮ้ย As DRX get themselves up to double digits. Well, he definitely didn't have to do that. That's คุณนี่ยังไม่มีหรอครับ pretty obvious, but นึกว่ามีแล้วมีเช็คมาร์ค trying to send it. ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกมที่แบบว่า insane clutch in that moment. ส่วนใหญ่มันแบบเป็นเกมแบบถ้าเราสตรีมพวกเท่าที่จันรู้นะ from entering a lot of these duels, which allows DRX to วาโลไม่ก็ and take ไฟ a เอ็ lot ม of individual one-on-ones and actually ไม่รู้ว่าไฟเอ็ม like 3-on-1s. You know, a couple of kills ไฟ traded back. ไม่เห็นวาโล DRX's entry was pretty solid there with only Mind Freak on the site to begin with, and they isolate him for a large เพ portion ราะ of ว่า time. แบบว่าเหมือนเกมวาโลเขาต้องการ From B into mid. Again, just the one ส hero แตท rifle attempt. แบบสังกัดเขาต้องการสแตทส่ง The hands of Mind ให้ Freak. ไลออดอะไรอย่างงี้ด้วยครับเขาก็เลยจะเชิญทีมเมอร์ Spanning out. โอ้วาโลล้วนเลย Really split apart. Trapwire to cover that approach in behind here at C. ใช่เกมที่แบบทำคอมมูนิตี้ส่วนใหญ่ต้องหา Was completely and utterly surrounded. กับผู้หญิงผู้น่ารักเชียวกับกูด่าทั้งสวนสัตว์ไม่เคย Able to find one before getting taken down. ไม่เคย
ไม่เคยเหลือ finds that headshot. A site taken in control here of ตอนนี้ DRX. เราขาดอะไร Recovered. อีกทำไมถึงดูแบบขาด Yeah, ๆแต่รู้สึกว่า This is a good spot to be in because Jing also ยัง has that งง ult. กันอยู่อะ Yeah, absolutely. Mako taking เรื่ his อง time คอ to ม play อะไร that อย่าง one เงี้ย as เรื่อง well. It's going พู to ด give Paper X a chance to rotate on over. Just want to make sure that entire site was cleaned out. But ขาด now กูเว้ย 4 members of Paper คือ X กูถ่อมตัว charging แค่นั้นแหละ through the spawn over จ towards ริงๆ the เนี่ย A อยากจะ site. พูดว่าขาดกูนะแต่กูไม่อยากพูด Conventional drift checking up in เดี๋ยว heaven, เดี๋ยว checking ทุก out คน of คิดว่า hell. กูเหลือง Foxy going to be ไม่ pinged. เจอตัวเดียวนะ As there's the ult coming through and Foxy going to get snatched up. เอาได้น้องจริง Kidnapped by Jing. The wall falls. Foxy able to win out that fight. But now he's put right back in it. Forsaken is ready for the alley-oop. Wait Flashback lurking อ his ย่าง way สี in. เหลือง Here's the แมง tap. โก้ Now ทำดี last ๆ one ทำดี standing time. Twiddling. เฮ้ย tries to จี lock เซิ it ร์ฟ down. And he เฮ้ย can't วัน buy ซั enough บ time. If he gets that kill, maybe it มัน happens. เห็น But เหรอ it's going to be a thrifty again for Paper X to break a DRX win streak. Oh, that's rough. There's just, it's such a tight window for him there to try to ถ้า get เรามี in, กี่ประเทศครับรวมทุกเกมเหรอ kill the spike เท่าที่จำดู diffuser ว่ามี4 and ประเทศ also deny any chance of them getting another guy on that. So very, very close. Even if he spams through, maybe somebody else could get on it. But 10 yeah, games we're away seeing from very nicely Radiant done by yo him. good luck Just dude you got this understanding that that duel could be lost. เราคิดว่าขาดคอนโทรลเลอร์ธรรมชาติอะ Oh my god. What? Jace. ไม่รู้ He แต่ just รู้สึกว่า hears it. ขาดเรื่อง He's like, คอม okay, มากกว่า I know เรื่องภาษา exactly where เล he's ย standing. My brother, what is that? Like That's just game sense. ตอนคุยกันแล้วมันงงๆกันอะเหมือนล่าสุดในสัมภาษณ์ก็พูดว่าแบบเซิร์ฟ Already going to be dealt with. Flash เครียดจนไม่เข้าใจอะไร find เงี้ the ย vibe, and now before flashback gets taken down, now the flash connected, but Forsaken not ready for Foxy. He's able to collect that kill. Double tap popped here as the neural theft ถ้า comes มี through. PUBG Mobile Dota เอาก็มี4 เกมก็เอ้ย For the side of DRX. L Flash back, though, not ถ้า necessarily ดูแค่ dead, but PUBG Mobile fantastic Dota spot to be Valo able to offer up แล้วก็ smokes for the RV seaside hit. Put HOK something towards Garage. จะดูเซนเมื่อเช้านี้ ถ้าตื่นทัน เดี๋ยว Trying to lock off 7 โมงเช้า backside where Jing เจ is อกัน already ถ้าตื่น inching ทัน his way forward. For the headshot, finds the first one, โอ้ finds the second, ย taking buzz out of the sky. ทำท่าบอกหยุดอย่าเพิ่งยิง Foxy able to แต่ get มัน one ไม่ฟัง reply, but now the plant โอ้ coming โห through, and that's Bane. คน He's got เรา the Hunter's Fury in his hands, but will not be able to utilize it for the post plant. Barrel spotted Foxy. Cleans up Mind Freak, and now something all on his lonesome. Sees into the back, the cam cleared out. 8 นัด Bullets left in the mag. 8 นัด So he goes creeping forward, and Foxy narrowly avoiding getting spotted, ทำไมไม่ turns รีโหลด back, กันวะ finds himself a 4-piece. DRX now up to 11. มัน That was 3 a ว่ะ really แชท cute play there at the end from Foxy 9. Just This is map 3 bro sensing the push coming in, he avoids it, and then they peek together. Very nicely done. Starts off with Buzz, Ah, Buzz that's in the all right. air, and he does get taken down, but at least does a bit of เนี่ยบอก damage. อยู่ว่าหยุดอย่าเพิ่งยิง And that นั่นไง does แล้ว allow มันก็ the ยิง trade เฉย back. คนเราแม่งไม่ฟังกันเลย Obviously, would have liked ถ้า just a มุมมอง clean ของ kill. คนอื่นมันก็ผิดที่เราด้วยแหละเพราะเรา Either สาม way, คนแบ that บ is ที่ still a win over to the side of พ DRX. อ They เรา make ควร the รู้ way มาก on กว่านี้นิดนึงก็ the ยัง C ดี site. แต่ว่าการที่เราทำแบบไทยล้มมาตลอดมันก็ไม่เวิร์กไงมันไม่มีเพลเยอร์อื่นแล้วอะในไทยอะคือเราอยากได้เราก็อยากได้ท็อปเทียร์ป่าววะ Out here, and Buzz is going to win the เราท็อปเทียร์ operator ทุกคนมันโดน duel เซ็นแล้วอะ just like that through the wall. แล้วก็คิดกลับกันได้เหมือนกันครับเกมวาโลเป็นของปกติเป็นของอเมริกา แต่ว่าโดนจีนซื้อมานะครับ Something like the lockdown into this one. Granted, the Hunter's Fury ขาด is ขาดอะไร available ไม่รู้ from ผม Bane ขาด on the ยา opposite กูวาง side. กันเลย Buzz just เกม waiting 3 for a เฮีย triple peek. There it is. Mind Freak น่า gets มาเกม taken มาตอนไหน down. ครับน่าจะมาประมาณสิ้นน่ามาประมาณเดือนหน้านะให้เดา It gets reduced significantly. Jing, however, trying to turn things around. Okay, He does. nice try, no Swings Jing. out, finds one, but then is quickly collapsed Chat. upon. นับ3ดึด Well, gonna have to be saved. ใช่จะซื้อแล้วนี่ใช่ป่ะแล้วอะ Just drifting back across towards that A side of the map. And given that he's so far away from having another Nightfall available, DRX could go very much on the hunt. ถ้าชนะเกมอีกแมปน่าจะอีก Yeah, I หนึ่ง mean, เกม the มั้ง RRQ ทารอน flashback just pushing แล้ว through ก็ B. น่าจะเข้าเพลย์ออฟ Hasn't นะครับ seen anything yet. And he's the main guy อ่าน on the hunt อ่าน for ทุ now. ก We อั do น see something is going to be checking towards A long. หนึ่งคนไทยก็ยังโอเคนะตอนรู้สึกว่าหนึ่งคนไทยก็ทุเรศไป He เว้ would ย spot him, but now he's starting to creep forward. Taking a little bit more space. คืออย่างน้อยไทยต้องมากกว่าฝรั่ง It's always just so ใน damn ความคิด close ดั to น him. นะ Flashback. สามนี่แหละคือแต่ว่าน้อยกว่าไม่ดีเลย And he's got him in his sights. มันไอ้นี่เกินไปหน่อย Over money, completely absent from the pockets of Paper X. 12 to 8, TRX are looking to ใคร take us ขาดอะไร to ไม่รู้ next แต่ spots. ผมขาดเธอ
And their attacking side of this Haven has been beautiful to watch. งั้นมันไม่ต้องมีสล็อตหรอก Holds the angle, gets แต่ the ว่าแบบ second one ดู on a mind freak, and then eventually, Team Jake does อื่น get one, but the paranoia
Just too much value holds for too long and flashback eventually สิงคโปร์สัง does กัด find that last kill and that's what เหมือ they're น cheering ลีด about. หรือ PRX หรือ Global เงี้ย There's not much left. มันมีแค่คนของประเทศเขา1 คน It's pretty cool. ซึ่งแต่ก็แบบไม่ได้หมายนะก็เรื่องของเขาอะแต่แบบถ้าเป็นทีมไทยอย่างน้อยก็อยากให้ทีมไทยได้เฉิดฉายหน่อยอะไรเงี้ยแบบคนไทยได้เฉิดฉายหน่อยคนเดียวมันไม่น่าพอในการทำงานไม่รู้สปอยตัวใหม่มากเลยครับ Buzz, Tailwind at the ready. Now your tech coming through, but he's not ready for that stinger. Forsaken able to catch him. Flashback over Mine 2. Something and Forsaken both going to be taken down. TP now from Mind Freak arrives up in heaven. Drops down. ต้นปีหน้า Kill finds himself a second one. Flashback going to be able to res. Now it's all on the Mind. Just running away, trying to escape. The chase coming through. เดวิดหนีไปเดวิด needs his เด kill. วิดหนีไปเดวิด If he No! dies, it's going to be a weapon. Hand it over to him for the 1v1. A chance, a real chance for PRX to somehow keep this map alive. But there's a recon and a Hunter's Fury here from Bane. He's got 2 shock darts. Yeah, it's not a good chance. One at the feet of the Vi is enough to take him down. The Vi จะกดอันตีใส่อะไร Trusting in his own abilities here and his own aim. Trying to close this one out. Not wanting to use that lockdown. Hunter's Fury opened up. He gets rid of that. He's going to try to tempo push against him. He knows that he's tucked back. Has to get in onto the spike here soon. Bane with the cancel. Shock dart. Sends out the recon, looking for the ping. They clear out the shock dart at his feet. Bane will close things out 13-8 as DRX will be taking us the distance. A full 6-map evening of Valorant as we have Icebox on the horizon. They are so happy just to buy themselves Icebox. Excellent performance from DRX here on Even. Much more at home clearly here. The Clove unable to continue to carry this one forward. Struggled quite a bit with the ISO at the beginning as well as Andiora, but they found their footing and closed things out relatively cleanly. So now ผมขอแต่งตัวแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวผมมา Looks ไป like อาบ we're น้ำเลย going กูไม่ต้องอาบหรอกกว่าสตรีแล้ว time. กู DRX ต้องแต่ง found ตัว their footing, especially in that second half there, carrying them over the line. Yeah, I mean, once they were able to จะหนีไป their own initiative, of course, on the attacking side, it was very clear that DRX is now really shifting towards that kind of pack mentality, right? Going for the trades, things like that. This composition was kind of built for that on Haven as well. Yeah, they found their groove. They were able to set up Buzz for success as well. That's essentially what it is. I mean, the secret to this whole map, I mean, why DRX won is just take a look at the pistol rounds, right? DRX won both pistols, and it happens because it's a lot of these individual fights where, you know, PRX, even on the attack, they weren't able to have that firepower to really power through. Meanwhile, DRX are holding a lot of these tight corners, close positions, where they're able to kind of like jiggle back and forth, take individual fights against PRX and whittle them down. That pressure fight just doesn't quite happen because of these individual one-on-ones where DRX constantly wins, especially when you got players like Flashback and Buzz just back in top form. Yeah, that's right. And now looking at this, I mean, the first kills doubling on PRX here, but, you know, first kills, just it's not enough. Yeah, again, I think it just goes to show that PRX, some rounds it really felt like PRX is going to steamroll this map because of, you know, the first kills and the way they were winning some of these rounds. But at the end of the day, the way they were able to try to find the timings, whether it's attack or defense, etc., clearly was not favoring them, because if you're able to get the first kills and DRX can still rally back as a team, that is a bit of an issue for PRX, especially when you're using agents like ISO that are built to win these 1v1s. Yeah, you expected to see that happen a lot of times, and it does work on the attacking side of PRX sometimes when they're like just pushing out. Actually, on the defensive side when they're pushing out as well. That shield can be really pesky. There was that one round where Buzz had the Blade Storm and he was like expecting to get the kill, but alas, Jing had the shield on, so it's a little bit annoying sometimes. But at the same time, I mean, at the end of it all, it's really just PRX. I mean, how many highlight moments did we see where they had to take like multiple, you know, 1vx situations? They were always, you know, shooting down a single person first, but they had to flick to another. Like, we constantly saw Mind Freak in situations like that, and I think that's why they weren't able to find some of these trades despite getting so many first kills. Now, we were speculating a lot at the beginning about these two particular team comps. It's new. They're both new, obviously, on Haven. How do you guys feel about it now that we've seen it both play out?
I'm going to be honest, I'm still not entirely sold on the Clove here on Haven. I like the Clove being used on some of these other maps, but on Haven, I do have to sit there and wonder, is there really no other agent that could be doing the same thing better for you, right? The way that Flashback is piloting it, you know, maybe even just the ISO. Obviously, it doesn't have smokes, but there are some questions there. Obviously, Flashback's still very mechanically gifted, where you can make use of things like the pick-me-up, obviously your own smokes, et cetera, et cetera. But, you know, for PRX, I think the comp itself has some legs. I mean, I don't know if we saw the full potential of it, but really, again, it goes back to the timing of when are we striking. Yeah, sure, on the attacking side, you're striking as a group, and that's been very beneficial with the combos you have, but it wasn't always at the right time that leads to something like the clean plant, the clean post plant, things like that. Yeah, the post plants are a little bit messy, a little bit dirty sometimes, but I do agree. This composition looks a little bit rough around the edges. It's not fully optimal, I think, Victoria. It looks good because the players make it look good. They're able to frag out, and that always is fun. But, you know, you might, if you wanted to keep the Clove in, you might want to swap the Omen out for something like the Viper, perhaps, and have something with more stall potential, something with more utilities that can damage your opponents. And also, as we were seeing some of Buzz's highlights with the op, this composition for PRX doesn't actually have a great agent to be opping other than Devi on that Killjoy. But again, with the way Haven plays with so much space that you have to create as that Killjoy, that can get a little dicey. So maybe something to workshop a bit more on the side of PRX. I am actually really looking forward to Team Secret playing either one of these teams, but against DRX on Haven. This will be very interesting when the time comes for that. And ISO on Jing, we were speculating who's going to be playing the ISO. You know, it could have been something, but Jing on an ISO looks very, very natural. Now we got to do our guessing game results. It came really close, and it looks like I chose the correct analyst. Wasn't ever worried. Wasn't ever worried, you know? It was by one, guys. It was by one. Forsaken, it had a 19, you know, you guys saw it, 19 kills, 15 pretty deaths. sure Buzz taking out Forsaken in like the second to last round is what really made the difference here. So props to Buzz. I'm very thankful. I was feeling pretty comfortable in the first half. I just want to say that. This is well, they had us in the first half, we're not going to lie. But not quite towards the end. Thanks, Chobra. I know you had... But hang on, yeah, always. That's what you I'm do. always here to set you up for success, Victoria. Why else? What other intentions would I ever have? That's right. That's why you're my favorite analyst. For those of you who don't know, you are represented by Wingman. You are the audience. And guys, do keep in mind on our Twitter, our socials, and VCT Pacific, we are letting you guys ask questions. You are Wingman. Questions for the coaches, for the players. Just you'll see it. Just respond to it. ขอบคุณครับ We like เขาไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวนะเขาไม่เกี่ยวนะ seeing good maps. So we're going to be going to a third map, Icebox. Thoughts? I'm going to just leave it open, Mike. Thoughts? I want to see Jing play ISO again. Oh, me too. I could not get enough of it. Now, obviously, not having the Sage on Icebox, if you have been playing the Sage, it can get a little wonky, so it all depends on how much they practice it, because the Sage alone, I think, has looked very good for PRX. But listen, you take the ISO, the way you can take control of pipes, etc., etc. You're not going to get ult or anything like that, because you're always going to be fighting for yourself anyway. So I'd be very curious to see that. I've actually seen the same thing from DRX, though. If he does play ISO, you want to see a double duelist? Or you think, no, not double duelist, just one ISO? No, I mean, I think if you're PRX, you do play double duelist, right? You've got something. You should definitely keep him on the jet whenever you can have him. Sure, you're losing the Sage for like really safe plants, etc., but I don't know if that was ever really the concern for PRX on Icebox. I don't know if they were really using the Sage as like a shuttle for the spike anyway. So I think they could do with just the ISO swap in. I agree. I mean, the double duelist works really well. You still want that dive capability with something. The ISO works good, and yeah, maybe in place of the Sage, you might lose your like wall boosts here and there, and that's not such a big deal, especially if ISO can combo the undercut with like, you know, nano swarms, snake bites, and whatnot.
จะรู้จะมีซานต้าป่ะซานต้าไหนวะต้องบอกว่าเราจะมีระบบแบนตัวครับโอ้ยน่าอีกนานครับเพราะว่าตัวละครน้อยอยู่ครับคาร์ลอนชนะ 2-1 ครับผม It's not just the ISO because DRX with this like trade mentality with flashback แต่ coming ตัวหล่อ in ดี they can be very ติด very ที่มึง sharp. ไปเนี่ย PRX โอ้ has to watch โห out. แกพาได้บางแกงมาไปเลยเหรอโดนแบนดิโดนแบนดิเธอ And then see what happens. เขาทำแล้วเขาโดนแบนนะไม่ได้ DRX, I don't imagine they'll be shifting too much considering they just use this feature มันเคย last มี week รอบ and หนึ่ง it, อะ you know, was very คือ successful. ไปร้านเราอ่ะเขาห้าม And yeah. ใส่รองเท้าแตะ And Buzz, of course, just absolutely แล้วกู going อะ to เตรียมรองเท้าแล้ว Yeah, I think that's the reason. แล้ว I กูใส่ร actually องเท้า think แตะ if แล้วกูเตรีย something มอีก went คู่หนึ่ง to ไว้ the อยู่ Gecko and แล้ว then กู you ว่า had Jake ไป playing แล้ว that นะครับ so แล้วกูใส่รองเท้า on แตะไปเลย paper, I think that's a แล้วถึง better ร้านแล้วกูก็ comp for PRX. But you have a player like something. Of course, ห้ามเข้า Buzz, ครับ an น้อง absolute tear on Jet with the operator. I think you're going to need to match that พี่ก้มล tempo. งไปรองเท้า So แตะ I think it's a ทำ very ไง tough call to take ไอ้สัต something ว์ off of the หา Jet แก๊ป in Icebox. สั่งคู่ที่ถูกที่สุดที่มีตรงนั้นอะ Find out. Okay. ไอ้ยี่ดีนะมันมีร้านโง่ๆอ่ะ Which is fine. ทำไมห้ามใส่แตะ You know, บางร้าน wanting to see Jing play ISO บาง again ร้าน was ห้าม kind ใส่ of a personal wish, but this composition doesn't have any issues on its own. You know, it's เพราะ a แบบ very ว่าแบบเหยียบ traditional ตีนขึ้นมาที่ kind อะไร of ขึ้นมา makeup here for Icebox for PaperX. Now the question is how well can PaperX stop the new tempo of DRX, which is reminiscent of old PaperX? Yeah, that's the scariest thing. มีรอบหนึ่ง on ไอ้เหี้ย this เป่า map, DRX, they were ไอ้ actually เป่า making use of the พว clove กกูนัด incredibly กันอย่าง well. A lot of ดีๆเว้ย metals were being thrown, and it really forces you to disperse ไอ้ around เหี้ย the ตัว site. นี้ PaperX really needs to watch ไป out เที่ for ยว that, and I wonder how that Sage can come into play. They are starting แต่ง out ตัว on the attack, กูบอก so แล้วกูบอกมันทุก maybe อย่างเลย just some คือห้าม surprising ใส่รอง plays. เท้า Last แตะ week when ห้าม they ใส่ played this ขา against สั้น Talon, it's a lot โอ more เคนะ teamwork, and that's really what brought them over the edge. เจอกันนะเว้ย Same story today. บ้าน Can กู we แล้วเดี๋ยว see พวกกูไป PaperX ด้วยกัน delivering มัน DRX มา their ถึงบ้าน first กูทุก W อย่างปกติ this กูไม่ year ได้ of เช็คกู VCT ว่านึกว่า Pacific มันก็น่าจะรู้ This เรื่อง could full well be it. Also, superขึ้นรถ weird seeing Alex have someone else in the ใช้ coaching เวลา room ประ with มาณ him. 50 Still นาที not ไปถึ used ง to ร้าน it. Very No weird. death smashing. เข้าได้ทุกคนยกเว้ With นเฮีย that, เนี่ย one of our casters are alone. DRX, ทุกคน Predictor, ตึ๊ดเข้าบัตร Achilles, เข้าบัตร and เข้าบัตร Valdez, who's with the rest of us. ถึงตามันอ๋อน้องห้ามเข้าครับทำไมอ่ะพี่น้อง Thank you very much. Yes, it is a bit weird seeing See, somebody how else in the could- coaching booth there alongside Alex. But กูหัว worry not, ไอ้นาย Victoria. ถี Will be stolen away. ไปยืมรองเท้าของคนในร้านอะมาเปลี่ยนให้มัน See how they fare though. As แบบ DRX พี่ครับยืมรอง we เท้า saw หน่อยได้ไหม them ครั play บ this map versus เข้าไปในร้าน Zeta. แล้วยืมรองเท้าหน่อยครับ That was a เพื่อนผมใส่รองเท้า 13-0 แตะมาครับ dominant performance. I อ๋อ don't ได้ think ครับน้อง we can แม่ง expect ถอดร to องเท้า see ของตัวเอง remotely อะ the same ให้พวกกูแล้ว coming เขาก็ into this เท้า map. เปล่าอยู่ในร้าน Oddly enough, something else that's weird to see is Gecko-less Icebox. No one playing it, so we can rejoice. I แล้ว guess เปาก็ so. ใส่แต่ออกตอนกับ It is definitely very interesting, but you know, as the meta develops and certain teams ไอหมีก็น่าสงสารพาไปร้านเราอายุไม่ถึง over ไหนน้องดูบัตรหน่อยดิ can happen. Swing out, something going to be dealt with. pick Falls up down to ผมอายุไม่ถึง 53, ครับ but Jing as well getting tagged up as the heal for himself. นี่โดนแม่เข้าเพราะเขานึกว่าอายุหน้าอายุเขานึกว่า 17 Not going to be getting ใช้ได้ลืมแทงนะแมปสุดท้ายของวันแล้วนะครับ push out มา into mid. Some tags found, but a headshot nailed there by Mind แมป Freak. สุดท้ายของวันแล้ว Not แม looking ป to สุด take ท้าย it ของวันแล้ว Yeah, not much you can หมี do เป็น about อะไรนะ that. ที่เครียด Show your head, it gets taken off ตอนไหน immediately by a sheriff. วันนี้เหรอหรือว่าอะไรเท่าไหร่แล้ว1-1นะผมอันนี้เกม2แมปสุดท้ายนะครับ Kind of wait for DRX to push in, and they're getting the read on this that they are. Some more damage exchange, but I mean, right now, PaperX just อ๋อ back ก็ here into the ตอน spawn while Divide goes on a solo mission. คู่ creeping แรก forward, trying to create ที่ some เจอ space. PaperX อะ See just how clear this A คือ site ตอน is. ซ้อมอะมันเล่นชิลได้ใช่ป่ะคือมันไม่ได้กดดันอะ Now แล้ว it's just silence across the ทุก board. อย่างมันก็เล่นได้ชิลแต่พอมาถึงในแข่งมันมีความกดดันมันมีความเครียดอะแล้วพอแบบกอเวเนอร์ที่เล่น Steps going to be heard here as KO Buzz จะจ่าย trying to ของ find ให้ this หนีอะ headshot. ที่เล่นเจ็ตอะ Taken down low, หนี needs บาง to ที be มันโลก down. แล้วไม่เข้าใจ Format at his feet. Divide will find that kill. ลูเซียขอบคุณซับเมมเบอร์ครับ They nearly line up ยินดี for him. ต้อนรับสู่โรตีแกงครับผม About caught with util in hand. Thank Swing out, you. he just can't quite steady it. It's all on Foxy. มีเชียร์3เชียร์ไปเลยครับ HP bars in tatters here for the side of PaperX, but they have ใช่ that ใช่ advantage. มันเป็นอย่างนั้นอะ It's a man advantage, and คุณเปาเท้าเปล่าอยู่ในร้านไหมก็เขาก็เลยให้วางรองเท้าแตะหน้าร้านใช่ปะแล้วหลังสักพักพวกกูก็ออกมาหน้าร้านแล้วขโมยรองเท้าแตะเข้าไปในร้าน
isolate from here. เฮีย Smoke offered up to allow him. ทางร้านที่รองเท้าแตะคนเดียว Over the half hold. Couple shots flying. Okay. Jump forward, but it's going to be Forsaken wrapping around from behind. PRX regaining a lead in pistols, now 3-2 in the series. อีก6 เดือนกู20พร้อมรับทางหลังว่ากูจะรอดูรักเพื่อนจัดไอ้เหี้ยคือไม่คือไปแล้วไม่มันไกลอ่ะไม่อยากกลับก็ค่อยได้
ฮูเอเดเอฟเอสใครชนะครับที่เลเข้าอีกอะครับเพิ่งเติมเน็ตโอ้โหลิก A little bit of craziness eventually for Singh just jumps on down. JJaz ชนะครับ A little bit too much to ask that they would not check that for the ไม่ไปไหนไปตัดดาไป entire เที่ยว we saw he was pulling off of that anyway หลังคู่นี้จบ as he was being charged จัดทีมทั้งหมดโซนหน่อยผู้เล่น5คนโค้ช2โอ้ทุกโซนเหรอ ทับ Pacific whatsoever here from DRX กูไม่อยากเปลี่ยนเจนจีเลยว่ะตอนนี้ minor investments on the ไม่ util อินเซน couple shots out as the turret gets cleared and looks like DRX believing in this being a B push so everybody's starting to make their way across the map แม่งคือแบบ dream team เลยนะเว้ย looks like PRX is gonna send it here on a B and wait forward นั่นแหละพี่ชายคืนนี้เจอกัน2 รอบ coming through as up over the top Mako able to find one Foxy getting Ching as well Spike for now interrupted as Buzz so that Guardian is able to put one down but now it's all on Flashback can't quite make it happen Divine will clean up the last 2 kills Guardian going to be carried over into the next round but decent damage dealt here in the eco from DRX yeah Jane just walking on up เบรดบอกได้เบรดบอกใช้เพื่อนเป็นตัวล่อครับ I've got some support from my teammates but you know enough classic อย่าดักตบกูนะขอร้อง in through onto ไม่เอานะครับไม่ดักตบกันครับ able to trade some kills back something the one that ไม่เป็นโจบอยากเจอตัดตั้งเหรอ case ooh that shot was pretty เออ dirty สะพายโดนตัดตบ gets the job เบส done ที่อ here ยู่ลำ does โพงแล้วมัน Divine เบ couple ส sheriff kills at the end ทำยังไงเราทำไม่เป็นหรอ they're able to hold on จอ to จอ that เส้นคมสุดในไทยไหมคมสุดในไทยพี่ตาลชนะวาโลคืออะไรเขาไอ้ยี่นี่แพ้ทุกเกมได้เลยโดนเอมเคดักเจอเหรอเอ้ยไม่เอาไม่เที่ย from both sides PRX and DRX getting those Buzz faking forward into the 0 point ถ้าเราแมป3ไงบ้างแมป3เปิดมาสวยแล้วก็มีเสียวแล้วก็จบเฮ้ยแปลกๆกันสัตว์ not liking the lack of info คมกว่าตังให้หน่อยจะก็คมพอๆกันเลยเว้ย this rotation they are gambling well Orb now set up here in mid เว้ยเท่าไม่แต่กูให้ตาลคมกว่าดี in towards B โดยภาพรวมอะสำหรับกูนะ comes back up and it is only Foxy 9 on this side of the map the alarm bot already cleared ตา out ใครเลวิทานอะ It doesn't have much utility แต่นายนั่นกูจริงเว้ยเฮียเลวิทานเสร็จ fucking insane ชิบหายละโอ้ที่ด้วยของผมเฮ้ยว่าเป็นจังหวะได้ลีกไหมอ่ะมันนี่ตอบไม่ได้อ่ะคือเราไม่เคยเห็นเขาแข่งกับทีมลีกเลย gets rid of flashback that's going to be a solid start here แล้วปีที่แล้วที่แข่งกับทารอนก็แพ้ก็เลย bonus conversions PRX they want it going forward flash goes out Buzz not getting caught by that one but as he continues to swing out they're just getting gunned down push out of the smoke Foxy able to find 2 but that's about it PRX start things off 3-0 here on Xbox Yeah, what you mentioned before is really the big difference maker. The fact ภาพเดิมแต่เปลี่ยนทีมหรือเปล่า turret was shut down in mid very early on. อันนี้พี่หลุดเหรอจะชอบพี่หลุดมากกว่า early on, but DRX heavily คิดว่าสวยไปไหนกดแรงไฟดับ2เกมติดจี้จี้เดี๋ยวผมตามไปนะพี่ที่เดิมใช่ไหม spot this push coming, so they get in, they get the plants, and that just allows them to set up a firing range. ก็เป็นแทงโอ้ sorry ลืม Yes, they don't have the firepower, but they have the positional advantage, and you see people trying to charge through toxic screen, just trying to follow up and trade kills back, but yeah, essentially PRX is able to get a free plant and just set up from there. Flashback. Watching. We'll go ahead and make some noises. I mean, everybody, again, here from DRX starting to rotate over towards A. But once again, it's PRX situated at B. Oh, boy. As soon as they evacuate, PRX just go ahead and creep their way back through. พี่ตาลยิงเลย on these ไม่เคยมีทัวร์ไหนไม่เคยลั่น DRX is not figuring it out. Although at this point, กูลองมึงเลยดีว่าปีนี้เราจะไม่ไหนจะขึ้น they'll get a สัก sense. วันหนึ่งเว้ย Not around that DRX should ถ้าจะทำเดดล็อกเข้าไปในสนามไม่น่านะถ้าไม่ตัด mostly just sheriffs. เดดล็อกมันไม่ต้องตัดมันก็แค่แบบ situated in a great spot outside of yellow. หนูอยู่หน้าบ้านแล้วพี่จัดโอ้โห Finds a headshot. You're going to be taking down ดักตบพี่จัดทุกที่ down to 50, but quite steady that aim. Mako able to find one. Divine เว้ย returning โดนหลายนัด fire. เว้ย what the fuck เกิดอะไรขึ้นวะ 3 kills. Decent damage dealt here by ก็ the อัน side นี้ of คืออะไร DRX, เนี่ย but still no closer to finding a round win. ดูไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยเนี่ย Looking very much reinvigorated after the loss on Haven. And with the timer stopped, I suspect it's a timeout call.
แต่ในล็อกหักแล้วมันเจ็บอ่ะดิไม่ใช่เหรอวะมันตึงอ่ะ ไม่รู้ทำไมเวลาผมดูทีมไทยกับทีมนอกมันรู้สึกต่างกันอยู่ดีแต่รู้สึกว่าต่างกันที่ภาพรวมไหมตัวโชว์เราดูออกอะว่าตรงไหนมันแผนเหนือกว่าผมว่าตรงไหนมันนิ่งกว่า And yeah, a couple of unfortunate ones. I think if you're Termi, you can say, okay, well, guys, we're not really getting the reads on these rotations. We really need to be a bit better at that. Otherwise, we lost the pistol and then the second round. So we're not out of this yet by any means. PRX, certainly a couple of solid plants on the B side that DRX was just not ready for. See what the adjustment looks like. Will be another buy round coming here. เดี๋ยวผมนั่งโบไปนะเดี๋ยวเปิดโตให้จัดแปลกๆไอ้เงี้ย Get themselves situated with a round win. ไม่ได้บานแล้วหรอเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยเดี๋ยวนี้ไม่ว่างเลยครับ Gonna be a pain point for him. อยากมีสนามที่แบบมันเล่นตอนกลางคืนได้แต่มันไม่มี on DRX with Icebox เพราะตอนบ่ายๆ coming into this stage because the Zeta game. Yeah. Bit of an anomaly. นานแล้วดูแบบลุยอะไอ้เหี้ยไม่เอาอ่ะกลัวหัวล้านนะแค่นี้ก็ล้างพอแล้วมั้งไอ้เหี้ยอย่ามากกว่านี้เลย It's one of the anomalies. It's a bit of you just kind of ไม่ไปออกกำลังกายตอนที่3นะวันนี้ปิดเที่ยงหุ่นครับที่มีโค้ช2คนนี้เตียวเอาคนมาแทนอเล็กเปล่าไม่ครับแต่ว่าไม่มีอเล็กไม่ได้เป็นประเด็นถ้าขอไทม์เอาท์อีกทีมคุยกับโค้ชได้ไหมได้ครับโอ้ย They're both gonna go wide. ไม่รู้ได้ไงนะ They're both terrible. I immediately cursed him. He's just not doing it. Push here. Flashback on the goal. Find that first kill. And Buzz taken out by Mind Freak. And already the wheels have come off in this round. กดเจอไอโซเดี๋ยวก็ไม่เจอแล้ว He's able to put Forsaken down on the floor, but he is absolutely resible. Being brought back into the fold. Now left on his lonesome. Two very snappy shots. ไอโซเนิร์ฟอะไรเนิร์ฟเกาะมันครับ Wow. Cannot find more off the back of that one. Divine puts the op to use, and it's 5-0. อะไรรังสิมันจัดไม่ได้ไปอะดิไกลอะ once again. Yeah, it looks very similar. It feels very similar too. I mean, Mako was kind of crazy with his 2 headshots. I do want to see that again, but it was still just a crazy push. เราเล่นมาเหนือ DX หรืออะไร It's just like, what are you gonna do? เล่นมันโหดอยู่แล้วเว้ย He's trying to shoot the guy who's just doing figure 8s in the sky. Of course, he's gonna be very distracted. Taps from เราต้องอยู่เซียเคยไปแคมป์ไม่เคยครับ just gorgeous. Yeah. Well, there you go. Okay, that's why. เคยไปทั้งแคมป์เก่าแล้วแคมป์ใหม่ Finds another one. Just a classic for Buzz. One away from having ไก่สัตว์ that online, but he's not gonna find it from Mind Freak. He'll find it in death instead. So now it's a Stinger and 2 Sheriffs. See if they can deal any kind of damage here against PRX. Otherwise, looking like a flawless round. As Divine very much cognizant of this flank. Okay, you know what? Let's just fake out for a brief little moment. No, let's come back into A. Boxy and Bane taking some forward space, not hearing anything. And they'reอยู่ทีมอะไรถ้าไม่ใช่ทารอนอ่ะในไทยเหรอไม่มีครับ shots flying their direction up over the top. เฮ้ยอีกตัวนึงอ่ะ Boxy goes unscouted for a brief ในไทย little ไม่มี moment. ว่ะ He's able to find a สิงสา singular เหี้ย kill. ผมมีเพื่อนรักเจแปนสวัสดีครับ Now for PRX, this is looking very, very bad. นอกไทยดีเซนติเนลครับ DRX, they do have 5 ultimate abilities online and powerful ไฮ ones ที่ at ปอตี้ that. So คมมาก maybe take a look. Very nice peek here from Divide. Takes out Mako early, and then Buzz. He's just trying to take a risk. He has a classic enhancer. แม่งทุกคนมีโมเมนต์เฉยฉายของตัวเองกับทีมเฮียเนี่ย Eventually, just some เลือกตัวเองมาอยู่ในวงดนตรี preparing for the next round. ได้วงหนึ่งจะเลือกตำแหน่งอะไรอ่ะตำแหน่งก็ได้จะเลือกวงอะไรอ่ะ with flashback positioned quite far forward. I mean, this is a triple stack. One Direction over here at B. แล้วก็จะมีกูในนั้น PRX decide to just back it up and go back towards A. Then finding value from here is going to be even more difficult. Rebuff starting to come through. One going to be spotted. Flashback able to find the first kill. Has to go for the res, but speaking of res, there's Jang bringing something back into the fray. And the op shot does not connect. Mako lurking, finding one. เฮ้ยกูร้องเพลงเพราะอ่ะว่าเล่น Buzz now hounded down as Mind Freak on that full flank. They are just picking them apart.
piece by piece, and Foxy. Indian Zane bro yep I'm certain he God was damn spotted by my แมปแรกใครชนะแมปแรกเป็น PRX ครับแมป2เป็น DRX แล้วนี่แมป I mean, 3 ครับ what can you สมั say? ดี It does feel like they are being picked apart. I mean, it's you watch through the eyes of Buzz as they're just ส่งมาเหมือน peeking กัน multiple corners at แน่ the นอน same time, and Buzz กูเป็นแทน wants ที่ to มันเอง hold one angle, but it just gets too hectic. He's trying to cover a lot of different ไหล angles. ยิ่ง He's กว่า trying to Bad shoot Air to Force multiple people with an operator. It's just not gonna. It's not มัน gonna จ feel บ good. แล้ว Very เว้ย frustrating round for him This is as all heard. eventually. Mind Freak's about to have an angle on it. Yeah. Well. Oh boy. Can he dig himself out of this situation? Something the first one to clash. He's waiting for this push. There it is, but something just. Oh, he just holds on to it, scrapes out a little bit wider than you always anticipate. Comes up with the kill. Nothing held over. Is DRX. ถ้าเป็นวันดีแฮร์รี่ไม่ได้เกิดแน่นอน This icebox not going their way. This series. คอนแทคในเกมหมายความว่าไงครับคอนแทคในเกมก็คือ You see the res. ตอนเราสู้ครับ Battle. คือเราสมมติเรามีเพื่อน2เราอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับเราก็จะบอกเพื่อนว่าแอบไว้ก่อนรอกูคอนแทคก็คือรอกูเจอศัตรูแล้วมึงค่อยสวิงอันนี้แปลว่าคอนแทคครับ Find any good angle for himself. Every time he moved away, คือแบบว่าเราแบบ the angle he was just covering. Knives now pop. Buzz on a walkabout down here. ได้ยิงกับศัตรูอีกฝ่ายก่อนอะไรเงี้ย Everybody, but now the shooting range opened up, but instantly. คล้ายๆคอนเฟกต์หรือเปล่าครับแล้วเราไปกินโอ้โห Something. The headshot connecting. Up over the อะไรอ่ะ putting some damage down, but Forsaken. แล้วไอโซเลตแปลว่าอะไรไอโซเลตก็คือบีบครับผม Final kill for หรือรวบ 8-0 for PRX. บีบหรือรวบ 8-0. And you know, DRX have some of these ultimate abilities that require you to kind of get in position to use. I mean, surely can drop down a pit somewhere from the defensive side, but the call is not to utilize the ult. It's to come out here and challenge in mid. He's got the สอนภาษาอังกฤษวันละคำหน่อยอ่ะวันนี้เอาคำอะไรกูพูดไป2 คำแล้วเอาอีกคำ and then the spray through the smoke scene right before that cloud burst goes down, and a และโปรตีนไอโซเลตไม่ใช่ timeout ร้านนี้ here. After one of them after 4-0, the next of them after 8-0. แล้ว JJaz โว้โอเค What do you do from here? Oh, a final bid. กูพร้อมลุยแล้วเพลงมันได้ Try to recover this half. จริงหรือเค้ก back. You know, 4 rounds at best for themselves. Right now, DRX very much getting outgunned. คำกับคำ You know, a lot of ไอ้ it. เหี้ยมึงอยากถามเลยที่มึงรู้กันอยู่แล้วดิไอ้เหี้ยแล้วบอกกูบ้ากามมึงดูตัวเองกันเหรอแต่ละอัน And the early rounds, the rotations, calls coming through. Gambling on their own side of the map. And it ends up biting them. แพนสวัสดีครับใช่ครับวอซับโบ Being on the site, ready to take the fight. ก็ว่าอยู่ตำรวจพูดไอโซเลตหน้าห้องก่อนผมเกม Available to DRX. จัดเข้าโอ้ยแต่ละอันไหนที่กูเหลือเชื่อพวกมึงจริงๆ at the moment. He's had this thing for an eternity, but there's been แต่จะได้เพื่อนไหมได้เพื่อน resistance. default แบบว่าเล่นแบบปกติครับเราพยายามเคลียร์ทุกมุมเคลียร์ทุกอย่างครับ default ของทุกทีมจะไม่เหมือนกันนะ default คือแผน พื้นฐานที่เราตั้งไว้กับเพื่อนครับนั่นคือ default ครับอัมบัตคำแบบอะไรแดมเดี๋ยว You can't do that. Yeah. Well, here comes something. What the fuck? Foxy does manage to intercept, finding Forsaken. Zone lockdown prepped and ready. หาเล่นคนเริ่มจากแล้วเด็ดแมทครับ On the trigger here is Divide, finally committing that into the round. Japan 3 streaks, thank you. Actually, เป็นเบรกไทยเจียวครับดวายครับผม Contains, but not really any space spot here for DRX. Tuck back with the offer now. Crowd likes that one. 13-0แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่า DRX เนี่ยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยเอาไม่ดิเป็นเล็ก Slowed down. 4v4. Smoke here, back yellow. ไอ้เบย์มันใช้ของเร็วมากอุ้ย ไม่นะเพื่อนของข้าพเจ้าไม่ใครมันแตกแล้ว After committing the second time out. Yeah. There's a long road back if they want to get themselves in a position to try to win out this map.
Yeah, it's good for them that they get the one round. I mean, take a look at this. Starts with Foxy9, delays the push, gets the cutoff on a Forsaken, and then eventually, pushing Yellow all together as a team. Foxy9 gets that long shot. And I'm sure, I didn't want to say anything, but it would have been insane if DRX 13-0'd and then got 0-13. Bro, we have Zeta, okay? Chat อย่าลืม But เซ it's ต้า not going to โอ happen เค this ปะ time. So DRX will avoid that fate, อย่าลืมเซต้า pretty awful for Exact. their sake. And they will at least get ขอ the รู้ one ใส่ round for ที่พี่ now. จัดโอ้ And we'll see if they can build something off of ล่าสุด this 13 and 4 make this a competitive map. Buzz up over the top. Sees the peek out. อันนี้มันเป็นไรวะมันเล่นแปลกมากเลยเฮียเนี่ย Turns in, finds himself. โอเค Kill there on a Forsaken. หนูเจอคนไทยแต่เขาพูดท้องถิ่นหมดไฟเล่นเลยเมื่อคืนเล่นคนเดียวใช่ไหม Staying tucked here for the moment. พี่ไอ้เล่นพลแพนนาทีจะเห็น As the kill คนนี้วัด on the หมดเลย Forsaken อ่ะ slows things down, grinding them to a halt. Here. Little jump peek. Take note of Mind Free. Nano into the corner. Pushes flashback เล่นคน away. เดียวแล้วปืนสุขภาพจริงเลย Decent little bit of damage in as Buzz trying to go for the flick. Something. The What? breaker again, just dashing forward. Does get taken down. Bane able to note him. Finds that kill smoke now dissipating. Divine seen. Continuing the challenge forward. กูดูอะไรอยู่อ่ะกูดูอะไรอยู่ Swing around the backhand of sight. Finds Buzz and Foxy9. It starts with a kill on a Forsaken. มันโคตรผิวเลยเฮีย For DRX. Yeah. That swing around the left side from Jing just absolutely tears down the defenses of DRX. And Mako, he was the one who paid it over at B. And PRX were like, okay, challenge Bro, accepted. that's We'll just insane. attack one site. And that's all they needed. เกมที่แล้วอ่อนให้ตัวเด็กมันร้องแต่9 นิ้วนี่ชื่อไม่ได้มาเล่นจริงครับจริง Time is certainly not on his side as he actually try to play for this one. Here's พอ the นิ้วที่ row. 10 งออยู่ครับ Divine. Notes him, but Divine just able to line it up a little bit ทำไมนี่ไม่ faster. เพื่อนเล่นพี่จ๊าดเพิ่งหัดเล่นด้วยลองหาในกลุ่มคอมมิชชั่นวาโลดูสิ They're up together. เล่นคนเดียวไม่รอดเกมเฮียเนี่ย They shut them down now 9-1. Yeah, the economy for ก็ไป DRX เจอแต่ฮา still ฟูมาครับ in the gutter. You see, it starts like this. เฮียมันรอดไปได้ไงวะ My God. Something just dancing. And yeah, the swing from Jing is really the one that I wanted to note because the timing of it is just perfect. พี่เรียนอยู่ครับน้อง They're feeling the pressure from the opposite ยัง side. เรียน He อยู่ครับ pulls ปี around 4 the ครับปี left 4 and catches ช่วงไหน them กูจะจบ just มหาลัยวะกูจะ totally ได้ unawares. เลิกคู่แล้วกูเรียนอยู่สัตว์เอ้ย Scrape together purchase here for Vandals. And then a stinger for Foxy9. พร้อมแมทแล้วพร้อมแจกโอ้โหออฟดิฟ Swings into Buzz. Flash out, flashback dead. Mako finds one, but there's the res. Suddenly, a 5v2. And still with the stinger. PRX not giving DRX any inch, any ounce of an opportunity to get back into these rounds. I mean, the second it looks competitive, they just up the tempo. Had to take a little bit of time on that last 8 push, but this time they just send it into B. One flash and the job's done. เกมที่แล้วเล่นให้พวกนักลงทุนมาข้างเฉยๆ I see bro smart Close smart plant spot, nothing there. เล่นเชิงหน่อยฮะ So ready for it. ไอ้เหี้ยสแต็กยิ้มหวานนะจริงเฮีย Looking to hold on to this Vandal. Mind Freak on the hunt for it, however. ถ้ากูอยู่ม.6 เราจบพร้อมกูได้ป่ะโอ้ hell no bro With so many angles to check. Looks back in towards main at the right timing. Does manage to We are find lead up, one. leh. Stops it from being a flawless round. Granted, กูไม่รู้มึงเล่น kill เฮีย on เลยตอน something นี้ already. It wouldn't have been. น่ากลัว Now, ชิบ I หา mean, ย he is just surrounded. Blood in the water. The Sharks looking to feast, but it seems like he will be ไม่ allowed ได้ to เสี stay ยร้องไห้ alive. 7 ปี DRX. An attempt to หมา try to เรียน make ได้ it 8 ปี a มึง 10-2. Yeah, and that buy in the last ไม่ round ไหว was เฮียกูเป็ already นคน pushing อยู่ it ไม่ with ได้ a นะ stinger, กูเป็นคน but ที่ now ทำ they เฮียอะไรก็ให้ just มัน get the จบๆ rest. อะ And yeah, I mean, Dai's like, oh, okay, that's where you are. I'm just gonna go. And the rest of the team just follow up with a nice flash on in. Just a forward position there, out in that area. Forward screen from the side of DRX, and they just get absolutely rolled over. จริง See ทำ how รักแชม dire ป์ things are coming into this last round of the half. I mean, glass cannon for 2 players. เฮ้ยไปไหนไปเจอปี 4 ครับ Already the force back. Flashback trying to play this position once again up on top of pipes. Swings out, puts some damage down onto something, but once again cannot confirm the kill. Pops the ultimate to try to get himself out to safety. ไม่มีทรงเลยว่ะเฮียโอ้ย Covering fire. Oi! Comes up with 3. Forsaken going to be bleeding out here on the floor. And now it is all on Divide. เหลือปาเต้อีกแล้ว Last player Uncle standing. Sniper 16-3-1. ทุกครั้งที่กูพูดนะมัน Trying to ชอบ pull off one of the เกิด greatest อะไรขึ้นไม่รู้ clutches อะ that we will have ever witnessed if he could make it happen. Just seems so damn impossible for him.
I mean, Buzz as Blade Star. I mean, there's 4 people looking exactly where Devi is going to come through. ไอ้ที่บ้า Comes back, spots one, swings in, finds the shot. 40 seconds to play with. What a shot. Spike out in front of him. No way. Alarm bot set up. Spike recovered. He's just gonna go for a blind shot. Jumps out. โอ้โหถ้ามันเล่นเจนนะมึง God, Devi. Absolutely on one, but it is going to be TRX getting themselves a second round win at the end of the half. I mean, similar scenes to what we were witnessing with Talon versus RRQ. They were able to run it back quite a bit. PRX right now looking like an absolutely different beast. มาม่าต้ม Yeah, they definitely are. I mean, this is a very one-sided affair. We do see the attack and defense win rates. I mean, DRX 12-0 on attack. If you want to take that into account, they certainly did look very strong, and we do have more data compared to their defense. ของ DRX 100%นะแชทเซตวิวดีครับ So maybe they do pull something together, as you mentioned. You know, we saw that they were able to pull together some rounds and come back from behind, even on Haven. So this is obviously a much more one-sided affair so far, but I wouldn't be surprised if DRX gets something going here on the attack. I mean, it was on the attack where they started versus A division. That's where they were able to get that 12-0 start into the singular, pistol round victory to close out the map. But again, just very different teams. นายเป็นเล็กตีก่อนมาตอนที่แล้วใช่ปะ I mean, Devi continuing to just put up some crazy numbers. 18-4. Yep. Uncle Sniper is absolutely dominating here today. นายหัวใจสีอะไรวะคือเลยว่าเฮียคนเรามีสีด้วยเหรอหัวใจอ่ะ Well, we'll see how he starts out this ไม่ต้องปก round ทำไงดีอ่ะ because he has to get the turret and some armor. Looks like that is going to be the choice for him. ไม่รู้เหมือนกันนะ Use up all 800 สีเขียวนีออน crits. คืออะไรอ่ะ We happy Talon won, yes sir. It was a close match though. It was very close. ถ้าแมป2เป็นเล่นไม่ใช่คอมนะอาจจะชนะไปแล้วก็ได้มีสิทธิ์ Mind Freak, very same position. Found a kill on the attack. ถ้าชนะไม่ถ้าชนะครับ Shots over on a Foxy 9. ปิดตาปิดตาเดี๋ยวดี You'll use from Jing, just keeping everybody very much healthy. PRX though, similar scenes, maybe expecting a bit of a pivot over towards B, or at least they just want to try to collapse down here in through mid, but it looks like they're just going to cut back across over towards screens. A flood retake very much possible for them. แต่ระหว่างสแต็กกับแฟตแบ็กทีมไทยทีมไหนโดน 13-0 Right on the alarm bot, damage taken, flashback, knocked down to 40, Foxy 9 at 70, Buzz at 7. The odds มีสิทธิ์โชว์ป่าวว่าคำถามอะ Your point getting the catch onto a couple different players. Pop-Pot's going to be sent out with Devi, able to find the first kill. Forsaken getting involved as well. Now Mako taking down. It is just an absolute slaughter of flawless in the pistol. PRX เกิดเฮียอะไรไม่รู้แต่มันตายกันหมดเลยอะ ดูเฮียไม่ทันเลยเมื่อกี้ Up 11-2 in this map. Yeah. You mentioned the flood. They do let them plant. ปิดตาปิดจมูกครับ I think a lot of No things. stacks, no win. Yep. Oh, you guys got the plant. Great. Yeah, I think just a lot of things. เกิดอะไรไม่รู้แต่มันจบแล้วอะ They're taking damage. จริงแบบนี้ต้อง 13-0 แต่เสียดายไปเล่นปิดตาเล่นเลยได้ 12 And eventually, one right click, they're just pushing through smoke, and they just come in so fast that Prime X ไหมพี่ชัดว่าเฉยๆ Prime X you just can't cover all your bases, especially as you're losing members. And ดีใจไอ้คนข้างๆยังรอดอยู่นะผมคือเขาโชว์ให้ดูว่าไม่ได้โชว์ว่าพออะไรดีใจแต่ให้โชว์ให้ดูว่าคนข้างๆยังมีชีวิตแม้ว่าแมป2จะแพ้ It's going to be singers across the board. A couple people assessing whether or not they're going to be taking armor into this one. And there's an outlaw. แต่ถ้าตัดกล้องไปแล้วคนข้างๆไม่อยู่แล้วเนี่ย Buzz อันนี้ dropping ต้องเริ่ม down, คิดละว่าเกิดอะไร spotted ขึ้ by น Mind Freak. Jing up over the top. Oh, what? Single shot, single kill. Buzz instantly dropped. Lonnie hits the floor. Double rope across. Jing sneaking around the back here. Take it down, Bane. Able to find one. Weapon upgrade not going to be obtainable. ถ้าชนะไม่ชนะครับ Smoke to hold him at bay for now. Tuck back behind the box. ลีโอไปไหน Like plant in and playing into the singers from this position can be difficult. As Bane finds another. Something gets the collapse.
Bane and Flashback both going to be taken down. Now, 2 players left standing. Foxy has recovered a Guardian. Barrel spotted. He has to tuck back into something. Yo, whoa! Foxy gets him through the wall. Holy Something dead now. shit, They're that was both nice. so low. He's got a judge in hand. Tap onto the spike. The bite sent out. Some noise made. Drops back down. Seemingly Devi realizing that this one is not going to be going their way. DRX will be able to fight back. The force buy paying off dividends for them. And they do manage to survive. Well, that's one way to do it. You know, some of the คนค่า5 GG ตอนแรกผมปิดตาแต่แพ้แบบ2อเล็กตกขมับเลยอ่ะ Pain's looking like Valor. เยี่ยเป๋เลยเฮีย I mean, a couple of crazy headshots. สกอร์เป็นเมย์บ้างครับแบบ3แล้วนี้ And then this one as well. มันมีอะไรกันเลย Keep using the Guardian. Yeah, it's almost like he surprised himself. He's like, whoa. It's pretty good. ไอ้เหี้ย2 คู่สัก6 แมปมันก็เยอะอยู่นะใช่ป่ะแชทคือน้อยสุดครับ Thrifty earlier. คือกูรู้สึกว่า energy กูดรอปเพราะว่าเกมแรกทารอนมันชนะไปแล้ว energy กูก็เลยดรอปไปด้วยแบบดีใจแล้วมันจบแล้วกูโดนตามไม่น่ามั้ง For a second, I thought you were saying he had 25 kills and 1 death. Oh no. เกมแรกทารอนมันนานด้วยไม่แต่คือแบบคู่ทารอนมันชิลไงไม่ได้แบบว่าคิดเลยเพราะว่าก็เชียร์ทารอนอะแบบมันอินไงแล้วพอชนะปุ๊บมันก็แบบหายเครียดแล้วเจอเกมแรกของอันนี้เข้าไปมันก็เครียดดูแบบ Full push up. มันเหมือนก็มันแบบไอ้นี่ไปแล้วไงเต็มที่ไปกับคู่นั้นแล้วไงแล้วพอเจอคู่นี้แบบแรก 13-4 กูก็ไม่ได้คิดเที่ยอะไรเลยหลังจากนั้น Pushing their way forward here into A, but do they read that something is all the way up at lobby? Buzz in the meantime able to find 2 kills as Jing will answer back, taking down the Jet. เปอร์เซ็นต์สวัสดีครับ For the 0 point, they have noted something's position. อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะบรูเพิ่งทำงานเสร็จ A little bit of damage, drops down, flashback, smoke dissipates. Will take a little bit, but eventually is able to hold his ground. Find that kill. DRX will collect the 4th round win. DRX เจอทารอนที่หน้าไม่ใช่ดิ DRX เอ้ย DFM ครับธนวุฒิ DFM ก่อนนะ After getting that round, they were able to, of course, go ahead and get enough money to full buy and then take this one down. Not much of a resistance from the side of PRX put up here. Buzz did go down to Jing, but that was it. โอเคเราต้องเอาแล้วนะเว้ย Very เฮีย clean round on top of it all. And DRX, they got to begin their comeback now and make this an interesting map. And it looks like DRX is just going to go straight into A after some shenanigans, and there was a pretty heavy stack on B from the side of PRX. Slowing things down again, but look at PRX. Just full sending it back over here towards A. Full weaponry to match. This could be them getting themselves up to match point. They want to cross, Forsaken. Opening up with a couple pop shots, sending out that flash. Mind Freak able to find the first one as Buzz gets taken down. Here becomes Forsaken forced out of his little cubby there. Taken down by Bane. Mako and Foxy. ทำดีๆเอา KJ's to duke it out. พี่โปเต้เจอฟ็อกซี่นายยังไงครับจังหวะนี้คิวจอยปะทะคิวจอยฟ็อกซี่นายมีบอมพยายามจะถอยออกไปเล่นเหมือนจะไปเล่นบีไซด์เดวายเหมือนจะอ่านขาดไปเล่นมิดล็อกรอไว้เลยหรือเปล่าจังหวะนี้ดูเอลนี้โอ้โหแต่ว่าฟ็อกซี่นายวิ่งไปก่อนเดวายอ่านขาดเดวายวิ่งไปมีเป็นที่เรียบร้อยครับยังไงแชทคนหนึ่งคมคนหนึ่งนิ่งคนหนึ่งพี่คนหนึ่งน้อง Foxy holding for the plan. Devi. GG, bro. Absolutely godlike today. Gets PRX up to 12. Match point. Yeah, I mean, it doesn't get better than that. Killjoy versus Killjoy. Devi up against Fox. The two guys that are actually on top of the standings right now for this map. It was kind of a crazy shot here from แม่งโคตรstarts off เก very ม well เซนส์ for อะเฮีย PRX, but then อ่านขาด eventually, สัตว์อะ you know, a kill a piece going the way of DRX. They are able to even it up and make it Perfect into save, this very holy fun shit. 1v1. And Device He's having a insane. good That time. was hard read. Nice little chuckle there at the end. He knows
what he was able to do. Just fantastic read from him. โอ้โหมึงถือจัด 6 and 2. Damn. Absolutely incredible. And now something is looking to shut this down, end this series with a judge in hand. It was 13-4 on split. PRX looking to make it the same scoreline as theirs. Swing out. Was snapped with a headshot. Does manage to take him down. It's a little bit of damage, but otherwise not too bad from him. นะครับสกินใหม่ฟิลไปทางสกินไหนครับสกินกระดูกครับผม Moving up within the ในความเป็นจันนะ DRX มือนี้รีวิวในเกมแล้วใช่ happy with that พอออกเสียงเหมือนชื่อ to กู work their way back over towards the A site. They've had two แล้ว players แบบดาวายสลิปปิ้งคือเหี้ยวะ the read. Yeah, they keep doing this, starting strong on B, but then rotating right on time for A. Down a member this time, though. Let's see how it goes. Yeah, bro, PRX is insane, man. Gives up his position. Okay, in the meantime, don't find jinx, himself a bro. second kill as Jing does fall. Land coming through from Bane. จบเถอะ Shots through the ปล่อยกู smoke ไป across on the divide. ปล่อยกูไป DRX in a good position. เดวิดคิว5 please เดวิดdo something โอ้เดวิดเซฟโอ้ fuck PRX gonna make the call to go ahead and back away. They know that their economy is not in a solid spot. Foxy 9 wants to try to take some more weapons out of their hands, creeping his way up here in towards mid. จ่อยดิบ่อย A little bit more ready for it. Finds that kill, gets himself a 23rd in the map thus far. But DRX will be allowed to keep themselves alive in this series for now. Yeah, gonna pick up a 5th ก็เหี้ย round. มันดีเลย์ขนาดเลยเหรอ It's not quite the blowout as DRX definitely วันนี้ clawing กดมันจะวันนี้ไม่กด nice ครับ rounds their way. เวลาเป็นอะไรมีโอกาสโดนดึงไปทีมต่างๆไหม Boom goes the spike. หวังว่าไม่เพราะว่า As we will go on to รู้สึกว่า round มันอยู่ด้วยกัน number แล้วมันเล่นดีอะ 18. แต่ไปตีหรอใช่ครับไปตีครับ Yeah, is the momentum What's the fully score in on their favor Jazz? is really the question. 1-1 Very nice ครับ kills from This Buzz. is He last gets map ครับ that, ผม and then this. and PRX is Just at kind of match entertaining. point That's really what โอ้ Timeout ว่ะ it comes down to in that round, and so Alex will call a timeout. And he will. He wants to go home, it would seem. Decides to just go ahead and call this one. Obviously, DRX already used theirs after round 8. จบไรแรงไหมวันนี้ไม่แรงครับวันนี้ไม่แรง So Alex with a quick intervention looks to try to put an end to all of this. Maybe even build up that post-timeout win percentage a little bit more. I was like trying to read his ไม่ตก lips นะ and action. It's almost like he said you don't need to rotate Check as map up. much as you are. Like you don't need to be as like proactive around the map. You don't need to do all these crazy movements. Obviously, that's just conjecture from me, but there has been a lot of movement on the side of PRX, and it has worked at times, but also the pushes from DRX, they've really hunkered down and tried to make them as clean and crisp as possible. Maybe that's the last thing that Termi said to them, you know, once you make it to attack, just make sure you're really crossing your T's, dotting your I's, and you guys will have success. So far, it has worked out. It certainly helps that Buzz, คุณ you know, feels เป๊ป like อี the กคนนึงมอง closer ตา they ใส่ get to กูยิ่ง losing, กลัว he กลัว just gets กลัว more คน and นะ more powerful. พี่ตั้งสตรีมทางไหนบ้างครับพี่ตั้งสตรีมบน Twitch แล้วก็ YouTube ครับ2ที่ Continues to have more แล้วจะมี entries ผสม like we just TikTok saw ไป in บ้าง the previous round, then maybe it is possible. ชื่อ Just หรือ Jazz ชื่อเล่นจริงๆนะชื่อ Just ครับแต่ชื่อในวงการชื่อ JJaz ครับ Draft Jing, however, in a very far forward position. Spectre and Ham by again. Okay. The one to deliver the goods. Spots on the leg of Bane. Oh. Continues to swing in. Yeah, well, but Buzz eventually able to wall bang him out of there, but still significant damage dealt. One man advantage. มันกินมาเป็นคนเดียวเหรอครับ They still have a null command. They can even go for the res if they really ดาวาย want มึง to. เสมอไปสัตว์ Make it a full 5. And honestly, why the hell not? I'd say, ชุบ yeah, ชุบ I ชุบ mean, revive me เจ็ด revive me revive me ไม่ใช่จุดเหรอจุดคือชื่อตะมุตะมิ Spike planted. Something in flashback, just waiting. Opposite sides here of this smoke. I can't use that. I can't use that Sends out the next one. Now the null command coming through. bro He okay anticipates somebody to be here in this position. A couple shots ringing out and flashback. Tucks back away. โอ้โห Rotates. ไทมิ่งจัด Just gets spotted. Needs some damage there from Divide. GG ป่ะวะ To try to clear them out. Buzz putting some damage down onto something. We cannot find that. GG. The limit down is all on Buzz. He's only able to find the KO. The defuse comes in. And PRX off the back of the timeout will bring this series to a conclusion. 5-2 all-time over DRX. 4 wins ไอ้ in เหี้ย a สมานม่วน row ไม่ within 13-5 VCT. PRX continue to assert their dominance here over DRX.
Yes, they are the better team for those matches, and today they were absolutely the better team. We did see Haven once again, DRX bringing it to a third map. And you see a cheeky grin on the side of Foxy9, as it looks like not as happy as Bean and the rest of his teammates. But, you know, it's a tough loss for DRX. I think that PRX, though, they were really on something today, like something with crazy movement, and Divide just insane trades like, on every gun in the game. ขออนุญาต You're pretty ไป much นะผม doing with anything. And พรุ่งนี้เดี๋ยวดูคู่พรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้มีคู่อะไรวะพรุ่งนี้จะเป็นคู่ global เจอ bleed แล้วก็ DFM เจอเซตาคู่แรกน่าดูครับมาดูพี่พลกันพรุ่งนี้มาเชียร์พี่พลกันนะครับเวลาบ่าย3มาดูกันหน่อยว่าฟอร์ม bleed จะเป็นยังไงกับ scary ตึงๆไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้าดูคลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation นะครับผมดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับผมใครมาเรียนใครไปทำงานอะไรพวกนี้ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้จะดูเซนไหม7 โมงเช้าถ้าตื่นไหวเดี๋ยวดูถ้าไม่ไหวก็คงไม่น่าได้มาครับรอบนี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบายคุณนะครับคุณนายอาจุมะ